bounce back against DFM. Forsaken's very consistent. He's always playing controller. He's not going to get me any minus points, and he's going to do well for himself. Meteor, very good on T1. He is going to get me minus points because he actually plays a lot of Viper and things like that. I put him in my Sentinel role, but I expect him to play quite well today against Paper Rex. Yeah. I really like your roster, Pilsky. I think it's better than Morgan's. It is better than Morgan's. Have you copied it? Thank you. You copied that one? No, I didn't. But that was one of my options. Like, I was really debating this one. I think Pilsky's got the play there. And I think you aren't the only one who've gone for the double duelist play here, but Kilius has gone for that as well. I ended up not doing it. I was sitting on it for a while. สวัสดีครับสวัสดีครับตะโลนสวัสดีครับ Jing is your duelist out of nowhere. นี่ครับคุณมาสวัสดีครับเกตตะโลนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแชท what's up bro เฮ้ยมาขอบคุณสำหรับซับ2 เดือนนะครับพี่นาขอบคุณครับช้าน้องไม่ช้าไอ้โรบีบีสวัสดีครับดิฟสวัสดีครับฟีฟ่าสวัสดีครับวินเอ็กสวัสดีครับบีสวัสดีครับออสการ์สวัสดีครับพี่หวานสวัสดีครับไซมิล่าสวัสดีครับโบรวอทซับแมนซอเดเอฟสวัสดีครับมาช้านะแข่งมันยังไม่เริ่มเลย what ตากลางคืนเกลือมากเหรอมันมาแล้วเหรอใช่ป่ะแชทมีใครเปิดไหนมากินกันยังเอฟเอสวัสดีครับสุปการสวัสดีครับพีชสวัสดีครับพวกสวัสดีครับวินเตอร์สวัสดีครับพี่เลทไป1 ชั่วโมงกูเลทไป1 ชั่วโมงจ้าสัตว์2 เดือนในบ้านม่วงเขาต่ำ10 บาทฮะไม่น่าใช่นะขอบคุณนะครับ2 เดือนนะครับพี่นามาลีสวัสดีครับยิงลมมาดีครับมาดูแข่งในคาบเรียนเวอร์สใครมีปัญหาดีมอนวันรับจบไอ้เหี้ยโคตรฮาเอ็นวีดีมอนวันน่ะอันยองพิงสวัสดีครับสวัสดีไหมครับของกูกากมากมีพามแฟนทอมแค่เดียวไอ้อย่างไรก็ดีนะนั่นน่ะแต่ชอบไม่อ่านแชทกูไม่อ่านแชทกูไม่อ่านไปรอดูช่องนี้ช่องเดียวไว้ขอบคุณครับอุทิพงศ์เอฟเอสแข่งกี่โมงเดี๋ยวแข่งนะครับตี4ทำผิดสู้ๆแป๊บเดียวตี4อะเคนโซสวัสดีครับทำไมเฮเตอร์ญี่ปุ่นให้T1หมดเลยเหรอคือไงวะเมื่อคืนแกลงกี่โมง6 โมงเช้ามั้งอีเหี้ยโคตรทรมานพี่บีสวัสดีครับจริงไอ้จ้าเมินแชทกูบ่อยจัดกูยังไม่ทันทำอะไรเลยเอ้ยขอร้องเดี๋ยวเปิดโหวตก่อนแป๊บนึง FS VSD FM แบบวันรอตั้งนานไอเหม่งมาท้ายังไม่ได้มารอรับน้ำเลยโอ้โหโอ้ย FSD FM จ้าว่าใครชนะมันก็ต้อง FS อยู่แล้วปะวะแต่ถ้าตาลปัดขึ้นมาก็ตัวใครตัวมันไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะเปิดบทแป๊บนึงนะโยนลูกแมพถ้ากดซับจะทำให้อยู่ในสายตาเกมมาอยู่เอ้ยโอ้ยขอบคุณสำหรับเมมเบอร์ครับแบรนดี้บูมบ้าขอบคุณครับผมนี่ต้อนรับสุดโรตีแกงครับพี่ขอบคุณ10 บิตครับผมสรุปข้อเสนอเมื่อวานไม่เนี่ยที่วิน100เมื่อวานวิน4 คู่แล้วนะคือถูกอันนี้คือได้แล้วมั้ยเนี่ยใช่ไหมมาแล้วว่ะเสียบเจควีนสวัสดีครับจัดพร้อมรับซับยังเนี่ยเหรอขอชนะได้ไหมฟุกก็ดีฟุกก็ดีกูชนะบนบอกกูฟุกกูส่งเมน5 รอบซ้ำมึงไม่อ่านสักรอบเฮ้ยกูบอกอยู่เปิดโหวตแป๊บนึงใจเย็นสิเฮ้ยคุยแปลงแทบเปิดโหวตอะไรอย่าลืมโหวตกันด้วยนะ
simple. They were in that upper bracket game. เอาดี 10,000 10,000 กีบ going 50,000 into that กีบ match to get yourself 3 นามิสวัสดีครับ against พี่ทีมเพิ่งตัดผมไหมใช่ไหม you should be favored against. You should be taking เฮ้ยโบ๊ทสวัสดีครับผมเพิ่งกลับมาจากอบรมที่มอเพิ่งมาดูจัดเฮ้ยอบรมเป็นไงบ้างครับลาวันสวัสดีครับอ่านแชทไม่ครบไม่ใช่ไม่อ่านแชทอ่านหมดอ่านครบเชียร์ไอ้บอลมันหล่อจังวะยูกิสวัสดีครับการสวัสดีครับแล้วดีโมวันมันตบ NE ไป 2-1 แล้วมันจะมาตบเขาในต่อข้อหาไม่ให้กูอยู่เฮ้ยแต่นี่5จริงเฮียดีโมวัน NV อ่ะถ้าโบดีอาทีไปวายคนอนิเมะอ่ะดีเฮียโคตรตึงอ่ะเนี้ยNow, two players that we always talk about, it's going to be May and Prince. 100% อังกฤษ100%เหรอ Are they carrying the team, or do you? 249 281 1.27 166 16 17เล่น5ตัวเล่นตัวเดียว จะเปิดในมาร์เก็ตตอนไหนอยากเปิดลุ้นไปพร้อมกันจ้า หลังดูแข่งครับ เพราะว่าจัสเป็นคนใจดีคนน่ารักเข้าใจคนดูไม่โกรธไม่โมโหเอางี้นะจัสเป็นแฟนกันไหมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักนะจัสเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจัสเตรียมรูโบงไว้ให้เราด้วยนะจะรีบไปทะลวงเลยสัตว์ จัสดูทีมรูทมันทะเลาะกันยังไอเวอร์ตี้อ่ะ เห็นแล้วครับดูไปเมื่อวานโคตรเลือนอ่ะ DFM ประเทศอะไรญี่ปุ่นครับคิดถึงตอนไว้ทรงราชาตาเดียวเหรอตอนนี้มันต้อง2 ตาแล้วอ่ะจังหวะเนี้ยจะดูทั้ง EMA กับ NA ไหมวันนี้ไม่น่าดูยุโรปครับน่าดูแค่ NA อ่ะถ้า FS ชนะมีล่ามคนใหม่จัดเคยเป็นนักแข่งมึงมาใครใช่เหรอเคยเป็นนักแข่งเหรอไม่รู้อ่ะใครวะเคยเป็นนักแข่งพี่ทีม ฮัลโหลแบงแจ๊ส Hello บอลลี่ตลาดมือเขาแล้วครับวันนี้ทีมไหนครับรู้มือครับ No time for Japan show ใคร1-1ชนะหน้า DFM หรือเปล่าไม่รู้ว่ะมันเรื่องไม่รู้อ่ะมี1-1ป่ะวะทำไมก่อนแข่งไม่ย้ายมุมกล้องไว้บนซ้ายก็มันจะแข่งอยู่แล้วก็ตรงนี้เลยแล้วกันเข้ามาทำ25ชิวๆครับการเซตวีสวัสดีครับ Well, this is going to be a bit of a split prediction from the talents, I believe. ประมาณเปิดกล้องแล้วโอเค I got DFM. You got DFM? Yeah. Okay, I ended up going for full sense, but I'm really 50-50 on this right now. Both these teams have plus points. Don't wow me. The biggest fan of Japanese Valorant. I know. I stepped on the ship to take a little stop in Thailand for today. เห็นดิเมื่อวานเอ็นวียังโบเห็นแล้ว Really good. มาจะเริ่มแล้ว Welcome DFM versus full sense. โอเคนี่ครับซิโอสวัสดีครับเจสวัสดีครับซิโอสวัสดีครับเฮ้ยมาแล้วทุกคนเฮียโอเคโอ้ my god ไม่รู้ว่ะโบ๊ทขอบคุณสำหรับเมมเบอร์นะครับโบ๊ทไม่รู้จัดพูดไปยังวะขอบคุณสำหรับเมมเบอร์นะครับ W เบอร์10 บาทคุ้มเลยนะมึงเฮ้ยขออนุญาตนะครับแข่งเริ่มปรับนะเอาดูเอามันๆนะวันนี้ลั่นไม่จัดต้องลั่นแล้วไม่ลั่นตอนนี้ก็ไม่รู้จะลั่นตอนไหนแล้วอ่ะเฮียขอบคุณสำหรับ10 บิตครับพี่พีรอดซี่ไปทีมไหนมีปัญหาทุกทีมหน้าเรื่องนิสัยมันละหลักไปโทษอินสปายไม่ได้เพราะตอนอยู่ก็ไม่มีปัญหาก็ไม่ไอ้เหี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเนี่ยแต่ก็น่าสนใจน่าคิดแต่ไม่สนแล้วไม่คิดที่อะไรละมาโอ้ยทุกคนมา
DFM is on a hot streak right now, especially when it comes to VCT อันมันคือท่าอะไรวะแชท They've won 10 matches, and this แกเห็นสรยุทธ์เอ็กไนอาร์ไหมฉันเห็นละ ดี It's huge for this team. Wow, imagine telling that to someone in 2023. They would not believe you. But this is a team that's got Japan excited. It's got the rest of the world excited. Such yeah, so brilliant in yeah, the server. Finally putting together something that can become really scary. A big win against GE last. They want to carry that momentum. Keep rolling this ball forward all the way, wave by wave. Oh my God. I want to know who choreographs. Oh my God อันนี้คืออะไรอะเมื่อกี้คนหนึงจับมือคนนี้อย่างเงี้ย It's too good. Look at this. This is top tier. ไอ้ป่วยเหรอ Dancing Wait. on stage. I love it. Every time Wait. we smiles to all of our faces. But they will be playing against FULLSENSE. Wait. I think this is one of those matches where there isn't a clear winner. Both of them have shown their good. มาแล้ว both play on top form. I still find it difficult to choose who this winner might be. Look, I think FULLSENSE is still undeniably going to be the favorite in this พี่นิมตัดผมใหม่เหรอวะแชทใช่ปะ In that upper bracket, they missed out on an opportunity for 3 chances to advance to the international event. How much disappointment can the Thai fans take at the end of stage 2? They missed that champs qualification. If they make their way through this middle bracket now, they're going to have only 2 chances at going to the international event. Primi has already proven he's one of the best players. God, do or die, bro. Do or die, bro. He can't claim that he's one of the best in the world. Oh, that's rough. I still think he's one of the best in the world, even without going there. I mean, we look at the way this guy plays, the way he aims. It's just so remarkable. But these 2 teams, I have to say, they both come from จัดโชว์ที่สเต็ปโรตีเหรอ the nicest fan base, the Japanese and Thai. เฮ้ยมันไม่สบายนะเว้ยมันไม่สบายนะเว้ยเอาดิ And we're talking about the map veto earlier and how DFM has showed every single one of their maps, but they're kind of doing what they did last time, like picking that split against a GE and doing it again. Well, that's the thing. It was the third map decider that DFM choose to leave in and say, we are better than GE on this map. Heaven, They Pro smashed them on Split it. Heaven, And then Pro this week, Split FULLSENSE Heaven. goes, oh, you guys think you're good at split? They pick it into คำคมละอัน DFM. Yeah, I'm really curious what's going to have cooked up. For me, I really hope this goes to 3 maps because DFM were running a Phoenix comp on Haven. Yes. And I would love to see that again. I want to see... Really? You want to watch them go 2 and 9 on attack? Look, it what you didn't wanna work see for them today. last time. It didn't work for them, but I Their want to see the defense was growth. crazy, yeah. I want to see the growth. Yeah, Yatsuka and Kaide in particular, the Phoenix Chamber felt like a wall that you couldn't break through. So look, hopefully they fine-tuned up that attack, or even maybe swapped up their comp. We've already seen a lot of depth from them. I feel like DFM still have a few more tricks in the bag. Oh, absolutely. I think there's no เจ็ way บ you คอ show ว่ะแชท all กู of จบ that กูเป็นไปเลยไปฮักก่อนนะเดี๋ยวตี 5มาลั่นThey ยังไม่ถึงเวลาเลยไปแล้ว team that เฮ้ยโฟกัสให้ก่อนเฮ้ย all the time. I feel like some of the essence was still Papong. there. Now, FULLSENSE with Cruz on the coaching role. It's having a chat with Komodo about ดูสถานการณ์ก่อน Do you think this plays a คำคมได้มุกแรกได้ยินเสียงลมกูไม่เอานะจัด all the time as the IGL? Yeah, I think he's fun. ขอยังไม่คำคมได้ป่าวะเก็บไว้ก่อนได้ปะกูยังไม่อยากพูดอะไรกูยังไม่อยากเจออะไรอ่ะ Where he can, and I'm sure เรียนไปได้เรียนไปด้วยดูไปด้วยได้ไหมได้ on the side of DFM, no changes. โยรู้อีกแล้วว่ะ Exactly what we've seen them run. ใคร1-1ไม่เห็นเลย1-1อ่ะ Where they've got those wins may, of course, on that neon standout highlight. Yeah, defense side for FULLSENSE here today. It's going to be ไม่1-1เลยอ่ะ explosive Yoru raise. You're going to look for that double dive once we move on to attack. Primi playing these off angles on the Yoru. Jit Boys has been pretty good on the Sentinel lately, but the main thing that I need to see for FULLSENSE today is for Thai to go crazy. เอ้ย Happy birthday นะครับผมขออะไรก็ขอให้สมหวังสุขภาพแข็งแรงรวยๆปังการงานการเงินดีๆนะครับผม Happy birthday แม่จุ๊บมาซับแชทเอลว่าซับโบมาสวัสดีครับพูดทำไมอ๋อเสื้อมัน leader order นี่หว่าสวยนะเนี่ยเอาจริงเอฟเอ็นแบบได้ชนะจัดไปเหรอถ้าแพ้วันนี้ต้องทำยังไงต่อถ้าแพ้วันนี้ลงไปสายล่างครับก็ต้องชนะ5 เกมมาสายล่างอ่ะ10,000 บาท 18,000ไหมหัวบวมมาดี I think on this Killjoy,
I think that's his best role, if you ask me. So I think ท้อกับเชลซีเอ้ยอย่าไปท้อ today, and especially for some Riddle Order fans in the room. Yeah, Yatsuko as well. They have appointed him as the operator player, shoved him on Yoru every single map. He had a poor one last week. ต้องชนะกี่ครั้งเหรอครับจะ3 ครั้งครับ Now, for those of you who want to see our predictions, you can go into our คู่แรกทีมไหนจะเจอทีมไหน นี่ครับคู่แรกครับเนี่ย FULLSENSE DFM Oh, fantastic question. I think right now it's kind of proven. Akami hands down. What do you think? I would tend to agree with that right now, but we got to see maybe how Cruz can teach his team how to dance in the server right now, because we're needing to start to see that a little bit, because if we want to extend out what Victoria and I were actually talking about earlier, โบอะไรโบ3ครับ adjustments that we're seeing for FULLSENSE in the macro gameplay right now, เฮีย Cruz is out of the roster. ทำไมมันเครียดวะราฟขอบคุณสำหรับ55ชิมชีครับก้าขอบคุณสำหรับ10ชิมชีครับ Frost now. There's a different look for FULLSENSE coming in towards this year with Leviathan coming in, and I do start to เฮ้ยเขาวาดใครอ่ะเนี่ย we're seeing from them because เฮ้ย they're going in and they're FULLSENSE มัมมี่มาแล้ว playing โอเค is not working. Oh yeah. They crumble, they lose it. They Hello have to bro figure that one back เป็นมือ out. ดูกูอีกไหม I think เรา it's โฟ really กัส good ก่อน for อย่าเพิ่งไป them เคลียร์อนาคตดิ to test เอาตอน them นี้ in ก็ that ดีเอ้ย department. ใช่ไหม But I look at this as well and I see that แชทลำยับไหมวันนี้แข่งยังไม่มามึงจะลำกันแล้วเหรอ bind last time, so we're seeing them remove that from this. Both which team actually enters opens today up win Haven to be that with third match. 100% win rate on Pearl Previously, they were playing Haven and Abyss DFM every win single 100 season Pearl so far. FS win 100 Pearl So DFM, แต่ไม่รู้เล่นกันมากี่รอบนะ they've got an opportunity here to, of course, try and win it in 2 first, but if they need to go to Haven, that FULLSENSE weren't feeling comfortable มาทุกคน having banned that, you'd assume. There's ยินดี definitely ต้อนรับสู่ some signs of worry VCT here and there. Pacific And you're definitely right as well. It's a fantastic point to make because นะครับผมวันนี้เราอยู่กับ Cruz FULLSENSE เจอ mentioned himself in DFM some recent ใคร interviews ช as นะ well, you know, ไปเจอ you T1 ไม่ก็ guys as a Paper team Rex and ใครแพ้ out there to really ลงไป lead สายล่างนะครับผมโอกาสสุดท้ายนะสายล่าง ways to อย่าลืมโหวตกันนะ rate เปิดโหวตไปที่เรียบร้อยแมปแรก They're เพล still gonna go เดียเป็น right คนเลือก into the นะครับผม round anyway, of course, FULLSENSE backing off onto the defense, holding off a different angle while DFM pushes up. Yeah, taking the space, you definitely want to do this in a 5 versus 5 pistol. Got a little bit of utility that you can drop on towards the site as well, that you look towards Kaide. No nanos, from what I can see. So they're only going to have that grav well from Cess a little bit later. As the time starts to tick away. Just trying to kick things off with the initial utility, but เฮ้ยมึงไม่สบายไม่ใช่เหรอ able to hold it เฮ้ย off. มึงไม่สบายไม่ใช่เหรอ Found pink shells coming in, May dives onto the grenade, Okay, but สวย at the same time, Killa finding a shot onto Yatsuka สวย as well. Still though, time ticking away from the spike, and now Akami trying to hold off to a different angle. Has been spotted, but also takes down Leviathan and looks for a couple more สวย shots. Thigh สวย diving into the kills as well. Will find a third in the round, getting the defuse at the end for FULLSENSE. Yeah, so far in pistols throughout the term บอ of ลน้อง Pacific คมมาก kickoff right คม now, มากน้อง DFM have been pretty darn good at the higher side of it, but for FULLSENSE they've been in the negative sense of it, right? Losing more than gaining, so it's good to see that they're able to pick this one up on the back of some very sharp shots from Thai, something that we've been โอ้แต่นี่ไม่สบายนะ missing, น่า right? กลัวจัดเลยว่ะเฮีย Highlighting it, missing a lot of the impact that he kind of brings to the team, so if we can see some comfort in the server today, I think that's แต่ going บ to อ be ลคม really ว่ะบอลคม important. บอลคม And always วาง in เป้า these คมวางเป้าคม 5 วางเป้าคม versus วางเป้าค retakes ม and 5 versus 5 เฮ้ย pistols, it วาง can เป้า always ค get ม a little bit topsy-turvy, ปิดโหวตนะ right? ทุกคนปิด Do โหว you ต have นะ the utility? Are you playing more for that? Are you playing more for kills? FULLSENSE, they are a team that will be happy to take you in the kill fights. So I do kind of want to see DFM look for some advantages later on before เฮ้ยบอล going ยิง for ซ้ายมือเหรอ the วะ plants. And we'll have to see if those เอ้ยมือ adjustments ซ้าย do เออ come through. As it's just going to be in this สวัสดีครับ second สวัสดี round. ทุกคนนะครับผมสวัสดีทุกคนนะ Full lean to the อาจจะ A ไม่ได้ side อ่านใช้ already, ขนาดนั้นนะทุกคนนะเราโฟกัสเกมแล้วเนี่ย so Premier gets back เราโฟกัส over เกม towards B เนาะ with the outlaw. And you got the KJ set up there as well, which is แล้วขอบอกไว้เลยนะ ใครเลื้อนใครกูฟันหมดนะกูบอกไว้ก่อนนะ a headache. โอเคไหม Do DFM want to continue towards B, or do they want to reroute though? Because there's some options that could get quite interesting here. คือถามได้ทำไมมันพลาดหรืออะไรยังไงอย่างนั้น แต่ไม่ใช่เอาแต่ด่าใครด่ากูฟันหมดอ่ะเฮีย Somewhat prepared for it thanks to the util, the player positioned up inside aiming. ไม่ชอบไม่ว่ากัน And ไม่ต้อง certainly เชียร์ things as แต่ไม่ใช่ well มา for นั่งด่าอย่างเดียว utility, right? We do see a lot of teams opt to put the turret in towards art to watch it, and you got the alarm bot towards. ด่ากูได้โบยจัดไม่โบยจัดได้ครับโบยจัดได้ครับ It is free territory for DFM to attempt. แค่จัดพอหมายถึงว่าแค่จัดพอโอเคไหม ถ้าจัดเลื้อนเหรอเล่นกลับ Good เลย money, เฮ้ย but you know, we'll see how clean FULLSENSE can really take this. The pop flash, perhaps not quite expected, so Leviathan will take the fall, บอล but คม Thai น้อง able to find the exchange. Now 2 remaining players for DFM. Yeah, not much else. They can only hold the off angles out from stairs. So Primi pushing up,
unfortunately not finding ไม่ the เป็นไร outlaw shot, but Killua still around the corner. คม Still some damage though. พอแทงข้างหลังได้ไหมเฮ้ยไม่เอาตรงนี้นะเธอ want to have a player inserted there as full sense. So a bit surprising the DFM do try to run back in towards main and not have a double swing ready, for example. Also good for full sense to recognize that the showstopper can come online in this bonus round. It's going to be a very big ultimate that can turn favor in this next one. So we'll see how it's going to be piloted for them because on this map, right, we do see full sense lack a bit of this extremity control. We see a lot of teams go for extremity control with a fade behind it. You want to push in, you know, an extra agent, no matter which side of the map it's going to be. You want to play strong side Yori, you want to get them out. เฮ้ยมีอันติแล้วเว้ยมีอันติแล้วเว้ย really wonder in the preparations สองลามมีอันติ หวานเจี๊ยบดิ Are these ideas going to be coming into play? Certainly would hope so. Because back against Attackฝั่ง A TRX when they last played this map, it was definitely a little bit hectic at times. Primi off to the outlaw โค this ม round ก still. อง Killua finding first contact though with a little peek down middle. Yeah, player advantage. You certainly take that right now as full sense. โอ้แต่มันเฟกว่ะ Got a bit of a deeper push in towards the B side right now for DFM though. But how are you going to kind of flood yourself in towards the side if you want to try and get it, right? You're not playing the waylay that we see some teams sort of adopt, so you don't have a bit of a deeper double dive. If you're trying to send in just the gate crash for Yatska to get some halls control, well, you want a dart online or a drone. Kame doesn't have them at the moment, so มันไม่กล้าเข้า there's ไซ some ด์ด้วย options that DFM need to start to decide where they want to end this round. Because if they do bring the spike back towards A, for example, the mighty force of full sense is pretty much all here. It could be a wrong call if they do หวาน this. เจี๊ยบดิ You gotta remember, Cess on the other side of the map because of this Astra has plagued DFM a lot sometimes. Yeah. พวกกูอยู่กับมันแก๊งและไอ้บอลนิ่งจัดอะไอ้บอลนิ่งจัดอะ Right now, just trying to perhaps poke a little bit inside of our. We'll see if there's anything there, and it does feel like there's something there. What they also don't know though is this judge. Chitboy springs forward, but unfortunately falls to Yatska. มันช็อตกันมัน Too เบา much จังวะแชท for him in that moment in time. You got the player advantage, you got the showstopper. Kind of would have minded him just playing for the rest of the team, but you understand the idea with the judge. You want to get a bit sneaky beaky like that. Post plant now. See what Dai is going to be able to potentially do, but he is going for a flank. That's a pretty long one. Cess could possibly keep him in check. You want to deploy that showstopper. โคมคิว Thankfully though, Primi coming in to dispatch me. All these kills, they take him away from it. The flank can activate now with a good shot out from Leviathan traded. Slowly moving forward. สวย And thanks to that, สวย Cess was distracted just enough for Tai to come in. With the ต้องงี้ดิวะต้องงี้ดิวะ defuse bonus round picked up for และบอลเดินดีจัด How อะ many bonus rounds have we seen converted in the past couple of days globally as well? Just really propel some teams for some massive 13-4, 13-5 scorelines, right? We see Pistols, a very big important round in the game of Valorant. We see the second rounds want to go clean, and then you start to play the percentages as well, right? If you're getting those 2 rounds, how much of an interest do you have? ถ้าชนะเจอใครไม่ทีวันก็เป็นไปเลยครับ At the end here, and I love just the DFM focus ทีม from ประเทศอะไร full พี่ sense, draw the attention onto ญี่ the ปุ่น side, ครับ make it feel like DFM ญี่ปุ่น you're really putting the pressure on, draw Cess away from watching the อยาก flank. ตบ Because NRG when แล้วเหรอ Kane's โอ้ gone, ย there's going to be โอ้ no ย fight watch. Such a pivotal point. Next to that 7-0 right now. We'll see how this continues to shape up. For now, though, ไอ้นี่ซิงนะไอ้นี่ซิงนะ Hero ไอ้นี่มัน gun. ซิงนะ Gonna see what can be facilitated for him to get on in. Yatska with the Dimensional Drift and Akame with the Hunter's Fury can technically be combined for something as well, but you're not going to do that super early in the mix right now. In another 4-1 position. I know a lot of the games yesterday, there was a hell of a lot of 4-1s being played. Bring them down. definitely pays off at times as well. Right now, just a Yeah. bit of re-clearing with the Prowler. It's just nature of having Yoru be such a prevalent agent at the moment, isn't it, right? They can play the strong side, get over to the weaker side, and always be happy to go for a bit of a battle, which is what I feel like Jitboys might have to be aware of right now. At the กู same ดู time, TP not กูบอกมึง quite คนไทยเขา there บอก for Primi กู perhaps, หน้า but อย่างนี้เนี่ยคนไทย Jitboys, เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย Bomb grenade a lot of out. faith in the anti-eco perhaps. สวัสดีครับหัวหน้า Absolutely obscured by smoke for now, allowing it to go through as Legit. soon as it dissipates. 30 Finds a seconds header. left. Spike planted. If I'm just trying to hold on to things for now, though.
while full 70นะไอ้บอลมัน70เลยเหรอวะเฮ้ยมันเหมือนเกมบอลเลย007อ่ะแชทดูดิ will fall through. Showstopper gets สวย deployed to secure the round. Why not? But May able to find a singular trade. Jit Boys, the rest of Full Sense proved to be too overwhelming. โดนอันนั้นติดๆขัดๆนะเมื่อกี้แต่ไม่เป็นไรครับด้วยครับ Yeah, really good structure on the retake to come through from Full Sense as well, right? Jit Boys doesn't overplay his hand. ประเด็นอื่นชักไม้ประเด็นอื่นมันก็อาจจะแบบพอล้ำได้นิดนึงแต่เขาไม่อยากให้ล้ำหรอกมันเดี๋ยวติดมันนิสัยไง It's just a hero gun from May, and if he's not getting activated from the team, there's not going to be much you can do. ไม่อยากให้ไอ้นี่มันเดี๋ยวมันติดนิสัยมันไม่ดี You've got the plant down. You're not going to be playing for a Hunter's Fury angle in this one. It is your lesser buy. You're trying to see what damage you're going to be able to do. เห็นว่าเอฟเดนให้เอฟเดนว่าเล่นไม่เป็นระบบไม่มีแต่ของแบบดีๆเลยเดินยิงอย่างเดียวอันนี้จะคิดว่าไงแต่ว่าครับพูดถูกนะโดยเฉพาะตอนเกมของชิมเห็นได้เลย They've just not been able to lock it down, and this is why I'm talking about an angle for them to try and get some advantages nice and early on. Definitely crucial, especially with the composition as well. But right now, มึงอ่ะเลิกเจอผมกูไม่ได้เจอครับนีโม่แบบ34ครับ Going to be able to spot out. Nobody towards main though, so fully cleared. Look for a plant again. Perhaps Killua with this Nightfall goes early. Really quick as well. The Hunter's Fury in response, trying to perhaps hold off Full Sense. Little tags here and there, just Leviathan. เราเล่นรีเทคมาเอะอุ้ย On a long journey. Yeah, and this alarm bot is Oh, going to tapi keep kau him kan in check lang a juga, little bit no? later on. So you're either trying to remove Kaide or get a flood retake in pretty rapid snap for Full Sense. An operator for Primi is probably not the weapon that you really want to try and have in this. Definitely a little bit tricky, but perhaps Full Sense's best chance in the เฮ้ย round. อารามบอดมันดับเหรอ Not get detected by that alarm bot. He's actually continuing to scale forward. ปัดเจ็บดิปัดเจ็บดิปัดเจ็บดิ The flash as well finally springs off. Mayatska finding kills as well, but the spike starting to go off. Leviathan tries to stick the fuse. Finding it at the end. The spike goes off, and DFM Red Bull clutches up. 0.05. A little bit of miscommunications, perhaps for Full Sense in that bit. You got that flank as we see. Boys be able to come out with super late in the piece, and I'm looking at Kaide. When are you going to activate? Going for this water wrap at the moment, but you've got all the utility stall coming on towards that spike there. You get off it after the grab well already halved there. It feels a little bit sloppy in the mix. Full Sense not able to get the job done. I mean, it gets super close at the end, but not a reliable way for DFM to start to string some rounds together. Got to be a bit more convincing. They're going to come out on top of these ones. ไม่เป็นไรแต่โดยภาพรวมถือว่ารีเทคสวยเนาะกูเจิมทำให้เวลามันเดินเร็วขึ้นกูเอง He does manage to hop back in though, and somehow baits May into peeking him as well. Lockdown now gets deployed. Yeah, Kaide gets his own off the plant as well. Probably want to rip this nice and early. Going to be a bit of a difficult one to hold, you'd feel, and there it does go. Risky peek, but it does somewhat pay off. Counter lockdown being deployed by DFM as well. แม่งระแวงหลังจัด For Full Sense to get into position, try and work alongside that cosmic divide. Yatska dives สวย back ดิ in, but at the same time, way เดิ too นมาเสิร์ฟ low เลยเนี่ย Cess trying to keep Full Sense in check with that stinger. ด้านในเข้าหลังปะ But now, Full Sense trying to get on top of the spike. It's been smoked off. He finds a shot with a straight bullet and manages to get Primi at the end. Yeah, good hold from DFM. Kind of wondering if Leviathan was going to use TNT in amongst all of that too, because it would have provided a bit of protection behind it. You've already got your own flank covered. มันรู้แล้วไงมันรู้สูตรแล้วว่าเราเลิกหลังอ่ะมันดักหลังเลยอ่ะเนี่ย You're trying to thrive through the mix. It's great from Yatska to find Jit Boys within that as well. Did notice that Kaide but he was already protected enough that it didn't really matter. Then you have to go fight, and fight he does. Coming out with the denial at the มันรู้สูตรอ่ะมันโอ้ยมันเรียนบ้าแบบนี้มันหมายความว่าไงวะแชท Up in a lot of the good fights. มันกล้าไปหรือเปล่า Not going to be able to win that one, and now we have a bit of a economic problem. ดูเงียบแล้วมันจะสนุกยังไงเย้ยเชียร์ก็เชียร์เต็มที่สิใช่ไหม From DFM, he's not too shabby. Yeah, not discouraged from taking up further space. DFM though will go somewhere else. Yeah, towards Art, where they're just going to get sniffed already by the Prowler. Again, with a bit of a 4-1 lead. Mid being kept in check for Jit Boys by the turret at top mid as well.
So a bit disincentivized to go for an ambitious play by himself. You're putting stock in the 4 players of FULLSENSE being able to do something at this A site that you got to figure out soon as DFM how many players are here. Starting to get an inkling, but also getting surprised by these swings. Thai Killua. Akami presses the issue all the way up from front main, and now it's May popping off with the overdrive, trying to look for more targets. I love this from Primi as well. You always got to be worried about an overdrive going ham against you. So the fact that he goes into the drift can mean to his teammates what's happening with May. แค่นั้นมันจะฟ้องได้หรอ Fantastic calling as well. At the same time, the team swings alongside it. Simultaneous kills found by FULLSENSE from the คม round. คม Not ยิงอย่าง a เดียว round คม really คม that DFM should have been seeing not go their way, right? Full weaponry, but it's the initial engagement that doesn't go their way. You lose your smokes, you got to get a little bit risky in the rounds as well. And as we all know in this Pacific League, FULLSENSE are a team of sharpies. If they are online and they're making some good decisions as well, it's going to be a bit of a problem to play against them. You start to see some ดี adjustments นะ come มันตัน through ว่าว from อ่ะ DFM ใช่ไหม in their initial 30 second, 40 seconds นี่ time มันตัน on ว่าว the อ่ะ round. So we're already just seeing this A extremity control being loved by FULLSENSE, not really doing too much over at B, happy enough to keep the Killjoy utility to be the check over there. And why change it if it ain't broke, right? Do the same thing again, up towards A for FULLSENSE, really push DFM out of this position, funnel them into กินน้ำขิง mid. มาจัดกิน Also กาแฟอ่ะ feeling เจ็บ happy คอ with your B retakes at the moment, so the onus really is on DFM to change things here. DFM will rear their heads after seeing the alarm bot pop off, but what they might not know is that this is the entire 4-man squad from FULLSENSE on the other end. Leviathan taking 2 down. Thai with another trade. It's just Yatska left. Can he hold it off? Not quite. มาเด้ He sprints forward. เดินเคี้ยวไม่หมดเลยตัด FULLSENSE up 6-2 now. Happy to get down and dirty. 6-2. Got to กด see รี a พอร์ต timeout 1 drawn ที here จะได้ from หาย อันนี้กลัวไม่ใช่ DFM. นะ Need โค to โคนั have ท some chats to make this one look a little bit better on your attacking side. เฮ้ย 'Cause ไทม์เอาท์เหรอ remember, ไอ้ DFM for the ไทม์ folks เอาท์ that เหรอ might have just joined us, this map pick in this series of Pearl here is DFM's choice. FULLSENSE opting to start on the defensive side, and if they're able to come out on the swing of things with a very handsome halftime scoreline, well, they're going to just look to, again, take the fights over on attack and maybe close this one. The attack side against DFM is where they started off มัน with เริ่ a ม really สั่น good ก play ลัว as กัน well. แล้ว Before it ended, แบบ they ใครเอาแบบ grabbed ที the มเอ็ม pistol, ค they รับ found the bonus, they were off to a great start, really locking them out, getting those plants down. คนละชั้นเลยว่ะ The จัด fact that FULLSENSE are already showing here that they're pretty much all 5 in the server fighting. They're happy to go for these retakes. แชร์ล่าสุด DFM ชนะใครมานะ They're getting at GE the ป่ะ positioning. They've got a good understanding of what's happening right now. So I actually kind of like for FULLSENSE as well right now. GE This time out, you know, will give เฮ้ยเขาเขียนอะไรอ่ะ distance to DFM to try and figure out how to get back into it, but it also gives จัด Cruz จำว่าไงเอว a free เช้า pass ใครเข้ามาใหม่ to ฝาก bit of กดไลค์ check ฝากกด with ติ the ดตามกันหน่อยนะ check ยินดี control ต้อนรับทุกคนนะ that they're doing right. Any little slip-ups that we've seen in the 2 rounds that they've lost, just making sure you มอง don't คุยอะไร have too มอง much คุย of อะไร a change that needs to come out from Cruz right now, which, you know, as a new coach, มี this ช็อต is เวอร์ๆยังเหรอ a great feeling. Definitely. อยากแบบไม่ได้เวอร์แบบเวอร์อ่ะ Players now we're seeing Thai come off with a roaring start, especially the first initial. ชนะอาจารย์มาเจอลูกศิษย์ So this is definitely like what you mentioned. You know, all 5. ขอไม่เจิมขอไม่พูดสกอร์ขอไม่พูดที่อะไรทั้งสิ้นอ่ะขอแค่นั่งเชียร์พอตอนเนี้ย Mangle to try and get out the Hunter's Fury as well here to try and combo that with the Dimensional Drift. After the timeout, a change of utility for FULLSENSE. Killjoy util over towards the A เปลี่ยน site. เซตอัพว่ะ Slightly switched up, but Yatska just going all the way in. Perhaps looking for an opening from this spot. A lot of space being แพ้รอบนี้คือสายล่างครับ ยังมีอีก1 รอบแบบโอกาส Respecting it for now, they do have their own options and tools for retakes if needed. Yeah. Not going to be comboing the util of the ults for DFM though, as I kind of theorized, but deploying in the Drift. Now the Hunter's Fury may be needing to come online because of this Cosmic Divide. Very สวยบอล but not quite, not yet. Yatska is enough. Just playing forward enough, and the showstopper unfortunately will not quite connect. Still though, pushing all the way through now. FULLSENSE, they have the Nightfall. It gets sent in. Akame trying to hold off with time. He's alone by the pillar. Every single beam's been sent out. สวยกิลเอาดีน้อง Takes him down instead, and FULLSENSE continue with their streak.
คัดจมูก It's ไป a ที little bit อะ scrappy in the เช็ด mid. จมูก Looks ไป how ทีอย่างเงี้ย low Full Sense members Hey! are at the end there. The Hunter's Fury did connect. Could have been a very different story. This is why I said though, when that divide comes out, you are probably needing to drop a lot as DFM. You don't have a way to get back in towards the site. That's where you got a bit of a nuclear. อะไรใครพูดใครพูดอันนั้นใครพูด In there, happy as Larry to try. ไม่รู้นะครับใครพูดนะครับอันนั้นอ่ะต้องคำจำนวนร้อยนะครับ By Full Sense, everybody watching the angles that they need to. Knowing that they've got that player advantage still in the end, because the Hunter's Fury just reveals where Akame is. And you're back towards broke state as well. Hero time. กูจะพูดเป็นลาวไปนะกูจะไม่พูดอะไรอีกแล้วนะโอเคไหมตามราวแค่นั้น Pass may to be able to get something cheeky. Definitely not right, Komodo. Still, though, want to be quite cautious as well. The Bucky was one of the things that perhaps undid Full Sense in their recent series. So perhaps they might have adjusted to it as well. I mean, you've got a serial Bucky abuser in the form of Dharma. พูดไทยเถอะนะครับไม่พูดลาวพูดไทย That's a ขอบคุณ different นะครับ beast. สัตว์ May completely different. Yep. Got to see if May has a bit of magic though, because this half is certainly getting away from DFM at the moment, starting to sink a bit. Waiting for the time to tick on down, sub 1 minute, and this heavy A lean of DFM needs to really find value first, because you're feeling so confident as Full Sense that you know where this is ending. You're holding some good util still. And it all comes down to shock and awe. Can they actually find the opener? Ay, Quite man. the ground Pesos combo. Full Sense have all the information they need, but Thai maybe not quite capitalizing on the position that he had. Still though, it's Jit Boys and Primi. Primi with an op. 3v2. Spike planted. Recon gets sent forward and Jit Boys will keep it in check. At the same time revealing his position though, and look at the little high-low alongside stairs. Tough angle to break. Primi might just have to save, but at this point he's dug too far deep. Kaide creeping up behind him. He wants to possibly go for the rifle, but needs to quick scope. Swaps to the shorty, picks up the gun, and now looks for Main. Does he know that Kaide's behind him? Thinks to clear Main. Doesn't quite see anything. Sends out clones to make more noise. Nano Storm's coming in to keep him off the spike. Primi. โอ้ไอ้ยี่คิวจอยมึงเล่น1เรือนน่ะ Running out of time. Gets the kills. Holds onto the up for dear life. NT เดี๋ยวนะ Much เหี้ยเน็ต needed เพื่อน round ตาย for DFM to be able to sneak away within this one of the thrifty variety as well. Not gonna lie, Full Sense a bit of a slip up in the mix of all the utility there. You got the paint shells finishing off your own teammate. Generally, when you push towards the main stairs, ไอ้เหี้ยแม่งฟาร์มคิวทั้งทีมตัวเองทีมอีกฝั่งเลยอ่ะดูดิเหี้ยเอาหมดไหนบอลบอกอ่ะ unchecked. So it's kind of crazy that Dai doesn't get away with more than one there. Sensational aim to come through from May. And just a little bit too difficult at the end for Primi to come away with a proper clutch. He'll Nice. a bit of an effort to take down. ไม่เป็นไร It's not going to be a good feeling. You look towards what we see on the side of DFM now. Glass Cannon operator for Yardska on this attacking side. Got the angle against Primi, and he wins that first and foremost. Knowing that that's possibly what Primi did in the previous round. Fantastic opener. And then leaning heavy onto the A side. Where Full Sense จะพูดภาษาญี่ปุ่นได้ด้วยอ๋อได้ครับ They put a lot of stock in holding this site for the tendencies of DFM that will more often than not come here. But what do you do now? Do you overthink things? I think these are kind of the rounds that ทำไมมันหมุนแค่บางคนกูก็ไม่เข้าใจกูสตรีมมันทุกวันไม่หมุน show growth in. งง It's that macro, that game plan idea, having crews now out of the server. Can Jit Boys really step up with all these ideas and right reads and right results? He's calling something really interesting right now. Just leaving the side open. Spike planted. Trying to offer some sort of flank Komodo. Yeah, full space control for DFM across the board on this site. Alarm bot revealing flank. You've pushed all the way through Secret, through Flowers. And unfortunately, that's exactly where DFM will be able to hold their ground. Quickly recognizing the situation. Stars being set up as well. Leviathan tries to look for a couple more peeks for the rest of the team off to the race. เฮ้ยไอ้นี่มันมือสไนหรือเปล่าเฮ้ยยังไงเนี่ย Too far gone, so I was a bit surprised that Leviathan was trying to do ไอ้นี่มัน something. มือสไนหรอ Get a kill on the exit of this one. It doesn't really impact the economy of DFM because they came away with the thrifty. You need 3-4 kills in here to really have a bit of a problem thrown their way. So a risk for me for Leviathan there.
would have loved to say 3 guns in the next round for them instead of the 2 that they have to force up now because it is the last round of the half. A little bit sloppy there and a miss mid-round read too. Well done for DFM, however. Maybe it brings a little bit of stability onto them for the tail end of this one. They can convert this into a 7-5. So it's not like they're going to just see full sense. ว่ามันคือเซิร์ฟเวอร์บ้านแดงเว้ยมันไม่ใช่กูเพราะว่ากูไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย for the rest of the squad as well. ทุกอย่างเหมือนเดิม There's definitely still potential for this to end in 8-4. Yatska with the off still as well, though. Yeah, I'd give it over to Zess for what we've just seen. He came out นี่ไง with สัตว์นี่ไง a gnarly อ่ะ flick กู in ก็ the เป็น mix too. ฮะกูก็เป็น But it's all good. Cosmic Divide for Cess ไม่ทำ to ติม่วงด be laid in later on. They do like to drop that after a plant is down, so we'll see how this little execute comes down in towards the site with all of the utility and a reveal on a Jit Boys. And you would think Full Sense should be prepared for this, but unfortunately Jit Boys will get surprised. The TP does come through from Primi, but is it enough time? They got close ำเอา enough. ไม่เอาโอ้โห But Nano Swarms, Alarm Bots, all being set up. It's Primi who goes in Dimensional Drift to try to thwart the formation from DFM. Cosmic Divide, as you called, does come in right after the plant. เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ It's a มึ lot ง more difficult for Full Sense to break through. They're trying with the paint shells. They're trying with that angle, and they manage to find the picks. Yatska says they have to hold it off. They managed to do it right around the edge of the smoke. Yatska decimates Full Sense in the defuse. Just gets very wild in that. I noticed for Full Sense in that I first don't know, kill man. on for the retake. 4 assists onto the kill that Dai has. Everybody trying to do everything they can for Full Sense in towards that one. Bit surprised at Leviathan with the Sheriff and 4 smokes available to have a bit of a peek in through Street early on. But hey, ไม่มีใครเห็นมันเลยเหรอวะ somebody caught lacking and they weren't really หนึ่ง in this โอเค one. DFM playing around their own cosmic divide quite nicely. The Bucky Oh my god misses its shot at the Bro, tail one end tap, there. bro. Unfortunate. And that's a bit of a steadying mark for the likes of DFM playing here as well. 7-5 after เฮ้ยทำไม a ของเรา bit ไม่ of มี a อ่ะ slow start in this map. Dropping the pistol, dropping the bonus. They're going to look to see if they can change things up as they switch โอ้ to the defense. ไม่โยกอยู่บนฟอร์อ่ะขวาซ้ายขวาเลยเมื่อกี้อ่ะไอ้เหี้ย Where things definitely get a little bit more spicy. So far, so good for น้องมาแล้วพาขวัญสวัสดีครับสวัสดีครับผม latter end of that first half. ป่วยบัฟเหรอ Just like we เฮ้ย witnessed น้อง DFM. เอาไหนเว้ย Little cracks here and there. Yeah, but does that really change massively on the flip up as well, right? Because what the desk was highlighting before. เชี่ยโหทำไมมันน่ากลัวจังวะรอยยิ้มนั้นอะแชทแต่เขาว่าสวยนะ ใช่ไหมว่าสวยนะนี่ครับบีนสวัสดีครับแชทครับใครหมุนลองพอดกดพอดดูแป๊บนึงกดพอดดูสัก5 วิอะไรเงี้ยเพราะผมก็ไม่เข้าใจผมว่ามันคือW อ่ะมันคือเซิร์ฟเวอร์ YouTube อ่ะกี่แมตช์ถึงได้เป็นมาสเตอร์หรอถ้าชนะนี่ก็อีก2ไม่ว่าค่ายเน็ตอ่ะกูก็ไม่รู้อ่ะไม่น่าใช่กูอ่ะตอนเนี้ยพูดจริงถ้ารวมมันนี้ก็3ถ้าชนะนี่ก็2คาราเมลสวัสดีครับ back to comfort picks instead of trying to play to the meta at the moment because it's not working for them. กิรายุสวัสดีครับผม When we look at this right now, are we feeling that both of these teams are really happy with how their map pool looks? วันนี้โซนจีนก็ไม่ลุ้นหรอกวันนี้โซนจีนมีอะไรอ่ะ Just in the start of this pistol round right now. Lots of upgrades on the pistolas for Full Sense, Sheriffs and Ghosts. And a bit of silence in the server at the moment as they look to tend towards A for now. Right, the full-on Death March variety. A lot of trying things to iron out in the kickoff season for sure, but at this point in the triple elimination bracket, you really hope that you figured out all the little details that you need to adjust around. Akame getting into position, fortunately still falls by the wayside. You do have Yatska close by though, and that's where he will be able to find a couple of exchanges here and there. Tries to walk further down A main, but he meets a turret. Yeah, there was no extra strategy for him there with Gate Crash going by the wayside. Fair advantage and the plant for Full Sense. Taking a lot of different positions as well makes things a lot more perhaps untenable for DFM starting to move forward, though. If they can take the kills, that will be much more successful. And Kaede chiming in with the frags coming through onto stairs.
just breaks apart Oh, FULLSENSE. we lost Pistol picked up by pistols. DFM in the second half. And that is a pistol where DFM lose their Oh. first blood as well, right? You've got Premi coming through from the art snap, and he's able to find the kill. 6-7 Good pistol fundamentals from FULLSENSE there. เอ็นยอนไม่ตัวมันเหลือนน่ะไอ้เหี้ย Not in great crossfires to be able to play off each other. You got a good slide in from May as well that shakes things up. Yatska's buying time for the team to rotate as well with getting some damage. It's just good little individual moments at the time for the beginning of DFM in that one, and then the remaining three coming together as a pretty solid unit for the retake, just knowing how that one should be played. Breathe some life back in towards this one for DFM. Surely right now it's 4 on the trot. ขอแมปใครแมปมันได้ไหมครับจะได้มันๆหรอเฮียเชนเอา3แมปหรอ They can also maybe convert a bonus. คุณยังมีเจส Certainly will help them so much in the momentum department right now. Diving forward after the ปืนใหญ่เลยดิ turret takes contact. ปืนใหญ่เลยดิอันนี้ปืนใหญ่เลยดิฮะ Something we see Kaide love to do here as well, as opposed to the way JJaz was doing it. Wasn't really playing too much toward mid doors as he was that B anchor. Rest of the team on FULLSENSE playing the 4-1s, right? So a bit of a different style on this defensive side for, I mean, what, 2 rounds so far? Not going to read in too much. We'll see what adjustments do come later on. As this once again is going to be a bit of an A-side play for FULLSENSE. อันนี้แมปใครครับอันนี้แมปดิฟเกมครับ I probably wouldn't mind them because if they do go to the other side against an outlaw of Yatska, could be quite damaging. We'll see. This one could be damaging as well with all the players from DFM right around the corner. Premi able to find one Leviathan as well, but not quite getting the sniper like DFM did. ตัดได้สอง 2 kills in the mix okay. is not going to be too problematic for DFM. ตัวมันเลื้อนว่ะนีออนน่ะเอาจริงตัวไม่ยังเลื้อนน่ะนีออนน่ะ Going into this next round as FULLSENSE, you look towards the shields, and Leviathan will be susceptible off the rip unless they adjust that with something of a Guardian and a full shield. So look to see if they can play back a little bit more. And now we ใช่ว่านีออนควรโดนเนิร์ฟไหมตามหลักอะ FULLSENSE, what do ตาม your หลัก attacks look like on this one? Is it too มันควรโดนเนิร์ฟไหม Are you trying to death ball in towards these sites? Do you have more of a steady play layered throughout the round or not? หรือต้องขออะไรไหมวอลปาร์ตี้ต้องขอครับไม่งั้นช่องบินครับ Pose. And you know, earlier to your point, it definitely could be quite telling just seeing how they operate the map differently. สไลด์ยิง as well. So slight ไม่หรอ approach. กว่าวิ่งระยะวิ่งมันนานไปเว้ย And the difference as well on these defenses too, having the sober instead of the fade, is the A main control at the moment. Akame has to kind of stick around and just use that drone a little bit later on instead of the super early read that the Prowlers were getting over on FULLSENSE. เพื่อซ้ำถึงร้อยครับ Kind of get it at คื the อ right คือ time. ถ้าเปลี่ยนปุ๊บเราไอ้นี่เลยเหรอสกอร์มันจะมาเลยเหรอ Towards the A site. You hear silence around the B site. You've got the turret watching. เนิร์ฟอีกทีก็เอาขาออกไปเลยเหรอ The alarm bot up towards A. ไม่ You เนี่ย are feeling pretty comfortable as ในเกม DFM tactical shooting ตัวมันเกรียนนะเว้ย Tick on down as well. ทุกตัวต้องหยุดยิงแต่มีแค่ตัวไอ้เหี้ยนี่แหละวิ่งยิง We're risking it here. May as well, perhaps. Oh no, the Bucky shot whip! Oh. Flashes about. Yeah. It will be FULLSENSE being able to kick down the doors. Premi towards the back of Flowers as well. It's gonna be Kaide. Oh my and God. that's where he hits the deck. Yatska left with this outlaw. Yeah, juggling the plant over towards Thai, it looks like as well, to get that showstopper online as soon as possible. Not a bad shout, as Premi will trade in the end. โอ้ยเหี้ยพระเจ้าคุ้มครองไอ้สัตว์ Boys in your first buyout for FULLSENSE. So no bonus conversion here for DFM. เหี้ย No real impact in that round, so to ปืนไม่ยังใหญ่อ่ะดีแล้วไม่ทะลุหมดเลยอ่ะ Lesser rounds as well to กระสุน make น่ะ things quite interesting here. And I said in that bit, a bit risky for Akame, because it did look like he was going to peek out from the back of sight before the smokes were even down, before May could get himself situated to get that slide ready. He did think better of it, but in the end, kind of off and on. แบ่งให้100วันนี้เทรดได้ โอ้ยขอบคุณครับบาลี่ขอบคุณครับ Oh. ขอได้เทรดได้เยอะๆนะครับผม With the plan, let's see what Akame can do. It's 4 in a row for DFM in the A main area, and JJaz, the drone will expire before Hit can find him, but putting Yatska on the line already. Sensational. That is just such a strong start as well, despite FULLSENSE getting space on the B site. Yeah, they're going to try and get on in.
You're happy to go retake his DFM here, or maybe not anymore. Primi, he was silent in the first half. If he starts to step up, it's going to be scary. Oh, May's going to start to make a lot of noise as well. Oh, no, slides in the corner. W tracking. Leviathan will start to pop off. Cess finding frags now. It's Primi and Cess in a 1v1. The angle's favoring Primi, though. All he has to do is hold. Cess revealing his shoulder at the wrong moment. Full Sense will take the round. Oh my god. Gets close at the ends. Need a bit of Cess vision there to see how he rounds two in amongst the muck of that B site. Some good tracking as well, it seems like, on towards May, where you're really trying to get the spray down. Always leads into a little bit of love from Leviathan, or rather from his teammate. But anyway, here we go. That's what I wanted to see from Cess. Because we've always had some kind of questions against Cess, right? In his disconnected action from how he likes to play on the map as opposed to the team on the attacking sides, right? It always feels a little bit lacking sometimes. But on this defensive side, happy to put himself in with the team a little bit more. Getting a little bit more dirty into these fights where required seems to be a bit of a positive for DFM, I would like to say. Second on the board right now, yeah. But, well, with the current guns and the ults that FULLSENSE have, you need a whole lot more. This round does not tip into your favor as DFM. The scales, they go the other way. Bucky, Unless somehow you can bait the FULLSENSE members into this Bucky of May. You can draw attention away as a Kame backside with the drone and the dart, or Yatska. Some good flashes clone, perhaps. He's been trying it for the past several rounds, but there's Primi! The separate angle, and now Jit Boys will get involved into the site. It's just Yatska able to hold and do a couple chill, of brother, shots with chill. Certainly makes Chill, sense. Yasuka. Imagine a world in which he found 3, right? Oh my Could have God. put Cess in a position potentially for that 1 versus 2 clutch, but right now, if you are Cess, you've got nothing to play for, right? You already have your ult. You got guns in the next round. You've already used a couple stars in this one. Jit Boys is 1 away from the lockdown, so if you die to him, you give him the ult for the next round instead of them challenging for an orb, which will be 5 ults on the side of FULLSENSE. เอาให้จิตบอยไปสู้ไหมเอาจิตบอยไปสู้ไปจะได้อันตีอ่ะ I would like to see ultimates used by teams. ครบ5 อันอ่ะเอาจิตไปสู้ป่ะโอ้โหเฮ้ยคือมันยิงเร็วจังวะเฮ้ยมันยิงเร็วจังวะแชท เฮ้ย Perhaps trying to go for a weapon here and there, but it's Primi with the out. I would like to see a timeout in for DFM here as well, as they have lost a bit of a grip on this half so far. Timeout being paused that I am going to. โอ้โหมันเร็วมากเลยว่ะ Good. We saw last time as well, right, when that timeout came down, a massive change up of utility from the side of FULLSENSE, where right, moving all that KJ util from the B side to the A side. JJaz เป็นอะไรกับ JJ ได้เหรอวะ Going to be happening. For right now, though, another opportunity. เมื่อกี้คือคลิกขวาแบบค้างป่ะแชทใช่ป่ะไม่ได้คลิกขวาแบบรอบเดียวเนาะใช่ไหมมันเลยเข้าสโคปไวป่ะสไปเดอร์เซนเมื่อกี้คือเผื่อใครไม่รู้นะครับว่าการเข้าสโคปสไนมันมี2แบบไงคือเรากดคลิกขวารอบเดียวเข้าสโคปกับคลิกขวาค้างถ้าเราเลือกแบบค้างมันจะเข้าสโคปไวกว่าเมื่อกี้น่าจะค้างเนาะมันดูไวอ่ะเผื่อใครไม่รู้นะครับเผื่อใครไม่รู้โฮกับท็อกโก้รอบเดียวของ IQ ใช่หรอโอ้ยถ้ามันรอบเดียวมันไวมากเลยนะเว้ย Yeah, I mean, it's going to be a reset if you don't find this one. You got to have some questions in the next one as a team collectively. So let's see for DFM, can they stretch this one out? ขอเข้าสโคปจุดได้ไหม Work. Currently the Yatska show. ทนมือก่อนที่จะเก็บปืนเห็นเก็บปืนไม่ทันกันเยอะมากมันก็กำลังใจอ่ะบางทีกำลังใจมันอาจจะสำคัญกว่าปืนกูไม่รู้ครับ Go things out towards main, nice and early. Spot that both of the duelists are there. Push things a little bit more in towards the B side. Team in tow, but not really. It's a ruse, it's a fake, and I absolutely love it because DFM have fallen hook, line, and sinker. Fantastic calling coming through off the timeout as well. This is a multi-dimensional chess game because the spike gets delivered over to the inside for free. What a cook! Wait, what a cook! Util right now as DFM. How far forward do you think FULLSENSE have Double pushed? fair. Some stalling action as well on the tail end of this. Killua with the Nightfall, Die with the Showstopper, Leviathan with the Cosmic Divide. Could be gorgeous here.
Cosmic Divide first, though. But look at the positions that FULLSENSE take, knowing that this could be where DFM might want to rotate over from. Now, slightly revealing themselves, getting on top of the spike. Kaide tries to get halfway, but gets off the last second because of nano swarms. Now, though, should be FULLSENSE's time to send off those ultimates. Showstopper, Primi diving in, and unfortunately, DFM just completely lost their grip over the spike, over the site. They have to relinquish this round. It's just too overwhelming from FULLSENSE. That is a fantastic idea on how to tackle this round and really show something you haven't done just yet on your attacking side. It is a great way to sell the fake that DFM just fall for it absolutely, and there's no real way they get back into it. I mean, the timing on the gravity well from Leviathan just before the spike gets half defused is perfect. Cess is caught by himself, and again, you've got aspects of the tail end as well for a bit of exit strategies for FULLSENSE. You've got the rest of your ultimates, that Showstopper going in, there was an extra satchel to pop you off the spike if you needed to, if they were losing the kills. Mate, they weren't really losing the kills there. Especially when Primi's playing like this. 21 kills and 8 deaths only. DFM now trying to take charge. Another buy for DFM. Got to try and stick it to the man in this one. FULLSENSE. Opportunity to try and make it a pretty convincing scoreline on your opponent's map pick. A map that you don't shy away from currently either. Happy to play it. Getting another dub here on it would further that. Backing up towards this B site now from Seth. Locking himself in. There's a Kame. Finds an opener in a more slow-paced round. Some change of pace. Unfortunately, catches FULLSENSE like a deer in headlights. Couple players down, and as soon as they try to break through, unfortunately, DFM are completely prepared. Cess, May, all fighting one apiece. It's just Leviathan left on the other end of that smoke, and even at that point, all you can really hope for are kills, perhaps, but see if he's able to isolate the duels. Singular taps, and he's found 3! JJaz got left onto the operator. Potential wallbang spot. Oh my god! Strike goes down. Leviathan with a step now holds a favorable angle. You've got clones. You've got flashes. You got something that you can definitely do. He's trying to fake it, but Leviathan checks. It's a Red Bull clutch 1v4. กูถามจริงไอ้เหี้ยใจมึงดึงว่ะเฮ้ยไม่บ้าไปแล้วไอ้เหี้ย And he has absolutely just slithered around that site like crazy. You lose first opener. You lose second opener. It's a 5 versus 3. Your opponents. It's a bloody 5 versus 2, man. And he just comes back in towards this one with some sharp shots. Shit. The fake clone attempts, reading it. You see it. Hey, no. Oh. Yeah. Absolutely ridiculous. Hey. Is that the nail in the coffin moment? Yeah. You of course have to force now as it's 5 map points for DFM. ไม่คือไอ้แชทใจมันถึงบ้าแมตช์พอยต์มันทำอย่างนั้นเฮียมันบ้าปะวะ on some big value ults in this one where FULLSENSE didn't deploy all of theirs as well, mind you. It's all in or nothing. Yep. And even then, you still ตอนแรกมียิงด้วยWe'll start off with the Nightfall from FULLSENSE into the A site, calling the reinforcements for DFM over. You just have to drop the lockdown here as Kaide. You're not really in a great position to be able to put it perfectly, so you just got to rip it. ไม่แต่กูเข้าใจไอเดียมันนะเว้ยถือออฟแล้วทำอ่ะมันยิ่งน่าเชื่อถือแบบไอ้เหี้ยใครมันจะกล้าทำกับออฟวะ Just wanting to draw out fake hole. Look at the macro game they're playing. I mean, look at just the, again, over-rotation from DFM. The B side is completely unguarded. You'd almost feel like a Kame, as soon as they hear the tap on towards the spike, you'd have to rip the Hunter's Fury, but he's so far away from the piece. They're thinking it's a fake. DFM are thinking that FULLSENSE are coming back towards the A site, and it's the wrong decision. Absolute confidence from FULLSENSE as well to be able to make these plays. Look at Primi holding the off angle. It's an outlaw. He's not going to be able to connect the shot, but it still buys perhaps enough time away from Kaide to join the rest of his team. Now Hunter's Spirit gets deployed to deal with the lockdown. May dives in on the action, but JitBoys has it set up. Nano swarms, everything, denying DFM from retaking the site. It's Cess, it's Akame. They're trying to find the shots. They found a couple. Can they get even more done? JitBoys from the back of
holes, suddenly reveals his presence. And Cess needs to clear it. 1v2 just to keep DFM in the game. But he gets hit. It's the grab ball. It's the Vandal shot. Jitboy to finish. And that will be full sense. Taking away DFM's map pick. Yeah, pretty convincing scoreline. Yeah. 13-7. Gotta say, Leviathan has been quite under par. Hello, JJ. Open สวัสดีครับ He had to have a ไอ้เหี้ยว่ะนายเสกวินนะเว้ยไอ้เรานั้นอ่ะ had to feel so good for him to have impact with the team as well. A little bit more on the server because I got ไอ้เหี้ยนี่นะตอนไอ้เรานั้นนายเอาให้อ่ะ the assistance of the timing with all the smokes, his gravity well. นี่เดี๋ยว Fnatic กุย Sorry, the impulses were always in good play. Right, the timing on that, I'll give him. อันนี้ DFM เลือกครับแมปอะ So he steps up on the kill department in this one as well. Really feels like กูอยากดูไว้คอมลาวเฮียแม่งฟรีโคนเลยว่ะ I just feel like that was a bit of he's not position to be able to put it not false complete on towards เราไหนวะเดี๋ยวก่อนนะ absolutely ridiculous. 5 versus 3 your opponents. It's a bloody 5 versus 2. You've got clones, you've got flashes, you've got souls a favorable คือมึง wallbang spot. Unfortunately whiffs as the spike goes down. Leviathan with a step. Now hold. มึงดูใจมันดีๆมันก็แบบเจ็บแม่ฟรีโคนแม่งเลยดีกว่าปะ You've got flashes. You got something that you can definitely. ไอ้นายแบบปล่อยผ่านเฮ้ยกลัวมันมีคนบอกเว้ยเฮ้ยกลัวตัวจริงไอ้นายแบบใช่เหรอวะลองเฮ้ยตัวจริงไอ้เหี้ยIt's a Red Bull clutch 1v4 quad kills aplenty. Match point. That is very crazy to come through from Leviathan. He has absolutely just slithered around that site like crazy. You lose first. คือมันจะมีขึ้นน่ะแบบซ้ายล่างใช่ป่ะตอนเราเห็นตัวจริงกับตัวปลอมอ่ะมันจะไม่ขึ้นไงมันอาจจะไม่คือใช่เหรอวะกูว่ามันขึ้นเว้ยเพราะมันยังไม่ได้ใช้ในตัวปลอมมันยังมีอยู่เลยตัวปลอมเนี่ยตัวปลอมมันมีอยู่เลยแต่ว่าบางทีถ้าเราดูอ่ะแล้วเราหันแบบเราไปมองตัวปลอมกับตัวจริงอ่ะมันจะขึ้นว่าถ้าเป็นตัวปลอมมันจะไม่ขึ้นอะไรเลยเว้ยแต่ถ้าเรามองตัวจริงมันจะขึ้นซ้ายล่างว่าแบบ enemy spotted อ่ะก็ขอให้นายมันขึ้นเว้ย enemy spotted ก็เลยแบบตัวจริงอ่ะHolds a favorable angle. You've got clones, you've got flashes, you got something that you can definitely do. He's trying to fake it, but Leviathan checks. It's a Red Bull 1v4. จะลุ้นว่ะอะไรดูสกอร์แบบอันไหนคลิปอ่ะเดี๋ยวเปิดดูนะแป๊บนึงนะมันปรับแล้วเหรอวะเนี่ยขอดูสกอร์แบบดูสแตทกันหน่อยแชทดูสแตทกันหน่อยมาโห21-10 2-4-5กูอยากเห็นเฮดช็อตว่ะอ่านไม่อ่านไอ้เหี้ยมันจะเลื้อนไอ้เหี้ยโอ้โหแมปใครครับแมป DFM ครับแมปเมื่อกี้บวกเฮียเอาดีนาย10%อันนี้เล่นสไนนะเล่นสไนอันนี้เล่นสไนเฟิร์สคิวไป2-3-3-1-5เฮ้ยจินบอยเฟิร์สคิวไป5วันนี้ดีอ่ะอันนี้ถือว่าแบบช่วยกันเยอะเลยนะเว้ยคิวแอสซิสต์สแตทคิวแอสซิสต์สวายเทรดอันนี้ดีเบอร์คิวแอสซิสต์สวายเทรดครับเปอร์เซ็นต์การคิวการแอสซิสต์การอยู่รอดการเทรดรวมกัน 85%แม่ง85โอ้โห85หมดเลยเนี่ยสโมเกอร์คิวจอยเข้าใจได้อันนี้น่าจะเดินแย่งอะ FD คือ first day ครับตายคนแรก FK คือ first kill ADR คือ average damage per round
ยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งเล่นดีใช่ไหมครับใช่ครับยิ่งเยอะยิ่งเล่นดีครับอันเนี้ยสกอร์ตรงเนี้ยคือมันไม่ใช่ว่าเล่นดีมันเรียกว่า เป็นผู้เล่นทีมประมาณนั้นละกันเป็นผู้เล่นทีมเป็นผู้เล่นทีมเฮ้ยถือว่าไล่เรียกกันหมดเลยนะ245285222181195เนี่ยอันเนี้ยถือว่าดีอันนี้ถือว่าดีอันนี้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 ดีการมีส่วนร่วมต่อทีมแมปต่อไปกูเริ่มสงสัยแล้วว่าเป็นที่เน็ตกูหรือเน็ตกูไอถั่วหมุนชิบหายไม่นะคือกูของกูมันไม่ขึ้นเว้ยกูสตรีมมาทุกวันกูสตรีมเป็นเมื่อเช้าดูแข่งอเมริกาไม่มีงงไหมกูดูทุกคู่ไม่มีกูงง ลองกดพอดูครับไหนดูลิงก์เหรออะไรวะไอพวกที่ด่าน้องๆรอบก่อนที่แพ้ดูไว้นะน้องๆเข้าเต็มที่แค่ไหนไอเวนวันนี้ฟอร์มดีอย่างตังอาก็2-0ฟันธงกูบอกเลยครับว่ามันหายตัวกันไปแล้วครับมันหายตัวกันไปแล้วเชื่อกูปกติแยกค่าเคแต่จะน้อยกว่าปกติอยู่แล้วใช่ครับถ้าแยกถ้าอยู่แยกมันก็ยากครับมึงนะกูเปิดโหวตก่อนแล้วก็ดูคลิปหน่อยวะเปิดโหวตแบบ2โอเคไม่มันอะไรอ่ะตูดอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยเปิดแล้วกูจะบินไหมเนี่ยเดี๋ยวกูไอ้นี่ก่อนกูดูแยกก่อนคือไม่รู้อ่ะกูก็ไม่รู้ทำไงแหละ FS DFM ไอ้เหี้ยฟอกทำยังไงเนี่ยอะไรมันบอกคัดโชว์ตูดเหรอ 1 แท็บทิ้งเลย1 แท็บทิ้งเลยเยี่ยเลย24/50โอ้ยนายมึงไม่สแปมอะไรใครเลยเหรอว้าว23ว้าวเฮ้ยขอโทษครับไม่ได้ขอโทษไม่เอาถ่ายดิจูถ่ายดิไอ้คนปัญญาอ่อนไหนเฮียถ่ายตูดไอ้เฮียคนอะไอ้เย้ยกูจะรุ่นว่ะเดี๋ยวกูไปทวงให้นะถ้ามันไม่ถ่ายโอเคไหมถ้ามันไม่ถ่ายเดี๋ยวกูทวงให้ถ้ามันไม่ได้เดี๋ยวกูไปถ่ายมาให้เองไอ้เฮียโอเคป่ะถ้ามันไม่ถ่ายเดี๋ยวกูถ่ายเองว่าดูแลเพื่อนมึงมากนะยากไอ้ตัวนี้ยากครับตัวนี้ยากครับบอกไว้ก่อนอยากดูตู้จันมากกว่าขอแบบจริงจังเพื่อขอแบบจริงจังคือนอนถ่ายเลยนะเล่นแม่หรอเดี๋ยวมันจะแข่งแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันแข่งนะครับแล้วมันแข่งแล้วโดนไม่ได้เป็นบ้านยิงเซิร์ฟปะนี่ไม่รู้เหมือนกันว่ะ Facebook 10K bro still remember is crazy bro Facebook fuck that shit bro I don't know if anybody still uses it bro ถ่ายเองนี่คือถ่ายของตัวเองเหรอจัดไม่ใช่กูไปถ่ายของมันให้เนี่ยโอเคไหมเดี๋ยวกูจะไปถ่ายของมันให้โอเคไหมโอ้ยไอ้เหี้ยคือระหว่างพักกูลดปุ๊บมึงเอาปั๊บเลยนะสัตว์กูลงแต่อีเวนต์หมดนะตาก่อแบบต่อไปแบบอะไรนะแชทสปีดแชทว่าไงกูไปซื้ออะไรกินแป๊บนะเข้าเที่ยงกินไม่อิ่มหมดจะแป๊บพี่นะผมชอบดูช่องพิจามาเรียนดีพริมมี่เป็นหนึ่งไม่มีใครเทียบท่านพริมมี่ฉลาดล้ำเกินจะเปรียบท่านพริมมี่คมเฉียบชวนตะลึงฮะตะลึงเลยเหรอน้องครับคารวะท่านพริมมี่เลยนะครับช่องพี่เลื้อนเหรอวะน้อง
previously playing the Rays on this map and was looking red hot over on Pearl. We are actually going to get a mirror. Not many changes we're seeing. เฮ้ยมิลเลอร์คอมว่ะเลดโอเมนไวเปอร์โยรุ เฟด Yeah, I mean, so in general, kind of used to be splits. It used to be very defender-sided, but I think in this, โอ้อันนี้เขาว่าเองเหรอ to put up numbers on that attacker side. So a lot of onus here on DFM to start very strong, especially Seth. He's going to be on that B side, trying to lock it down, trying to anchor it, and he's going to have some of the heaviest hitters in Pacific. เฮียโคตรเท่ Well, both of these teams have a lot to prove, and like you were saying, Pilsky, they are hungry to qualify for Santiago. So the question, of course, is can DFM bring this back on the second map of Split? As you said, เดี๋ยวได้ลบแล้วว่าท่านแทนแล้วกูชอบอ่ะอันนี้ได้ว่ะ Thank you very much, Desk. โคตรเท่โคตรเท่โอ้โหกูดูรูปแชทดูสาวนะครับมันน่ารักกูดูรูปแชทดูสาวดีว่ะ FULLSENSE to close it out 2-0. There is a little change, Chip Boys, from previously the Cypher, now to the Viper. Any thoughts, Komodo? Any thoughts? Yeah, we go from a very ถ้า smart FS decision ช in the นะ last series to 2-0 be เดี๋ยวให้เพิ่มอีก anti-neon, 5 เครื่องหมายสี่เหลี่ยม anti-Darby เครื่องหมาย to go สี่ back เห to ลี่ย the ม norm, 5 บาท because 5 บาทเอาหมดครับเอาหมดครับเพิ่มอีก5 บาทเป็น15 บาทนะโอเคไหม2-0โดน100มี100แต่อยากให้โอ้ยขอบคุณครับพี่บี ขอบคุณครับ มาแชทมา on the neon, didn't look too crash hot. Premier currently holds number 1 ACS spot in VCT PACIFIC 2026 kickoff. ACS เยอะสุดนะครับ281 But if you're not playing against the neon because it's not something DFM plays on this map, go to something a little bit more viable. I do like that the Viper does come back out for Chip Boys in this one, and also I'll highlight for DFM in this one. Big Time was saying earlier on that he really likes Kaide's kill. ให้เจเมอร์สวัสดีครับมาครับแชท boost for DFM. The fact แมป2นะครับผมแมปนี้สปลิตฟูลเซนเป็นคนเลือกมานะครับฟูลเซนนำอยู่ 1-0 อย่าลืมหมดกันด้วยนะ for someone like DFM, for a team like them, and I think Kaide does really fit the mark for them. Yeah, right. Huge อ๋อเมื่อกี้ average เหรอ little moments here and there. อ๋อว่ะ back กูอ่านเองงงเอง Now โทษที onto this, where DFM are on the defense. He's gonna have to do quite a bit. The utility timings and such. This time, just jiggling her outside his garage. But Jit Boys will peek forward. Unfortunately, falls. It's slight exchange. Well, the fact that he finds one is pretty good, though. Removing Yatska from the equation, who just had a great number of kills on the last map and impact value on the Yoru. See if that's going to come into play as well. Now, I'm looking towards that radar, and I'm thinking TP. As Kaide does break it towards the back of the ทำไมบางด่านถึงไม่หยิบเซนติเนลครับจะเล่นไวเปอร์เป็นเซนติเนลเพราะว่าคุมพื้นที่ได้เยอะอ่ะครับคุมพื้นที่ไม่พอเลิกได้ด้วยครับคือไวเปอร์มันกันได้อยู่แล้วใช่ไหมมันแบบมีตัวสกิลในการกันดาเมจทำได้อะไรเงี้ยแล้วก็เลิกได้คุมพื้นที่ได้เยอะดีกว่าครับพอเซนหลอกเด็กพี่ต้องเราจบปิดโหวตนะแชท another situation going for a bit of a wrong read in how they think the round is going to end. And unless Akame could potentially do something, but for now he's just completely smoked off. Tries to play around ramps instead while the spike gets planted, as well as Leviathan to play sneaky around the back end. นายเธอก็ใช้คลาสสิกนี้เหรอวะ His teammate dropped previously. That's a good smoke to put him off the line, though. How much time does it draw? ทะเลาะอะไรวะ Because this wrap already comes from ทะเลาะอะไรวะ clearing everything. Yeah, pretty good hold from FULLSENSE. A little bit of time, but still. Stronger side towards elbow. They're getting off in a defuse though, but this is where Leviathan makes his mark again. And all of a sudden, 3 players go down. The final one, Akame, FULLSENSE with the pistol once more. He's really played that one patiently as well. By nature of the time being in FULLSENSE's had to start to go in. โอ้ยเดินดีจัดอ่ะเดินแบบโคตรใจเย็นอ่ะ How long do you really look after it before deciding no, we need to go on towards that spike, we have to. The wall doesn't even matter if Leviathan has a bit of decay go towards his body. He's just going to start shooting you when you're not watching him. You got such a priority to really take those fights on the site. The only way you're going to get that retake. Nicely done for the pistol of FULLSENSE, 2-1 in that regard. Start the upcoming round as well. DFM elects to push all the way through, but Premi just fires off. He managed to find Cess fires off with a right click as well, but can he really find a little bit more? Just on towards Thigh until Killua finds the trade, and all of a sudden, it's Jit Boys calling that the B side is completely open. I wouldn't ไม่มาเปิดกูคาใจเหมือนกันทะเลาะเฮียอะไรวะ Boys could have come back to get a gun. Vandal and the Guardian being held though by Leviathan and Killua is nice. And here's the gun that Kaide
probably also doesn't want to save into the next round when you're going to have your Vandals and your Phantoms, so there might be a world in which here that JJaz can retrieve that one as FULLSENSE are taking their sweet time exploring the split scenery. Oh, hold. เอาดิ Turning around, unfortunately, at the wrong seconds as well. Killa suddenly has the realization that Vandal being picked up. สัตว์ไม่มีหยุดมายิงได้เหี้ยกูถามจริง Has a real good opportunity, but has to choose and find the angles perfectly. Tries to hang back, but will eat the snake bite for now. JJaz tries to keep him in check. Back up on the head. โอ้ยอะไรเนี่ยกูดูอะไรอยู่เนี่ย Trying to find the shots. Has to go for the reload. Spike still not yet planted. Just trying to apply a bit more pressure. Bait him into peeking out. Guys? No! What are we doing, guys? It's a 2v1 and Kaine's managed to isolate. ลงได้ There เหี้ย goes the snake bite, making things a lot worse for JJaz. โอ้ยเจ็ดน้อง He shoots. โอ้โห Saves the round เหี้ย by a เมื่อกี้คืออะไรวะกูน่ากลัวเลย That's a Vandal on the floor. เออ Now he'll fist bump the team in a round that they should have been winning anyway. The 3 versus 2, I think they overcomplicate things by going very, very. Oh, what the- oh, what the- oh my god- oh my god. Kind of have to agree that the slow-paced nature there is fine, but as soon as they find out where he is there, they're not forcing a plant on down with the time they had technically in their favor, even with the safe plant and going for something like a double swing at the back of pillar. And that one got extremely เอ sloppy อ for FULLSENSE at the end, and the impact will. ไอ้ยะนักเล่นคีย์บอร์ดเกือบแล้วอ่ะนักเล่นคีย์บอร์ดเกือบได้ละ Sending it in towards the male though, Dai เฮ้ย is เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอลน้อง crazy, but it works. Sure. It works. You got a few screws loose in your head, perhaps. I mean, Bunny showcased that it works greatly once upon a time, so why change it up? Cess for the double. Now you've got some garage control in a potential post-plant scenario where FULLSENSE might not even feel too comfortable with their positions. They might wrap towards the A site. Hold on. They're not even going to get the spike down. They're เวลา trying พลังบอม to make things spicy. Go for a เดี๋ยว finish. นะ Get over ดี on ครับ the พี่ A ชาย side. วันนี้ผม Get ครบรอบ might start 36 ขวบ taking แล้วครับ that inkling. Oh, Akame's reading it though. Look at him. He was in towards ครั the บ mid น้อง fence, ชาย and now he's getting back ผม on อายุ towards the 22 ครับ power line. Doing great. Doing better. 3 แม่งกิน for แลบ that, เลยเฮีย and some stability in the round for DFM, taking the 4 guns to the next round. แฮปปี้เบิร์ดเดย์นะครับผม But they did start off with the opening loss. แฟนญี่ปุ่นน่ารักนะไม่เหลือเอ้ยแต่แฟนขับญี่ปุ่นน่ารักครับ Oh, น่ารัก well, จริง I feel like I'm on a nightmarish roller coaster, and I just หมายถึงว่าทุกคนเขาแบบ you start off with pretty good kills here and there. เขาเรียกว่าไง At อ่ะ the same time, once you hear the tap, ใจดี you start to calm to each other. ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโบนัสไม่เป็นไรไม่เป็นไรโบนัสโบนัส Calming is wise. I mean, the only way that you're doing it is by a spawn wrap or by going back in towards the garage or through mid where you've already got the safeguard for the rest of your team. So, รับ was ให้ the ฟัง right หน่อย call for DFM. Great recognition. Early Prowler to scope the things out in the garage, and it's going to net no one. So, take the space as FULLSENSE. Give yourselves some options. Likewise of JJaz over at the A site to see if you can still keep a bit of interest over there. Prowler isn't going to spot him. So with that, how far forward do you feel comfortable in going to try and find some space perhaps? Kame and May still over at that A site, not budging. Good reclear of Garage. มันวัดพี่เมนว่ะ And the flash goes เฮ้ย wide, completely blind. มันคอนเทนต์พี่เมนว่ะ Be a lot of work for FULLSENSE to re-clear on the positions now. JJaz falling is definitely just gonna make things even more complicated. At this point, you're just going into a dive onto the B site right now, where Yatska and Cess are in wait. They reposition, hold to a semi-crossfire, unfortunately falling off though, but Cess still has a pretty good Why? lead alongside Kaide, who arrives on มันลั่นจัง top วะ of แชท heaven. DFM equalize the score. เอาดิ They just need to make sure that they don't make the wrong decisions in this one and they play some good percentages. They don't over-rotate. That was the biggest thing for me there. Still keeping May over towards A on the expectation that the late alert could potentially come into play. อนาคตอยากให้ Reclear ดู into ได้ towards ว่า Garage is great as well. They are playing both สมมติจะฟัง extremities ใค to ร a ลง degree in เว this ลาลง round. พร้อมกันมันทับ So กันพี่ again, เม I just want to highlight Cessia. He is absolutely looking locked in, even if they did lose มาดิ the ครับสวัส first ดีค half. รับอเมจังสวัสดีครับ He's holding his angles greatly. He's not, feeling delayed compared to the rest of the team at the โอ้ย moment. โอ้ยมันลั่นอยู่นะ Awesome. Oh yeah, Kaide, do it for Cess. Yatska, of course, still applying pressure outside of B garage.
And in a round where FULLSENSE this time doesn't quite have much to offer. Just looking for Premi though with an opening shot, top mail. And Yatska's getting super hungry. One bullet gets away with it. Great way to reassert himself into the round. But at the same time, มึงดูมันเดินดิ are currently being set มัน up. ไม่กลัวเหี้ยอะไรเลยอ่ะ FULLSENSE เมื่อกี้ go ที่มัน full เดินอ่ะ dive into B once more. The dives and the satchels trying to get set up, but Cess, as you mentioned, so locked in, dialed forward alongside May, who chimes in now with a couple of fan. ดีอีกคนเนาะเดือน Relatively clean. Yeah, some ambition trying to get some Dip cheeky hello. TPs in there as well for Leviathan. Maybe want to reel those ones back in at the moment. You're swimming in your opponent's waters in that scenario. DFM will take the lead after again another scenario where the first kill goes the way of FULLSENSE. Both of these teams before coming into this series just touching on 75% of getting the first kills converting in towards wins. Starting to really see that slip at the moment with the couple that we've got from FULLSENSE finding the opener, but DFM bringing it back. Really could potentially change the outcome of the map. Still really early for now. We're seeing dimensional drift trying to create some advantages for FULLSENSE into the A site. He's gone all the way back, but unfortunately Leviathan falls. No more smokes available. Primi though still trying to tear through. It's paint shells, it's Jit Boys, and now the site is ripe for the taking. Get Jit Boys that plant, and you can get that pit on down, but Killua, the one who already has his ult, is planting. Hey, not happy with that one here, because there's a way that Cess and May can get back in when they've got Paranoia, Paint Shells, Satchels. This is workable. We'll see what May decides to do. Got a pretty good kit after all. Oh, he didn't have the gun out! He just goes into elbow. What? No, Primi completely denies DFM from taking the round. Looks like he pulled out his knife first or something there before switching towards the gun. For Leviathan as well, getting caught a little bit lacking behind the rest of the team, not expecting that offline to still be held rather. You gotta ขอบคุณจากตัวเองไม่แอร์ไลน์โอ้โหคิวมันรีบเป้าไวจังวะแชท Your opponents will still be there. See ops over at A main do that time and time again. So be a little bit เฮ้ย careful. มัน FULLSENSEคุ้ม trying ว่ะ things up though into a bit of a bigger ult rounds now available for both of the sides. May one away from Showstopper. Jit Boys one away from the pit. Could have got a little last round, but didn't. Strong retake potential either way though, but bigger point now, it's Yatska taking such a deep line down middle. It's ambitious to say the least, but I love it at the moment. I do wonder though, does he decide to just escape or hold the territory? May was just behind him in Mail. They are gonna look to get out and put more focus on towards the B side of the map, which is great timing for FULLSENSE rather, not to be spotted by the Prowler, because that invites them in towards this site a little bit deeper. They are taking their merry time though, because they've not spotted enemies. They don't know what locations DFM currently hold. So they're gonna do their best due diligence with a Nightfall and everything sent through. Akame, wise decision to hold all the way back, manages to dink onto one, and unfortunately that one could have been Jit Boys with the Viper's Pit. So now FULLSENSE are going to this round a little bit more naked, not a lot of cover. They're gonna have to fight for cover, in fact, with the Showstopper and everything, but that's where May will pop off as well. Paint shells now, Showstopper coming in to create some respect. Killua trying to hold. ไม่เป็นไรมันใช้ไป3 มันตีเนาะ Incoming assailants and DFM manage to stick on. ไม่เป็นไร In fact, the opener goes on to kill. อันนี้มันแข่งเป็นโซนใช่ไหมอันนี้มันแข่งเป็นโซนครับใช่ครับ To try to have comfort on the side. โซนบ้านเราคัด3ยุโรปคัด3อเมริกาคัด3จีนคัด3 From DFM, investing a couple of those ultimates where some of them hit, some of them don't. It's fine. They had bodies available to take the shots. And they managed to get the trades out. Love the combo as well. In towards the screens too, with info reveal off the C's and the util that goes behind it too. Just trying to maximize what you've got available and what you feel comfortable. อันนี้เขาจัดร้านเหล้าเหรอวะแชททำไมมันเหมือนร้านเหล้าเลยวะเหมือนปะ Play to a comp's strengths, expose your opponent's weaknesses. Right now, ตัวแทนหมู่บ้าน3 จาก 4 in towards mid. Looks like it's gonna be trifled with a little bit. As Yatska. ไอโยรู้มันเดินบ้านะเว้ยกูบอกไว้ก่อน Peek outside of the pit. That is so unexpected, and all of a sudden now FULLSENSE thrown into. ร้านเหล้าคืออะไรไม่รู้จัก Well, it's not even outside of the pit, right? It's when it's still. ใจเรื่องฟานาติกอยู่ไหมโซนยุโรปฟานาติกครับ So he's just in front of it, and your opponents aren't really expecting that there's going อ to ยาก be. รู้ไปทำไมเอ้า Because he wasn't เผื่อเราได้ไป spotted จอย last round. It was a position garnered by ไปแบบ DFM. เขาเรียกว่าอะไรไงไปสันทนาการไงร้านมันดูสนุกดี
FULLSENSE gonna have to catch on at some point. This time around, trying to land onto the A site. You lose Primi too, so how are you getting in towards the site? Flashes to flush in. Tootsie spotted of Leviathan. May is going to be salivating at this one. Huh? Will make a good go. Hey! Tries to hop towards the back lines. What? Not even needed. Akame able to crack open a couple of skulls as well. It's a flawless round for DFM. That just really didn't feel phased for DFM, to be completely honest with you. Opening kill in towards mid, going together towards the ramp, spotting out where your opponents are. They kind of reveal themselves as well with the Prowler early on. It's just some good crossfire angles and smokes not obfuscating vision as soon as that goes down. It's really nicely done for DFM. And with 5 alive, it'll bring some good stability to their own economy. 5 rounds on the board. It's going to draw out now a timeout from FULLSENSE. As it does feel like the way that they started, you know, this map, has been figured out by DFM. They're taking some different initiatives, and now you got to change it up. And this is where Cruz, the server, generally was good at figuring out these little changes where required with some of Coach Frost's intervention last year. He's got to do all of it by himself right now. เขียนว่าอะไรอ่ะใครอ่านเป็นไหมใครก็ได้ครับ คนเกาหลีอ่านให้ฟังหน่อยดี for him on FULLSENSE's, we'll call it, journey to Santiago, as they had the chance previously to try เขาเขียนว่าอะไรอ่ะ 3 chances against Nongshim. จัดหัวทั่ว Now they have to go a bit deeper เขา in the จะ middle เขียนทำไม bracket. ก่อนจัดหัวทั่วเขียนว่าชอบตูดจัดมาก Yeah, huge fight for survival. ๆว่าไม่น่าใช่นะ ไอ้จัดโง่เกิน พี่ทีมอย่างหล่อ But otherwise, at the same time, เขาเขียนอย่างนี้ I think one of the players that we do want to sing our praises for has to be Yatsuka. I mean, the advantages that he's creating for DFM round after round. Now, เขียนว่าทำให้เต็มที่สู้ๆโอ้โหนี่สาระนะครับ And it's been the combos เหมือน with แชท Cess กูอ่ะ getting in as well กู for a bit เหมือน of แชทกูไม่ได้เหมือน later on. It's been good. เขียนว่าจัดทั้งชาติyeah, just completely ทำไมต้องบูลลี่จัดด้วยจริงครับทำไมครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน The shots poking through alongside Kai. ชอบร้านจอดเครื่องบินของจัดสัตว์ You're not feeling pressured as Yatsuka either. Really powerful line with the operator. You invite in your opponent's util. You're kind of alright with that one. Spotting out the further information. You've got your teammate in Cess available too. The smoke should be online relatively soon for him too, as they're putting the Viper util in towards mid and figuring out all the information over at A main. พี่จาว่าได้แมปแรกก่อนมีผลตามแมป2ไหมครับ At the Bravo spot. ไม่ครับ So มันตามแมปวะ one and get out perhaps. Yep. โอ้ You've already done all the work as a team, so all you need to do now is land your shots. Unfortunately, will still get caught, but the op's still retrievable as well. Smokes come back, and it's Cess taking an alternate angle. One that goes unchecked. He manages to spray down a couple, looks for the last one, and he sticks the landing. Someone get that off. Nice hold, too easy, just the pistols. Paranoia removes their audio as well, and he repositions. Very good. Top fragger. Yeah, Leviathan trying the หนุ่มตีคนนั้นไหมที่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่กูนะครับไอ้เหี้ย Even if he falls, น้อง even น้อง if he เป็ด gets ไม่ใช่นะครับ traded, แป๊บนึง rest of ลื the ม team ปรับ found Leviathan can't pick up a gun and need to just have a absolute nail biter around again to come out, right? He'd need another 1 versus 4 essentially. ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ผมนะครับ We saw from the last map from him, but would have been very difficult. Kame already around the site, time to be an issue. Nicely done at the end there for DFM. See now what the buy looks like for FULLSENSE after the timeout did come into play, and it's an immediate stalking in towards A main, and Jip Boys, he's got to call the police on เฮ that ดัน one. เตอร์คิลูอ่ะโอ้ยขอบคุณครับปอนขอบคุณครับ Report a Tia. crime. We might have something even bigger and worse outside of middle as well. This is just complete robbery. Yeah, พอเดี๋ยวนะพอไปแล้วรอบนึง it's escalating in towards murder as well. Jip Boys and Primi down for the count. No value in the round. You are just locked out everywhere. Sass even fighting Leviathan, trying to cheese his way onto the angle. But that gap in the smoke is very favorable to Sass. 5 versus 2. ไม่ได้โยนรู้มันเล่นมั่นใจเว้ยมันมั่นใจตั้งแต่เกมที่แล้วแล้วอ่ะเกมนี้มันรู้สึกว่ามันมั่นใจกว่าเดิมอ่ะ Unless DFM really drop the ball. Doesn't look like they're gonna do it, Kairi. แม็กซ์ขอบคุณ3ชื่อชีครับแม็กซ์ขอบคุณครับ Players towards the bottom of B site. We'll give FULLSENSE a little bit of space. 30 seconds left. Meanwhile, May gets into position around vents as well.
It's just got to be the save call, you'd assume right now for FULLSENSE. No way to get anywhere in towards the B site, up through mid. May slotted himself in the right spot. If somehow the gap was drowned, FULLSENSE did get in and get a plant. I mean, it's still a 5 versus 2. A homicide's already JJaz เลิกขายถั่วยังครับ So now we're just looking for corpse control. Corpse control. Yep. Because you got the ultimates right now in this round, right? It's You've been holding on to them for FULLSENSE for quite a bit. You're looking to not become a corpse. I'm not gonna lie. And die. I was a little bit slow on that one. I wasn't quite sure what that meant, but ดีไซน์แบบนี้ใครเรียกเหรอครับ yeah. คือตามหลักมันไม่ได้มีใครมีคนเรียกแต่ว่าคนได้แบนคนสุดท้ายได้เลือกงงไหมคือแมป3มันจะเป็นแมปสุดท้ายก็จริงที่เหลือแต่คนที่ได้เลือกมันคือคนที่แบนคนสุดท้ายครับเพราะมันจะเลือก2แมปให้แบน1แมปคือภายใน2แมปเขาเลือกได้แมป1อะไรเงี้ย We're not seeing FULLSENSE really push it off too hard currently. รีเป้าทำไงจัด Thank you. ไอ้เหี้ยพูดยังไงมันนี่วะ Wow. Well, we'll see if it eventuates too much. Makes me a little bit nervous with how Akame is positioned alongside Sess and May right now. เฮ้ยไปโดนปะ 4 players onto the site. Oh my god. Primi off to the judge, able to break into the site. Thai and Killua now outside from Rams, being able to stall them through as they try to approach from screens. Another goal. Whoa! Mowing down a triple. Oh my god! Turns at the Oh right my second god! To save the round for FULLSENSE. Mate, Here! saved it certainly in that one. That would have been a What big the round hell again is that? for DFM on the back of Yardska, finding the collateral lineup. Finding the third elim and even having the idea to try and catch Leviathan in transition towards the site. I got a little bit worried for Primi with how late he was hanging around the site on that timer for the drift as well, waiting to see where the bloody hell is the paranoia coming in. There was an opportunity on the exit of that drift. โอ้โหไอ้กล้องมันเดินเข้ามาพอดีเว้ย FULLSENSE find 4, looking for 5, up on the correct line yet again for Yardska. Prowler will check though. Switch the wickets. โอเมนตาย Unfortunate. สวย And Sess goes down. Yeah. Still though, Nightfall deployed. รีบไปไหนวะเมื่อกี้ Asserting himself back into เฮ้ย sight. เฮ้ย Completely blinded though. And the pop flash unfortunately goes wrong. Primi will be able to find an open shot, but Kadi off the other end of pillar. Oh my Primi still Primi, not out of the Primi, game, and he Primi, saves the round Primi, one score. It's FULLSENSE oh hell 5-7. Primi Yeah, good recovery Yeah. for them as well. Jip boys, no pit. Ouch, I don't like that. We'll fix that for the next kill one,น้อง perhaps as we switch up and right now throw it down to the stage. ไอ้คิวไม่เซฟจัดอะอันนี้รีบไปอันตีไม่มาเลยโอ้คิวอ๋อทำไมได้เพื่อนทำไมได้สวยจิ้นไอเจียวน้องเตือนสติเพื่อนใช่ไหมทำไม่ได้จะเอาใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ก็หน่อยเร็วฝากกดไลค์ก็หน่อยบ้านแดงเรามี 3,000 กว่าคนน่ะฝากกดไลค์ก็หน่อยสิเร็ว500ไลค์ได้ไหมบ้านแดง500ไลค์อ่ะช่วยกันหน่อยครึ่งทางแล้วคนละ2 ทีใครไม่ได้กดช่วยกดหน่อยนะครับมัน อุ้ย ใครวะ surprise here with us. Hello, Heart and Jungti. เฮ้ยฮาร์ดแบบเฮ้ยวงบันนี่สวัสดี Sawadika. Would you guys like to say a quick hi to the fans that are watching? Hello, fan from Thailand. Yeah. Hello. That was a very quick hi. All right. Yeah, let's introduce ourselves. Yeah, sure. Yeah, okay. We are artists from Thailand, and name was because of you I shine, and I am Heart. Yeah, I'm Jungti. Jungti. Ah. All right. Good to see you guys here. I want to ask. I guess cheer for FULLSENSE here. Yeah, FULLSENSE. All right. FULLSENSE in my heart. Yeah. FULLSENSE in my heart. In our hearts as well. If they manage to find recovery onto this pistol. ไอ้เอ้ยคือเขาดีเลย์ไปปะวะโปรดักชั่นอะเมื่อกี้หรือว่ายังไงวะ Well, it's all of them at the moment. See if it's going to be good value for FULLSENSE.
seeing that no one's here, and where do you choose to wrap towards? มันเหมือนไม่ได้ทันตั้งตัวเลยเมื่อกี้น่าจะแบบดูเร็วไปหน่อยเนาะ Better fortune for them, but fortune always favors the bold, and they've left the Jit boys. So it's good that he finds one. Now the insert for Yatska to see what he can call for the rest of the เขาน่าเตรียมกันไว้โอ้อย่าฟังเลยว่ะ NT เลยขอต้นจบเกมอีกรอบได้ไหมน่าคิดส่วนเมื่อกี้น่าดูทรงอ่ะใช่ไหมน่าโดนส่วนเมื่อกี้ Who is really thinking that it's going to be a 5-man walk down middle in a sort of pistol right now, though? You're thinking way outside the box of full sense. There's no way that DFM are going to consider that this could have been a possibility. And I think eventually maybe สุดเดิมนะถ้า DFM ทำการบ้านมาจะรู้ And I think a little bit more mainstream because you go and waltz around the map at the moment. You're eventually going to get to your tail end of this round, and there's going to be a fight on this A site. So you have held a lot of the utility to do so. What a wild way we've gone about it, though. ใครบุกใครกันไม่ใช่คนงงเลยตอนนี้ไอ้สัตว์ Suddenly you start to turn your heads around, seeing that things are not quite what they seem, and that's where you start to find a couple of exchanges. Things start to seem a little bit more normal now, especially with the classics getting revealed. Down ramp, you start to spot more players, and Yatska, alongside the rest of the team, are prepared. 3-2, just one little take from Ty, but คุณดึงโอ้ย3-44 เดือนครับสบายดีไหมครับผม Too much time for DFM to situate themselves in that post plan as well and have a bit of ดูทรงทำการบ้านมาว่ะอันนี้สูตรเดิมเลยสูตรเดิมเหมือนอาทิตย์ที่แล้วเลยป่ะ ใช่ป่ะ Feeling very uncomfortable at the moment, it feels like, from an outside view. But for DFM, they did find the right location to end towards and the right way that they needed to kind of seal the deal on this round as well. Always advantages when that plant goes down. ด้านรอบนี้เปิดไหนมาเก็ตไหมเปิดครับหลังเป็นเล็กแข่งจบครับใครวัดใหญ่กำลังระบาดโอ้ระวังตัวด้วยครับขอบคุณครับทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะ If mid does become their home in the tail end of this half as well when they do get their first buy in the next round, you would assume not. You would assume that they're not going to opt for a lot of 4-1s and 5-0s around the map somewhere. Well, it is full sense. Right now it's pistols, of course, so just hedge their bets. อย่าให้มันอันตีพอว่ะ That's where the gaps get completely exposed. DFM starting to do a pretty good job at investigating all around the map. Just Yatska with the Marshal. It's a singular noise. I mean, if you're going for something like this, เฮ้ยถือว่าเลี้ยงดีเจอโยรุตัวเดียวนะเดาได้ว่าฟาร์มไม่มาฟาร์มเว้ย or you are really just holding it for a bit of a retake and having a crack at it, which is what they're going to have to do now as the plant does go down. Jit Boys is just in another postcode on the other side of the map. So it's all about holding the guns here for DFM. And damage for full sense. See what you can establish. ไม่รู้ว่าเฮเว่นเราจะเป็นยังไงดิ Hold on to their current สวย initiative. Unfortunately, Kaide dropping off for now. Sess in position, answering back with Paranoia. The spike is still all good though, so as full sense just continuing to try to surmount up onto damage, but with the smoke being set up right in front of them. It's Yatska, it's Sess with Spectre. With all the bullets all around the place, it's a clean round for DFM. There's just a lot of bounce ability to go from site fight as well for DFM. Full sense all eggs in the basket once again in that round, but this is the expectation that they would change it up, right? You lose the pistol after a play that almost feels 50-50 if your opponents are in mid, if they've got 2 or 3 or even 1, you gain advantage in that pistol round and you can maybe ตั้งแต่พักครึ่งละ in the end, so L switcher bro you can do it again in the next round, maybe you find a good opener and you can get a 50, if not though, it's all good. มันต้องจบแบบนี้เว้ยไม่แล้วสรุปไอ้ทัชชี่มึงเปิดประเด็นแล้วมึงหายไปคือเฮียอะไรวะ อันนี้นะ Advantage kill would be gorgeous. And with all 5 around this A ramp for DFM, essentially, they're going to gift that over. Oh, no TP though. The punish goes right back, and at the same time, look at Sess, so far deep. And what can you do here though as well? Can you try to get a bit of a wrap around to put the pressure on towards Dai? As Killer is on the site as well, it feels a little bit claustrophobic right now for the defenses of Full Sense. Stuck around Yeah. shots as well. Killer down to low HP. Meanwhile, Jit Boys and Leviathan trying to decide on what to do because the spike's not down yet.
You don't know if your opponents are in mid, if they're already in towards the A site that you've relinquished control of. The pressure that Cess has just put on you by that deeper smoke and by being a nuisance around tower at the moment is quite sensational. Hey. You know, with a Spectre behind you, he's just bought so much time away, just enough for the spike to get down safely. Yatska now in position with a Vandal. Able to hold a deep line. Still 3-4 เราโล1 Paranoia going for Leviathan, maybe Thighs satcheling in. He's got the boombot as well. Killua has a haunt, although What the as fuck? I say that, he's I thought just one tap, removed bro. from the Oh, equation. below. Certainly did not want that to happen. Now, you gotta make a call. You gotta start going in sooner rather than later. Waiting out the smokes perhaps, but finally the Paranoia gets sent alongside Snakebite. Does flush them over. Unfortunately, still not fully blind that they're able to hold their ground. Leviathan goes for the brave peek. Managed to find one! As soon as they speak him, he lights them all up, knocking them down together. เอาดิ Had to go in with a bit of a decisive เฮีย fight for ไอ้นายมันลั่นจังวะ DFM เนี่ย when they feel like the round is starting to maybe slip up from the retake, though they give an opportunity. It almost feels like as well to FULLSENSE there. Had they stayed on towards the site, the Snake Bite is something they would have had to contend with too. Just over 3.5 seconds to go on that spike. And could have been a little bit more favorable for them, but you always got to give credit where credit's due. The initiative to go in for a peek there to try and catch Leviathan off guard. Very nicely done from him. 2 guns remain at the end of the round for FULLSENSE. ไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้ลงมาฟักเกอร์เหรอ Bonus to be ใช่ปะวะ honest with you, and because it wasn't super clean, ไอ้ลงมาฟักเกอร์ it feels Yeah. like things are a Wait, little how many bit are? disconnected in the utility layering and maybe some of the decision making at the moment on this defense side for FULLSENSE. 2 ไทม์เอาท์เลยเหรอทุกคน So Crew's perhaps- going to have a chit chat. Yeah, trying to tighten things up as you mentioned. Still a 3-round difference. So still an opportunity for DFM to walk away with โดน things. ปรับดิโดน Speaking โดน of ปรับไหม DFM, we started to see several ไม่น่ามั้งแต่มันไม่รู้ว่า players มัน that we don't often see. ไม่ควรอะตามหลักอะ Yatska, Cess in that เฮ้ย first เลิฟ round ฟอร์มโมร็อกโกอ่ะโมร็อกโกประเทศอะไรอะแชท option all the way up ramp deep into heaven as well. I mean, continuing to make plays like that on the attack could continue to โมร็อกโก thwart ประเทศอะไรอ่ะ FULLSENSE and how they want to play on the retake. And one of the problems on the first map of this series for Pearl, for my ประเทศ view โม of ร็ the อกโก defenses of DFM, was the อ๋อ overcommitments. โมร็อกโกอ๋อ They fixed that. Now on this attacking side as well, they're wanting to put some really big pressure on, trying to just upheave โทษที FULLSENSE โทษที ไอ้ in เหี้ย some looser site style. Overwhelming driving Fuck, force the right wall, now on the yeah. buy across the board though. And then there's a lot of pressure that's put on Killua. And on towards Leviathan too. How long do they stay around this tower? The rest of the team isn't getting any further info over at B. เฮ้ยโฟกัสเฮ้ยโฟกัสข้างโฟกัสข้างเฮ้ยเหี้ย Almost reactive instead of proactive. DFM are just going to capitalize if they keep going for these sort of decisions. Yeah. Perhaps the intention was to be aware of the showstopper, but at the same time, you're relinquishing a lot of control. So now it's another retake scenario. Sure, Thai has the judge, but it's got to be able to land its mark. DFM in position. โอ้ยอันนี้มันนิ่ง Off angles all being held, but สวย there goes นาย the double satchel, completely flying across. โอ้ยปืนใหญ่ดิเหี้ย But still getting gunned down at the end. FULLSENSE โอ้พี่ทีม to crack through พี่ the ทีม entire site and at an instant. W time out bro W coach bro A lot of utility available for FULLSENSE in that retake as well, but it was kind of just เรื่องการรีเทคที่เปลี่ยนไปครับ jump อัน across นี้ to make sure you get the trades in more เอาดิ moments than 2 from what I've seen just there. Out from the screens and at the elbow, really utilizing W โมร็อกโก the sheer presence in numbers. On the back of that utility going first and foremost in to just make sure you're getting through the first choke. And then it does become a little bit worrisome for the likes of DFM, who I mentioned a couple of bits in the last move as well. Sometimes I feel like when they are getting into the site, they're getting those plans down, they might be better favored going for some early engagement. These 5 versus 5s, FULLSENSE are showcasing that they are very, very trained on these retakes. Always prepared for it. You can bet FULLSENSE going for a couple of brawls, but right now, at least, DFM once again trying to go for early pacing. Killua taking the shot down A main. A little bit ill-advised to try to just waltz on through the wall. Risking it for the biscuit in the low buy right now for DFM. FULLSENSE are trying to knock on that door to try and tie the scoreline here. Trying to regain some presence. They're cutting a lot of noise, though. FULLSENSE stay prepared.
just right around the edges of heaven ค as รับ well. ครับผมมาแล้วครับโอ้ยคำสั่งหนึ่งมาครับโมร็อกโกโอ้รัฐบาลรวยจัดอ่ะรัฐบาลโมร็อกโกรวยจัดอ่ะ Plays it safe. ขอบครับ Primi อุ้ย unfortunately gets caught. Yep, wide swing king out on that one. You got all the information as FULLSENSE this time taking a little bit of initiative, pushing through A main. Already getting the idea that, well, B tower's overwhelmed. Now maybe the B site starting to become a problem. Just Leviathan at the back of the site. Looks away at the wrong time. Oh, and it's atrocious. Tried to go for those taps again, man. ปืนมันเลี้ยงจังวะ Does not strike twice in the same spot. So just Thai and Kilo now, they've got the Nightfall. I love this wraparound from May at the moment too, by the way. He gets an upgrade. โอ้ยมึงดูไอ้เลสดิมึงดูเลสเดินมิดดิ Shows up at heaven at the right time. Could be huge, but for now, it's Killua doing the Lord's work. เฮ้ย Made down เฮ้ย to 6 HP. เฮ้ย Thai looking around. Where could he be? Now revealed. But all May needs is one headshot. สวยบอล Way too close, Thai. Just a simple graze, and FULLSENSE will be able to scrounge up one more round. I really like the idea though in that one from DFM as well, right? They're getting up, they're starting to the slow approach up through mid in towards B. They're hitting ปื the นมึง shots น่า with กลัว the จัดไอ้ left เหี้ย weaponry มัน as ต้องหัว well. ตัดอ่ะเมื่อกี้ Starting to บระ see บ that ระ maybe FULLSENSE are capitulating in a round that they shouldn't really be losing at all. Plant goes in. It draws out the investment of the Nightfall as well, which is a bit of a two birds as well moment, right? You invest in the ult, which is going to be great if it catches something. You also clear out all of the alley that maybe an opponent could have gone in towards, and by that point in time, you're either assuming that May is coming from flank or from garage. It's going to be เออ a ส laid ติ๊ก up เกอร์มันเล่น at จริ the งเลย tower. And one player surviving is all FULLSENSE needed there to try and have a chance at tying เอ้ย this ไม่ตีกัน scoreline. Economical-wise, we'll be okay for another buy in the next round regardless. So it is an important one for both of these teams. FULLSENSE to try and close 2-0. DFM เฮ้ยเขาเป็น3-5ชิมๆครับอามี่ third. Some good decisions that they need to make right now. Putting Yartska on the line over at A. The timing on this one as well. If you're expecting this as DFM, it could be worth its weight in gold. Try to get the good reads, but Garage being taken as well. You start to back off from it. They're trying to bait him in. Kaido with their shots over towards main. ปะปะ Just ปะ interest ไอ้ตี Primi ใคร a little bit too much. ใครไม่สงบสุข Finds ไปครับ him ไป on ครับ the cross over at ramp. ใครอยู่สงบ Looks สุข like ไม่ the เป็นไปครับ timing window has closed on that. 5 ทีครับไปสงบสติก่อนนะครับน้อง DFM to this A site right now. There's the info for Primi. He loses the fight. Of course. I mean, Primi itching to go for the duels. Unfortunately, this will be the opening for DFM. Nightfall into sight. Jit Boys, I believe, connected by it. Oh. Leviathan exposed as well and susceptible to all the incoming fire. The site's been broken apart, and it's a 2v4 retake. พี่โคเซกสวัสดีครับ Cannot track on the aim on that one, can he? When the gun barrel reveals his opponent's position. มาแทงตีก่อนอ่ะไม่มันจะมีตัวเลื้อนนั้นที่ดูดออกมา Faltering for FULLSENSE, isn't it? ต้องฟันเลยว่ะ No avenue that you feel comfortable in getting in towards the site. It's going to be tough to save as well. Takes the wild step, but โอ้มันวิ่งยิงอ่ะมันวิ่งยิงอ่ะ will extend their lead. Yeah, no tied scoreline, holding with 4 มัน as กระโด well. ดยิงแบบ A bit of a back เลื้อนเลยอ่ะ towards เมื่อกี้ your โดดมา economy. เหมือนอย่างเงี้ย Try and close out this มิกเด map. ฟ So there would be a bit of a buy to come in for the next phase for FULLSENSE as well, and they will have another buy in this next round. But how comfortable are you really feeling? วางตามไม่ทัน There's no longer any coach intervention, and ต้องตัดระยะไหมระยะยาวครับ stops that in. ไม่ผมบอกแล้ว ไม่ต้องเชียร์ก็ได้ ไม่ชอบเข้าใจ ไม่ต้องอวยไม่ต้องอะไร แต่ไม่ใช่มาด่ากันเข้าใจไหมไม่ใช่มาด่ากันมันตีกันไอ้สัตว์นี่มันไลฟ์สตรีมนะครับไม่ใช่แบบ Dive back in with the judge. โฟคิงที่มึงจะมาตีกันอ่ะไม่เอานะทุกคนมีความคิดเห็นของตัวเองได้ครับมันไม่ผิดครับผมไม่ได้ว่าแบบทำไมเมื่อกี้มันเล่นอย่างงี้วะทำไมมันมึงตั้งคำถามได้เว้ยแต่มึงไม่ใช่แบบเลื้อนกันอ่ะเยี่ย3,000 คนแม่งทะเลาะอยู่2 คนไอ้เหี้ยกูจะรุดวะคนนี้ก็เลื้อนมากครับโมร็อกโกประเทศอะไรสัตว์แบนแม่งเลยไอ้ยังใครเป็นโมร็อกโกกูแบนแม่งเลยกูจะเลื้อนแน่ละกูจะเลื้อนแทนละกูพูดจริง DFM now trying to work alongside their smoke. Sudden step across, and Kaide will be able to find the exchange needed. Pressure is on.
for Primi right now as well. Going to be backed up by the TP of Leviathan to get on in. Spotted as well by the Drift, starting to come out, engaging all of the ideas and presence around the site from Yardska. I like that you're getting in nice and early as this for FULLSENSE, but Jig is already up. The rotation and call for DFM is to get out of the scrap and go towards the B site where FULLSENSE อันนี้คือมันกำลังคุกเราอยู่อ่ะมันกำลังคุก A คุก B แต่เรารู้ว่ามัน B still staying on the site itself, and now the rest of the team pretty much arrived at the right time. DFM look to spread themselves across. They will be able to take down Killua despite the duel getting taken head on. Leviathan though reveals himself up from top of heaven. It's a tough angle to fight back against, and Akame and Yatsuka will keep FULLSENSE in check. Shitboy the prime position denies the spike plant, and we're down into 1v1. Yatsuka, the pressure on to try to stick it all. Where will Jitboy swing from? The footsteps a little bit too audible. 6 rounds left in the mag. Can he find the shots necessary? No! Yatsuka swings out and takes the round up for DFM. Just trying to bait him in towards the read that he won't go for the proper plant there. And gives himself a little bit of extra time to Yatsuka there to get that gun back up. Plays some mind games around the site. I said that they're early on towards the site. ไอ้กิ่งมันโลเว้ยถ้ามันมากกว่าเลื่อนมันมากกว่า1อ่ะกว่ามันวัดเว้ย tries to dig deep, but it's the insert to mid. แต่มันเลื่อนมันโลไง done so much in that round, drawing attention onto A, trying to keep the มันเลื่อนมันโลแชทเลื่อนมันโลเป็นทีว่ะ I mean, that available is just going to be another option. In a similar pace as well. It's gone to an outlaw now. A lot of FULLSENSE players incredibly ไม่นับเพราะมรโก weakened by their armor, but it's Primi with the sheriff shots. What? Yeah, that's huge right now. Killua though, bit of an island by himself up the guts of mid. If he gets away with one, it will be a round for FULLSENSE that is going to be atrociously gathered. But hey, they needed it. That's why. And that starts to fall. So do you feel like with the guns retrieved over at main that you're kind of okay still for FULLSENSE here? Because you start to reveal a couple of gaps around the map. DFM are pathing correctly to this B site. Meanwhile, FULLSENSE recognize that no one's around the A site any longer. For my interest, Leviathan just needs to make sure that he doesn't play this one wrong. He can be the late player for FULLSENSE over at main, can put in the paranoia to facilitate a way back in for the rest of the squad. As the plant will eventually go down, and May decides to use the showstopper super early. So, nothing coming out from that. Now the retake. Opportunities for FULLSENSE. Thai definitely could deploy his, but you need to be able to secure the launching pad first. Primi will save his life, but still way too low. He swipes out the last out the site, denying Leviathan his opportunity. Nah, he just waits a little bit too long there. The rest of the squad at the tower, not expecting May to peek out. It looks like off the radar view. You got the sprays looking a little bit awkward up there for a 2-player advantage for FULLSENSE. It's kind of also why I feel like Killua was just put in a spot up through mid, right? Maybe wanted to see a smoke go in to get him out to really play the numbers of FULLSENSE, because May gets the double at the end, the closer comes through. It was such a workable round for FULLSENSE, given the start that they had. That เอาแล้ว แชทมันเอาอีกแล้วแชทมันเอาอีกแล้วไอ้วัดอ่ะมันได้ global อันนี้มันวัดอ่ะNow there's 4 map points for DFM to play for, and they are just going straight into this B side. Real quick, and the shot's whiffing as well for Primi. Fortunately, now it's going to be Thai, and he explodes onto the site. Yatsuka as well, finding an equalizer. It's a 2v2 retake. Showstopper might find Super Thai, but it feels like there's just more impact from Yatsuka getting the double there. As the plant goes down for Akame, they're both 1 kill away from an ultimate. Both can be crucial here. Incredibly insane position for Yatsuka to hold as well, one that FULLSENSE might not expect, but we'll see if Akame is up to the task of taking down at least one. Arrow revealed though, and that's where Killua takes the step. Yatsuka's turn to move. Smoke onto the spike, and that makes things a lot more difficult. Vision obscured, and the spike getting stuck all the way down to the defuse at the end. Still though, a little bit more cushioning for DFM, so not too much heat just yet. Yeah, 1 out of 4 chances. Why no more India? Because it's not wireless, that's why. Though, given looked like the awareness of the gate crash was there too. So where do you think that Yatsuka is going to position for? It was a clutch map winner for him.
But the patience in those moments for full sense needs to come out on top, and it did. Focus on the defuse, have the protector there as well. You gotta go again. You เดี๋ยวนะดีฟมันเหลือ2ไฮเมาส์ป่ะ and I say ใช่ป่ะ that because Premi is without shield in this round. Priority on the operator. Unfortunately, he peeked the wrong side. He could TP across, but dimensional drift as well from Yatska. Nightfall all into sight. DFM, they want this round so badly. Gonna clear a lot of positions here as full sense too. Plant going down with the pit going into the map for Kaide too. All the rest of the team from Full Sense trying to piece this retake together. They've managed to hold off Heaven Control for long enough, but now you gotta work against the biggest obstacle of the pit. ดึงสุดนะ Sense as well. นายล็อกไว้นะน้อง End of the smoke. Being able to play it from a tiny little gap. Killa able to spray forward. Nightfall completely counters into the pit as well, while Leviathan keeps Cess in check. Akame trying to spin alongside Killua, trying to fight for Full Sense's life in this round. Kaide goes down, but where is Yatska? The back's turned. Yatska possibly able to close it. No time. It's just Killua No time. who's managed to hold on. There's no time. We'll still close out this map. 13-9. We go to match 3. That seems like that time they didn't need to invest themselves in getting the kills before the plant goes down. That 5 versus 5 with the pit is just such a problem that Full Sense cannot get on top of. Gotta say, on the flip up as well, you get the pistol, you get the second round, you see Full Sense get 3 in a row, but you still kind of got this idea that coach intervention is needed, a big game plan understanding, not looking too coherent in this map for Full Sense for my liking, and conversely for แต่ดาวกูอยากรู้ว่าเนี่ยเมื่อกี้นี่เกิดอะไรขึ้นมาในสโมกอะแม่งเมาจัดเลยว่ะแมปเขาเราชนะแมปเราเขาชนะแมป3ใครชนะทุกคนอะคำถามบอกกูสิเวนความสัมพันธ์27 เดือนนะครับขอบคุณครับผมมอร็อกโกชนะลุ้นไงหรอไม่อยากเดาอะไรเลยแบบนายคิดแม่งเสี่ยวเกินเว้ยเฮ้ยอะแต่เอาจริงบ้าว่าไงเอลเตรียมจ้าสวัสดีครับตองสวัสดีครับสวัสดีครับบรูจับภาพดูงงใช่ไหมแต่เมื่อกี้ observer L observer bro ได้อะไปเล่นกูไม่เล่นหมูต้องวัดจริงที่สเตจ1มันก็ใช่แต่คือแบบตามหลักใช่ไหมใครที่เพิ่งฟอร์มทีมหรือมีการเปลี่ยนแปลงอ่ะมันก็ต้องวัดกับสเตจ1เนาะแต่คือแบบถ้ามันได้ตั้งแต่ตอนนี้มันจะมีข้อดีตอนแชมเปี้ยนไงมันแบบมันได้แต้มเลยนะใครอันดับ1อ่ะใครที่ควอลิฟายไปได้3แต้มเลยมั้งหรืออะไรสักอย่างนี่แหละหรือสายบุญน่ะมันก็มีแต้มอ่ะเนาะมันเริ่มก่อนได้ก่อนอ่ะประมาณนั้นไม่ได้เล่นมา2 อาทิตย์แย่มากโอ้ยเล่นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับมาครับเชื่อใจดิเคาะสนิมหน่อยเดี๋ยวก็กลับมาที่1 4 แต้มที่2 3 แต้มที่3 2 แต้มที่4 1 แต้มที่4คือโลเวอร์ใช่ป่ะโลเวอร์ที่แพ้ก็ยังได้ไอทีกูขอไม่นับไหนดูสกอร์หน่อยเหรอถ้าเราชนะเราได้ไปต่อไหมถ้าเราชนะก็มีแข่งต่อครับไหนสกอร์แบบ2ดูอันนี้ได้ไหมอันนี้มันเอานี้ละกันขอเป็นอันนี้ละกันอยากดูเฮดช็อตด้วยว่ะโอ้โหแบบนี้เล่นไม่ออกว่ะเราเฟิร์สคิวไปได้แหละวะ5 2 7 10 11 14เราเฟิร์สคิวไป14หรอเราเปิดเขา14ลาวครับตัวแรกฝั่งนั้น6 7 8โหเรามากกว่าทั้ง6ลาวเลยนะคือเราเริ่ม5 V4 อ่ะ
ชนะก็ต้องแข่งต่อใช่ครับถ้าเราชนะวันนี้ต้องชนะอีก2 รอบแต่ถ้าเราแพ้วันนี้ต้องชนะอีก4 รอบ18 17 10ก็มันวัดที่จังหวะด้วยเอมอีกโหไอ้เหี้ยมันไม่เหมือนสลับฝั่งเลยป่าวะเนี่ยเราเปิดเขาก่อนจะดูนี่จะดูไปละเราเปิดเขาก่อนแต่เขาเปิดเรา2แล้วมาโลโกแข่งตอนไหนครับมาโลโกอันนี้กลางตกล่างใช่ไหมตาใช่ครับขนมจีนอากาเมะเกาหลีเหรอใช่อากาเมะเกาหลีคนเดียวครับที่เหลือญี่ปุ่นเวลาจะมาดูย้อนหลังได้ครับสปาเกตตี้เจอกันนะแต่ตานี้ไอ้นายเอาให้อยู่นะเว้ยบางเราอ่ะแบบหลายราวอยู่เนาะเราจริงเราห่างกันแค่เท่าไหร่วะ4 ราวใช่ปะผมไม่แย่เลยการติดลบอย่างเงี้ยมันไม่ทีมโจทย์ทำแบบนี้เลย ต้องไปแก้หน่อยวะแบบเนี้ยแต่เชี่ยโยรู้อ่ะโยรู้มันยิงเวอร์นะเว้ยใช่ไหมวันนั้นไทยแลนด์เขามูเอาแล้วเหรอแชทเราอยากไปดูไทยเราอยากไปดูกลุ่ม Facebook ไหมแชทเราจะไปดูกลุ่ม Facebook กันไหมเราจะไปดูหรือไม่กลุ่ม Facebook ไหนไปดูกันนะครับว่าเขาเลื้อนอะไรกันอยากใส่ใจลองไปดูครับโค้ดเรเดียนบ้านเราเขาคิดอะไรกันบ้างเอาแล้วValorant Thailand Community เฮ้ยมาครับเลเวทานโหดไหมกูแรงโก2ครับ เฮ้ยเดี๋ยวว่าดีโอเคไอ้เหี้ยคุณปะวะอันนี้คุณปะวะไม่เฮเตอร์นะครับใช้เหตุผลกันโอเคโอเคไม่เฮเตอร์ใช้เหตุผลมันคือคนเดิมหรอคนที่แล้วเขาปิดไม่ใช่เหรอวะอันนี้เพิ่ง44 นาทีที่แล้วยิงได้แต่การเล่นดูแปลกๆโดนสตันถือมีดพลิกตายวางเปิดโนโซหรือว่ามันอันเดิมวะมันน่าจะก๊อปอันเก่ามาปะถือช็อตตี้ทะลุสโมกออกไปส่วนตัวคิดว่าโหดกว่านี้ได้แน่นอนเรื่องเอมโหดอยู่แล้วถ้าปรับจูนได้เร็วทันเอาตรงนี้ก็ไม่แย่ตรงนี้ก็ไม่แย่ตรงนี้ก็ไม่แย่เห็นไหมส่วนตัวคิดว่าโหดกว่านี้ได้แน่นอนเรื่องเอมโหดอยู่แล้วถ้าปรับจูนได้ก็โอเคเนาะอันนี้ถือว่าเป็นการวิจารณ์ไหมว่ามันไม่ใช่ตัวเดิมป่าวตัวเดิมมันเลื้อนกว่านี้ป่าวถ้าคุณจะไม่ผิดมันไม่ได้เฮเตอร์มันแค่แบบตรงไหนมันแปลกๆมันก็ออกมาพูดเนาะหรือว่ามันเอามารีรันเพราะวันนี้ไลน์เล่นดีกูจำไม่ได้ว่ะก๊อปปี้เพจหรอ ไอ้เย้ยไอ้เย้ยกูจะหลุดว่ะอีเหี้ยนี่คือออริจินัลโอ้ยส่วนใหญ่ของแรงโกพอขึ้นแพทได้จะเริ่มเป็นโคตอนตายไม่แล้วทำไมทุกคนมันหน้าเป็นสัตว์เลี้ยงวะแชทเป็นอนอนิมัสเหรอใช่ไหมฝันสลายแรงโกเลวิทาพังหาดอินซี ไหนดูดิรีเฟรชดิมันเปิดไอ้นี่ไงวะมันเปิดล่าสุดยังไงวะ most relevant new post โอเค
สอบถามครับเลวิทานเล่นแบบนี้เฮเตอร์ทำไงอ่ะตอนนี้มีอาการชักแล้วไหมโอ้โหกูแรงได้ถามเฉยๆนะใช้เหตุผลกันสอบถามครับอ๋อกูนึกว่ามันจะเรียนต่อเอ้ยก็ไม่ได้ลั่นไรไม่ได้ลั่นไรโอเคยังไม่ได้ลั่นไรยังไม่ได้ลั่นไรใช่ไหมยังไม่มีการลั่นยังไม่มีการลั่นเนาะโอเคเกมมันไม่จบแต่แอดมินกลุ่มเห็นคือพอเราอนอนิมัสคนอื่นไม่เห็นแต่แอดมินกลุ่มเห็นหรอว่าเราเป็นใครอะแชทอย่างนั้นหรอไม่ระบุตัวตนอะจะแบทเทิลไนท์มาร์เก็ตตอนไหนหลังเป็นเล็กครับเรียบใจตัวรีคุ้งสวัสดีครับรีใหม่เนี่ยรีแล้วเนี่ยคืออะไรวะน่าโดนลบไปได้บ้าบางโพสต์ว่าเรียนก็น่าโดนลบอะเดียบอังนอพัทสวัสดีครับเห็นท่าหลังไม่ไปให้แอดส่งเนี่ยน่ากลัวอยู่เนี่ยน่ากลัวอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยแล้วมันโพสต์อนอนิมัสยังไงวะมันทำยังไงอะอนอนิมัสอะแล้วมันมันอนอนิมัสยังไงวะ ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูเปิดแม่งเลยดีปะวะอ๋อโทษทีไอ้เหี้ยศาสตร์เพจไม่ได้เพจไม่ได้มันต้องเป็นส่วนตัวเหรอมันต้องเป็นส่วนตัวอ๋อฮะใครโพสต์ถึงกูคืออะไรอ่ะอ๋อทำในเฟซมือถืออ๋อโอเคเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่เอาไอ้เหี้ยเอ้ยใครลุกเดี๋ยวกูโดนเนี่ยเดี๋ยวกูอะไรโมร็อกโกคือประเทศอะไรเฮ้ยมาแล้วattempting to cook คุยโมร็อกโกประเทศอะไรกูเป็นเปิดในกลุ่มเฟซเนี่ยไอ้เหี้ยWe hope it is palatable, perhaps, right now, all the way up C. It hits and dinks on towards Cess as well, who's relatively low right now, has to back off, calls for reinforcements with Kaide close by onto Garage, and that's where FULLSENSE peels off. มาดูว่ามาโฟกัสก่อนให้บอลเล่นเวเลเว้ย For the fans of DFM wondering and asking Phoenix why are we still โยรุเวเลโยรุโอเคทุกคนครับแมป3แมปสุดท้ายของคู่นี้นะครับผม1-1เท่ากันนะอย่าลืมหมดกันนะจบพิตอลาปิดนะเว้ย Yeah, that's true. But there's questions on should it still be the มา I actually think it's going to be quite interesting to see how FULLSENSE try and counter it. If you're going towards the A site moment in it. แต่มันเล่นชิมเบอร์ไวสุกะ Try to dive in. Get past this trademark as well that someone's going to have to break. Primi doesn't have the TP available, so they all just have to get in towards backside. Saturate's nice, but they're not clearing backside with the saturate. Well, they're going to clear the other spots with the flashes, but unfortunately that's where Mayana will be able to find shots instead, completely dodging and onto the site. Still caught out in the open, FULLSENSE not quite able to reposition the way that they would have wanted. แฟนกันเองโยนดิ Somehow becomes doing Killua. โยนดิ Still has to split angles, and unfortunately that's where he falls. Yatsuka with the headhunter comes in. DFM pick up the pistol. Yeah, Killua doesn't know where the bloody hell he's getting shot from that headhunter at the moment. He's just trying to find the right angle to get around the site. You got to shoot that back. It slows you if you get tagged by it, mate. Anyways, DFM do find the pistol after a bit of slop. But they get the pistol nonetheless. It's very interesting pathing for me for FULLSENSE as well. All 5 through long, nothing down the sewers, no secondary layer. Something that I was kind of talking about earlier on for them as well, right? They've got the game plan in the initial get-go. When the barriers drop, they've got their plans for that sort of play. But it really is... ทำไมทานเราถึงยุบครับ wanting for me in การ their เงินครับผม secondary, in their คือ third มันพูดได้ place, when the เท่านี้ก่อน opponents ข do นม slip จีน them up. ไว้ทุกอย่างมันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมันเล่าแบบเต็มให้ฟังนะครับL switcher bro for real man ปิดโหวตนะทุกคนปิดโหวตนะ Yeah, well, speaking about success, the tail end of that word is in the garage at the moment, and he is just going to let the opponents waltz in towards the C site. Maybe FULLSENSE can
Get a plant here, free of charge. You can see Jitboy's trying ไม่ทันต้องอมตังค์ครับผมครับเอลครับ Dispatch of die as the spike goes down. เดี๋ยวทุกอย่างเสร็จแล้วจัดจะมาแฉหรอไม่ดีนะจัดไม่ได้แฉแต่เล่าทุกอย่างว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นจริงอ่ะโอ้โหฟาร์มมันเลยนะมึง skewering across 3 with a Marshall and then just Jitboys unfortunately dissipating in the wind. DFM relatively clean on this one, only losing 1. The plant does go down though, so FULLSENSE will have the Hunter's Fury coming in towards the first buy round of theirs. Getting pretty close towards this tour de force for Yatska as well. And if he's able to really feel confident with the snipers today, ทำไมไปรับซูปก็รับซูปประธานหลอดนี่แหละ ก็โดนอมตังค์ไงก็เลยต้องแบบหาทางเพิ่มว่ะแบบหาทางมาแบบประคับประคองชีวิตอะตอนเนี้ย right in that game against RRQ, Yatska on the chamber was going kind of crazy, not gonna lie. He was getting great value, great hunkering down, great op shots in there as well, just feeling so confident. So if he's able to really come in towards this third map and feel อ๋อเดี๋ยวได้กินไม่ทันเอาอันนั้นเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังอันนั้นอ่ะ DFM could be well on their way to แบนไลน์ลินเจอร์หน่อยวะอะไรวะ Especially the wind conditions that Pilsky laid down. I mean, there's so much potential for DFM with this composition. FULLSENSE really needs to be alert. แป๊บนึง Backing off for now, back to the โฟกัสก่อนบายเรา Are you aware? Oh, well, he's not, and Yatska's looking for something a little bit spicy. He's going to get out of there, though, as the heat around the C site is feeling a little bit too hot. โอ้โหเฮีย Yeah, he's bounced in and bounced out, and now you kind of reset on the round completely without your light speed, without your refract, no timing on the dart. You got to wait for Killua to have the second approach of that. It is a full reset of the round. And I also want to note too, Kaide picking up that A-long orb for an ultimate on the Phoenix. ใครชนะวันหนึ่งไม่มีครับเอล The fact that we weren't เหมือนที่รู้มาเหมือนจะไม่มีว่ะ last time ไม่ got เห็น me a นะ bit triggered. แมป 2 ใครได้ DFM ครับ At least that foresight is here. Otherwise, just kind of awkward for FULLSENSE. And back to your earlier point, right? What's the mid-round decision making? มันอ่านผิด Right now for DFM, it's over-rotating all 5 members to the A side on the expectation that FULLSENSE is just going to come in towards this side. Primi, open up the goods. Can't find the second, but that should just be go time for FULLSENSE to get into this C site, plant towards where you feel most favorable, and do you hold the site, do you play for this Hunter's Fury? What does the post plant actually look like? Because remember, the runner back is now here for Kaide with that kill. Oh yes, a lot of potential for the retakes, but also คำถามคือมันจะใช้อันตีปะ potentially hold it off. We'll start things off with run it back. Meanwhile, Killua in position all the way towards the back of C long. Saturate goes huge and stopping Kaide's run it back for now. And the Hunter's Fury just in time as well. But Kaide won in an instant. He finds and Maeve, that's the last one. Suddenly, FULLSENSE just completely disappearing on the site. May is mischievous around that one. Unlucky for Kaide. Was on board for the ace. And it gets swindled away from him by his teammate. They swing together. They themselves nearly line up. I need some Kaide vision to come back in towards this retake, though, because the run it back permitting the space for the team, drawing out the Hunter's Fury from the opponents as well, getting out the kills. Dai has just been do that? Oh my! Unfortunate, good sir. And May will take that last one. ถ้าบูลด็อกมึงทำเหมือนกันได้ก็ DFM happy to get the round on ถ้า the บูลด็อกมึง board. ทำอย่างนี้ได้ก็ Swinging in their favor. The position. Well, back to the pistols for FULLSENSE. ไม่แล้วมึงดูนะมันเพิ่งกดอันติไปใช่ป่ะมันจะมีอันติอีกรอบละแชทอีก2คิว pistols now as well. This is something that we can kind of talk about going very different with this agent pool in the new style of approach for FULLSENSE. Frostless, you'll call it. That's a cold shot from Primi, by the way. They're going in with their own initiative on a different look to their comp. This round might very well be the one that they get on the board. Okay. Perhaps a little bit hot and cold sometimes, but Katy Perry songs aside, you're still going to be able to... Rotate off. Aren't we going to get the spike down? No, yes and no. We're hanging back out of the site, and you've lost your mid flank. Kaide is playing from the heavens. Looking to send you 6 feet under with a gorgeous shot. What the fuck? So we keep going tit for tat. There's also going to be Sess alongside Yatska. Throws away the judge, maybe looking to retrieve the Vandal. While Yatska plays from position, drops down, and he descends onto FULLSENSE. Leviathan trying to stay afloat. Full flash across. He dives for the gun. Takes some shots in that process.
He's so darn low right now. Has to land a pixel perfect shot. Lands it as well. Says took a little bit too slow on that swing. It's a thrifty for FULLSENSE to get back in the game. There was nearly a chance there that even paranoid, he finds him spraying in the cove of darkness. That would have been a little bit crazy for my liking on that one. A little bit more lucky to the side of Cess, you would assume. But hey, it was indeed the round in the end. The thrifty to get FULLSENSE on the board. แม่ดูจะเราเมื่อกี้นะมันอ่านเราได้นะเว้ยดีเอ็มอ่ะใช่ป่ะมันรู้ว่าแบบมันจะมีเลิกมิดอะไรอย่างเงี้ยมันอ่านไทมิ่งดีนะน่ะ tagging him down at 5 HP. โมนาลิซาสวัสดีครับ Very nearly, luckily blessed for DFM to keep this one rolling flawlessly, but now they lose a round. They have a challenge. Oh, it's collapsed. Wait. Okay, I thought it was a deeper collapse through a wall of some sorts, but they actually just were holding hands going through that window choke point. And yeah, Dai and Killua want a redo of this round. I know they joined, you know. They join together and they'll go down together. We can't keep having these moments happen, man. The round's just begun, and you're 3v5. พวกกูจะตายแบบนี้อย่างเดียวไม่ได้ว่ะ Trying to peek in the garage. It's quite precarious. We'll spot him. We are walking into positions in the open with knives out for Leviathan. We need to be fixing that one up right now. This is looking to just be a bit of a flawless run until Primi Leviathan as well off yonder. Maybe an opportunity here. Primi trying to get out of dodge. But what else are you going to be able to really do? Because Leviathan doesn't have too much space, and your flank is now cordoned off. A TP straight in towards him. Yazga eats that one for breakfast. He's a Euro player as well. ไอ้เหี้ยมันดีทุกอย่างเลยอะตอนเนี้ยกูไม่รู้กูจะขับเลยร้องไห้เมื่อกี้คุยเอ้ย Yazga already on the line, noted. And toying with his food. โอ้อันนี้ติดวัดจัดอ่ะไอ้เหี้ยนี่ติดวัดจัดอ่ะไอ้เหี้ยชิมเมอร์ Now he's close to spike anyway. Might as well make a run for perhaps. You can get the spike, but there's 10 seconds to get to the site, and then you where you were. You just can't cut corners at that point as well. So unfortunately, that ult is kind of wasted. It legitimately is wasted in that point in time. Even with 10 seconds to go to run, there's not a way. ได้รับยังไงวะพี่ดอก There's not a way you're getting back in towards that one. That is ไอ้ตัดหัวมันแยกกันอยู่เลยเมื่อกี้ decision and a half to attempt. Because May was the one that heard you. You've relinquished so much space around the map. That's the only site that you can kind of even get to, and they'll still beat you there. In the heat of the moment. โอ้ยคนเราไล่หลุดก็ถือปืนยิงอย่างนี้ได้ตายได้ไงเนี่ยเฮ้ย scratching our heads, Dion. Well, the next round's up, and now it's going to be straight on through with Dimensional Drift. Primi all the way from Garage and the seaside alongside the melee. Cess will be caught alongside Chit Boys, and that Sheriff is dispatching of Kaide's run it back, but still DFM in for the fight, into the thick of it. Yazga heads on to the Headhunter, but unfortunately not able to land the shot. Kaide will spray wildly, not quite able to find all of it. Just Killua instead with a triple, and now Leviathan out from Garage window. Cess though, in all this time was back play. Takes one kill, drops the Leviathan. FULLSENSE will scrounge up one round. Yeah, Cess had the kitchen sink thrown at him in that round, it feels like, but I do like the fact ไม่รู้นะ that ชนะได้ he ไง had แต่ the โอเค foresight to have a smoke available. กูนึกว่าเกือบโดนไปแล้วเมื่อกี้โคตรมั่วเลยเราเมื่อกี้มันมั่วหมดอะ like what is going on Forwards trades that keep on coming down, even self-blinding from Kaide, trying to spray the duel, takes the fight, 1 HP. It comes down to the trade game at the end with Leviathan able to get it down on the board for FULLSENSE. น้องคือความหมักนะแบบนี้นะพี่พูดไว้เลยอะ Economy for DFM, who are going to be down onto the pistols, maybe with an opener though. What the fuck, Timber? Good flash. Force him back. You'll gain the territory of Long right now for FULLSENSE as well. Could be a gun upgrade as well if they take down Chit Boys. He sees the shoulder. He's ready for a little bit more as well. Immediately tosses Neo Theft though, Okay, so the team should get the go signal into the A site, and there they sprint, spotting onto May as well, who got the TP across, but now has to repeat. นายอายุเอ้ยน้ำมันเด็กกว่าจัดไม่ใช่หรอคือมันเท่าจัดนี่แหละนายอ่ะ2003อ่ะ As we've said, so locked in. It feels like at the จัด moment. ไม่ใช่40ครับ Manageable retake to potentially come through for เท่าป่ะ DFM. Needs to keep them interested here to facilitate this double flank though. จัดโกงอายุอีกแล้วกูโกงอายุอีก Strong shot, strong hand as well. Will dispatch of him, so
Even trades for now. กูไม่นึกว่าเหมือนจะได้เลยนะเมื่อกี้กูพูดจริงกูนึกว่าเราได้นะ Pressing forward, convergent pass to hold them off. Perfect timing on that, by the way. Absolutely nullifies this Nightfall. And also perhaps the round. I don't know if you can get off the spike even with the kills at this point. So out of the choke point into the loving hands of FULLSENSE. 3-4. FULLSENSE try to equalize the score. Yeah, the great attempt at some stellar damage to come through from their FM. And that's kind of all it's going to be at the tail end. เริ่มมาแล้ว Scenario in the 3 versus 3, highlighting May, right? If he finds one, if he does something, it could be great for the chances of DFM to come away with that round. But I really got to give credit to that convergent pass timing. ไม่ชอบเป็นคนดีเป็นเด็กดีครับ towards the site because they've got to get the kills, they've got to get the defuse as well. Timing is just ticking down pretty decently far at that point. ความหวังเอาให้ความหวัง right now. They really are looking to have a bit of a ข้อมูล fight ตำรวจครับคาซิโอ laid bare เฮ้ย against ใจ them. เย็นครับเจเราต้องเชื่อมั่นนะครับ The operator, a teammate in ต้อง tow. เชื่อมั่น Kami going to fall back from the sewers. You've got Kaide over at this A side as well. ใช่ไหม Strong ต้ little องเชียร์ lead ให้สุดเว้ย towards this A side with a ความหวัง exit towards the ความหวังเอ้ย Yatska with that มัน op. บูลลี่กูกันเนี่ย As everything just goes silent at the moment, giving FULLSENSE a bit of time to see how they want to really bully themselves into this A site. ช้าเอาเข้าไป Timing on the Prowler. Just an all-in strategy with the Hunter's Fury and Light Speed as well. Saturate goes huge onto Kaide. สวยจ้าบอล The rest of DFM now trying to reassert themselves as duo. Unfortunately, one will fall. Kame not able to stand tall as well. มาแล้ว And that operator into an off angle. โอ้โห bro let's go yeah man chamber W bro WM chamber Movement and accuracy perhaps, but at least he managed to get out with his life intact. Cess onto an angle as well. Still เฮ้ยมันจะเอากันเหรอ if they pick off another player, which means FULLSENSE just needs to play a little bit tighter, more defensive onto the sides. They're holding the right angle. WM chamber as well as Killa fans out into a 4-on-4. Yeah, the 2 versus 4 scenario there feels like it's the save situation. When you get that sort of peeling back kill as Cess, it feels so tasty to go back in and try your chances at the retake. Unfortunately, it just doesn't work out in the end. Too many members, players are going to be quite good as well. As Killup just shuts you down. Yatska missing a couple of shots with the operator in that round that could have turned things in your favor. Now you're back to a broken buy, and May is the one for Hero Gun without shield. Some teams make hero guns work if they are set up for it. I like this trapwire though. It really stops them being able to get up close and personal for this mass flank, unless you're trying to do a little bit of a bait and switch play where you had May with the TP to jump around the corner and then a second layer of another teammate to be able to take the gun swing. But right now it's May given the weapon. With this forward space, you're just going to send the rest of your team to the C site. Little do they know, this could be a bit of a problem for them as JJaz is going to call an audible. You'd assume A site's empty. เฮ้ยขอป่ะเอเคลียร์เพื่อน อันนี้เฟกใช่ไหม Now it looks like drone clone TP. Fake. To just go into this site. They've done a pretty good job at selling it. Yep. Even getting a kill as well. But May, look at the angle. He's still holding on to it. ไอ้เหี้ยเจอไปดิไอ้บอลจุกกระสุนน่ะไอ้เหี้ย W จัดอะเมื่อกี้ awareness and anticipation into expecting even more. It's just Kaide now onto the shot. Somewhat blinded. Primi still lands another outlaw shot. Yeah, because the only way that you're seeing the A site completely given over control is if there's a stack somewhere or someone pushed up and got all the information on where this may be ending. So it's good awareness in this situation for FULLSENSE. They're leaving no stone unturned. They'll tie up the scoreline and then they'll look to take over. And it's going to draw a timeout to come out in the server right now as well, because it does feel like there's a bit of an iceberg that we're staring at the DFM here. We're going to hit it and sink ไม่มั่นใจเหมือนแมปที่แล้วนะ ไม่มั่นใจเหมือนแมปที่แล้วนะ Try to keep yourselves afloat. เอ้ย Some more chances in the current map, at least, if not, it's down to ยังไงครับเฮีย FULLSENSE on the other hand. I mean, the rounds for both teams, honestly, Dion, it's been pretty close at certain times.
always down มันแดง to, มันแดง you know, ช่วยกดไลค์หน่อย perhaps มันแดง last player, a couple trades จะ here ใจ and นี่ there. แล้วจะ600 700ไลค์แล้วครับช่วยกดเร็วเฮ้ย W Production bro W Production bro Calls being made, right? The mid-round decisioning that we've been waiting to kind of see what it's going to look like for full sense with the changing up of Leviathan coming in, Jitboy's now leading, and Cruz going towards ได้ Coach, เติม but ไม่ได้ then เติม on the other side for อ่ะ DFM มึง as ดู well, แมปที่แล้วแมปนี้ดีอ่ะมัน integrating ต่างกันไหม the reward of members and how this new มันต่าง look กันไหม is going to be for them to maybe assist May or step up with him, you know, how that's really going to look. It's definitely not been the main show today. The rest of the team is really starting to step up a lot. All right. And speaking to which as well, I mean, the composition that DFM has, you know, Pilsky was mentioning, you want to see the opening picks. Perhaps this is the time. It's very different to the double, you know, Sentinel play that they did Take last him. time, the Cypher Lock. Running that one a couple of times with some good favor as well. I was a fan of it. I think that there was a lot more that Cruz potentially could have done on the deadlock, but we don't really get to witness that anymore. What we do witness is a very different look of style for Full Sense. The first time they challenged this B site. And they find that it's completely open as well. I mean, they're doing quite a bit with the dimensional drift from Premion before, but now you're open to links. A and C, Yatsuka able to hold down an opening line for now. Kaide will insert himself with a flash, but Killua able to hunker down. May towards the back of the site alongside Yatsuka. The swing's a little bit too wide for him though. And Leviathan will be able to reposition into the open arms of May. Now it's a cosmic divide that Full Sense has to deal with. Trying to set up the flashes. They'll make it a slight exchange for now. Shock darts take down Cess. And at this point, perhaps still a chance for May if he's able to take the kills. Taps onto it, baits Killua out. The recon trying to toy with him, but May thinks better. He takes the brave step, he takes the kill, and the defuse is his. It gets really close at the end there, and the op retrieved as well to เดี๋ยว over towards มุมนั้นมันยิงโดนได้ไงวะ Has hit some good shots with it, but also has missed a couple of attempts where there's been opportunities that โอ้ Full Sense ไอ้ capitalized กล้อง upon. ไอ้ Lots มุม of เมนต์ไหนเนี่ย trades กล้อง around this B side as เฮีย well. I think getting caught out again with another TP is left wondering for sure. Timing on the utility, mind you, around that cosmic divide, I was kind of ยืนวัดไปหน่อยวะเนี่ waiting ย for the flash. You get one thrown your way, you immediately throw อัน your นี้ own. อันนี้ยืนวัดไป Gets หน่อ the ยวะ shot อันนี้ยืน darts วัด out ไป as หน่อยวะ well. You've got a bit of the coverage, no try runs coming through the wall. May does just come out though with a very needed clutch. Now maybe clutching at straws around what to do at this A site. Needs to flood in to potentially help Akame, who is locked and stuck in the cubby. You see in the Oh my same God. approach of Lightspeed to saturate several times now, so trying to switch up the positions. May now diving in and out of the smokes. He's able to find numbers advantage for DFM. Yeah, really good flashes to permit him favorable duels. Now when the dust settles, DFM come out with a bit of a better look here. 4 versus 2. Where do you think the remaining members of Full Sense are going to go? ไอ้นี่รู้เยอะ ไอ้ Straight นี่รู้ into เยอะ the crosshairs of an ไอ้นี่ operator. รู้เยอะ And then there's just Killua, who's having a great half frag-wise, don't get me wrong, leading the way for Full Sense. บางทีไอคอนผู้เล่นไม่ตรงกับภาพ But in a มัน 1 versus 4, บางทีโปรดักชั่นมันดีเลยครับต้องเข้าใจนิดนึง realm in which you're getting this ultimate in towards the next half, or in towards this round rather, into the 30 next round. seconds left. Do you hold the gun because Dai needs something? Probably is the better decision. May as well is one away from the drift. If he is gone hunting a little bit, could pick that up. He is. He is indeed. So he'll pick it up within death. เซฟไว้นะไอ้บอลไม่มี All ตังค์ still แน่ดิ pretty okay. 10 seconds left. เซฟไว้เซฟ You're ไว้ not going to be sacrificing any more guns as DFM though, because you look towards their credits as well, and someone potentially asking. Kame is one away from the nightfall. Wouldn't mind seeing that picked up for the next round, which is going to either be tied up at 6-6 at the half, or DFM will be leading on the exchange. พอไทม์เอาท์โค้ชอีกฝั่งพูดคุยกับนักแข่งได้ไม่ได้ครับ ทีม A กดทีม B ก็คุยได้ ทีม B กดทีม A ก็คุยได้ครับ เดี๋ยวไอ้เหมยอยู่ดีๆมันก็บ้าคลั่งวะ มึงดูมันดิ แบบนี้แมปบุกหรือการตามหลักเป็นแมปบุกครับ3ไซส์ Running and rinsing that same approach. DFM starts to catch on to it. Operator still in hand. Yatsuka on to Tour de Force and a judge. Yeah, that's not too bad. Not too shabby at all. Scare tactic as well when you do hear that come on in. No ultimates available for Full Sense here. They have to do everything quite standard.
Made to be happy to hold this operator to the C เฮ้ย side. มัน If วัด it อย่างนี้ shifts เลยเหรอ in วะ towards เฮีย retake, his dimensional drift will be very impactful, you'd assume. Standard protocols for full sense. Drone before you peek. Maybe you're trying to get Primi with a spot with the TP. That window goes down. Die. No one can go on the back of that to try and get the kill on the saturators. There's 4 members for DFM now at the A site and the C site. Well, you can waltz in here, break and enter. Okay. Well, conditioning somewhat works out. I thought Yatsuka perhaps trying to look for someone on the rotations, but not able to spot the line of sight. So the problem is all 5 members of DFM are already here before the spike even goes down, and they're going to flood before the plant. This is sticky. โอ้ไม่ให้แพ้เลยดิ quite problematic, but unless full แต่ตัดไม่แพ้ไม่เป็นไรเฮียวัดด้วยกระสุนนี่แหละมาอีกแม่ 2 kills so far, but also needing to check for garage. More op shots toward a force coming in, and all of a sudden you gotta watch out for some of the areas on the site. Camera checks. Yatsuka is so darn low. He's starting to feel the pressure. Whiffing onto the camera as well. Takes another peek. But that's where Chit Boys was already lying in wait. The score will be equalized at the end of the god first half. ไอ้เหี้ย That round is going to end. ไอ้กล้องกูยืนนิ่งเลยเมื่อกี้ Favor in the 5 versus 5. Do like the idea for DFM to not allow an opportunity for the plant to go down, right? Get in with all your members, your utility that you can. You can start to, have a little bit of a step in towards the side as well, courtesy of the Blaze wall. But with all the trades coming down, we know at the end of the day, full sense they are happy to take a fight. They will switch for more favorable fights than they will to try and win a round by plant for sure. So 6-6 we do end up. บอกบอลได้ไหมอยากคิดมากก็อะไรขึ้นน่ะบอลคิดมากเรื่องอะไรอ่ะยังไม่มึงใจเย็นดีสกอร์มันยังไม่ถึงมึงอย่าเพิ่งรีบมันต้องแบบโอ้แล้วค่อยยังรอก่อนโอเคไหมยังฮาล์ฟไทม์ทำอะไรได้บ้างก็คุยกับโค้ชได้ครับ If they want to do a mass run from the beginning. That is treacherous down there in the lower bracket. You know what though? I mean, this entire series really gets your heart pumping. It's not the most. ไม่คือต้องเข้าใจว่าบอลมันไม่ได้เล่นแบบคือเวเลนในหน้าที่นี้ถ้าดูอ่ะบอลไม่ได้เล่นแบบเวเลนโดยที่หลักที่แบบเข้าไปแล้วยิงอ่ะใครบ้างมันเอาไว้คอมโบของเว้ยไอ้บอลน่ะต้องรอตอนกันก่อนรอเลยดิบอลมันเห็นบ้างมันแดนเข้าไปมันปาสโลคอมโบโซว่านตีคอมโบดูแบบของอย่างเงี้ย Premier has only been playing Yoru so far this season โอ้เล่นแต่ Yoru นับ10 ตา They can't really play at mainstream, and even then I'm just looking at Dai. You're picking the duelist, you're picking the waylay. Your job, get out, utility trade, facilitate space, not really valuable over on that first side of the map. Got to be better here. The fact that May already is shut down is not too shabby for the pistol for full sense. Hearing the footsteps in the B side as well, so Jit Boys trying to stay cautious around these corners. Spots out Cess, call that to the team. Taking a couple of shots as well. We really need to be careful peeking with utility and no guns in hand as the plant is down. It's 5 versus 3. Consider the rest of C-Link dirty as well, that since Jit Boys isn't there anymore. Comes back in, reasserts himself after Primi goes down. Paranoia completely connecting backside. But hold and behold, it's going to be Kaide out of the grass. He managed to take down so many. Yatsuka full health, and he will take the confident peek. Mate, that was a 5 versus 3 with Spike down. Full Sense had the numbers for that retake, but they're losing their flank lines, they're losing position, they're losing ideas from what DFM are doing. Paranoia was good, don't get me wrong, into the backside. It really off-put DFM's chances in a single 1vx duel. But really, Kaide on that flank, completely catching them with their pants down. And the trades come on through. The Headhunter Yardska doing God's work. ไม่กูพูดจริงนะที่ผ่านมานะกี่ราว13 ราว12 ราวเฮดฮันเตอร์มันไม่โดนเลยมึงว่าไง And that somewhat continues. It's so worrying. หรือไม่จริง So far, so good in the pistol department for DFM, both on this map. They'll continue with that momentum as well. All the guns spot up. No real momentum. Perhaps Yatsuka, who is poking his head outside. มันยิงแต่มันยิงออฟเซตแล้วมันเปลี่ยนเป็นเฮดฮันเตอร์มันยิงไม่โดนไม่เสร็จยิงโดนตอนนี้ Holding out, hearing the footsteps. All the angles locked down against Full Sense as he try to peek outside of A lock. What the fuck? A couple of shots will fall through.
Perhaps a bulldog retrievable, but that's where Cess will come back in. Yeah, I thought off the get-go when those 3 kills come down for DFM that they're just smacking FULLSENSE it around, that they have no business in having any kills in. The fact that they find one may very well be one and done. Primi with a bulldog. Is your bark bigger than your bite? Or not? See what you can do. Even the trademark Kikik Mimic Bay and protect Yatska. โอ้ไม่มีแท็บไอ้สัตว์โอ้โหมึงสุดจัดไอ้เฮีย Chamber. He's gonna get all 4, man. Just watch. He's gonna do it. He won't even get one. Kade is just already hunting him ถ้า down. แพ้เจอทีมอะไรหรอ There's everybody getting a piece of the pie in that round for DFM. We'll see. They're going to be able to steal another bonus round in this map. ยังไม่รู้ว่ามันต้องเจอมันมีทีมหนึ่งที่ต้องคู่นึงต้องเจอกันก่อนอะแล้วใครชนะคู่นั้นนะต้องมาเจอเราจำไม่ได้ว่ะเซต้าไม่ได้ Really need to start to see a lot more. I mean, it is still just the second of the first half for now, but you know, you have a slight chance as well. DFM did struggle on this attacking side the last time they played the map. Yeah, 2 rounds to the 9 of RRQ. Ended up kind of sinking them. น่าจะ GGE หรอไม่ชัวร์ว่ามันมีอันตีเท่าไหร่วะ Kade will step right into it, but the actual plan, perhaps a little split into the C side. Primi will be able to play around the spot, but falling as well. So much going by the wayside, and FULLSENSE quick to the draw. But at least the idea now is that flank is susceptible, plant a little bit more favorable to the space that you do have. Let May swing things and catch Killua in the drone. กล้องกูอยู่เงี้ย 1 versus 4. We'll still go for a swing. Okay. He has saturated himself. กล้องกูกำลังนั่งคำนวณอยู่ Around there is very well decided by DFM. That's another bonus round that they get in this. But it also just feels like there may very well be a lot of discomfort in currently deploying this Waylay on this map. Because it's not like we haven't seen Thai play Waylay before, right? He's deployed it twice. So there's an idea that I can play the agent. ไม่แต่เอาจริงป่ะถ้ามึงดู DFM นะแชทอันที่พูดเรื่องแผนนะเมื่อกี้ติดตลกแต่พูดเรื่องแผนนะมันอ่านเรื่องฟูลเซนส์เข้าหลังขาดแค่นั้นไม่พอพอมันอ่านขาดปุ๊บมันจะปล่อยตัวเฟงอีก1 รอบเว้ยมันได้ไซส์มันได้บอมไม่จะปล่อยเฟงอีก1 รอบเว้ยทุกรอบเลยอะมึงเลยอันนี้มันต้องให้มันว่ะ Ropes to learn for Thai perhaps, but it's coming a little bit too late now. 9-6 with the bonus picked up for DFM. This snowball is gonna keep rolling. Oh, absolutely. It's going to build up and build up unless FULLSENSE bring him down to hell. And there's no chance for that snowball to survive. Free entry in towards the party of C. คือเราเอาหลังมันดีแล้วใช่ป่ะคือเราเล่นดีแล้วเราเอาหลังมันแต่มันคิดทบไปอีก1 รอบShould be double digits here for DFM. อุ้ยคำจะพี่มาปิดทับพันสวัสดีครับผม Playing on a car, สบายดีไหมครับ one step closer to the nightfall. Spike planted. Big numbers. Big ults coming up as well. ต้องให้เวลาหน่อยวะเนี่ย Couple kills for me right now. Yatska 1 point away from tour de force. Sense really has to be a lot แผนเราคือชอบสแต็ก อันนี้เห็นเลยอันนี้อีกอย่างแบบลาวอีโคลาวพิเตอร์อย่างเงี้ย Every single exit position perhaps also. แพ้กลับบ้านเลยไหมหรือจ้าหรือเก็บคะแนนสายล่างครับ Kame is just going to meet with his โอ buddy กาสสุดท้าย แต่สายล่าง Overall, ต้องชนะ4 ราวติด อุ้ยนายคม Leviathan finding a double. I can't get what should be a freebie. Well, at least Leviathan's good for 1 more, but yeah, Komodo's not impressed. Only because we know what he's capable of. And if this is an off day, it is a very poor time to have an off day, I think I'd say. Middle bracket, so you do have the lower one. But this series from the get-go, you know, what you showed us over on map number 1 on Pearl was feeling like things are clicking for FULLSENSE. And I wonder what this change-up has been. ยิงแบบนี้วงเล็บผมโก2ไม่ได้เป็นเฮเตอร์ FULLSENSE is starting to get a little bit out-macroed here for DFM. Feels like on this map right now, there's been a lot of smarter decisions coming through from the Japanese side. Not gonna lie, bro. NT, man. NT, man. NT, man. I actually now wonder
เลยร้อยชิ้นไม่เอากี่บาทกูไม่พูดถึงมันแล้วเนี่ยกูกลัวแล้วเนี่ย That is true. I mean, it took them quite a while to start to come back, but I guess just seeing a couple of those wins, you know, kind of pulled off on it. You're often, you know, really nice and professional. ดาวไปเป็นผู้ชายดาวเป็นผู้ชายครับ I will not mince my words. I'm just gonna say it. I think. อันนี้ถ้าบอกว่าหลอกเด็กเหมือนเซนจะโดนฟันไหมครับฮัลโหลครับไม่คือคุณจะบอกว่าเซนผมหลอกเด็กเหรอคำถามคือตรงนี้เว้ยกูถามตรงเนี้ยเครียดอะจัดคือผมพูดตรงๆนะทุกคนนะมันเป็นคิกออฟทัวร์แรกของปีอันนี้คือไม่ได้แบบว่าไม่ได้บอกให้หมดหวังไม่ได้บอกแค่ว่าแบบไอ้นี่แต่จะบอกว่าอย่าเพิ่งกดดันเว้ยคือเราดูฟอร์มเราอะมันดูมี potential เยอะมี potential ใช่ป่ะแต่มันเพิ่งมาแบบรวมตัวกันพี่ทีมเพิ่งไปเป็นโค้ชรอบแรกในชีวิตอะไอ้นายเพิ่งมาแบบมาเล่นกับ4 คนทั้งนั้นก็มันเป็นเพื่อนกันก็จริงแต่แบบมาอยู่ในระบบระเบียบอะไรเงี้ยคืออย่าแต่ว่าอย่าเพิ่งกดดันไว้คิกออฟถ้าฟอร์มเป็นอย่างเงี้ยอันนี้ต้องเครียดละอันนี้ต้องคิดละอันนี้ต้องคิดละแต่ถ้าแบบคิกออฟเอาจริงกูเห็น potential อ่ะกูเห็น potential เว้ย I don't know. Still kind of considering all the positions. คือคิกออฟมา At least it's Cess, but even Cess able to take down 3. Every single player trying to peek on across. It's just Shitboys who finds a couple of bodies, but down against Yatsuka's Headhunter as well. DFM, this is more than double digits now. Yeah. That was really well played out by Cess, to be honest with you. In a position that you could tell was unexpected by FULLSENSE. They start to cross Areva lobby. It looked like Killua was starting to bring out a drone as well to what you would assume go and clear the mid window. It feels just very disconnected at the moment in the formula for the FULLSENSE squad. And Cess again, he is just so damn locked in this series. He is so hungry to excel this DFM team to new heights that we got a glimpse of at the tail end of last year. Bye-bye. เห็น potential แต่ต้องแก้เยอะอยู่นะครับต้องแก้เยอะอยู่โอเคไหมต้องแก้เยอะอยู่เอ้ยน้องคือกูติดตลกแต่ไม่ใช่ว่ามึงล้ำแบบนี่นะต้องติดตลกฟาดมันหายไปเร็วมากเลยว่ะ Almost felt a little bit scared. There was no initiative for FULLSENSE to go and get the further information around the A site deeper with the dart, with the drone. They used it very late, and this 5 versus 5, they have to re-clear everything in towards mid. Yatsuka on this offline, a bit premature on the shot with no bailout. So perhaps now a chance to get on that springboard, dive back into เราโดนหมด the เลยวะจริง rounds. ปะ Unfortunately though, Akame still online. เอมดิฟ So แผ่น is ดิฟทุกอย่างเลยวะ Kaide. And the Cosmic Divide. DFM gunning for the opportunity to make it to map and โอ้ย series เห็นนั่นน่ะ point. FULLSENSE trying to line it up. Convergent pass, not quite connecting though. And Cess will stand tall. Yeah. Stand firmly around backside. Thigh, you're running out of time, my boy. He's trying to run off to the save. Hold on to that operator. But DFM is not giving him the chance. They're breathing. อันนี้จริงครับอันนี้จริงก็เหมือนที่เอฟเอพูดอะ Several shots. คือต้องให้เวลาด้วยเรื่องการทำแผนอะ Trying to hold off for Wait, he you going swings. for that swing? Kaide. Oh, that's unlucky. โดนอ่านขาดว่ะ Ill-advised choice there. ผม Not getting the อัน operator นี้เลย before อันนี้ the ใช่เลย hunt was on as well. This was for the เออ purposes of it. แต่ว่านั่นแหละครับผมว่ามันต้องให้โอกาสครับแผนคือแผนมีนะ For the retake. แต่ถ้าเราเหมือนดูสปีดอะรอบที่แล้วเราใช้แผนอะไรรอบนี้เราใช้แผนเดิมไหมแค่นั้นเลยคือมันทำแผนใหม่ทุกรอบมันยากมันใช้เวลาว่ะมันต้องใช้ความชินโหพี่ทีมกูกุมหน้าเลยว่ะ The retake was มันใช้ความชินมันใช้ความชำนาญรวดเร็วอะไรเงี้ย มัน ต้องให้พี่ทีมเวลาด้วยเว้ยแชทกูพูดจริงมันต้องให้พี่ทีมด้วยเว้ยเวลาแล้วจริงๆกูว่าแบบน้องๆก็ยังไม่กูว่าแบบในความคิดกูนะถ้าเทียบกับประสบการณ์พี่ทีมที่แก้งานแบบหน้างานอะแบบเฮ้ยไม่เอาเราเปลี่ยนอย่างนี้ไม่เอาเราไปทำอย่างนั้นอะใน5 คนนี้กูว่ายังไม่มีเว้ยกูว่าใน5 คนนี้มันยังไม่มีอะว่าแบบต้องทำอะไรอะ
information gathering on the likes of Killer's utility for Primi and for Thai, trying to get a little bit. ไม่เอาพวกเฮเตอร์เยี่ยพวกเฮเตอร์มันน้ำตาขาวบ้าเขารักเต็งนะเขารักเต็งเหมือนกันนะ Back out as well. We ain't going light speed. มันต้องให้เวลาครับแต่แบบที่ผมบอกถ้าสมมติสเตจหนึ่งยังเลื้อนอยู่อ่ะแชทอันนี้กูจะไม่เซฟอะไรเลยเว้ยกูพูดจริงถ้าสเตจหนึ่งยังเลื้อนอยู่ก็ Right on the verge of possibly closing things out. The ult has been pulled out by Yatsuka. Yeah, 6 series points for DFM right now. มันต้องให้เวลาพี่ทีมให้เวลาพี่ทีม Attacking side, you got the runner back. แต่ว่าเรื่องไหวพริบมันยังไม่ได้เว้ยเรื่องแบบการแก้หน้างานอ่ะมันดูออกเลยอ่ะ We're gonna go full guns blazing for now. เรื่องอะแดปยังไม่ไหวว่ะ Looking for kills, gets one. Akame as well. Now May getting shut down by Primi. Just holds the angle right around the edge of the blaze. He will think to go dimensional drift instead, though unfortunately that leaves Leviathan abandoned. Yeah, he left him high and dry, unfortunately. Had to try and favor his life, misses the timing. Now it's a split angle. Hold on. Oh no, still, yeah, Cess able to keep his opponents in check. It's just Jit Boys now. Grab well. ไอ้จิบริหารนี่น้อง2-1ยิงไม่ได้ปักอ่ะ Still in the เอารู้ป่ะ Oh, Prowler, you got a second if you want to throw it in as a Akame too. Just play in the open together, and the smoke to fade. Oh, this is a crossfire. Crossfire from hell. You just can't break this. Smoke fades, you peek, your back is open, and Cess will close out the series 13-6. Bro, DFM is looking good, bro. They managed to close it out. ไม่ไอ้ยาสุกะมันป่วยจริงป่าวะเฮ้ยมันใส่แมสใส่คูฟีเวอร์อ่ะมันป่วยจริงป่าวะโคตรสัตว์โคตรสัตว์ NT ครับ NT พี่น้องๆไม่เป็นไรเอาจริงไม่เป็นไรที่กอล์ฟเว้ยสายล่างยังมีอุ้ยเอาเฮียไอ้กองโอ้ยกองขาอ่อนเลย And it looks like from this sample size that we get in this DFM game that there is a lot to fix up on จากใจโก3กับดีแวด because now they're in that lower elimination bracket. We've seen กูว่านะเขาไปดูในกลุ่มชกกันเหรอแชทไปดูในกลุ่ม Facebook หรือไม่ showing a lot of learning, a lot of pizzazz in the server as well. And I think for me, Cess, mate, you absolutely bloody. โอ้ยที่นี่มันโหดเว้ย You got to be proud for your squad. Well, now that all that said, we're going to toss it down to the winners on the stage with the charming Bella. Hello, it's Bella. Oh, hello, Cess. Hello. Here's your microphone. ใช่ตอนอัพซีซั่นก็ไม่ได้เล่นที่ไหนครับไม่ได้ลองแผลเลยดิรถทัวร์แรงมากเหรอไหนฟังสัมภาษณ์ก่อนแล้วไปเปิดกลุ่มเฟซนะไหวป้ามึงกับ JJ อ้าวไม่คือเอางี้ครับถ้ามึงเป็นแฟนขับจริงถ้ามึงเชียร์คนไทยจริงจังหวะนี้คิดถึงพี่จัสมากครับผมติดทหารเลยไม่ค่อยได้มาดูไม่รู้พี่ยังจำผมได้ไหมแต่อยากบอกว่าคิดถึง https://cracker.gg/28x08e68x08f54ef5213 ครับอุ้ยขอบคุณครับเสนอมาครับโกโก้นะครับถ้ามึงเป็นแฟนคลับที่จริงมึงรักคนไทยมึงเชียร์คนไทยจังหวะนี้ก็ให้กำลังใจนะครับถ้ามึงเป็นเฮเตอร์ละมุงเป็นกูอะไรกันมาร่างพรามแต่ตอนเจอ4人でプッシュしてไอสัตว์ตั้งแต่ทานอนและテンポを崩されるよเราทำบุญน้อยหรอวะกูถามจริงเหอะกูถามจริงเหอะตอนพวกเราเจอทีมอื่นไม่เห็น I was kind of surprised at the Pearl because at the Pearl they had like four people coming at the A main pushing. So I was kind of surprised to that because they were like trying to change the tempo a lot. คำถามคืออะไรวะไม่รู้ว่าแต่คำตอบคือว่าแมปเพลครับตกใจมากครับเขาเปลี่ยนเทมโปเขาเปลี่ยนวิธีการเล่นนะครับผมอยู่ดีๆก็มา4อยู่ดีก็มา1อะไรเงี้ย
3연승 기록을 갱신을 했거든요. 구단과 팀과 그리고 오래 하고 있었던 센스 선수이기 때문에 이렇게 꾸준한 นะครับ 성적을 낼 แบบที่ผมบอกนะ ส่วนใครเฮเตอร์ในช่องกูใครด่ากูฟันนะครับกูบอกไว้ วิพากษ์วิจารณ์ได้ พูดคุยกันได้ แต่ถ้าใครด่ากูฟันนะครับกูบอกไว้ก่อนนะกูไม่เอานะครับ So how important is it for you to show how consistent the team can be? DFM としても、多分3連勝するっていうこと自体が初めてっていったところで、接戦手もチームに入ってからもう3年経つとは思うんですけども、実際にこの舞台に立って今日フルセンス相手に戦ってขอบคุณสิบปีนะพี่พี 感想を教えてください。率直に3連勝できて嬉しいんですけど、僕の中でいつも試合やるときは常に楽しく頑張ってやろうっていうのがあるんで、それをそのまま心がけてやって勝ててよかったです。So I'm honestly happy with this result, and I have kind of like a motto in myself that I always want to enjoy the match itself, and enjoying the match and contributing to the win, that makes me happy. 세스 선수가 일단 ก็อยากรู้ว่าอะไรที่ทำให้เราเสถียรนะผมคงแบบว่าเล่นคอนสิสเทนต์นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องอารมณ์มากกว่าครับผมแฮปปี้ในการเล่นผมดีใจในการเล่นอะไรเงี้ยก็ทำให้ผมเล่นออกนะครับผมแล้วก็เล่นได้แบบเต็มที่นะครับpassionate and excited the fans were at the watch party. Would you like to say your fans? อยากฝากอะไรถึงคนที่วัดปาร์ตี้หรือแบบอยู่ทางบ้านไหมพูดต่อไปจะว่าจบเท่าไหร่เราไม่รู้เลยว่ะその方々に向けて一言お願いします。いつもありがとうございます。今日勝利したんですけど、これからも頑張っていきます。これからも応援よろしくお願いします。เราจะทำเต็มที่ครับใช่ไหม Thank you as always. We will keep continuing our hard work. Please keep supporting us. ผมมากครับเฮียแล้วกูฟังญี่ปุ่นรู้เรื่องมึงว่าไงวะกูคนญี่ปุ่นปะวะคนนิจิวะ DFM의 세스 선수 인터뷰 만나봤습니다. Thank you, Ses, and congrats again. 감사합니다. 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 Bye. กูน่าจะให้ใครเหรอขอพูดแล้วกันแชทเราจะไปดูไอ้นี่ไหมกลุ่ม Facebook อ่ะเราจะไปดูไหมกลุ่ม Facebook เอาหรือไม่เอา Facebook เราจะกล้าไปดูไหมไปเหรอนี่มีอาเจลคุณประสบการณ์เยอะสำคัญกว่าการที่ยิงคมเยอะไม่ได้แซะใครนะครับอันนี้ถือว่าพูดกันแบบมีเหตุผลครับมันการให้เหตุผลมันไม่ผิดครับผมคือผมบอกแล้วช่องผมเปิดรับความคิดเห็นไม่ได้ว่าครับถ้าเราพิมพ์แบบเป็นผู้เป็นคนได้นะครับผมแต่ถ้าแบบพิมพ์อะไรมั่วซั่วพิมพ์เลี้ยนพิมพ์ด่าเนี่ยก็โดนกูเอาฟันกัดเฮีย WMC จริงครับผม WMC ครับเมื่อกี้เปิดแล้วไม่เจออะไรนะมีคนบอกมีคนลำเอาเฮียใครหลอกกูวะคนหลอกเหรอเอาละกูเห็นละมาโค้ดอลอนโซกูเห็นละกูเห็นเลนเบลละกูเห็นเลนเบลละเฮียกูเห็นเลนเบลละกูบอกเลยกูเห็นเลนเบลละกูเปิดเข้าไปทำไมมันตัดตังค์49 บาทเพิ่งนึกได้ซับจัดไว้ขอบคุณครับโอ้ขอบคุณครับอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะแพ้อีกครั้งกลับบ้านเลยไหมครับ FS ถ้าแพ้อีกครั้งกลับบ้านเลยครับเดี๋ยวดูตารางด้วยอย่าโดนเลื้อนนะขอร้องนะใครโดนเลื้อนกูฟันหมดนะเฮียขอร้องนะปรับโดนละไอ้มามันมาดูโพสต์เก่ามันได้ปะวะเลดมันไม่มีไอ้เหี้ยผ่านเมนเลดเบส
ฮ้ยเลนเฮ้ยเฮ้ยมันโพสต์อย่างนั้นได้เหรอวะไอ้ที่ในกลุ่มอ่ะพิมพ์สวัสดีครับเฮ้ยมันโพสต์อย่างนั้นได้เหรอวะในกลุ่มอ่ะเฮ้ยไอ้ที่อันตรายโอเคไม่เกี่ยว nice try ครับรอบหน้าเอาใหม่ครับแมปแรกอย่างเหนือเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่เอาเฮ้ยอย่าไปเปิดกูขอร้องล่ะสรุปราม FNK LBY จัดใช่เหรอเอามาจากไหนอ่ะใช่เหรอเฮ้ยมึงอย่าไปเปิดกูในกลุ่มดิเฮียกูเขินเนี่ยเขาไปเดี๋ยวเขาคิดว่าเราไปอารวาสในกลุ่มไม่เอานะเฮียไอ้โอนิดานี่แม่งต้องเป็นคนยังไงเฮ้ยทีมไทยเว้ยทุกคนก็ต้องการชนะเขาทำเต็มที่แล้วให้กำลังใจกันต่อเขาเรียกว่าเฮเตอร์ไงบับบิ๊กแค่นั้นแหละมันมีคือกูก็ไม่เข้าใจนะว่าแบบเป็นเฮียอะไรกันแต่ก็ มาละอ้อยจ้า ตั้งแต่ทานร้อนแล้วอ่ะ อ้าว ครับเฮ้ยโอ้โห ล่ะครับสำหรับใครทีเคเอามาใหม่ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติ ฝากกันนิดนึงครับผม ผมหน่อยนะ เป็นไปได้กี่นาที10 นาทีครับ หวานจ๋าได้เปิดตู้เทดู เปิดฮะ ดับ ดับ เบิลว่าแม่เลิ เปิด ฟอยู่โบร เปิดตูดไม่เปิดตูดนะ ลงกับเอฟเอไม่ได้ลงกับจันแล้วกันอันนี้ได้ครับไม่ว่ากันครับเอ้ยไม่เลียวดาร์พอได้แล้วไอ้เหี้ยมันถ้าพี่บุญมาเขามานานแล้วเสียงโดมมันเบาเหรอขอดูตารางหน่อย คิดถึพี่ทีมุม คิดถึงฟรอสกูพูดใจๆนะกูคิดถึงฟรอสกูคิดถึงชุดแบบทารอนเบียร์สุกามันป่วยจริงไหม เศร้าว่ะแต่เรายังต้องไปกันต่อแอบเศร้า แต่จะรอเชียร์ตลอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอย่าฟิลศาสตร์นี่ฟูเซน เฮ้ยฟอร์ดเขาพูดอะไรปะวะไหนไปดูดิจัดเชียร์ส่วนให้หน่อยได้ไหมเพื่อคนไทยจัดขอไม่เชียร์เลยได้ปะขอดูอย่างเดียวได้ไหมขอไม่พูดเลยอ่ะ ใน FS ที่เขาว่าเทพนะผมตบร่วงไปแล้ว เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่ใช่เฮเตอร์ โอ้ครับเหมยครับก็ไม่มันไม่ผิดเราชอบ DFM มันก็ไม่ผิดใช่ไหมมันก็ไม่ผิดครับโอ้ไอเฮีย W Frost ว่ะ ผมไม่โทษ FS ผมด่าพี่จัดสบายใจก็ว่าเยอะเมืองก็พูดป้ายเรื่อยไอ้หัวคุยอีไหกูรู้แล้ว เดี๋ยวกูลำมึงกลับ6 ปีที่แล้วผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ e-sport เลย และวันนี้ผมก็อยู่ในสังกัด TFM แล้วก็ได้สร้างพื้นฐานแล้วก็เพลเยอร์ที่แบบว่าอยู่ระดับโลกมา แล้วก็ขายบริษัทนั้นไปนะครับผม และหนึ่งอย่างที่มันเปลี่ยนไปจาก6 ปีที่แล้วคือคนนี้ครับ Frost อาจารย์นะครับผมที่สอนผมมาทุกอย่างเชี่ยไม่มีใครพูดเรื่องการสั่งสอนหรือการมีแบบอาจารย์นะครับผมในวงการนี้ อันนี้มันต้องเปลี่ยน ที่กันแล้วรอดูว่าหลังจากนี้จะแก้แผนกันยังไงให้เวลาพี่ทีมหน่อยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโค้ชมือ NFS When I was preparing to take on some of the hardest challenges in my life, I was never alone. Hector poured hundreds of hours into helping me because he's the one most giving and honest people I've ever met. Joey can attest that too. โอ้โหโอ้ยกูคิดถึงฟรอสว่ะ W Frost ว่ะคู่หน้าให้ใครเป็นเลขที่วันขอไม่เจิมครับ แต่รู้มือครับซารุตอนผมเริ่มทำสังกัด ผมผ่านอะไรที่ยากมามากๆครับ แต่ผมไม่เคยอยู่คนเดียวเลยเฮกเตอร์อยู่ข้างผมเสมอเขาสอนผมทุกอย่างให้ทุกเวลาเขาให้คอนเนคชั่นผมให้ทุกอย่างผมถึงต้นและถึงทุกวันนี้ ผมได้สร้าง TSM และได้ขายให้กับผู้ค้ารายใหญ่ไปนะครับผมและทุกอย่างนี้ต้องขอบคุณให้กับฟรอสโอ้โห ไอจัสทีมกูก็เพิ่งรวมกันครั้งแรกทำไมมีแต่คนด่าว่าไม่เห็นให้เวลาอะไรเลยมึงเลื้อนเพื่อนที่มันเลื้อนเกินที่มึงโจวี่เหรอโจวี่โพสอะไรวะกูว่าไม่ใช่ อันนี้ไปเฮ้ย
ฉีวิแค่โดนถ่ายแยมไรแต่ที่สุดมันต้องไม่โดนถ่ายไรชอบขั้วยอ ฮะชอบอะไรนะฮะ นายก็เป็นได้นะ ทีมหลอกเด็กนะ แต่ลืมไปนายยังไม่มีอะไรให้หลอก สัตว์เนียบเจแจคู่แรกเป็นไงไม่ไหวครับโนวาแพ้ครับ2-1เออทำไงดีวะแชทเมื่อมองโมร็อกโกพ่อมึงกับมือมองโมร็อกโกเฮียอะไรวะเมื่อมองโมร็อกโกเออนะครับใครไอ้นี่น้องกูนะไปครับใครว่าอะไรน้องกูฟันนะกูพูดจริงนะขอดูตารางหน่อยแชทมาดูตารางกันดีกว่าว่ะจัสครับเด ครั ม บ อนหนึ่งเข้าเอ็นวีหรอครับ ใช่ครับแชทดูไหมดูอเมริกาไหมกูถามแค่นี้ตอบใช่ไหมใช่อะไรวะอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะน่าจะดีกว่าจริงครับ แล้วมองโมร็อกโกเมื่อกี้จะโดนฟันไหมครับแป๊บนึงคุยเรื่องอเมริกากันก่อนทั้งนั้นน่ะ ดูย้อนเหรอดูตารางบ้านเราก่อนได้ไหม จัสว่าต้องมีคนช่วยคิดแผนเพิ่มไหม ตอนนี้รู้สึกว่าเราไม่ค่อยมีแผนโดนแก้ตลอด ผมว่ามันไม่ใช่ช่วยแค่คิดแผนว่ะผมว่าต้องช่วยแก้หน้างานมากกว่าว่ะตอนเนี้ยต้องให้กูต้องจับจิตมาแบบไอ้นี่หน่อยวะไม่รู้ว่าแบบพี่ทีมต้องแบบ ทุกอย่างที่มีในหัวต้องใส่เข้าไปในจิตให้ได้อะแล้วจิตต้องเข้าใจอะในความคิดกูอะตอนเนี้ยต้องงั้นวะเราแข่งอีกทีวันที่8คือวันอะไรวะอาทิตย์เหรอ จัสทำไมเมืองยังไม่มีสังกัดว่าเมืองเหลี่ยมเขาไปทั่วหรือเปล่า กูเหลี่ยมเขาไปทั่วกูเหลี่ยมอะไรเนี่ยมึงบอกกูสินี่มันวันนักแข่งเช่าไอ้เฮียมือปืนจ้าเนี่ยอะไรวะไอ้เฮียโอ้วันเลือกตั้งว่าวันเลือกตั้งนี่ว่าต้องรีบเลือกตั้งแล้วก็รีบมาดูแข่งจีขึ้นโค้ชพี่ทีมลงแทนลงไปเจอคู่ปรับเราเจอเทต้าอย่างวะ แมปแรกเราเล่นราตาเกะอย่างเดียว พอแมป2-3เขาแก้มาแต่เรายังเล่นเหมือนเดิม เลยกันไม่ไหวตลอด BTW จีนโกเน็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอถั่วนรก ไอ้ทวนนรกขอไม่เปิดไอจีครับครับยุกิ เสียดายที่โดนราฟหน้างานแล้วแก้ไขไม่ได้เล่นแผนเดิมโดนจับจุดได้ก็จบถ้าเก่าเกมแล้วปรับประยุกต์ใช้ หน้างานเฟี้ยวผมว่าลั่นแน่ ผมว่าปีหน้าไล่วิ่งยิงชิวๆเลยแหละปรับจูนมีความคิดเป็นของตัวเองเฟี้ยวหรือประยุกต์สถานการณ์ต่างๆ ได้ดักพี่จัสดำไหม ฮะน้องอันสุดท้ายกูไม่ใช่ แต่คำถามคือแต่อย่างหนึ่งคือกูไม่อยากรอปีหน้าดินี่กูพูดตรงๆกูไม่อยากรอปีหน้าปีหน้ามันนานไปว่ะไม่เอาปีหน้ากูพูดจริงๆปีโป้ไปก่อนเหรอแชทคิดว่าใคร DRX Zeta คิดว่าใครไม่กว่าจะหดปีที่แล้วมันก็ใช้เวลาป่ะมันเก่งมาอยู่แล้ว มันใช้เวลาเป็นเล็กอะกว่าจะมาเก่งได้อะเอาจริง2 รอบแล้วพอได้ลุ้น2 รอบต่อมาพอได้แล้วเหลือรอบท้ายตกรอบไปเลย โอ้ยมันก็รีบเกิน DRX เหรอคือเราจะรีแมตช์กับ DRX ใช่ไหมกูว่าเฮีย DRX กูรีแมตช์I don't know why bro but I don't like him bro 67 6-7เสี่ยวโดน DRX รีแมตช์กูว่าไม่รอดเหรอ สำหรับผมคิดว่า FS ติดแพทเทิร์นมากเกินไปจนศัตรูมองออกผมว่าต้องมีการพลิกแพลงหน้างานอย่างที่จัสบอกลุยกันต่อไม่แพ้ก็ไม่เกิดการเรียนรู้ W W ครับ
ทีมอื่นเขาก็พัฒนาครับพูดตรงๆหลายคนคงบอกว่าปลอบใจกันไปแต่ทำไงได้ล่ะครับก็มันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไม่ใช่ว่าขนาด DFM เรายังไม่ผ่านเขาก็เก่งขึ้นส่วนเราก็ต้องพัฒนากันต่อครับเป็นกำลังใจให้ครับหัวทัวร์ครับผมแต่ DFM มันกูไม่ได้บอกว่า DFM กลางนะกูไม่ได้พูดนะแต่จริงๆถ้าเราผ่าน DFM ไม่ได้ก็อย่าหวังเป็นปริทีวันใช่ไหมล่ะใช่ไหมมันก็ต้องคิดอย่างนั้นกูหมายถึงว่าแบบ ถ้าเราผ่าน DFM ไม่ได้เป็นปริทีวันกูว่ามันก็น่ากลัวกว่ามันกูคิดในการไกลไงจัดพูดก็เฮียอะไรก็เฮียละอันนี้ผมมีมูลเออบอกเลยยากว่ะถ้าแก้หน้างานไม่ได้ยากเว้ยกูพูดเลยยากโอเคถือว่าจบเรารอดูคู่ต่อไปดีกว่าเป็นปริทีวันนะครับผมแต่มึงก็พูดมาไม่ชนะ DFM ก็ไม่ต้องไปหรือไม่จริงหรือไม่จริงใช่ไหมล่ะมันก็ต้องชนะสิถึงจะได้ไปไงหนองชิม RQ แพ้ลงมาไหนจัดลงมานี่ครับ middle final ครับใครแพ้ตรงนี้ลงมาตรงนี้รอบชิงใครแพ้ middle final ลงมา lower final โหน่ากลัวจัดหนองชิม RQ แล้วใครวะที่ว่ามันก็เป็นไปเลยกันตอนเนี้ยแต่ว่า DFM จะไปวะถ้า DFM มันลั่นบ้าขึ้นมาก็โคตรจัดแต่เรามีข้อได้เปรียบตรงนี้ว่าเราได้พักวันหนึ่งวันที่7 DX ต้องแข่งวันที่7แล้วก็แข่งต่อวันที่8ถ้าแบบสมมติใครก็ชนะตรงเนี้ยเนาะก็หวังว่าเราหนองชิม RQ เป็นเล็กกูเราเป็นมาสเตอร์หน้าหรอกูมีความหวังเล็กๆน้อยๆอยู่ว่ะกูเชื่อมั่นไอ้เหี้ยมันก็เชื่อมั่นอย่างเดียวมันไม่มีอะไรแล้วถ้าไม่เชื่อมั่นก็ไม่เหลืออะไรแล้วเพื่อนกูยังโคเปียมอยู่โคเปียมเพ้อกูยังเพ้ออยู่แล้วกันกูยังเชื่อมั่นในทุกคนว่าไปได้เว้ย1 2 3 4เฮ้ยเหี้ยเดี๋ยวโดนสงสัยมากว่าพวกที่คาดหวังผลลัพธ์ขนาดเป็นมันรวมทีมก็คือกากคนไทยหัดยอมรับบ้างที่ตปทเขาพัฒนาเพราะเขาถูกด่านี่ละเลยเป็นแรงผลักดันคนไทยมัวแต่มานั่งอวยนั่งโอมันไม่มีใครอวยไม่มีใครโอ้ครับไปครับกูไม่ฟังกูประเด็จการเฮียกูไม่ฟังมากินดูแบบมันไม่จำเป็นWนะเราต้องยอมรับจริงๆและต้องให้กำลังใจเยอะๆครับคนไทยเราบางคนเซนซิทีฟกับสถานการณ์ต่างๆบ้านเรามันดราม่ากันง่ายชอบบั่นทอนจิตใจนักแข่งทุกเกมเป็นพวกนักเลงคีย์บอร์ดไม่มีความคิดเอาแต่ตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลสนามบินบนขอดูดากูแบบตัวไม่ดันว่ะไอ้เหี้ยแม่งคนละขั้วเลยสัตว์โอ้ยกูจะรุดว่ะแชทวันนี้ไม่ดูยุโรปโอเคป่ะ FNS was right คืออะไรครับก็แบบที่ FNS พูดครับมันบวก1 แต้มที่4ว้าย FNS บอกเราเล่นแบบวัดอย่างเดียวเราไม่ใช้ของก็ดูดิมันอย่างนั้นเลยนะเว้ยหลายราวแบบเฮเว่นเราเดินป่าดเลยเราสู้เลยแชทวันนี้ไม่ดูยุโรปดูอเมริกาโอเคไหมทำไมถึงจะด่าไอ้พวกนักแข่งไม่ได้วะมันแข่งได้เงินเดือนมากกว่าพวกมุงที่นั่งดูอีกถ้าด่าไม่ได้รับไม่ได้ก็ไม่ต้องมาเรื่องของกูช่องกูแค่นั้นอยากไปด่าก็ด่าที่อื่นครับนะครับแค่นั้นครับเรื่องกูครับช่องของคอมมูนิตี้พวกกูครับนะครับผมถ้าไม่ดูอิวจบคู่หน้าไม่ไปซุปนี่ว่า DRX หาแผนแก้มาแน่เพราะเจอกันบ่อยถ้ายังเล่นสไตล์เดิมโดนจับทางได้แน่อันนี้กูคิดเหมือนกันอำนาจออกกูเผด็จการตอนนี้กูเผด็จการจัดไอ้เหี้ยใครรำมาเดี๋ยวกูแบบกูรำกลับไอ้คิดมากเหี้ยเดี๋ยวก่อนกูเรียนนัตศิลป์มานะเว้ย6 ปีตั้งแต่ม.1 ถึงม.6เดี๋ยวเจอกูเหี้ยวันนี้ไม่ดูยุโรป
เราดูวันนี้อะไรวะพรุ่งนี้มันจะ7ใช่ปะตี 5ไม่พักวันนี้ไปเก็บชั่วโมงหน่อยเก็บชั่วโมงถึงแบบสักเที่ยงคืนอ่ะแล้วก็ไปพักแล้วมาอีกทีตอนตี 5โอเคไหมมาดู NV หน่อยมาดูดีมอนวันหน่อยแชทเอาไหมไม่ครับจะมาต้องซื้อไอ้นี่ไม่เนี่ย NV เซ็นไปต่อพูดดีครับคุกกี้นายทรยศเราทรยศอะไรวันนี้ไม่มีฟุตวันนี้ไม่มีนี่13ฟนาติกไปตากลับบ้านก่อนกลับบ้านดีๆนะครับพี่พีไปดูจีน EDG มาอดีตราชาถ้าแพ้ไม่อะไรจะแพ้EDG เราจะกบฏได้ไงครับเอลมา13คนอย่างเราไม่กบฏหรอกเนี่ยวันนี้ไม่ดูอันนี้มันแค่2เอาจริงให้เดานะนาวีลิควิดอ่ะไอ้นี่นาวีลิควิดละกันน้องก้องบอกว่าถ้าเตือนกันดีๆเด็กๆก็พร้อมรับฟังและแก้ไข ใช่ครับ ทุกคนคุยกันดีๆแค่เนี้ยใช่คนเราเนี่ยคนเรามันมีสมองมีวุฒิภาวะมาคุยกันดีๆได้พูดถูกเรียกคนดูเครื่องใหม่สแลชเลดครับพี่บีแล้วก็พิมพ์ชื่อช่องสแลชอะแล้วก็เลดแล้วก็เว้นวรรคพิมพ์ชื่อช่องทุกคนเลิกโดเนทด่า FS เถอะ ครับ ไอจัสมันรับยอด ก็แบ่งกันเนาะแบ่งกันเนาะแบ่งกันเจถ้าสมมติว่าตกรอบจากคิกออฟจะมีโอกาสได้เล่นอีกทีตอนไหน2 เดือนครับเราจะห่างหายไป2 เดือน MIBR วันไหนหรอ14 MIBR น้องจัสครับ ครับ เป็นไงทีมชาวญี่ปุ่นสตาร์แพลตินัมโอรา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 เริ่มแล้วเหรอมาโอเคตั้งใจคู่ดิคู่มาเจอทีวันแม่งน่ากลัวอยู่นะเว้ยมันกินอ่ะเล่นแมปไปยังวะไม่ได้ดูเลยโทษว่ะได้ยัง แพ้คนดูเสียตังแต่ตัวได้ตังวาเอาเขาเรียกแบ่งกันไงไม่ใช่หรอแบ่งกันอ่ะใช่ไหมมาแล้วเอ็นวีดึงเดมอน1ไปเพราะไปเอสใส่เขาหรอแต่ขอดูดาบพี่ได้ไหมครับน้องขออนุญาตนะครับเราดูมันนะครับคู่นี้เราดูมันเหมือนเดิมเนาะตอนนี้ปรับโดไว้นะครับโอเคไหมไม่น่ามีใครเลือนเนาะ Forget the shaky start. The T1 super team is back after มาเปิดโหวตby taking down giants like Gen G and DRX. ได้แล้วแป๊บนึงนะเปิดโหวตให้นะ Some big plays that needed some แต่ทักไปหาทุกคนด้วยขอทักไปหาทุกคนก่อนว่ะ to finally click and it looks like it finally has for this team. Yeah, I'm keen to see what they can do here. Let's not forget that kickoff last year, it was a little bit rough around the edges. Their opening game, I believe they almost lost to Boom, if I remember correctly. Yes. And they were touted as a super team back then as well. Barely ฉันใจลอยแกซึมอย่าเพิ่งไปซึมนะอย่าเพิ่งไปซึมกันนะ MIBR วันไหนครับ18ครับเฮ้ยใช่ป่าวะจำไม่ได้ว่ะ18มั้งถ้าสมมติว่าตกรอบคิกออฟได้ทีตอนไหนครับหลัง2 เดือนนะครับหลัง2 เดือน Yeah, it's very interesting to see both these teams here in the middle bracket. Both of them of Masters trophy winning teams. They're facing off. เฮ้ยขอบคุณ40ซุปเปอร์แชทครับบางคนเอาด่าสะใจใช่ไหมจริงไม่ใช่วิจารณ์ผู้ถูกครับ And then they played against RRQ, and it was a form of PaperX we have not seen that bad since last year. And frankly, ขอบคุณ40ซุปเปอร์แชทนะครับผม late bloomer style of PaperX, but the competition is มา high right now. This is not มึงเลี้ยงแย่นะกูพับจอเล่นทีมทีอยู่จะได้มาดูทันโอเค Starts don't cut it anymore. It really isn't good enough when you have players of this caliber. This is a core that has ใช่ไร done so much, achieved so much. ดิมอนวันมีโอกาสมาแข่งไหมคืนนี้ครับตี 5ดิมอนวันแค่ผมไปเข้าน้ำแป๊บนะวันนี้ก็มีมันนี่มาคิลี่เข้าน้ำแป๊บปวดฉี่ว่ะ We really expect big things from this roster, and if they drop down to
the lower bracket, even more questions will start to appear. Yeah, I mean, that game against RRQ was some of the worst form I've seen from Paper Rex in quite a while. But let's not forget, RRQ is by far the best team in Pacific right now. So I think this could be a much closer matchup, even if PRX is not on their A game. I completely agree with that. And I do have to mention, while RRQ was absolutely stellar that day, all of Paper Rex was not performing at all. But I also have to mention the newest player of Envy. He is not that last game there was not to his full potential. I mean, absolutely not. He knows it. We've seen massive things from him in the past. So when they make a roster change like this, it was massive. It was big news because Envy is a fantastic player, but he has to bring that into 2026. I really want to see him light up today because we know he has that potential. I mean, I agree with that, but I don't think it's just Envy. I think almost every player on Paper X was not great that game. I don't see something too much on the O. Didn't see much from particularly anybody, to be honest. So I think everybody on Paper X has to step up. We've got to see some comp changes. We've got to see something new. And honestly, Paper X has not had a whole lot of time to cook. And we saw Coach Panda on the stage right there. He was an integral part of the mental performance fix that they were talking about last year, and it looks like if that's happening again, you know, this is really important to have this kind of coaching staff behind the wheel. Yeah, I mean, he might have his work cut out for him if things get any more dire for Paper Rex, but they're looking to turn their fortunes around today. I really do believe they can do it. I predicted them today because I want to see them hit the ground running. We have the compositions coming in, and it's a big change from Paper Rex. Last time we saw it, it was double duelist. Massive flip of style here, bringing out Sova Teo with something on the chamber. I love that they're making this change. Go off meta, use your individuals. Thank you, Paper Rex. This is what I wanted to see. I mean, T1 have made no changes, and this is comfort roles for them, so I'm not even going to really touch on that too much. There's not much to say. Jing, 5 officials ever on Neon. You're playing double that Senti you've been playing for quite a while, and something has only 2 officials on chamber. So this is Paper Rex. They have never really touched much before. And Divide on the Teo. This Something is a team chamber. that love Teo. They're pretty notorious for not playing Teo during the Teo meta. So I mean, การเล่าเรื่อง Envy หน่อยคือเหมือนว่า Envy เขาทะเลาะกัน I think it's off meta. I think as long as they're coming in with smart โอ้ยขอบคุณครับ preparation, นะว่า they ขอบคุ should ณ be ครั fine. They บ should have a lot of utility to คือ set up Jing, and I really think that they're going to make Meteor's life very difficult. Envy เหมือนทะเลาะกันมาใช่ป่ะคือเดี๋ยวผมก็ไม่รู้เรื่องเต็ม Inspire ทะเลาะกับเพื่อนเหรอหรือว่าไงวะคือเหมือนว่า Inspire ทะเลาะกับเพื่อนเขาเลยเอา Inspire ออกเอา Demon One มาแทนแต่ทะเลาะเรื่องอะไรอ่ะว่าลอสซี่เหรอคือก็เข้าใจนะลอสซี่อยู่ทีมไหนทีมนั้นก็มีปัญหาแต่มันใช่เหรอวะว่ามันอีโก้เหรอว่ามีกับลอสซี่ระหว่างที่มาวางกับ FNJ Jazz พี่จัดเสพจริงไม่เสพครับน้องEnvy คือนักแข่งทะเลาะกับเพื่อนกับโค้ชด้วยคือไงวะเข้ามาจากไหนอะฉันอยากรู้อะขอไปอ่านได้ปะเคนนิดลอสซี่อินสปายนึกเอาสภาพแต่ละตัวแม่งตัวแบบสติแตกทั้งนั้นอะนี่เมื่อวันแทนใครแทนอินสปายครับอยากรู้ว่ะ Nailed by the 2-mapper, or are we getting absence? Who the hell bloody knows between these two Masters winners? It is going to be a massive, massive series. ในช่องของ start ต่อ things off on Pearl, which, by the way, ว่าไม่ใช่อันเนี้ยไม่ใช่เนี่ย What did you เล่นในนั้น have ที่ in โตเขียน store ไม่อยู่ for อ่ะ Pearl? เดี๋ยวเราไม่อ่าน Because แบบเดี๋ยวไป in all their series so far, Genji banned it first, DRX banned it first, Nongshim พี่ banned it ต่ first. คืออะไรวะอะไร They've not had a ต่อ chance วะ to bloody show this map just yet right now for kickoff. And now they finally get to, and they pick it TikTok เหรอ immediately. So อ่ะมา I รวน really do wonder, have they been ยิน waiting? ดีต้อนรับสู่คู่ที่2นะครับผม Paper Rex เจอ T1 แมปแรก T1 เป็นคนเลือกนะครับอย่าลืมหมดกันด้วยนะ Chamber something อันนี้น่าสนใจ Off to the attacking side, though, they will just start things off with a little drone. อย่าลืมโหวตนะพี่ต้อนรับปิดโหวตนะ 1-4 set up as well for Paper Rex right now, so FS แพ้ครับ 2-1 over on this B site. They'll be used to seeing อ๋อบ้านดำ that อ๋อ RRQ บ้านดำ match their opponents get in towards the sites, but now we need to see them actually challenge for it on this retake, you'd assume. Well, do have that Teo after all.
but at the same time, not seeing the full team from T1 on the B side, start to question things a little bit more. You do นีออน have เจ a เจเหรอวะ secondary squad coming ไวเปอร์ from เตโฮ B-Lane. โซวา Of course, Paper I Rex kinda is like it, though. trying to kick things off. They will take a little gander, a little peek in towards the link area, but unfortunately back's turned as well. So Crossfire effectively for T1. They managed to take down 3, make that a 4th, leaving Forsaken alone and cold. Just with the Ghost, still trying to take back some space, peeking back down into stairs, but the frenzy of stacks. เราเคยเห็นเจเจเล่นนีออนมาว่าแชท Dispatch of them. อันนี้ที่เจอโอ้ยข้อมูลอันนี้เดี๋ยวไปดูนะ On this map right now, where it's going to be an attacking เราเคยเห็นมา round เจเจเล่นนีออน against น่ะ Paper Rex Garnet. เคย To ตอนไหน highlight วะ the scenes from the last time we did see it, it was a 0-10 start for Paper Rex on this defensive side, right? Against RRQ, they got the tail end 2 rounds of the half. So we are โอ้ waiting to see แผ่น what นานนานแล้วปะ changes they employ really early on this one as well. I like the idea from T1, by the way, situating yourselves in some nice crossfires. You had a lot of them around that B side to be able to play. And with no real force up for Paper Rex in this next one as well, it should just be the free of charge round for T1, unless they really slip up. Could be a mid กูเจอ explosion หมอ for Meteor to face. He's alone with a Ghost, so not Okay. the worst loss, but you would have hoped that he would have perhaps gotten 1 or 2. Otherwise, open sight still for the rest of the team. They should be getting the spike down soon enough. Well, it's just the Ghost upgrade for Forsaken. See if something with this Headhunter is going to be able to remove some from the shoulders. Otherwise, T1 should bring in a little bit of stability. Munchkin watching the flank, noted on that Ghost player. Pretty good positions all throughout the board. Stacks around Pillow with shock darts ready as well. In case Munchkin. โอ้ good combo Headhunter, like you called. But you gotta watch out for Buzz on that Judge. Back in the halls. มันใหญ่อะเนาะ Buzz, ไม่เป็นไร all on the site still. Even around the smokes, you can't make it past T1. Clean round. There's definitely going to be a thing of มา confidence บายเรา for T1 in terms of the agents that they're playing, and for Paper Rex, a bit of nuance, a bit of maybe uncomfortability, some adjusting to be seeing coming into this one as well, right? Because I mean, it it's is right going now. to be the chamber for something. It is going to be the neon for Jing, and while we see them prep for it, perhaps coming in towards the series, it's not been a long time since that RRQ game. เอลเลบุลีดีไอ้เฮียนี่นี่ How do these guys fare in a มึงรู้ได้ไงมันยังไม่แปลงมันแปลงแล้ว just be situated as an individual on this roster. เฮ้ย See how it sounds. แล้วทำไมเกมที่แล้วไม่มีเลยวะ I'll break later. I'm gonna go check me for Yeah, holding. Taking middle, guys. You could try and take mid, but the bait, they're already through, unfortunately. Izu gonna Okay. feel the bad end of that stick by Forsaken smacking him. But what else now? Smoke will fade. Util gone. There's a bit of mid control for a potential B split here for T1. ทำไมเกมที่แล้วไม่มีวะ Still ใช่ปะ in across all around, so not too bad with the little movements and Okay. advantages that Paper Rex are trying to create for themselves. They managed to ผมขอถามกลับไม่ กูต้องถามมึงก่อนสิมึงรู้ได้ไงมันไม่แปลง back into B long. คำถามมึงเป็นคนเปิด Yep. No bailout strat here either. รอดูฟ็อกเปิดตูด ยากเลย Stand his ground as Forsaken does start to peel away as well to Tower. Something now does have the rendezvous marker available as well, but there's no ไม่อนุญาตให้ทำหรือเปล่าไม่ได้นะไม่มีมันต้องไล่ออกอย่างเดียวดิไล่ออกเป็นคนควบคุมบอดแคสอะ That one sounded like just a single shot to the dome. Absolutely discourages T1 from stepping foot back into B, so into the A site, but there's so many angles to consider. เราเจอคู่นี้ใช่ไหมไม่ดิเราเจอคู่พรุ่งนี้ Yeah, there's still a dart available for Envy as well. But it looks like they're going to take a little bit of initiative as Munchkin does get caught in the open and Stacks is going to get traded. So pretty decent first round on these defensive side for Paper Rex. They're going to be happy that they get one and not see something like that 10-0 again. Thankfully not. Still early days W on spam, both bro. sides this round, thanks to Forsaken checking out in towards middle, This as shot. well as back in the tower. Yes. Oi! Beautiful. ดิซึน That's ดิ cracked. ซึน Absolutely. Buy up the time for T1 and see what their strategy Oi. should look like from barrier drop as well, as I highlighted a little ไอ้ bit จัด earlier. ก็ไม่แปลงฟัน They จัด have ก็ not really had the จัด chance แปลง to play ครับ this map จัด so แปลง far ฟันครับ with an immediate pick
Feels like that they've been waiting for it after we see it banned and banned and banned in their last series. อาทิตย์นี้เราแข่งต่อเลยใช่ไหมใช่ครับวันที่8ครับ Crash hot on it. You feel like you're cooking something and they're weak, so definitely go for it. Like the aggressions from Paper X. เมื่อวานเป็นไหมในแก๊กเมื่อวานที่ดูเมกาเป็นไหม defenders to have a fair fight on, try and gain favor. Of course, wondering as well as to whether or not T1 prepared for this specific composition. อ๋อหรือว่าพอไม่พูดอังกฤษ So perhaps some little adjustments here and there. Yeah, right. But still, that was a เมื่อวาน lot ไม่ of เป็น utility spent by Paper X just to คือผมว่ามันเซิร์ฟเวอร์ YouTube ไปบางวันมันชอบเว้ย Looking for an over-aggression play, right? Catch them a little bit lopsided. Hunter's Fury as well for stacks. Perhaps starting things off with Izu alongside Buzz. Relay Bolt still. เฮ้ยโอ้ขอบคุณซับ2 เดือนนะครับขอบคุณครับผม Immediately get out of dodge. W Man Jumping out with his wiggles as Paper X, well, they just sit you down, don't they? Munchkin trying to dig deep, can't happen, and Stacks, well, he was spotted with the Hunter's Fury earlier, and he is going to get traded as well. Bowman shut เฮ้ยดูคลีนอยู่นะ Tied game. T1 not able to find good fortunes in their first proper buyout. It's really odd thinking about how everyone was just set up for it, making a lot of noise. ไม่ขึ้นจอจะปิดไว้ตอนดูแข่งไง Thanks to Envy device still เย้ดูแบบ being มัน all the angles. They managed to find a couple of players straggling all across the open spots. I mean, it's like the last series that we just see as well, right? Where FULLSENSE are going to be happy to try and take a lot of the fights. Paper X are going to be the exact same for you, and if they are able to plant their feet nicely with numbers, they're going to take these fights with something on this chamber as well. If he's at the right location, ขอเห็น chamber เวอร์ของ something ได้ไหมแบบบึ้บบับบึ้บบับอะ he's going to try and dance around you as well and wiggle around you. So we'll see how he kind of learns that in amongst this map of Pearl. The fact that you do shut down the first gun round of T1, I'll say quite convincingly. You had the right rotations and the right angles you needed to be holding. You're going to have to wait and see what T1 really have up their โอ้ sleeve ย for แล้วเขาก็ us. คิดว่ากูบอกให้ไปโพสเนี่ยโมร็อกโกอ่ะโอ้ยขอร้องล่ะอย่าไปเรียนในกลุ่มได้ไหมเนี่ยฮะ Buzz อี perhaps เฮีย กูไม่เกี่ยวนะครับกูบอกไว้ก่อนนะ down to the minute mark. Paper X starts to investigate. You also do have something. เว้ยตั้งแต่ไก่แดงปีที่แล้วเลยสัตว์ A main, so extra information, and now with all that noise, starting to piece it together. Stacks has just cleared all of Long with that drone too, so they've got an idea that nobody is actually on the site itself until they look to stretch out into the back of holes. Now this might even be a world in which this is a 5 versus 5 retake, and you consider for Forsaken, Cosmic Divide, maybe you want to deploy. เล่นแค่ในพื้นที่เราขอร้องไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันไปกวนอุ้ย Just Jing in with high โอ้ lanes กู all เซฟ the way through into the site, but สวย still, เฮ้ย everyone เจสัน from T1 เอาดี not เพื่อน able to hold on thanks to the pistols, of course. So a couple of casualties, but Paper X still managed to find the lead in this round. Yeah, it seems like the idea better Chamber for them Demon is One gonna be a 1-1 smoke เหรอ here and there, and everybody guns up, ready for the fight. We know we've got superior gun advantage. We've got ดูเสียงจันดี้ everybody เหมือน on เต็ม the ใจ side. T1 เสียงกู have to เต็ม try and ใจ make เหรอ sure that they were already established in their crossfires from one พัก from ซี where they หน่อย came. มาสั่งลงเลยก็ไม่ก็กูนึกว่ารู้มือกันอยู่แล้วมันไม่ควร And เสียง go กู they เต็มใจ do. โพสอีกNicely well played at the end for this retake for ไม่เอานะ Paper ครับ X. ไม่เอานะขอร้องนะแล้วเราไม่ไปเรียนที่อื่นนะเรียนแค่ในพื้นที่เรานะ It feels like from his POV เพิ่งมาเอฟเอเข้ารอบใช่ไหมเข้ารอบสายล่างครับ online today. Quite reliable. Up to the next round, though, this is one that you were trying to keep in stock for T1, having the guns back up. Yep. RRQ style as well from that crazy guy, sending in a salvo early. Force them off on a main line, see if you want to go for it further or go for จี it. แค่วันไหนจีพรุ่งนี้ครับ Well, it's going to be the latter, and they're just going to get absolutely peppered on back. Not able to get up through to Art for Paper X for some semblance of an advantage. Tail between the legs towards the A site, mind you. Need to see what something can do with this operator right now. Oh, it's going to be the drone as well, though. Something trying to take a more aggressive angle. Punches through. Buzz able to answer back. มุมกล้องทำไมรู้สึกว่าวันนี้มันจับกล้องกันแปลกๆเนาะ Now clearing A main มัน as แบบ well. เปลี่ยนเร็วมากเลยอะ In a bit of a spot of bother, overwhelmed on the site, perhaps right now. Two angles to try and contend with. He's got to look all over the place. Unfortunately, that's where he will fall, especially with another team, another squad coming through from A. เฮ้ยอะไรโดนทะลุควัน Getting gunned down, leaving Forsaken to his devices. 1v4. Probably got a save, man. Tries to make a go for it. Steps in the sight. For a couple of picks anyway. Will find Buzz. มีสโมกมีอันติ The rest of T1. แต่ล็อกบ้าปะล่ะจีสัน You got flashes. You got stacks with recons and shocks.
As soon as you get onto the spike as well, it's going to draw out a reaction. Just เรื่องไกลเลยดิ holding extremely safe, sets off a Nova โอ้ Pulse. โหโอเค The เซฟออฟ op has been retrieved. NG And that man. should be that. Forsaken peels off. ถ้าเอฟเอ็นแพ้อีกรอบหมดโอกาสยังหมดแล้วครับถ้าแพ้อีกรอบ trying to hunt you. I wonder even Observer ฝึกงานเปล่าเป็นไปได้นะ Bro I lock in bro lock in ดูแข่งดูด้วยกันนะ Okay. Forsaken even going to be finding stacks นอนน้อยจริงอ่ะมาโลโกโมนาโก around. So Paper Rex will go at it again. T1 เฮ้ยคนเรามันก็พากกันได้ป่าวะเฮี putting ย Paper Rex into some retreated spots. สัตว์ Yeah. Not gonna lie, it was kind of awkward position for แล้ว us. นี่เขารู้ได้ไงทะลุควันตรงนี้เนี่ย มันกินเขารู้ได้ไงเนี่ยอันเนี้ยแชท ปูเซนกับเซนติเนลจะกอดคอกันในมาสเตอร์ The idea was going for an art play instead, and there was a lot more members of T1 house. ราชาสายล่างใช่ไหม The game plan worked a bit better from them from barrier drop. Now though, you look at the ult Hey, man. we've still got up our sleeve. Izu with the dimensional drift can be put to good รา value. ชา Just ฝ่าย got ล่าง things ราชา out of ฝ่าย this ล่าง B side as well, ขอบคุณครับ especially คืนนี้ดูยุโรปไม่ครับดูอเมริกาครับคืนเนี้ย And now he's just going to have to retreat off that one. Okay. ทำไมไลออดประกาศไวจังว่าปีหน้ามันมาสเตอร์ลับเอ้ยฮะเขาประกาศแล้วที่ไหนอะ The โบ๊ท adjustment that you wanted to see from Paper Rex as well. If you are going for that A main control on the back of a single salvo, what are you doing to follow that up? Putting in the drone over there, putting your own stealth drone up through art as well is one of the good things about this composition for Paper Rex, that they've got the double drone ability. They exercise both of them quite early on in the mix to get info that nothing's around the A site, and also now you have to have this heads up at the B site as Izu scopes everything out. Lot being cleared, but also initial relay bolt does slow things down somewhat. Unfortunately, Forsaken not quite able to stand his ground. Now, just something alongside Divide, who does arrive. In view goes Hunter's Fury as well, but it doesn't quite catch up too much. Just Izu slightly tagged up. Still not enough for them to really commit. มาสเตอร์ลาบัดเมืองหลวงมาล็อก Save in its entirety. Drones used for Paper Rex. จะลงกี่โมงดูคู่นี้จบแล้วเดี๋ยวไปซูปครับไปกินชั่วโมงซูปถึงเที่ยงคืนแล้วเดี๋ยวมาอีกทีตอนตีห้า All the information that you gathered over at Art and outside A main, there wasn't a contingency for what might be happening over at the B site when that drift comes through and facilitates Buzz to be able to get back into the holes. And I mean, Izu and Buzz happy enough to go for those fights, feeling like they've got favor when you've got the whole site a little bit under control. รู้แล้วครับมันคือประเทศโมร็อกโกครับ Forsaken as well, mind you, from Munchkin. So things looking pretty good for T1 in that atmosphere. I'll take the lead back. ขอบคุณครับวันนี้ไม่ดูยุโรปหรอแม่ยุโรปไม่น่าดูวันเนี้ยเฉยๆว่ะดูอเมริกาดีกว่าใช่แต่วันนี้ไปกดแรงในซูป Let's go Let's go Threat, but otherwise still fantastic round. I mean, this was a T1 working against something with an op, and they were so aware of it. เฮ้ยซูบางกว่าขึ้นไม่ได้เจอเอ้ยเอ้ยไนท์มาร์เก็ตว่ะเดี๋ยวเปิดไนท์มาร์เก็ตก่อนกิจกรรมไนท์มาร์เก็ตก่อนแล้วก็เดี๋ยวย้ายไปซูปโอ้ยลืมว่ามีไนท์มาร์เก็ตเฮีย Trademark at the front side of the site. แข่ง Battle Night Market ในนี้แล้วก็เดี๋ยวย้ายไปซูป A bit of a mid exploration to get something on the line. He can pretty much stay here for as long as he wants with that TP out. มองก็บีเถิดเมื่อวานไม่ได้บีโอ้ยเมื่อวานมากกว่าจะจบอะโอ้โคตรดึกอะเพิ่งมาไป Bit of an idea that there might be something behind this, not specifically the player, but we'll get an idea that he is. And now out of there, a missed shot to the top of mid might spell ซูปคืออะไรครับแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งของเกาหลีครับ on how to get into this A side. I don't know how I feel about an op versus a jumping Buzz Neon, so very, very precarious, but it will be into relay and try to hold their ground around the A site. Special delivery spent onto the site itself. Meanwhile, T1, Izu's already slipped in. It's a pretty strong position to still hold while Forsaken tries to perhaps set up a bit of a flank through main. โอ้ไม่สแกนไม่โดนว่ะ Still keeping a lot of these positions in check, so even though the spike's not down yet, T1's got a pretty good grip. But at the same time, Jing, they managed to slip through. The spike carrier's been dropped, and Munchkin has to go. There's another layer to this onion right though. And it's Forsaken coming in from behind. Divide to put a shutdown onto Meteor. And that is a bit of a clean up. แชทคนใหม่เข้ามานั่งอ่านบื้อไม่บอกสตรีมเมอร์เยอะนั่งโดนด่าเนี่ย Could see an angle as well that T1 เขา really งงกันหมด wanted to อะ get that spike into the site, get stacks the plant.
Get the Hunter's Fury online, perhaps. แบบนี้ฝั่งไหนได้เปรียบครับ an avenue that you could feel comfortable in using that as well. It was so low in HP. แต่รู้สึกว่าบุกมันน่าได้เปรียบกว่าว่ะ T1 was super low in HP there from the spam going through the walls. มึงอ่านกูอยู่ไม่อ่านแต่ถ้าด่าแล้วจะอ่านทำไมอ่ะมันอ่านแล้วเจ็บใจอ่ะเศร้าอ่ะอ่านทำไมอ่ะมันเคยไหมกูก็คนกูก็มีความรู้สึกอ่ะback pocket to invest yet again. Try something a little bit different this time. A 1-4 setup for Paper Rex, favoring the A side. สตรีมบ้านฟ้าเป็นหลักแล้วหรอไม่ครับไปเพิ่มครับเฟิร์สไปเพิ่ม online for Jing. ไปเพิ่มครับไปเพิ่ม Pretty rapidly. Oh no. Still trying to make the decision, so it's going to take a little bit. พี่จะทำตัวหน้าโดนด่าหรือเปล่าครับไอ้เหี้ยแบรนด์ที่ TP ที่เหี้ยน่ะไอ้ TPV เนี่ย I'm a little bit surprised that with the 4 members over at A, there wasn't an orb control. If I missed it, apologies, but Devi was one away from the Armageddon. In this sort of situation, you would have loved that for a B retake. Oh, you're right. Spike planted. Unfortunately, not there, so... เฮ้ยไอ้โยรุ It's just for a second on the side. The rest of the team all flanking. แบงค์4 คนในซ้ายคนเดียวเฮ้ยช่วยด้วยเร็วๆไปสแต็ก complete and utter destruction, a quadruple kill out of nowhere. He just pulled out the right Jenga block in that one, and they have all toppled on down. 4 kills to come through from Stacks. Need to see that from his POV for sure. You know they're all funneled into a singular location, but the crosshair placement that second is great onto Jing. Headhunter shots of something just do not connect at all in that moment in time. ยืนเลย Individual moment to come through from Stacks. So again, give T1 the lead. And also,เขาไม่ได้มีกฎห้ามสตรีมช่องทางอื่นเลยล่ะครับคือจะไม่ได้ไปแบบ Exclusive ครับผมไปแบบแค่เก็บชั่วโมงขนมจีน Things starting to get really sticky. Positionally right now though for Paper Rex, Divide with Armageddon, something toward a force, presumably still in the game. แล้วจะได้ไปลอนดอนไหมมาสเตอร์นะโอ้มาลอนดอนอีกนานว่ะอันแรกซานติอาโกชิลีครับอันนี้ไม่น่าได้ไปว่ะ Step into main as well. วันนี้รู้สึกคนจับกล้องไม่ดีเลยจริงหลายคนคิดเนาะมันรู้สึก observer แม่งแปลกอะปวดหัวดูแล้วปวดหัวนะ Yeah, but it's a bit of a safe way that you can get out of that one as well from a TP and from the high gear of the Neon. Now the challenge to something. โอ้ something มึงลางสังหรณ์ว่ะเนี่ยเฮียลางสังหรณ์วงกูเล่หรือเปล่าเมื่อกี้ towards the A site with and they're going to have to get kind of fancy with this one to have any advantages. Gonna look to Buzz. He's the one with the fancy feet. Unfortunately, falls to Envy. Stacks makes it a trade, but there goes toward Force again. Salvos flush Stacks out of position. For the quad that he got in the previous round. He's got 15 seconds now to make something happen. Divide hops onto the ledge, spots his head. I gotta say, from what you've got available as this composition for Paper Rex on the defensive side, you've really seen RRQ do a lot of different layering approaches that you do have, right? From the information that you're gathering from the drones and the dart, from the stuns that you've also got available across the board from the Neon as well as the Teo. You're covering a lot of the bases. You are kind of missing the flashes, I guess you could say, but if they're, you know, finding favor with the other components, it's not too shabby. We'll see what T1 are going to be able to do differently a little bit with this Yoru and play for Izu, because again, it's kind of felt a little bit flat when the drift hasn't come on that specific mark. Forsaken's battle right now is against the drone. Things happen. Still though, it's a go signal for T1. Cosmic Divide. Buzz kicks things into high gear, but unfortunately, all those smokes. Couple kills going through. Stacks, once again, the playmaker, able to find a double kill. Wouldn't mind seeing a world in which something juggles over that operator to Divide just so he can play on the low HP. But they are so far disconnected from each other at the moment because of the space that is empty around the map right now that T1 could be lurking and could be trying to catch you off guard unexpected. High-low setup to a degree here for Envy. And for Divide on the bottom side of things, 40 seconds to go. And the option here was for T1 to rest.
โอ้ Refocus คัดน้อย still เลยอะ to แบบ this คัดน้อย B เล่น side. เหลี่ยมเลยว่ะอันเนี้ยเล่นเหลี่ยมเลยนะอันนี้เล่นเหลี่ยมสุดเลยนะ Noise. ถ้าจุ๊บจะหายอะจุ๊บอะ Some question marks into Paper X's Demi. mind. Oh, I love the drone time here as well. You're just going to have to hide from this properly for โอ้ T1. โหแอบเนียนเลย He's โอ้ pinged it. ชิต There might be a bit of an idea, bit of an inkling that he's behind the pillar. แต่ Operator ติง line ติงโฮ very ไง powerful right now for something. รู้เลย He's up. บึ้ม Oh, there he Nina. goes. Perfect flick. Davai as well, putting a long journey to run around back. 10 seconds left, and T1 has got no escape plan. They just have to dig deep, and it's ส only วย unfortunately เฮ้ย completely อินวีมันโดนแล้วปิงก็สวยนะเนี่ยเมื่อกี้อะมันแบบระวังไว้นะกูไม่เห็นตรงนี้นะ From I think both teams in there in the โอ requirements. เคโอเคได้อยู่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  Reconcile things and get back in towards the round. Feels like พอที่วันจะได้ต้องสักเจ็ดเหรอ it's really good timing on that drone as well. Just buys some more significant time that My teams hello. don't have to try and get in towards the site. And by then, you do Ui. have a bit of a marathon being run by Davai. ทะลุควันเลยเหรอ Operator hits its mark as well. So nicely done for Paper X to keep things competitive on this defensive side that, again, we were really lacking the last time we saw them on Pearl. Now for T1 with this party mix of a buy, can they turn up? ฮัลโหลอีกรอบมาฮัลโหลอีกรอบเธอหายไปไงกลับมาอีกรอบ already in. Just a โอ้ lot โห of เมาแล้ว utility เมาแล้ว drawn เกิด out. เชี่ยอะไรขึ้นอยู่เนี่ย Furies โคตรเมาเลยว่ะ of สัตว์ both ends all going through. Davai managed ไอ้ to เหี้ find ยเอ้ย spray. Perhaps through a smoke. Now the drone coming out to confirm. เมินกูเหรอจำไม่เมินแลนดี้ Spots out Meteor, I believe, is the only player. Izu real Out. low on HP as well, going to be sending in the drift. Meanwhile, you draw all the attention away from what's happening at the B site, folks. Munchkin is sneaking in towards it with only a stinger. But how far do you want to go? Because Oi, you Dundee, lost wa. control of mid. And Envy cuts off the rotate of Meteor. Izu to fall as well. 4 versus 2. Paper X sit themselves up with some good advantage here. This guy really thinning out the herd. You're left with 2 players on T1 side, and they only have stingers. It's a strong position from Munchkin, though, still. If he's able to perhaps find somewhat of a flank, get a good spot, take a rifle, well, maybe a slight chance. Stacks, all the hold. Can't quite track the movement of Jing. ไอ้ยมูเมนต์มูเมนต์มู All เมนต์ comes down. The newest addition to the T1 roster. I don't think this position's favoring him, though. No. A little peek, a little gander. He does make a good spray, but just buys a bit of time. The kill's still coming in. And ไม่เอาเอวมึงอย่าเล่นอะไรสุ่มเสี่ยงดีเชี่ย 7-5 at the end of the first half. Funnily enough, 2.08 seconds to go on that one. They're kind of มึงว่าทีวันจะเป็นไปเล่นเปลี่ยนคอมนี้มันจะงงไหมงง you ว่า know, ง a ง different state of affairs. Paper X at เอฟเอ time ต้องรอดูคู่ไหนจุด started to คู่ get a วัน little bit วันที่ worrisome, 8 ครับ but วันอาทิตย์ครับ not too much. 7-5. Good space gathering from Paper X to recognize what gaps they might be able to sneak in towards in this one, and then yeah, the 4 versus ยิง 2. มุนตัวโชว์เฮีย will ดิฟ lead เลยอะเนี่ย in ดิฟ our โอ้โห rankings เฮียดิฟ against ดิฟ Neon. ดิฟ They are very hard to track at times. Unfortunately for Sax, โอ้โหเจ37 คิวเลยเหรอวะ one flip time 17 คิวเลยเหรอแชท pick of Pearl, courtesy of T1. Paper X opting for the defenses. So what do their hacks do look เอว like? รักจันนะ W แต่ก็รัก with เอว this ครับ comp. แต่เอวต้องเลือกเรื่องก่อนนะ Especially ไอ้เหี้ยเริ่มพิมพ์อะไรสุ่มเสี่ยงดี You do have to wonder, but for now, Forsaken, I guess, doing quite a bit of the heavy lifting. It kind of feels like this is maybe even a slight teaser. ไม่อยากกินกาแฟอีกว่ะ to RQNS. หรือว่าช่วงนี้กูติดกาแฟวะ Just because of the comps. Do have down B Neon, you know? Something told me I don't think we're going to get Pearl. ปึ้มคุ้งสวัสดีครับ That's true. Need to think comp wise, mate. Oh, man. ถ้าพี่เต้เป็นนายกจะขอเอวแต่งงานไหม The ideas look like เจสันออเจแจ๊สเจสันเหรอ look like as we're still early days for this. หน้าจอรีเพย์มันเป็นของนักแข่งหรือของทีมงานครับ ถ้าไม่ทำไมมันสลับเป็นสัดส่วน เป็นของนักแข่งครับ อุ้ย โอ้โหไอ้เย้ย เอาดิ Of course, we know the winner of ไอ้ this เย้ย DFM next. ได้อยู่ถือว่ามันก็มีความนิดนึงละกันถือว่ามีความนิดนึงละกัน First time playing chamber นี่คือรอบแรกเลยเหรอวะใน VCT Pacific Fortunately, we'll have to join, the other aforementioned teams down the lower bracket, which again is pretty odd for 2 Masters winning teams right now. But here we go, flipping sides. Paper X, as you mentioned, on the attack. ศิลปะอีกมึงเอาเลยมึงหาเรื่องกูเถอะเอาเลย Kickoff is just being very Ooh, man, unexpected in many more ways than ตัวโดน one. อะ Delightfully, for me at least. Not for Meteor in the server right now, that's for sure. Only a single digit. Oh.
all his utility on the Oi. right side for now. Stacks. Oi. He Oi. peeks and pokes through smokes. Vision, don't know of it.อะไรอ่ะ Paper X, though, they need to try and find some to get back in towards this one. Forsaken onto Stacks, an inkling that Meteor was there. Second kill. Curse his name on that one, but will he find some more? Plant attempted to bait and draw you บอกรั out. ก And คน Meteor ชื่อ falls เฮง for หน่ it. อยครับอุ้ยเอาเบ่งเฮงนะครับรักเฮงนะครับผมโอ้โหรักมากเลยครับรักเฮงนะ It's going to be tough as Levi swings out into Izu's crosshairs. The Sheriff หัวใจละ makes it smart. T1 picking up เอา pistol. มาครับ Yeah, both pistols going their way, but not the bonus in the first half. So we're going to kind of see a little bit more in the rifle department from them now over on the defensive side. So we'll see what happens a little bit later on. Again, just in แล้วเอาพี่ไลออนเหรอ He's เฮ้ย just seeing his opponents. เฮ้ย Taking บอก the รัก punch นี้ shots อยากคิด out แต่ง with นะ the ครั Deagle บ getting the good damage and the shots. Rest of the team as well doing what they need to. ตาจู2 นิ้วพร้อมรอยยิ้มให้ฉันหรือยังวันนี้ In the second round, we shouldn't see a world in which you are trying to force W. anything up for Paper Look Rex. at it Just all, take it for what it is. It's a โอ้ยขอบคุณ eco, 325 ปี although, ครับ as พัน I say that, Jing wants to be เป็นไปเลย different. ทั้งใจลุย Well, we do see some higher success rates with a ทำไม single จังหวะ bucky เข้า as ส well. โมก Don't ต้อง get หัน me wrong, พี่จัด but generally that comes in the มัน form คือถ้าเรา of เข้าสโมกอย่างนี้ใช่ไหม very ปืน well เรามันจะ versed โผล่ก่อนไง more than one trick ถ้าสโมกอยู่ตรงเนี้ยเราเข้าอย่างเงี้ยปืนเรามันจะเห็นก่อน แต่ถ้าเราเข้าอย่างนี้ มันจะเข้าแบบไปทั้งตัวพร้อมกัน Keep a singular eyebrow raised. That's เขาเลยหันเข้าอ่ะนะครับ Look at Meteor spinning all around with the Spectre, able to find two completely separate angles. Now, slight dust settling, but Paper X still needing to recover. It's just something. The Spectre retrieve, not too much ammo left. เอาไม่เป็นไร shots found. ดูจิ้มมาดิครับ Yeah, not much you can do in ว that เบอ round. ร์ At the ชู end of the 2 day, นิ้ว the เพราะว่า bucky FS 2 shot, 1 it misses. เอากูเลี้ยนอีก You get a single kill in the mix ได้ onto ดิจัด Meteor, and that's all มอง she กล้องแล้ว works บอก with เธอ by ไง time, and now เอ they ว come on in. โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยเครื่องแรงไปหน่อยวะเจเจ เต็มที่แม่งเลยเป้าอ่ะ ออฟลิงน่าจัดไหมผมออฟลิงดีนะ with the rest of the initiator util as well when it does come to a couple of these side เดี๋ยวนะส takes, แต็กก็ perhaps. 17 เฮ้ย Fire is not going to look too bad for T1. เฮ้ย Let's see สแต็ก17 คิว Paper Rex do tackle this. 79 คิว Epic. Epic. Hey, pila. I tag him. Pick. Oh. I missile him. Pick swing him. Oh, yeah, you're going to try and missile him to get him. He's not going to be able to TP out, but it doesn't really matter for Izu at that moment in time. His job, mate, that's bloody well done. Taking the smoke. คือไม่ได้พลาดอะไรเลยนะ เจอก็แล้วมิสไซล์ก็แล้วมันเอาไป2 How do you get back into this one as Paper X? กูว่านะสแต็กแม่งน่าจะโดนขู่มาว่ะไอ้นายอีกทีมนี้มึงไม่ยิงนะเด้งนะสแต็กไม่เอาเลยสัตว์ Single member off guard and then you do it again and again. ไอออนออเปอเรเตอร์ดีไหมพี่จัดชอบครับไอออนออเปอเรเตอร์ลิงแบบจัดน่าจับไหมจัดเติมเอฟเฟกต์ทำไมไม่ได้เจิมครับดูจิม But the rest of the team still needs to regroup, still needs to find their footing. เดี๋ยวมาใหม่อาเก T1 start to take around เหมือน pillar. หมด That's good กู call. ไล่อ่านอยู่ Push a ใจเย็น little สิ bit further เฮ้ย up long as Buzz get an idea if they are indeed going to be there or not. He can get himself an upgraded weapon as well off the Bulldog if he wants to, but he's playing on the back of the silence at คู่ the นี้ถ้า moment, แพ้ not ไป with the รอเจอ opposition, GE I เจนจีใช่ไหมครับ assume. พี่จุดใช่ครับพาขวัญ 30 seconds to go. Paper X need to make that call towards the A side as well, and there is a double approach from T1 in amongst A main. Munchkin, he could even pull back these smokes if he wanted to, because 20 seconds to go. I mean, you're trying to draw attention away from that B site. It's not really working out too much for Paper X, is it? มันรอเลยว่ะ Do not need to move. โอ้มันกินแม่งของจริงว่ะ Just all so aware. โอ้ยเอาดีซ้ายขวาหันขาหรอ You always have some kind of a contingency plan, even if Paper X is trying to sell some fake noise. Now, spike planted, but Envy. ไอ้นี่มันน่ากลัวจังวะ You want to go for Munchkin, or you want to stick around and see what else shows up? Munchkin has gone to a separate spot. อุ้ยเห็นวิ Not too bad It's your though time, on the bro. initial flicks. It's your time Where bro else could Munchkin have gone? Surely at some point turning right back around, Stacks will make things even more difficult by sticking Ooh, out yeah. to the spike, and that's so much pressure, ลี unfortunately. ดาเป็นไงบ้างครับจัด Crumbling, สิ่งที่ T1 จัดเลี้ยงไว้ลีดาโคตร Well, that's a really good decision at the end there, to be honest แต่ with ลี you, สกิน for ไหนหน้าตามสุดหรอ Munchkin ในคอม not พิวเตอร์ taking ซิงคูลาริ a ตี้ 1  ว่ะโคตร versus ดีอ่ะ 1 to give an opportunity over towards ตู่มันได้คมยังวะ Envy to come out with a clutch.
Massive amount เดี๋ยว of นะ efforts in the very ถ้า beginning from Izu as ส well, มมติ making this bonus rounds look kind of convincing. ใครชนะอันนี้คือไปเจอ DFM The folks over on T1. อ๋อแล้วมันต้องเจอต่อนี่หว่าว่ะ as well, right? So they set themselves up with ต้อง a อีกรอบนึ really งต้อง good อีกรอบนึง start through the half เจจุงงับว่าไง on ครับ their own map pick a choice, and it's going to draw out a timeout as well from the counterparts in Paper Rex. เกมปลาเกมนั้นปล่อยเมื่อวานนะให้เละเดี๋ยวเล่นวันจันทร์เกมนั้นน่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวเล่นเกมผี1 อันไอ้มอร์จูรี่อะไรอ่ะแอสซิสแตนต์ทำศพแบบผ่าศพใช่ไหมวันอาทิตย์โดกิโดกิที่คุยไว้แล้วก็วันจันทร์ปลาทำไมเล่นปลาก่อนล่ะอันเกมนั้นมีคนซื้อให้อ่ะฮัลโหลดาดีเทนแทนสวัสดีครับ Trying to find the right direction at times. I mean, the big thing is, หรือว่าเล่นปลาก่อนเหรอ long play, and you've got double drone ability, and you've got missiles. จะได้เอาไปตัด you're not ตัดคลิป layering ใช่ไหม the light to flush anybody out from the pillar properly. This is where I draw it back earlier on to kind of value on having a bit of a flash play, right, on this comp for T1, where you can have the Astra Star there that you can dissipate it. You can get a เพิ่งตื่น blindside สารคู่เลยแล้วคู่ together. 2 ครับ Paper Rex don't have these opportunities. They have to do it a little bit differently, a little bit more invested with that proper deeper utility. แต่พูดคำนั้นนะเดี๋ยวบินอะไรวะ It's going to be early days if they want to completely adopt this ที่แพนด้าไม่ได้มานั่งข้างพี่อเล็กหรอกครับไม่ละครับ Right now, 3 members of T1 going to give them a fight. And there goes that flash. W flash. Still no close range, able to play around it. Stinger shots whiffing, but still ละ pulling เมา out in time. The rest of the team able to scale off of this. In with the drone, while Stacks tries to hold, looks to play spoiler, can't. The whole team just crumbled at the hands of Paper Rex on that โอเคขอบคุณครับ So the answer is อา yes, มี่ they can do W gaming with this composition. They are just full balls to the wall, pedal to the metal on that one, getting Jing close to the pillar before T1 can even plant their feet is really แต่ดีนะ valuable for บัต them. แฟดเพื่อนแฟดตัวเองอ่ะ That's an unlucky one, to be honest with you, from Izu. That team flash there ไอ้อีซูดิไม่ใช่บัตอีซู The rest of the W flash utility bro is going on in, but by the util even in there, it's not the thing that does the be all and end all, right? You're just already so far deep in towards that B side. เจ๊แจ๊ว่าไง Getting พี่ kills, นะ catching T1 off guard for the thrifty มีคำถามว่าไงจ๊ะ to equalize the scoreline. ดู And NA ไหม also คืนนี้ดู flush ครับ the economy essentially into this ตี one, 5 because T1 will hold enough for the next, unless they also want to start having เอฟเอสคู่เท่าไหร่อ่ะเพิ่งมาคู่ที่แล้วครับพลอยแพ้ไปแล้ว I don't know, man. We've seen a lot of those. โกคาร์ดหรือคาราโอเกะเว้ย Kelio's paper thin days. น่าสนใจทั้ง2 อัน โกคาร์ดมันตึงๆอ่ะงั้นน่ะ Perhaps a couple points away as well. Paper Rex though not a full commitment just yet. ชีวิตจริงจากให้ตกปลา You มัน don't ไม่ know เคย what อ่ะ the buy is going to look like for your opponents, so take this one a little bit more informatical. Drone out into A main now, doesn't see anything. Probably not a word, but you all get what I mean. Little by little, start to see what you can spot. And if you spot nothing, well, you're going to have to make an ultimate decision right now, because with 40 seconds to go, Paper Rex cannot afford to let their opponents get into a state of comfort. What the fuck W movement They're not too comfortable yet. วิ่งกลับทันไหมอ่ะวิ่งกลับทันไหมอ่ะ30 วิอ่ะเอาบอลไม่นีออนไหม And that's why, because they kind of shut the garage door right now, and you don't have the tools to be able to reopen that one. This is where it can start to get very wonky. This is where you can start to have a thrifty in return, as the Hunter's Fury is getting dodged nicely by Meteor after the first hag. Just gonna have to dive in and kind of use Jing as a slight decoy. 10 วิ Everything else has 10 วิ down to 10 seconds. T1 digging deep inside of the smokes all around on the spike. Paper Rex cannot get close. It's thrifty for thrifty. So I guess the answer is yes. จะว่าตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ที่เราจะตะลุยสายล่างแล้วได้ไปอ่ะ Today? 20% Just the first one. Yes. Well, we'll see if it's going to flip back the other way as well in the next ลงไป one. หาซื้ออะไรกินหาพิจารได้ครับบางวัน You don't know what weapons you're going up against, and you want to be a little bit more. ไปดีเบอร์ไปเล่นรถไฟเหาะบกโกคาร์ดเอ้ยจะว่าถ้าไปตอนแบบนี้คนน่าจะเยอะนะไปสยามอ่ะ A lot of damaging utility to flush them out. You got the drones, you got the คนน่าจะแบบบุ้มบั่มเลยนะเว้ย Group together. Change it up. Don't let the time be your enemy, because it can be. Nice enough Okay, from Jim, W. though. Just going to abuse that speed and catch Izu missing the shot. Now we are into the B side, so we have 2 very deep spectrum differences. A very, very slow-paced round where we leave ourselves no time to fix things, and one where we just go. ไอ้ something ไอ้ดอยตัน something โมเดล Hell yeah.
Absolutely when Jing's จะไปคาราโอเกะกันจัดหรอเรามาเปิดคาราโอเกะในนี้เลยมั้ยล่ะในสตรีมอ่ะ Lockdown will come back in though to start an attempt at a retake from T1. ที่เขาเลือก 80% เป๊ปคือเลือกแพ้เลือกชนะเลือกชนะ Deployed to clear out the back of Pillar. Envy unfortunately will take a chunk of that. At the same time though, Forsaken starting to initiate a flank. Jing will เฮ้ย kick เกม off ดีว่ะ the เฮ้ยเดี๋ยว overdrive. มันบล็อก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  Connecting on the Munchkin though, and the spike gets defused right underneath Paper Rex's noses. Oh, just like a thief in the night, they have absolutely swindled that one away, and you are none the wiser. The body blocking to come on out to make sure the defuse is stuck. I was kind of wondering, hoping, begging maybe that Divide is going to start to shoot some shots in towards all this as well, because he was one away from the Armageddon. Great recognition for the body blocking when you think that the kill does come through as well onto the defusee. It doesn't. มันเอาตัวบล็อกอ่ะ A round stolen by T1. แล้วบอกครบแล้ว Possibly around for them to pick up even more speed. Paper Rex trying to poke around on the ต้องแขนมันใช่ปะแขนมันสักที่อยู่นะ T1 are prepared. Couple of peeks here from Meteor. He will take a couple of shots himself though. Yeah, he can try and drop his ใช่ครับ utility เป็นคอม as ที่ the นายครับ Killjoy. Nano does just get ตอนนี้มัน destroyed. วันไอเนี่ย So แช you ม want เบอ to ร์ set อะ yourself back a little bit now and just ensure that your alarm bot is going to be the protector of art, because this starts to feel a little bit more pressuresome towards this A site right now. You had that drone from Divide towards B early on in the piece, but that's gone. Now you see the rest of this utility at the A site. Meteor does falter, and so What? does W, Dax. man. This What the one's hell? done. This is a save. Paper X surely needed a bit of a 100%er. And Save they will beเลย getting it here. And they get to hold on to their ults เอ็ม as อาร์ well. มีแข่งด้วยเหรอแข่งอะไรอ่ะ Unbelievable. The smokes come up. You got the fast lanes from Jing. And just a couple of peppered shots through. Jing even finding one as he lands on his feet. No Armageddon needed. Don't get me wrong, I like the idea from T1 as well, right? You want to play that info line over in A main when you immediately lose the control. คอมมี่แฟลชเขายาจัดแต่คือต้องบอกว่า ถ้าเล่นคอมเนี่ยโซวาเตโฮอ่ะมันไม่ได้คอมเน้นแฟลชครับแต่คอมเน้นไล่พื้นที่ครับคือพอมันมีวอลของนีออนและนีออนเอนทรีอ่ะเราสามารถเคลียร์มุมได้แบบนีออนไม่ต้องเคลียร์เองไงหลายมุมมันเลยต้องโฟกัสแค่แบบจุดเดียว2จุดอะไรอย่างนี้แล้วเพื่อนเข้ามาเทรดพร้อมกับเชมเบอร์ที่เข้ามาแล้ววาร์ปออกได้ แต่คำถามคือว่าตอนเนี้ยเอมอ่ะมันจะแบบยิงโดนหรือเปล่าแค่นั้นเลย They're keeping it competitive. They ain't keeping it simple. I'll tell you แข่งอะไร that. มึงก็ไม่ดูไม่เล่นเอากูอยากรู้ว่ารู้ไม่ได้หรอ You kind of like it as well because they're trying to do something that, from an outside view to me, is. ถ้าเล่นนอกในทีมต้องมีโอดินคนหนึ่งนั้นชนะชัวร์ So we're trying something a little bit different. Well, and it's สตรีมเมอร์ตัวสตรีมเมอร์1 ล้านอันดับ1ได้300,000 Sure. But yeah, you're absolutely right. Hence the timeout now from T1, not wanting to let go of their lead. MLBB I'll draw it back to something I said earlier as well. Okay. You've got both pistol rounds. You've got a bonus round. เอฟเอสแข่งดีวันไหนวันที่8ครับ Gun rounds department, right? You're gonna lose your business if this one keeps going this way. Because Paper Rex in these gun rounds, they're starting to really showcase that they're here to play. They're here to party. They're here to thrive. Party. You are needing to come out with some really big decisions in these actual rival rounds. You also got to remember a time. ไม่ได้ดูแข่งนานทำไมหยิบโยรุการทุกแมปเลยโยรุตัวมันโกงครับตัวบ้ากันตอนนี้โยรุอ่ะ Probably raging at. But they'll settle down in towards this time as well, right? วิเคราะห์คอมทั้งสองฝั่งหน่อยเหรอจะได้มีสาระเพิ่มก็นั่นแหละคอมเป็นเล็กใช่ไหมแต่คอมทีวันมันดีฟอลต์ครับมีแฟดเล่นดับเบิลเดลฉีกเป้าแฟดเพราะว่าที่เหลือมันเดินมาของทีวันนะมันคอมดีฟอลต์แล้วอ่ะอันเนี้ยไปหาอะไรกินแล้วจะกระซุบจัดไปครับป้าป๋องเพื่อดูว่าคอมดีฟอลต์กับคอมเคลียร์พื้นที่อันไหนดีกว่าแต่ข้อดีคือทีวันมันเทคสเปซได้เยอะมีโยรุว่ะโยรุมันเดินเลื้อยได้เดินเลื้อนได้อ่ะมันวัดแล้วมันหนีได้ไงคือออฟงี้น่ากลัวนะ There's a position in through mid that Izu is really hoping that someone would walk in towards, and he's just not going to be seeing that over at the doors, where something
Had he waltzed in มากด towards ดัน Art, อิน would วี have had เอ a อ great มัน charge within a turret around the corner. ก็จังหวะนี้มันก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ And split a approach for the team. ต้องโชว์พาวแล้วอ่ะอิน Again, วี Chance อ่ะ is trying to draw a little bit ใน of เร็ว information ๆเนี้ย to this B side. Keep the interest of Munchkin. Maybe ถ้า try เป็น and ตอนนี้ draw ก็สเตจ somebody หนึ่ง away ถ้า from the A สเตจ side, หนึ่ง but ยังเลื้อนอยู่ก็ You've got a gap around the map Yeah. with losing Buzz. You have to count your losses as T1 here. You have to hope that your secondary part in this round is going to come up with the goods. The information there on towards A main is going to be pretty decent. Not too bad though, but Paper X will still push in fast lanes and spot it as well, but Stacks goes unchecked. Oh my Down to the Envy, left what a second, save. Envy spots him. เชี่ย Armageddon sent in towards the back of dugout as well, but Izu suddenly peeking out from Art. Meteor able to find one as well, but also traded out. นานๆทีสาระ Happened right now. นานๆทีสาระบ้าง In a 3 versus ผ่าน 2 เล่นต่อ with the Hunter's Fury ปก still ติ being จะสาได้ There's already that retreat ตอนนี้ angle โทรศัพท์รุ่นแล้ว to 14 Pro ครับ utility. A star on the site for Forsaken to Gravity Well as well. มีทำไมเอฟเฟไม่มีคนเล่นลีออนคำถามคือใครเล่นนะใครเล่นแบบพิวๆบ้างวะ Get onto it now. Hunter's กูไม่เคย Fury เห็นแบบ They're trying to dance around it, but they go straight into the feet. โว้อินวี W out The spray immediately ต้อง into กำลัง the ฝึกอยู่เหรอ smoke, tagging them up as well. And then the bolt from Envy คือเล่น gets ได้ the ใน job สตรีม done. They run ไม่ได้แข่งอะดิ together to try and dodge it, and they run into Doom. แต่จริงกูรู้สึกว่าคิวเล่นโยรัวดีอยู่แล้วอ่ะดิ Again, that timeout of T1's เพราะว่า a treat for Paper Rex. มันเป็นตัวยิงใช่ป่ะพอมันยิงแล้วมันหนีได้มันยิงได้เยอะกว่าเดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ย Them both 2 times in a row. ถ้าเป็นนีออนเข้าไปยิงแล้วไม่มีใครเทรดทันน่ากลัวไหมไม่รู้อ่ะ Economy ต้องลอง in a ดู state of worry as well for T1 in this one. Down on a weaker buy. 14 โปรยังดีอยู่ไหมอ่ะพี่จัดใช้ก็ดีนะ แต่จอพังไปนิดหน่อยว่ะ Wanting to be invested. He's at the wrong locale to be able to do so. ก่อนเริ่มแข่งทุกแมปลองวิเคราะห์คอมกันแบบได้จะได้มีสาระหน่อยใช่ไหมได้ Want to see the drone invested first perhaps because there's an opportunity for Meteor and he's gonna โอ้ย find เอาไปดึง one เนาะ onto Jing. 7 จุดตัดเกรดเลสเทียร์บายเท่าไหร่ถ้าเลสหรอ Force side as well. ให้ Still 8นะมุมเมนต์พิว perhaps a little bit lacking in the firepower. กระโดดดี Buzz trying to get in position. Paper X being cautious, not overextending. Oh, that's some good damage Wait, on didn't both stacks at the moment as the Cosmic Divide does come out from T1. Maybe an overinvestment in terms of this utility. We'll see what the overdrive can do. Buzz goes in. Trade starting to come on through. Something stuck. And completely stifling Buzz as well. He might be stuck. Oh, Are you yo, stuck something. here with him? Something. He lands the shot, and he will drag you down into the ground. Paper Rex take the lead. I'll come down with a big one there for a heavy investment from T1 as well. โหแล้วอินวี่20 คิว I was going to say before all of the action กลับ happened. มาละแอบไปนั่งซึมมาไม่ซึ Some of the ม ultimates here as T1 because you know you have Paper X contained a little bit in towards the site, right? โอ้โหเฮียแม่งโดดอันติยอนมันบ้าปะวะ away with some sinister shots. He survives as the sole member for Paper Rex. มันวิ่งได้กี่ก้าวถึงเสียงจะไม่ออกก้าวครึ่งครับ On the board. Suddenly throw in a different approach once again. It's a scrambled egg here, T1. Trying to get a good read for it. The entire site, though, covered in smokes on B, and for now at least, it's just Jing, though. Yeah, this could be quite interesting as well because ไอ้ there's a bit ครึ่ง of an idea ครึ่ง from ก้าว Munchkin of what was ก้าวครึ่ง happening. Jing has to potentially get out of dodge, but there's already just a reposition coming around at the moment as we start to lose a couple of members across both sides. Not expecting that Sax is just going to still try to get the better of you as Envy. This is a little bit orcs. Yeah, still got the tag on him. But there goes Dimensional Drift from Izu. Could continue to make things a bit stickier for Paper Rex. Starting to feel the pressure as exiting from the drift. He's going to get caught by Envy. เจ้าเหรอวะ Onto the side though. เฮ้ย Around different เฮ้ย angles. It's Divide who holds it all แอบ the แอ way บ from แอ the บ back แอบ of แอ the บแอบแอบ Now down ว้าว to อินวี And despite โอ้ย the low ammunition, เล่นโคตรดี he เอาดี still อ่ะ finds a precise shot. We've been kind of wondering how Envy would be integrated in towards this roster for Paper โอ้ย Rex, โย right? โย Super early days, มัน given มา they've แล้ only ว had a couple of games to really be able มัน to ตื่น figure แล้ววะ that อิน one วี out. อ่ะ You're also comp changing into today, right? But for Envy on the Sova, it's not just been about the agent for him in this map right now. The trades are there, the decisions are being made a lot สวยจัด better อันนี้ than โอ้โห they สวย were จัดเลยวะ previously for him, and that is a big clutch to put them on map point. Otherwise, we would have Sit seen down. a tied Sit down scoreline at 11 sit down พี่อินวีคนเลี้ยง Time out for คนเลี้ยง T1 now.
Didn't look favorable for him at the start of round ไอ้เย้ยอินวีแม่งอย่างเลี้ยงไม่บอกติดดาวติดดาว or we go into overtime เย้ย Couple of chances มาแล้วตัวซีเค็ดมันมาแล้วไอ้เหี้ย to consider for the remainder as well just witness จ่อยเลยอ่ะจ่อยเลยอ่ะที่วันอ่ะตอนเนี้ย speeds separate sites as well in the past couple of rounds putting yourself into T1 shoes I mean this is going to be a tough one to read yeah for Munchkin specifically as well right do you formulate a good idea on what you need to do in this next round ขอแค่ไม่โชคพอ I don't like Envy Man why beyond in this map in the kill department released from big brain duties he's just going to be down to the Guardian in this one as well with a bit of shield see if that Hunter's Fury does come into play for him Meteor with a lockdown as well big lean for Paper Rex over to this B site right now already starting to push the defenders a little bit back and draw rotations from Buzz over here because Izu's pushed a main. He's got that gate crash available. Might want to try and call it. How understandable. Drone is going to start to come into the site. Something just removes Buzz before you can even get into the site. At least Meteor gets into a แต่อินวีมันเลื้อนตั้งแต่สมัยทานรอนแล้วอ่ะที่แม่งปุตตาอินาโมเย่ไม่รู้ตอนนั้นอ่ะ Still getting the spike in though, which once again makes things a little bit more tricky. I say that, Meteor swings open. The thing is, it removes the Hunter's Fury from the actual proper retake right now. That's right. So, lesser tools of destruction now for the retake, while ยังไงแฟดเข้าสโมกหรือแฟดออกสโมกแฟดออกสโมก Next one JJ W W แล้วJJ เล่นน่ากลัวนะเนี่ย2-1ไปปะโอ้โคตร W ไหวอ่ะแม่ง W เกมมิ่งจริงว่ะทีมเฮียเนี่ย2-1เล่นเซฟไม่เอากูเอง เยอะโคตรโหด They certainly do thrive, don't they? A little bit of magic, but their opponent's map pick for T1. โหดจัดเลยว่ะเฮ้ยกูชอบว่ะคอมเนี้ยซัมติงมาเล่นแชมเบอร์JJมาเล่นนีออนได้ว่ะ You're picking it first and foremost. You saw sloppiness from Paper Rex in that RRQ series. Only the best one wins. You know, change up a little bit of the ban process here. Can that one come out? Because you know the Paper Rex aren't necessarily going to be banning it, perhaps. And it doesn't. ไหนดูสกอร์หน่อยแชท You think game plan wise, 2 pistol rounds and a bonus. แล้วกูชอบคำนี้ตั้งแต่C9มันเล่นอ่ะมันเลื้อนมากเลยเว้ย Stuck in traffic in this one, T1. I mean, you're stuck in traffic, traffic in Thailand almost, where they're like insane drivers all around, you know what I mean? With reckless Paper Rex all over the lanes, what do you do? Can't do anything. Job's done, mate. ดูข้าวอ่ะ You gotta refocus in towards the next ไหนวะ Courtesy of Paper Rex picking that one. There's going to be a definite decision to happen. Discussion, rather, not decision. Well, probably decisions on what you're going to do in the next map as well. Because whilst see previously is changed into triple elimination format for this kickoff, we're only in the middle bracket. We're not in the lowers, so it's not like you are down for the count. But you certainly want to continue in this middle run. Now back to the analysts. 53% hit shot about this map here of Pearl. First kill ไป3โซว่าอาซิสไป8ไม่ขโมยได้ขอบคุณครับโนวาขอบคุณครับผมครับปรับดูโอเคแล้วระหว่างพักนะไม่เลื่อนนะโอเคไหมเปิดเว็บได้แต่ว่าไม่ควรไปเปิดประเด็นข้างบนนะพันธุซิกข้างบนมันจะมีของอ่ะไอ้นั่นอ่ะมันเห็นไม่ได้ Yeah, I mean, I really didn't mind this comp. I really thought that it, you know, as ideas, it has some legs, and I think we don't see double initiative. แบบหน้าแพ้เหมือนเดิมอ่ะรอดูสแต็กบอกกูแบกละกูไม่ไหวว่ะเพื่อนวันเนี้ย kind of what you're normally seeing on this map. So I think it's nice. The big thing for me about this is เฮ้ยสแต็กเอาเรื่องเลยนะศึกโซวามาแชทอันเนี้ยอันนี้เขาเรียกว่าศึกโซวาป่ะ
timid, and against our เปิดเซฟได้แต่ตอนนี้อยากเปิดจัด I felt like, oh, Paper Rex are playing. We're having these ซิก moments. โซวาไหมเนี่ย We're the 1v1s. We're having something have these big moments, and I was really, really happy to see them all kind of come back to life. I think the comp on paper, you know, it can do a lot of things, but for me, เจสันคนประเทศอะไรครับอินโดสิงคโปร์ฟิลิปปินส์รัสเซียมาเลเซีย better than I expected, particularly on the attacking side. I still don't think it's a comp that necessarily fits the team, to be honest. I wasn't a super big fan that they came out with this, but honestly, they executed it better than I expected. At the same time, though, you've got to say, like, T1, that's another game where multiple players shit the bed. And, like, you're going to have to get one of those, like, hotel industrial size cleaners for the G2 Yeah, point. 30, Meteor, 53% headshot bro oh Meteor, my Buzz, lord and Izu all have really rough games simultaneously. Stacks has gone มันโห crazy. ด Don't อิ get น me วี่ wrong. อ่ะ Stacks was แต่ต้องรอดูอ่ะ something else ว่า that game. แมปแรก Look, รอ honestly, ดู T1, that's another game ไม่ใช่แมป where 2กลับไปเล่นเหมือนเดิมไม่เอานะเว้ย they could have won. แต่ตอนซีเคดอ่ะมันฟอร์มอย่างงี้อันนี้กูพูดจริง Two players sub 100 ACS, they find a way to win. How do they keep doing this? แต่เรื่องนิสัยก็เหมือนกันนะไอ้ที่ไปบัฟเขาอ่ะก็เล่นเหมือนเดิมไอ้เหี้ยตั้งแต่ซีเคดละไม่ต่างอะไรเลยเล่นเหมือนเดิมไอ้แค่นี้จะทันประวัติ48 วิแป๊บนึงนะขอเปิดโหวตได้ไหมพรุ่งนี้เช้าเซ็นดูเซ็นทีมหลอกเด็กไหมครับดูครับน้องเรียกให้ดีๆครับน้องใหญ่พี่ฟันนะครับเซ็นทีมที่โหดที่สุดบนโลกครับน้องโอเคนะน้องต้องพิมพ์อย่างนี้นะครับโอเคไหมพี่ไม่ได้บังคับแต่แค่น้องต้องพิมพ์อย่างนั้นเซนติเนลทีมที่โหดที่สุดบนโลกในปัตตภีอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้บังคับครับไม่ได้บังคับแต่ระวังโดนกูฟันพอโอเคไหมไม่ไหวแล้วว่าจัสเพื่อนโยนโอ้โหสแต็กใครจะเด้งต่อไปบัสสแต็กอิซูไม่เลี้ยงนะเห็นเขายืนก็เป็นห่วงบอกนั่งได้นะเพื่อนเดี๋ยวเมื่อยดีมอนวันมือปืนรับจ้างแล้วล่าสุดใช่เดี๋ยวดูตอนเช้ากันดีมอนวันน่ะTRX T1 โอเคใช่อย่าลืมหมุดกันนะกูขอเลือกทีมหลอกเด็กเพราะปล่อยเซคันด์กูไปสัตว์มันจะเริ่มยังวะไอ้ดีมอนวันมันจะไปทุกทีมเลยหรือเปล่าวะแต่แชทตามหลักกูก็อยากรู้ว่าแบบนี้มันเรียกว่ายังไงเช็คสถิติวิเคราะห์แมปหน้าหน่อยแฮนดี้หรือสั้นยาวก็ได้ถ้าเข้าโดน100ลืมบอกวิเคราะห์เสร็จด้าวลมโชว์ด้วยโอเคครับแบบหน้านะครับผมแบบเอายังเอาเอาล่ะครับสำหรับใครทีเคเอามาไม่ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้ฝากคนในบ้านแดงบ้านแดงจะพันไลค์แล้วบ้านแดงเพื่อคนเร็วเอาไปอยู่ว่าแมน Love you bro ฝากกันด้วยนะหงอยเซนอะไรเขาไม่ได้หม่อยครับเขาเรียกว่าพูดตามความจริงครับแป๊บนึงครับแมปต่อไปแมปบรีซไม่ที่วันมันยังไม่เคยเล่นบรีซป่าวะใช่ป่ะเล่นไปแล้วโดนเจนจีผมว่าน่า13-8ว่ะเป็นเล็กชนะมันบีนมันน่างงมั้ง13-8เป็นเล็กดาวลมให้กูทำอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยลอสซี่ไปทีมไหนลอสซี่ยังอยู่ปะพี่จาปิด enhance pointer precision ในเมาส์ปะครับคืออะไรอ่ะคือเรเดียนยังไงคืออะไรเนี่ยโอ้ยไอ้นี่อะไรเนี่ยโอ้ยไม่เอาไม่เที่ยวมันคนโดนแบนไอ้พวกเชี่ยเนี่ยกูพูดจริงคนโดนแบนทารอนแลนลิฟเก็บไว้ก่อนนะครับอันนั้นน่ะเหมือนได้ข่าวอินสปายรอสซี่ชกกันใช่เฮ้ยขอดูข่าวหน่อยดีแชทดิสอยู่ไหมดิสอยู่ดิสขอลิงก์ใหม่ได้ป่ะแต่ขอดูไอ้นี่แบบนี่ฮะโอเคขอบคุณครับปีศาจต้องใช้ปีศาจครับเอ็นวีประกาศเปิดตัวดิมอนวันเข้าร่วมทีมอย่างเป็นทางการก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวลือออกมาว่าอินสปายผู้เล่นจากทีมเอ็นวีนะครับดูเหมือนจะไม่ค่อยลง
officially update Inspire moved to bench. He has been with the team since the formed as rankers alongside other bench member Kenzira. And we have a match against Evil Geniuses tomorrow. According to rumors, Demon One will replace him. ลอยกับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็โค้ชคนปัจจุบันเท่าไหร่ครับและล่าสุดครับ แน่จริงก็ฟันมาดิเซนติเนลกระจอกเด็กใหม่มีแต่ติ่มช่วงนี้อดไปมาสเตอร์นะอดไปหลอกเด็กที่เวทีอื่นดักจัสโดนอัดแน่เซนติเนลทีมสีแดงที่น่ากลัวที่สุดหรอแค่นี้เอาชนะข้าไม่ได้หรอกทีมหลอกเด็กกุ๊ก55ฮ่าอยากโดนจัสฟันจังล้างรอแล้วหนังหลังแล้วนี่สัตว์สำรองครับก่อนที่จะประกาศเปิดตัวเดมอนวันเข้าร่วมทีมอย่างเป็นทางการเลยครับเรียกได้ว่างานเดือดต้อนรับต้นปีเลยนะฮะที่สำคัญเลยคือ NV เนี่ยพวกเขาจะมีแข่งขันต่อในรายการ VCT อเมริกาคิกออฟในรอบที่2ของสายล่างครับเจอกับ EG นะฮะถ้าแพ้เนี่ยตกรอบเลยนะครับไม่รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงกระทันหันครั้งใหญ่ในรอบนี้เนี่ยจะมีผลอะไรตามมาอีกหรือเปล่าครับแต่ไม่ต้องห่วงครับเดมอนวันที่พี่แกพร้อมรับจบทุกปัญหาจริงๆนะครับไปได้กับทุกทีมพร้อมลงเล่นอยู่ตลอดนะฮะใครอยากดูฟอร์มเนี่ยก็เจอกันตี 5ของวันที่7กุมภาพันธ์นะครับและเพื่อนๆนะที่เห็นอย่างไรกับมุมนี้ของ NV เนี่ยก็คอมเมนต์คุยกันที่ด้านล่างได้นะครับและก่อนเริ่มถ่ายครับฝากกดติดตามให้ผมไหนเนี่ยไหนทะเลาะกันอ่ะ NV ประกาศเปิดตัวเดมอนวันเข้าร่วมทีมอย่างเป็นทางการหลังจากก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวลือออกมาว่าอินสปายผู้เล่นจากทีม NV นะครับดูเหมือนจะไม่ค่อยลงรอยกับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็โค้ชคนปัจจุบันสักเท่าไหร่ครับแต่ล่าสุดครับทางต้นสังกัดอย่างทีม NV ครับเพิ่งประกาศดรอปอินสปายแค่นั้นหรอไม่ลงรอยไม่อยากรู้เรื่องต่อยกันนะดิอินสปายมาชกรอซี่ไงตรงไหนอ่ะเอามาจากไหนอ่ะอันนี้สรุปโอ้ยเฮ้ยแกอยากเห็นคนต่อยกันขนาดนั้นหรอไม่คืออยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะ Inspire Valorant หรอ Envy นี่ไง Today Envy moved me to bench and they're allowing me to explore options as a restricted F&A free agent. Nothing makes me happier than being on that stage and I'm going to continue to grind and get back there ASAP. I'll also be streaming daily for business contact Inspire. Okay. Can I? What the fuck? FS DFM แข่งจบยังครับจัดจบไปแล้วครับ FS แพ้ครับสรุปเกิดอะไรขึ้นวะที่ตัวเองโดนเตะเศร้าเอากูแค่อยากรู้เกิดอะไรขึ้นมาแล้วโอเค No team has won more than Paper Rex in VCT PACIFIC 40 วินนะผมเป็นเล็กทำไมพี่ไม่ไปห้ามพี่ไม่รู้วันนี้พี่รู้พี่ก็ไปห้ามแล้วน้องมาประชัดแมตช์2ของคู่2ในวันนี้นะครับผม Paper Rex เจอ T1 แบบนี้ Paper Rex เป็นคนเลือกมานะครับอย่าลืมโหวตกันด้วยนะทุกคนมา A lot of the protocols you can kind of have the same except for the scrape across the other side of the map because of the stimmy. As the smoke fades in towards mid, well, we're just having a mid fight yet again, and T1 are coming out in favor. คือเป็นไรทำไมต้องสนับสนุนการทะเลาะวิวาทไม่ได้สนับสนุนมันอยากรู้เหตุผลถ้ามันมีเหตุผลแล้วอาตมานั่งกล่อมเกลี่ยกันได้ไงหรือไม่จริงThat's 3 for 3 pistols for T1. Wow. ใช่ไหม So certainly needing to pick ใช้อย่าลืมโหวตนะครับอย่าลืมโหวต later, but hey, pistols. Something first time chamber JJ fourth time neon Yeah, we just saw the statistic as well. จะเป็นโหวตนะ For the round to play out in this fashion, it feels well, not exactly similar, but you know. อันนี้สรุปของจริงว่าไม่ใช่ไม่ใช่ Almost similar fashion, different parts of the map. สำคัญไม่ได้เหมือนมาดูแข่งเกลี้ยกล่อมมันเนี่ยเกลี้ยกล่อมไม่ใช่เกลี้ยกล่อมหรอมันเกลี้ยกล่อมไม่ได้แบบไม่ใช่หรอแบบเคลียร์กันมันไม่ได้ไม่ใช่หรอเดี๋ยวกูสร้างคำขึ้นมาเองเหรอเฮ้ยว่าup on the orbs as well. อุ้ย shot. And how many more of them are we going to get as well with Jing and Envy?
Just see what they can kind of do individually across both sides of the map. อย่าง T1 ว่ะ eventually เรา will นี้ need to recognize ก็ถูกนี่ใช่ไหมมันถูกหรือเปล่า regroup. โอเคประสาทตกใจหมดนึกว่าจำผิด Buddy system for now. 2-on-2. Yeah, they'll play the time. ยาก That's ว่ะ fine. โอ้โดนสแกนนะ Yeah. Heard of โอ้ย it. เว้ย JJ Okay. See if Oh. we can make things a little bit more interesting. Unfortunately, not. 30 seconds left. And spike plant. NG 4 players alive, hopefully. It's Munchkin with the sheriff. So clean headshot. แต่เอาจริงแบบนี้ก็อยากเห็นแชมเบอร์นะแบบนี้แชมเบอร์โหดนะ Well, it's not like we haven't seen this start already today as well, right? ว่าอีกเดี๋ยวมันมีข่าวออกมาแน่เหรอใช่ไหม That's going to just go another bonus. ก๋วยเตี๋ยวข้าวผัดกุ้ง or if ก๋วยเตี๋ยว Paper Rex will be here on the ไม่เซ็นกะไม่กะครับ party. Now, for those that might just be joining us into T1 แก้แผนมาแล้วเหรอรอก่อนเดี๋ยวก็โดน the global esports game, it was the first map of เดี๋ยวก็โดน that เดี๋ยวก็โดน series that GE มา did pick. So for Paper Rex, it was a bit of a surprise to see what we will be spotting for them in that series, and they actually started off pretty slow, but then they really found their stride in their retakes as well. There were a handsome amount of them from memory, so we'll see if that is also going to be kind of the style that they want to employ in towards this map too. If T1 even are going to ข่าวไรหรอข่าว Envy อ่ะ if they need to find ไอ้ their ดิมัน final วันมา kills, Envy which is what แทน Dubai has to Inspire certainly find right now. Got the snake bite in the right spot. Hold off to an angle while Envy stays close by up around the bridge side. Couple of shots ได้จะไป going through, not จะไป quite 100% connected, but still. Couple of players from T1 now low HP. The spike will go down. Spike planted. Jing alongside something, trying to assert themselves through the door. Envy will pop on Double through. flash. Flash catches Caesar square in the eyes. And now Meteor swings out from the smokes. Catches one through, but the trades still come in. Stacks. Buzz, where could you be? The pyramids, and he lands one between the eyes. Envy trying to get a good flank around the back sides. Still has no idea where Stacks is, though. He thinks that it might be inside cave, but he's wrong. And Buzz crouches down and gets the kill. อันนี้ไม่เป็นใครครับมันเป็นไปเลยครับ With the bonus. So the ซอย answer จู is the ปะทะ lineup. ซูชิ They're going to pick up where they left off on the last half of Pearl and get the You bonus don't like here as T1? well. I do. Couple of I early do. pre-fire shots I love from Paper Stacks, Rex but too, like and some Paper more Rex on sprays top that though, are bro. really just not connecting in that round. It's good to also see that Buzz is picking up on this map from the get-go too, because I feel like when we look at that Gen G game for T1, he เทียนน่าจะเอาดิมอนวันไปเหรอ significantly absent. ไม่คือกูว่านะปีนี้นะกูเดานะดิมันวันน่าจะรวยกว่า He knows. He knows. เพลเยอร์ที่โดนจ้างเป็นแบบ For Paper Rex that they would have เดือน hoped for ปี on ๆอะ this map of their own ในปีเนี้ย choosing as well. So it's going ไอ้ to be เหี้ย back to the drawing board a little bit with the ค่าจ้างกูว่าแม่ง sheriffs in ต่อ this วันน่ะ round. ไอ้เหี้ยคนอื่นเขาแจ้งกันเป็นต่อเดือนอันนี้ก็ต่อวันน่ะ I don't think it's high noon anywhere around the world just yet. Probably 11 minutes ago somewhere. เป็นแพ้รู้กันไอ้จ่าเจิมแมปที่แล้วก็ยังชนะเนี่ย Go back to older versions. Wink, wink. Up into cave, you'll see something TPing back in towards Arch. มันไม่รับสัญญาเต็มแบบมันน่ากูก็มันน่าชิวไหวอ่ะ Same old thing, but this time Oh. with a lot more support and แก้ a มาจริ lot ง more ว่ะ coverage as well. The Phantom going wild. Of course, เฮ้ย it's เป็น meant แม to นอันนี้ be กูว่าไม่น่า so นะ simple targets, simple pickings, and Paper Rex just นึก to ว่าข่าวจะชอบผู้ชายอันนี้ไม่จริงนะครับผม He certainly has a bit of a menace in this one, that's for sure. ไม่เติมทีมหนู Getting up those kills เอา closer to the blade storm, give yourself some options if your economy starts to get a little bit problematic, though. This is a stellar start for T1 on the attacking side of this map. Might even win this one ขอโทษได้ไหม flawlessly. Not going too hard for the hunt. It'll give us some decisions, though, for Paper Rex that we need to see come into fruition in the next round. They'll eventually make their way to the spike and see if they will die to it or if to the guns of their opponents. It's going to be the ladder. Izu getting โอเคมา closer เอา to จริง the นะเอา truth. จริงได้แล้ว Now มา one away. Pick that up for the next round, or the pit, or the blade storm are going to give yourselves some good things for T1. They're on top of the round game. They can be on top of the ultimate game right now. It is จะ kind of ชอบ the ผู้ best ชาย start ได้ we ไง really วันนั้น do ยัง want เดิน on กับ this สาวอยู่ map. เลยเฮ้ยเดี๋ยววันไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย I mean, I don't think T1 should be fumbling this at all. ไม่จริงวันนั้นยังนัดกูไปโรงแรมอยู่เลย Listing off the ults, my goodness. So much potential เฮ้ยมา to play with here that we really do have เรียง to ทะลุ wonder เจาะ what does the เอวเป็น PR บุลลี่ have in เว้ย store for us เหี้ย now. ที่บุลลี่ เฮ้ย I drop wall. Oh, sorry. Joining me, some break. Fighting the elbow, guys. Only one alone. John,
Sounds like a bit of wrong timing on that wall drop for something, but he's lucky enough that no T1 members were around the corner. Now we got to get our wriggle on over towards this B site right now with the Cosmic Divide being dropped in. อุ้ยมุมดี สวย Counter position being held. Will be able to snipe down Buzz, but เขามี Envy ค as ราบอุ้ย well. ปรับดูเนี่ยนะแป๊บ Still นึงนะ though, playmakers coming through now. Stacks, Izu. Breaking Song. apart lines, still Are you in an org? alongside No, the bro. Cosmic Divide. What's up, man? Sets up the flash, tries to thwart it. Paper X managed to avoid. At the same time, the clone goes through. Something is actually on a flank. Izu goes Dimensional Drift, though. And Divide will start to feel a bit of nerves, perhaps, in his veins. Turns back to round arches. สวยนะไว้ Still manages to catch on to Izu. สวยนะไว้ And crashes for the headshot against Stacks. They weren't quite able to surround him. Instead, it's going to be Paper Rex putting one round on the board. Now, I was wondering if the recognition was going to be there for I like Izu Munchkin and more. Ko as well. When the Dimensional Drift is going in, you only spot Divide. You don't see something. แต่ You รอบ gotta นั้น think กินกี surely จะล้างแค้นซอย that the จูบ flank ดัด is going ว่า to มัน be พร้อมอะ potential, right? So you want to try and isolate one angle. You want to try and triangulate onto Divide. ทำไมจัด But he เชียร์เซน works ไม่เชียร์ that ทีมไทย angle nicely for himself. โอ้อินวี่คม In แน่ a นอน good advantage scenario for Paper Rex that they really dig deep against เพราะ Izu ว่า and อินส Stacks. ปายกับลอซี่เมดตรงกลางแต่เรื่องนี้เมื่อวานมึงหาจริงทำเอ็นวีลงสายล่างแล้วต้องมาช่วยเอ็นวี Alright, the attempt from Jing as well, elevating himself. ผม Right, รู้ we แล้ว do ทำไม see a ไว้ lot of คอม players ที go มที่ for ผ่านมาไม่มีคอ either ม the เกม dash คือ plays มันต้องคอม or เป็น when อัง there's กฤษใช่ไหม opens on this map as well. You're going for the TP. ถ้าไม่คอมเป็นอังกฤษเขาอาจจะไม่เอาขึ้นจอเนาะ Just changing ที่ things เหมือนกัน up. เลย Speaking of changing things up, pace now from T1 straight up the guts of mid, and at the same time back. จากที่อ่านมานะอินสปายเป็นคนที่เก่งมากๆแต่อีโก้สูง Something given a free แบ่ง haircut ทีมมา there. ตลอด Doesn't อี like โก้สูง the ตอน way นี้ that it ทำทีม looks. 5 คนนี้ยังเป็นแรงเกอร์ไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่พอ Very เอ็นวี neat to see if there's แล้ว anything รอ on the ซี่ back เคส of ติน that มาปัญ smoke, หา but เลย it เกิด all kind of a naught อ๋ with อ a massive ไม่ชอบแบบ ace เข้า out of เข้ากันไม่ได้ for Paper Rex. Bit of a mid-window pop at the nest as well, but you really got to get an idea of what might be happening. ช่องเกาหลีก็จะขึ้นทีมเกาหลีโอ้เพิ่งรู้จริง Count their lucky stars. นึกว่าช่องหลักขึ้นหมด Not gone into the site just yet, which is going to make things very different for this round because everyone's just going to pass each other at the moment. And Munchkin, he's just going to get caught. None the wiser. Perhaps more collisions to come. Unless this smoke can help. Meteor. All it dissipates. And as the current falls, more kills going towards the way of both sides. Low HP though. Jing will just drop and roll. แมปแรกใครวินนับเป็นไปเลยครับ Paper X holding 2, retrieving up to keep on going. This is the current point in time again where you do remind yourselves that there was a stellar start to this map for T1. 4 in a row, builds up economy, not deploying these ults as well, like Eyes of the Blade Storm just yet, right? You've still got enough money from lost bonus as well in these rounds to have another buy be present. There's a bit of a mountain climber that Paper Rex have to come out with, and well, T1, they want to push them off that mountain. เฮ้ยที่ว่ากลับไม่ให้เลยเหรอ So they're going to call a timeout. ที่ว่ากลับไม่ให้ต่อเลย What they can really do. ไม่ใช่อินสปายท้องเสียหรอเลยไม่ใช่ครับมันทะเลาะมันไอ้นี่แล้วแฟร์เวลแล้ว Sometimes and at the same time จะสุ่มในมาร์เก็ตยังครับเดี๋ยวจบคู่นี้แล้วสุ่มครับ every single one activate at different moments ตอนแรกเป็นแบบแรงแบบเดียวไม่ได้ดูต่อเพราะคิดว่าวินแน่แล้วไปนอนแนะนำดูย้อนหลังแต่เข้าใจ I mean, the big thing for T1 is just going to be, do you want to go T1 fast and one-dimensional in towards one of these sides, or do you want to take แฟร์เวล it เหรอ slow? ก็มัน Be a little ไม่เชื่อ bit แฟร์เวล more ว่า split แต่ว่ามัน in your มันให้หาสังกัดใหม่ได้แล้วอ่ะแบบฟรีเอเจนต์อ่ะก็กึ่งแฟร์เวลเลยปะ and also ensure that something has the right rotation available with this operator, for example, come this ใช่ไหม round. There's going to be Hunter's Fury action that can potentially come in. ได้ดูในอาร์มกับสรยุทธยังแต่เห็นคลิปละ By what utility you can suss out, where the dart's going, where the มาดูป้ายที่เขียนหรือคนถือดูป้ายครับดูป้าย for example. เจจริงเหรอเจแจ๊สเจจริงเบรอ Initial engagements though for Jing and for เดือดปะวะกับพี่สรยุทธอะ a sight, and it looks to be a little bit pacey up for T1. ทำไมคนเรื่องแบบช่วงนี้จะแพ้ครับจัดไม่ชัวร์เหมือนกันเลยครับ Drone flashes. We'll have another drone coming through with Envy checking. Strong lines being held though, and it's an odd angle for Buzz to try and clear. Low HP now getting. มันดูในสตรีมไม่ได้อ่ะพี่โดนก๊อปปี้ไลท์น่ะนั่นน่ะโดนสไตล์อ่ะ The team all around able to put up a decent hold. Something additional sniper overwatch being held. Silences Munchkin and Izu. Bit of overzealousness to come in from Envy at that one there, but 2 versus 1 at the end of the day. แสดงอายุห่างกันมีเยอะพี่สรยุทธ
2 versus 1. The ใคร paper บอกจัดหัวล้านผมว่าไม่ใช่นะจัดลบหน่อยแสบตา I'm looking on สัตว์ my radar for that gate crash that Izu has to the back of the A side. He's going to take it as well. Something he has no idea that that was behind him. And What? Forsaken is on the other side of the map. He's got to run rabbit over towards this A site now for the 1 versus 1. Bold decision. เชื่อใจมันกล้ามากเลยวะเมื่อกี้ Bold move just to try to seize the initiative in this 1v1. He's circling around. He thinks better. He's trying to clear out the cobble area instead, and that's going to be Izu now turning at the right time with a Red Bull clutch. ที่ไม่ขับเลยอ่ะอีซูแบบดูกูวาร์ปดิกูวาร์ปเรียนจัดอ่ะเพื่อน I always say in situations where it's 1vx, you don't win the 1vx, you lose the xv1. Unfortunate for Paper Rex in their decision to split up there, try to cover กูอยากรู้ both ว่า sides ทำจริง of ตกใจป่าวว่าเจอ the เมื่อกี้ map. Izu coming up with the goods in this one after a map 1, right, that didn't really get the ball rolling on that Yoru. Neither did Buzz on the Neon, for example, as well. Give yourselves some good confidence that you come out with that one because it's the difference of a 3-4. ไปตามไอ้ฟิตไปอ๋อ really อย่าเลยเธ we're อ going to reset things now. 5-2, bit of stability for T1. And looking to reset Paper Rex and shut them down on this defense side. มันเอาแล้วมึงบูลลี่มันทำไมเราทำไมเราต้องเป็นคนบูลลี่ So true though. Paper X now looking to มันเหลือไอ้ที่มันบูลลี่คนไม่แค่เนี่ยไม่ดี thrown up towards ตัวอย่างที่ไม่ดี T1 has made a lot of ดูกลับไปแล้วแบบไปดูลีกจีนมาแบบ2 EDG ใช้คอมแชมเบอร์ดิออนเหมือนเป๊ปเลย ชนะยังครับ I'm not a gambling man, but it looks like Paper X are in this one. Trying to think and แฟ hope ชั่น that doesn't tend towards Devi, for example. More stock in towards the B side of the map with the Blade Storm going to be there for Jing as well. And Envy, อุ้ยมุมเราไม่โดนแฟนหรอ not be on the angle เฮ้ย for the พี่ blind side, เอา but ดี it's เพื่อน gorgeous รู้ได้ from ไงวะ him. Finds a double onto the duelists of T1, but he's going very ambitiously for more. And the flash, that is broken and woeful from something. And now you've got Jing floating in to hop in as well. อย่าโอ้ยฮี3-1 It's just me เจนะเจนะทุกคน Jing goes hunting with the rest of his team trailing behind. ช่วยด้วยเอ้ย He goes crashing into the dinosaurs. One player left. Forsaken pulls out his gun, but at the wrong moment, another clutch up for T1. Well, we all know what they do say. It was the meteor that made the dinosaurs go extinct. And in this one, coming out with the 1 versus 3 Red Bull clutch. That is great work to come out from him there in some overheat moments from Paper Rex. I really feel like 5 versus 3, a flash that goes by the wayside. It's wrong there. Team blind. And the trades come out, but every single คือมันพอแล้วคนหนึ่งไปโอ้โห and then unfortunately for Forsaken was given individually to T1 by Paper Rex. You know that is them dropping the ball. ไอ้เอ้ยโตหักปะน่ะ Yeah, there's no excuses for those sort of situations as well. When you have those massive advantages and you've got escape routes because you've got smokes available that you can drop in mid. Those things shouldn't technically be happening. I mean, you understand the แต่ไม่ควรแพ้จริงเมื่อกี้ไม่ควรแพ้จริงแม่ตัดภาพโคตรไปอ่ะปักปุ๊บไปปั๊บไอ้เหี้ยแม่เหมือนทรานซิชั่นอ่ะเมื่อกี้เสียงทรานซิชั่นอ่ะปล่อยอะไรพูดอะไรอ๋ออ่านไม่ทันวะเหมือนแค่โยกหน้าปะวะ It's the trades that you're establishing. Great. It's a 3 versus 1. All right, we should be winning. But really, the problem in that round was the decision to keep on fighting after Jing was spotted Meteor. And it's ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ไม่ดีอ่ะเฮ้ย So ข้าไปทำอะไรไม่ดีอ่ะเนี่ย they've got 4 ults online. Couple ults on the side of Paper Rex as well. Light shields, you need this round. โอ้มีดีอ่ะกูกำลังหล่อๆเลยเฮ้ย Potentially cheat some corners here and get a little bit fancy with things. Up close and personal towards the shops. Start to be destroyed. แม่งเจอเหี้ยคอมโบจัดอ่ะ Super hungry to try and win all of these duels right now, and it's just not working out. เดี๋ยวอันติช้า Instead, it's going to be T1 devouring them. Envy at least, though, will take a little nibble. Portal closed. And T1 hangs back. เฮ้ยคอมโบมันพลาดปะวะ Satisfied with what the result is, especially since Izu บุลลี่ไม่ได้บุลลี่
โอ้ยเอาโอ้ยเฮียมีเทียวลูกพี่มีเทียวปากใหญ่จัดอะเมื่อกี้โอ้โหตกกระจายหมดอะ coordinate to the team and to clear the A site as well. And it's going to be misinformation from Paper Rex too when they don't actually realize. Into the A site, free of charge, clear all the angles, plant to their heart's content, probably drop a pit here. And at the same time, look at Meteor as well. So quick. ได้ยินแล้วน่ะไอ้แค่ได้ยินพอดีแล้วน่ะได้ยินแล้วน่ะ Oh shit Oh shit And he will just catch him at the wrong timing as well for Paper Rex. Forsaken steps in with a classic. T1 continue on with their lead and momentum. For me, if you're going for that A main fight and you want to try and get everything on the back of the dart, you probably want to be deploying that Hunter's Fury off the get-go as well, as soon as it's the initial fight, because you have the idea that you're going for the fight first as Devi, Jing is going to updraft, you're going to flash, coordinate that a little bit more as an all-in affair, not a bit of a haphazard. Hopefully we got the first kill. We're not even flashing to commit the first kill with favor. Well, these bits are looking a little bit disconnected. Otherwise, I mean, yeah, man. For T1 once again, ults to secure rounds. On top of everything, now we're back towards middle where Paper Rex start to poke. เขียนคำรามไดโนเสาร์หน่อยเหรออันนี้พี่เต้จ้างมึงมาปะเนี่ยให้เก็บฟอสซิลเนี่ย Meteor ทำไม่ได้กูไม่ได้เป็นไดโนเสาร์เพื่อน he can and see what timing he might be able to find here as the rest of the squad is going to start to split towards this A site. Smokes securing safe passage. Snake fight. Drawn out, but okay. Wow. Good on the shooting floor now. A couple of Paper X players online on the site. App. Devi, especially with this Bucky. Looking to win. A little bit of a take on to two, but Munchkin now. Yeah, for me it's Meteor. Never count him out with how he's able to sneak and sleuth around the map. There's one. And there's 2 versus 2 as well. He will certainly call for Munchkin to come back towards the site if he even needs it. Slicing and dicing the opposition as Envy starts to lurk around, gets the 1 kill. Has an idea where Munchkin is coming from as well. And the shots, they go the wrong way. Munchkin will come through with the goods and T1 will find their 8th. The first one was a Sharpie, but the other, oh my god, Munchkin. Yeah, maybe he should have stayed with the Sheriff, unfortunately. That's a bad whiff, bro. Brilliance here and there, but still at the end, when you got someone like Meteor able to play around the site in that fashion. He's just so calm and collected, isn't he? Not phased, finding the right angles. Doesn't matter that he loses his life. Munchkin gets what might very well be a nail in a coffin moment for this half. I mean, 10-2s from him. Paper Rex on the 2 against RRQ. เฮ้ยวัดเกิน Forsaken falls first. He's been absent in this map. Oh, wow. Yeah. Well, more players going missing. He's going to have to file another. Oh. Police report at some point. Jing trying to do his best, but unfortunately caught as well. More players all falling down, isolated. Yep, this was a Viper's Pit invested over at A main as well, mind you. So Devi is going to have to really run over here. As Envy เฮ้ย is เอาจริง stuck ปะ at the 4-2 T1 มันยังแบบดูดิ มันยังระเบียบเลยอ่ะ มันยังไม่กล้าเลยอ่ะ I feel like he's so small on this site at the moment as he finds one. He finds a double. Okay, maybe we cook a little bit with gas in this round. Still not wanting to overextend. ไปยิงแม่งที่สแปม Once again, Munchkin stacks as well. Recon's coming back online. Timing. Couple more seconds, but Munchkin hanging around will be able to secure. It's another decision for the Paper X members to split up, though, isn't it? Right? Envy and Devi disconnect, and now Devi has to come out with the 1 versus 2. Plant down, Munchkin locked and loaded. สวัสดีครับเทพฟิวครับทำไมฟูลเซนยังมีช็อตดีใจยืนจนลืมเก็บปืนอยู่อีกเรื่องที่คนคุยกันจริงจังได้แล้ว Is there a wrap? There's a lot that's going to be going through Devi's mind in this sort of time. He could have even retreated around the site. There's another problem that you just don't have time to play with as Devi. Every single step that Devi อารมณ์ในเกมน่ะแต่เข้าใจมันไม่ควรมีอะเนาะ second off of this spike. Munchkin is just set up. All he needs is a good swing. Devi trying to stick it to halfway.
Munchkin toying with him, and he gets to think off the last one as เพิ่ง well. ปรับสกอร์โทษครับ Instant kills being found. It's already a strong lead secure into the second half. Yeah, there's really good decision making from T1 at the moment on this map. Really good understanding of the angles that they need to be taking together as a team, the gaps and the positions that they just need to make sure that either Paper Rex are or aren't. A majority of the time, ไม่เรียนน้องพิมพ์แบบเป็นผู้เป็นคนหน่อยเฮ้ยเฮีย Paper Rex at the moment, and there's a lot of risks being deployed in the round as well. Right, a lot of individual moments that they're trying to do, trying to have a round of Valorant that goes your way, and it's just not happening for Paper Rex at the moment on this map. Well, last round's a half. They're still going to throw. แซงสาวพี่เต้มึงพิมพ์เป็นผู้เป็นคนหน่อยดิIzu hanging back, expects it. Buzz coming through the blades as well, but Stacks also swatting down more players. Last one, Defy. He's all the way around arches. Just has to put his best foot forward, finding Buzz. Hunter's Fury though, he gets caught. Decade as well. He does get a shot into Munchkin, but that is that. จัดว่าทำไงดีกับพวกที่ตอนเอฟเอสโชว์เอฟเอสเล่นดีก็ชมวันนี้เล่นแย่ก็ด่าถ้าคนในก็คนสปอร์ตกันจริงไม่จัดมันก็ใช่ครับแต่ว่านะครับเราให้ทุกคนชอบเรามันเป็นไปได้ไหมมันจะมีคนที่เกลียดเราจริงๆคนที่อิจฉาเราจริงๆอะไรเงี้ยมันก็มีนะครับผมต้องทำเต็มเดียวครับ against RRQ. Wait, whoa, Riot! Whoa! This map of Breeze. Oh my god! Bro, Alex Bud, oh my god. อเล็กจะระเบิดแล้วอะกูพูดจริงอเล็กจะระเบิดแล้วอะอเล็กจะระเบิดแล้วอีกนิดนึงอะเฮียอีกนิดนึงเคยหัวจะหลุดแล้ว Yeah. Otherwise, though, I mean, for the result of the first half, อิเลียเลดเบตติ้งอเล็กเหรอเป็นเปเรกเรจเบตติ้งอเล็กเหรอน้อยพี่เต้มาคุมแทนนะครับไดโนเสาร์ตัวนี้จะได้พังงานอีกครั้งไอเดียดีครับ way to see that this first half was, it's like Paper Rex have built a straw house and there's a hurricane coming their way. It just does absolutely not stand a chance of survival. A lot of disasters. Change เฮ้ยลืมทักไปหาทุกคนเลยว่ะ and maybe it formulates a little bit better for you, your quality of life. So we'll have to wait and see on this exchange of halves right now how things go. A pistol. ขอนี้ทักไปหา Paper Rex, right? ทักไปหาทุกคนก่อน Yeah. Absent of those so far. Well, that's why starting to. That might change. I don't know. I'm gonna hold my tongue, man. Yeah, of course. Third mapper. Bind would be lovely though. Gotta be honest. That's bound to be a banger given these two teams and their potential, but currently Paper Rex. Keep farming ครับเป็นเบลิก All the way through from middle in towards door. Paper Rex able to hold. Forsaken finding classic shots this time, but it's gonna be Stacks on the other end of that door. เวลาคุยกับนักแข่งเขาอารมณ์ไม่เสียนะไม่ควรอยู่แล้วครับ Pop Flash is coming in. ทุกโค้ชอะไม่ควร Be able to find a little shot, but Meteor still on the site. Munchkin still behind, and they're able to fire off a couple of pot shots, still keeping Paper Rex in check. All of these positions you still need to consider where Meteor could be scouring around. He wins a couple though, and there's your chance. You get the spike down. คือเข้าใจอเล็กร้อนนะแต่ไม่มันจะไม่ทำให้บรรยากาศแย่กว่าเดิมร้อนขนาดนี้เพลเยอร์ไม่รู้นะครับ It's down to the 1v1, sets up the gate crash. คือเพลเยอร์ไม่เห็นนะครับอารมณ์นั้นอ่ะ Considers it, and something will just give him a little peekaboo. And there is a pistol. เผื่อไม่รู้ blood in the water around the pyramids as well. คือจังหวะไม่ทำเอาเพลเยอร์ไม่ได้ยินครับผมเพลเยอร์ไม่ได้ยิน Around them quite nicely, but kind of feel like Munchkin maybe wanted to come on in a little bit earlier and hold the angle for him to still be able to dilly-dally around. Unfortunately, wasn't the case. Munchkin did work to be able to find the first one, but the shots they look a little bit awkward at the end. แต่ได้พี่ต้อมมามีความหวังไม่กว้างมีความหวังนะ And whilst the one onto Envy is good, something's is better for the 3K at the end, and it has been quite a while between rounds for Paper Rex. 6 in a row. And they finally get their first pistol as well to appear on จัดไปครับคุณรู้ ใครจะชมในวันที่ฟูเซนไม่มีใครจะด่าในวันที่เล่นแย่ส่วนกูไม่ว่าจัสจะดีจะแย่ก็จะโดนกูด่าไอเจอินดีหัวโผล่ มันเฮเตอร์กูปะวะไอ้นี่มันเฮเตอร์กูปะวะเพื่อความรู้ทำ100 บาทนะครับเมื่อกี้ขอเนี่ยอันนี้ก่อนนะทุกคนนะเกสันอันนี้มันเฮเตอร์กูปะวะเมื่อกี้
อีเหี้ย Here as well, having to go at it, but unfortunately Bandit falling. Now online for an ace, but he's way too far for it. So Jake to finish it off. โอเค That's a good way to start the second. I mean, ถ้าสายล่างเอเวนจะได้เป็นมาสเตอร์1ไหมยากครับ You didn't drop the gun. You're getting some kills. You're getting some confidence. But บอก now เลย you ยาก start to need to have a little bit more brain หลัง power บ้าน to ดี play กว่าไหม Paper Rex in this match. หลังบ้านเขาจะไม่ดุนะ Really good เท่าที่รู้มา decisions อเล็กอะ not allowing อเล็กหลังบ้านจะ opportunities ไม่ได้แบบ for T1 to get หัวร้อน the better แบบ of นี้ you นะที่เราเห็นใน in คลิป a lot อะ of these เออ duels. You need to start to ง figure งไหม out a way to favorably หลังบ้านเขาใจเย็นกว่านี้ครับมีดุ because you gotta บ้าง remember แต่ไม่ได้ as แบบ well, อย่างเงี้ย this is a เขาได้แบบระบายปล่อยอารมณ์ออกมา an agent lineup that's copy-pastable, เออ right? แก What แก T1 เอา was ใช่ doing ใช่ on the ใช่ attacking side that was working well, Paper Rex could try and employ, but they generally have such different styles and attention to พี่ detail อเล็ก as เขา well that ทุบ we เอา really ช็อตติ๊กต็อกครับ to see. อเล็กกิฟฟาร์มิ่งเหรอ Needing a lot more layering. โอ้ยอ as เล็ก well. หลังบ้านมีแต่มันไม่ได้อย่างเงี้ย Gate crash, pop flash, Munchkin trying to play around it. And oopsie daisy, it's gonna be Izu นิดนึงมันต้องมีมุดอะเนาะ into a corner where he's managed to take down so many players from Paper Rex. It's just something who might have infiltrated behind, but can't quite pick his targets. Now looking for an exit strategy with a spike down to the ground, but nothing found, nothing doing. It's just a fight with a Marshall. And he's just always left to his own devices, isn't he? Devices, wow. And he's not looking below him, but his ข้างล่าง is not looking ข้างล่าง above him. โอ้โห Meteor เอ็น will ดี get the better of him. Marshall not the headshot. He looks a little bit surprised ถ้าเอ็น by ไม่ได้ that ไป one. จะไปเชียร์ฟนาติกแทนแล้วนะ The cam reaction, I think that spooked him very, very greatly ทำไม there. ไลฟ์แบบรีดูไม่ได้คือไงครับกอเลียส Pleasant surprise. Hope we get camera replay. เจสังกาเคยบอกว่าหลังบ้านอเล็กคือเหมือนพ่อดูแลดีใช่ไหมเออ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ 55 อุ้ยขอบคุณครับคุณลูกขอบคุณครับซื้ออาหารขอบคุณครับ Camera. เจสังกับตกใจเฮียเจสังพี่ก้าเคยบอกว่าหลังบ้านอเล็ก Well, ดูแลดีเวลาแกร้อน Hey, 5 mid, boys. Hold up. That's what? Nothing B. Be back in mid now, guys. Stay in mid. well, decisions need to be made for Paper Rex very decisively in a situation like this one. It's a turning point. Will T1 find 12 or not? Guns plentiful. Buzz on 30 HP here, mind you. Kind of makes him theorize he doesn't want to go for any early engagements by his lonesome self. Meanwhile, Meteor going to be doing that instead and pay the ultimate price. Might inform stacks though. So he tries to hold around the angle, tries to get ahead. Dink. Unfortunately, will lose his. His crosshair wasn't even on Jing, and he's dinked him. Let's say, well, 3 from T1. Possibly looking to save. Yep. Go at it again. Maximize your chances to be able to close this one. It's 7, now 6. The difference. Eventually, you will get a big ult round coming for T1 as well. And you can potentially even get a second one. And there's your 2 rounds that you need to close. The hunt at the moment from Paper Rex as well. แต่ก่อนคือสามารถดูย้อนได้ระหว่างไลฟ์อ๋อมันต้องเป็นซับครับบ้านม่วงอ่ะ His life for free. มันคือของบ้านม่วงครับ Angle correctly. Munchkin is going to spot him. Right. So information up, of อย่า course. เสียปืนอย่าเสียปืนอย่าเสียปืน They needed this round. อย่าเสียปืนอย่าเสียปืน Gonna be getting it. The question is for กู me ซับ at the moment มัน as คนได้ well. นะ T1 บนคอม have นะ the pass mark to go at มัน it เป็นอัปเดต again ของ in บ้าน the ม่วง next ครับ round. What are they gonna do differently on their defenses? The mid waltz ain't work. They've got so many different options to catch Paper Rex off guard. So many different options that I could just be rambling on what they could do, right? So this is where it gets really interesting for me to just ชื่อ see เดียวกันเอล the way that,ชื่อ Paper Rex ชื่อ are เดียวกัน going to อะ get back into this game as well, right? Are they going with good decisions? Are they maybe having a bit of a blessing as ลง well ไปจบนั่นแหละ to go to ก็ weaker ใช่ครับ sides ก็แบบที่ผมบอก that ใคร T1 รัก might ใคร be ซัพพอร์ต playing? ใครเชียร์ก็ If we เชียร์ look เต็ม at ที่ this ครับ first round, ส่วนใครเฮเตอร์ weak side is อยู่ coming ใกล้ in. ๆจากช่องกูแค่นั้นแหละ There's 4 towards this A side, and by their เมื่อก่อนไม่ position, มีซับย้อนได้หมดทุกช่องแต่ตอนนี้ต้องซับใช่ไหม though T1 changes the approach instead. Late decisions. Wow. So it comes down to the ไม่ใช่ซับไม่อ่านแล้วดิไม่ใช่เมื่อกี้ดูบางอย่างอยู่ Drone does spot ต้นได้ไหม out a little inking up around the pillar, but Buzz still into the corner. Oh, and unfortunately, it's not too good. Meteor able to spring off contact because of it. Forsaken now as well, but revealed perhaps a little bit late. Izu still in position, still able to play onto the side. Jin and Envy though, able to plant their feet down. 3-2 ยังไง And now knowing where Izu is, all โอ้ they have to do is เจ cross. And that leaves Munchkin
There to relay forward a long open ma. journey from Open. B site, catching a slight สโมองไม่มี breather. ด้วย Feel like there was a lot for Jing that he needed to do to pick up a little bit of the beginnings in the อย่า corner. คอมแบบหน้าอะไรครับ แบบหน้าแบบบายครับ Still เอ้ย not กูว่า clean ทำได้ close corners could have got ถ้าได้ the เอฟวี better ไม่จบ of แบบ you แร there ก for เอ้ย the ขอ Rex. โทษได้ไหมเล่า Just Munchkin. If Envy มัน finishes ดู off, แข่ง he อยู่ will ไง มัน have โฟ the กัส Hunter's แข่งอ่ะ Fury, which he will pick up there. 3 in the round for him ผมเฮ as เตอร์ well. คนที่คิดว่าเจเจไม่จะเกย์ออกนะ Round accumulated by Paper Rex. We see the save from T1 กูเฮ last เตอร์ round, จัด not worth จะ its เกลียด weight จัดจะเกลียดเราเลยเหรอ value in this specific instance. สกอร์จะเหมือนฟูลเซนไหมครับอุ๊ยหวังว่าไม่นะครับ On, หวังว่าไม่นะ as there will be a timeout coming around ขอบคุณสำหรับดูนี่นะคุณโลขอบคุณนะครับ for the next round. Still, I don't think you're massively phased for T1 current position because there will be those big ult rounds to come a little bit later on. But if you do โอ้ย start โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าบัฟ in the way that you're navigating these rounds, Yeah, and what is going to be working ตาม for ใจ the เป็นไปยัง opposition คิกออฟจะไม่ซีเรียสเว้ย tactics. เอาพูดจริง That's more where I start to get a little bit ตามใจ intrigued. แล้วไม่อ่านเลยอ่านครับ T1 adjust. ไม่พอมันเป็นคู่เอฟเอฟเปเล็กจะแบบโฟกัสเกมมากกว่าปกติไง อยากให้ดูมัน Single timeout. อุ้ยมันสนุกเลยวะเนี่ย See what effect he can bring to the team. อยากเห็นเปเล็กเจอฟูลเซนที่สายล่าง Capable players. They had a fantastic start from the first half. จานโดนในร้อยเนี่ยไม่แค่คู่นี้คู่ฟูลเซนน่ะจะตั้งไว้จะได้ไม่เลือนดูกันสนุกฟูลเซนชนะไม่แพ้ครับ On the flip side, though, for Paper ก่อน Rex, หน้า they're, of ฟูลเซน course, เป็นไง not บ้างจะไม่ได้ดูไม่ไหววะวันเนี้ย happiest. โดนว่ะน้องชาย Got 5 rounds to Choked up, close in on that gap. And speaking of confidence as well, คอนแกรสผมดีครับเจ้าปวช3แล้วเอ้ยดีใจด้วยครับสลิปปี้เก่งมากครับคอนแกรสครับผ You'll ม just take this one round by round. มา so that's Hit, always hit. gonna be Hunter's Fury, Dimensional Drift. Slide of a half 5 from T1. Yeah, a bit of a mid soiree coming on as well. Oi, oi, The oi. utility is going ตันโดนนั่นน่ะ to tickle Meteor. เฮ้ยช็อตด่านไม่โดนเหรอวะไอ้เหี้ย Drone spotted. Got to get out of dodge. Don't want to be peppered down and sprayed as the hero rifler in this round. โอ้ยไอ้นี่วัดสุด Stepping across as well. Slow That's pace too one low. for Paper It's Rex, now just makingสัก sure อัน that they aren't waltzing in towards สัก a อัน bit of สัก a อัน trap. They know that there is a gun in play as well. And they just use the drone in mid, so if you're clearing this one, it's swing together. Which they don't, but Divide does win the duel. As soon as Eh? they find contact. Well, slight forward approach. It's Forsaken. ในนี้โดน100แล้วเขาจะได้ครับไม่ใช่มัน Drag Oi, on man. rotation, not too เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Get the hop on up. Meanwhile, on the site, though, some of the players starting to go hunting. Jing, unfortunately, Hey, yo. alongside Ilya, Hey, also hey, hey, dropping hey, down hey, Meteors here เฮ้ย again. เฮ้ย Will Come he DD. come out with just a Meteor round, a nuke in the server? Well, around the orange wrap, they are hearing Yeah, his yeah. Oh, footsteps. oh They my will God, shut him okay. down. As Forsaken was all by himself, now Munchkin is. Just going to look for the exits with the Bucky. โดนชุดเพลย์ He ที่สอบ doesn't แป๊บนึง want นะ to hold that into the next round, Quack. I think that's the big thing here. And Yeah, it looks like yeah, Envy may be giving him Right. an upgrade. No, it'll just be the death โอเค to ถ้า Munchkin. ได้ราวต่อไป 7-11. My quiver is never full. A buy present in this next round for T1. Still building up a little bit of these what- ults. นี่อยู่นะ Still the one online of that Cosmic Divide. So if you do want a bit of a counter for an opener as well, having the dimensional คือ drift จะไม่ and โด the น Hunter's ตั้ง Fury ไม่ on ใช่ Paper คือแค่ Rex เกม is, วันไหนที่แบบฟูลเซนกับเปเปอร์เล็กแข่งอ่ะแค่คู่นั้น wonder คือจะ if ไม่อยากให้มันเลื้อน Cells เพราะแบบ gonna be เข้าใจปะ holding them for when the พอ ults คนแบบ are online for T1. มันแพ้ขึ้นมาใช่ปะ Expectation that it is going to แม่ง be เอายับเลยอ่ะ a 10 round บาทอย่างเงี้ยมันเลื้อนกันหมดอ่ะไม่เอาอ่ะ Should this map get a little bit closer, I'm going to be seeing no. อยากให้ดูสนุกด้วยเออ Dimensional Drift immediately into B with the Hunter's Fury as well. They Hey. are going to use it straight to shoot into ไปสโมก the site. เฮ้ย Again, T1 Izu sneaks himself in. Oh. Gun down, though. Buzzsaw rounds, and he's able to gun down 4. Yeah. What? As quick as you like it. Absolute. เพื่อความบุญธรรม40ซุปเปอร์แชทครับอุ้ยอะอย่าคิด Because it มาก looks นะ like ทีม Paper นี้ Rex เชียร์ are going to get in towards แพ้ the ไป B ด้วย site. พาวคือพ่อบังครับ And you blink and Buzz just dispatches 4. Now Forsaken is by himself. เอาชื่อพ่อกูมาอีก And how does บ้านแดง he bolster 800แล้วนี่ around ดิ the บ้านแดง map จะ to be 800 able แล้ว to อ่ะบ้านแดง find this clutch? I guess granted, T1 are also adopting the disconnection strategy
Playing 2 1v1s, but it's an off angle, and Meteor finds Forsaken. ไม่บัตรให้ผมไปประวัติเมื่อกี้บัตรให้ผมป่ะ For all set executes going awry, this is the worst possible juncture to have it happen. Buzz just into smokes, in and out of it, in fact. Despite the flashes, Paper Rex unfortunately not quite able to locate him. Criminal. Bro, aim lab, bro. Aim lab, bro. Angles with no plan of action pre, but all in the heat of the moment for some individual prowess. 5 map points now for T1 to contend with. แล้วไม่ปรับลดเลยจนกว่าจะจบเลยไหมไม่ก็ระหว่างพักหรือพอแข่งจบก็ค่อยปรับครับระหว่างพักแบบว่าพอมันแบบไม่เรียนกันแล้วจะก็ปรับโอเวอร์ฮีทเซมหมอ Especially in that first half, I will say. Had that first half been closer. not bad นะมันก็ไม่ได้แบดอ่ะ Still giving T1 ต้องรอก่อนว่ะ5ราว feel like it would definitely be in a different scoreline right now. ต้องเรียกว่า M bot แต่เมื่อกี้ไม่ใช่ M lab เลยวะต้องเรียก M bot เลยวะ Just witnessed so many rounds with Meteor, for example, Munchkin as well. เฮ้ยเดี๋ยวนะกูชอบคอปลุกเสื้อทีวันว่ะมันเป็นแบบเฮ้ยกูชอบว่ะ Play around these corners, oftentimes overlooked. Really needing to see a lot more, like you mentioned before, I mean, brain power from Paper Rex. This time, not a lot of ult spent from the previous rounds as well for T1 side. Here. Gotta be flawless. Paper Rex right now on this run. 4 members for T1 over at the A side of things with the get out plan for Izu as well in the form of Gate Crash to Nest and Dimensional Drift. That one to take the Gate Crash would be very interesting to see if he chooses to. He would be in a bit of a risky position though with where Paper Rex are playing. So too will Buzz. Hey, drone. Being droned out. Oh, my bad, bro. Okay, you are the drone. Oh, still trying to go alongside the Cosmic Divide, though. It's wild swings, wild pushes, and into smokes where Stacks will look to play a more backwards position. โอเคถ้าเมื่อกี้ตาย2นะ Still, though, the site not secure enough to really get a good plan. โฮมอินวีเฮ้ยมีใครล็อกสโมให้อยู่ไหม Stacks suddenly revealing himself. Paper Rex starts to feel antsy. They're looking all the way across, and Envy will be อินวีโซว่าไม่ต้องโยนยิงอย่างเดียวเอาดิ21ตัว Looking towards the mid wooden doors and comes out with the 4K at the end, certainly digging deep. Likewise of the first map of today, Envy is looking pretty consistent in the kill department. Buzz was missing on the first map. He just has his 4K, so you feel like he's starting to sharpen up a little bit even more at the what might be ending of this map before we get into a third. So that's 1 out of 5 that Paper Rex have to find to send this into overtime. 5 ultimates. Winnable. 4 rounds, winnable. As well. See the blades being popped. It's a half buy, of course, as well. Paper Rex. Paying T1 a little bit of respect. I say that, and then the outlaw swing goes. Okay. That's crazy. There's going to be a lot of variety from T1, but it's going to be the steamroll affair in towards this A site right now, and this is where you just need to ensure that you are stomping on T1. And Paper Rex, well, I would have said maybe we're doing that, but Buzz could be doing something with the blade sword right now, doing everything, and it's all onto Envy, the one that has been so good for Paper Rex in this map. He needs to shut down Buzz, bring him back to earth. Cool. That's a good way to start. Still though, ได้ยินปะวะไม่ได้ยินไกลไป undetected. The spikes on the ground, Komodo. There's time though, but Munchkin has the outlaw. And it doesn't even matter. Envy 10 HP. Will save the day for Paper Rex with a good clutch. They can breathe. Into the next round. Heavy sigh of relief. Slap my tail. I gotta see that replay from Envy's POV. The shot onto Munchkin, sublime. But at the same time, Buzz. What a tear. นี่มันบ้าไอ้นี่มันบ้าว่ะ Up to close range, completely ripping Paper Rex apart. No, those are not butter knives in that one. I'll tell you that. มันกินย่อยิงด้วยนะ
HP. Next round up, and Up. we're not slowing down Up. anytime soon. This Up. time it's Jing out with the knives. Oh, don't look as Yeah, good as knee. Buzz's. A couple of those were skull woeful there, but hey, it's all right. There's a bit of a resetter. And you got Pit on the other side as well, though. So Paper Rex, I mean, take your pick. Mid kind of feels like that might be the only position that you can try and go in towards, but you still got to do your due diligence checks. You got to reset as well. Drone going in, clearing all the corners. Meteor at the top of Nest currently. Gonna probably want to see some sort of vision blocker go his way or a double swing as he just spots out and sees nothing. Now the drift comes out for Izu because Kevin they're not to exactly Equilate. sure of what's happening around mid. You want to confirm things. พี่ใช่ครับพี่ชายเจสันชื่อเควินครับ Equilate เป็นสตรีมเมอร์ไปแล้วครับไม่ได้แข่งแล้วครับ Rex uses that to press on into the จัดได้สังกัด A site. ยังเลยครับบุปปิ้ง Shot is on B, by the way, and then get crashed back in across. In Whoa, B, in finding V. an opening shot. ไอ้สโมกยังไง It's all inside of the smokes. Stack strikes while the iron is hot. The sortie comes through, but Izu is still here to play 2-2 alongside ไอ้ Buzz, 3-2 who has a strong offline. Viper's pit goes up, Spike goes down, and then there was only one. Justify. Can he really draw them in? Bait them out into the open. Find the kills necessary to keep this map ตัวปลอมมี going. ไม่มีวินโบนะเนี่ย Starts to The press right. on. The sortie shots go Oh. through, but Buzz finds the trade right at the end to close it out. 13-9, T1 push us into the whole map of Bind. As soon as you see that that's the shorty in the pit there and you know there's only two shots, you can kind of just go willy-nilly. Doesn't matter if you got a single HP there as Buzz. You'd be favored in that fight. We need the distance game. The desk wanted it. All three maps. Pilski, you're welcome มัน here. ให้ But โหว it's ต the นะเนี่ย players in the server that got that one showcase for us. ผู้เล่นที่ยิงออฟ Halftime scoreline that T1 come out with in the very beginning is ระดับต้น absolutely damaging. ๆถ้ามีนัดที่ 3 นะว่าก็ได้วะ A bit of a glimpse come through from Envy, but it's Buzz stepping up. ถ้าเมื่อกี้เป็นจัดไม่ใช่ช็อตตี้ก็ไม่น่าเหลือไอ้หายหมดอะบึ้มบัมอะ In some comfort territories. มีภาคใส่บ้านมีรถใส่รถเหรอ Wind for the ultimately picked by Paper. เฮ้ยแต่อินวีมันเริ่มพังงาดแล้วป่ะแชทอินวีมันเริ่มแบบไอ้นี่แล้วป่ะ Banger on split to finish. ปล่อยพลังแล้วป่ะ I mean, for these two teams, my goodness. I mean, just the potential around the teleporter plays. Desk immediately highlighted it. แต่จริงคนเล่นตัวอื่นมานะไม่เอ้ยแต่จริงเล่นนะน้องเล่นเจเล่นอะไรอะเล่นนีออนเล่นเจ็ดเล่นเลดไปหมดแล้วยกเว้นโยรูกับเวเลเพราะมีคนอื่นเล่นไง Changing things up. I mean, you got to remember that as well. We've seen some switch ups for Paper Rex today. Maybe though, of course, you don't have โอเมนก็เล่น to reinvent things coming in towards the third map for today. So we'll have to wait and see what does happen for เริ่มเยอะแล้ว of the day. But I'll tell you what, if you've got some friends that like Valorant, make sure you tell them this next map is on. แมปหน้าน่าจะเลดใช่ครับรางวัลในมาเกตคือ 1,000 VP หรือบัตรพาครับรอบนี้จะเป็น 500 VP ครับมาแข่งเปิดกัน 500 Valorant Point ไหนดูสกอร์เนี่ยโอเคไหนเปิดนี่แบบดูสกอร์แบบแมป2 Breeze เฮ้ยโอเคระหว่างพักนะปรับนะไม่เลี้ยงกันนะไม่เลี้ยงกันนะโอเคอินวีแชทว่าไงวะแชทก็มาแล้วเป็นก็ไม่ครับโปรเฟสเซอร์เปิดไหนมาเก็ตต้องเปิดใหม่ด้วยไหมต้องเปิดต้องแชร์จอแชร์สกรีนคุยกันเล่นไม่ออกเลยอ่ะซัมติงอ่ะ NT bro NT bro เฮ้ยลีจันบูมาเดียมน้องชายมีคิดว่าทีมไหนได้เป็นมาสเตอร์บ้างเหรอตอนนี้ก็คงจะเป็นน้องชิม RQ แล้วก็ไม่เป็นเพลย์คทีวันวะ FS แข่งทีวันไหนวันอาทิตย์ครับ Paper Rex ยับ รอบเมื่อกี้เด้าหน้าแล้วรอบนี้เด้าหลังหน่อยถ่ายบาป วิเคราะห์แมป3ต่อด้วยโหราศาสตร์ไพ่ทาโร่เอามาใช้ให้หมด ถูอุ๊ยแบบ3ครับบายเปเปอร์เล็ก13 10ครับไปครับไปครับผม
FS แข่งที่วันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์แผนเหมือนไม่มีสมองเอาไปเล่นเดินกลุ่มกันเป็นแพรใช้ของไม่เป็นเดินไปแบบผู้อายมีดีแต่ FP แผนไม่ซับซ้อนทีหลังไม่ต้องอวยเยอะนี่อ่ะไปกูใช้อำนาจขอบคุณ30 บาทครับหวานเจี๊ยบไอ้เย้ยนะผมหวานเจี๊ยบเฮ้ยนี่มันบ้าแล้วเว้ย47 ตัวฮะเฮดช็อต54%น่ะใช่ไหมโอ้ยจอดครับว่าไงครับหิวแมป3 บายขอร้องล่ะเปิดลงแต้มหน่อยได้ครับเดี๋ยวจะจุ๊บเปิดให้นะ13-9โอเคปะแมป3ให้หน่อยแล้วกันนะนี่เจจุ๊แก้สกอร์ให้แป๊บนึงครับผมถ้า100กูไหว้บอกขอบคุณแบบไหว้สวยหรอแล้วกูก็ถ้ามันเลี้ยงกูก็กินอยู่ดีอ่ะกูไม่สนน่ะแต่มันเปิดบวกกันแมป3ไม่ไปซูมหลังในมาร์เก็ตครับรู้ด้วยเหรอว่าใครโดเนทไม่รู้ว่าแต่กูฟันหมดอะใครเล่นฟันหมดตัดโปรไม่น่าผมรู้เราแบบนี้ใช่ไหมเลื่อนๆอ่ะคิกออฟ119แล้ว99 ACS ว่ะฟันกูระวังหน้าผากแสงอาทิตย์หายนะจัดโอ้โหอิสุเล่นได้หลายตัวดีใช่อิสุเล่นหลายตัวนะอิสุมันเก่งนะหลายตัวthis particular kickoff, but their bind wasn't really convincing either, so there must be something cooking. I mean, for me, it's same, to be honest. I think split... ตอนจบเกมหนักกว่านี้ป้าจัดก็ไม่มีนะเพราะจัดปรับไว้อยู่ไง101อ่ะถ้าปรับเป็น10 บาทก็น่า GG อ่ะตอนฟูลเซนอ่ะyou could see comfortability for both of these teams on this map in the past, so I don't really see much of a difference really outside of form factor between Bind and Split personally. I think a big thing for this Bind map is that we're seeing T1 เป็นไปเลยจะลงไปตัดกับ FS สายล่างหรือเปล่าครับอย่าเลยครับอย่าเลยเถอะ They are on this defender half. They will take the fight to Paper Rex, and it's Paper Rex able to manage that. มาในบุลลี่มันเจเลิกเถอะขอร้องล่ะJack of all Master of none แข่งเปิดในมาร์เก็ตเขาร่วมมือทำใน Discord ครับมีแต่เนื้อแบบ2ตั้นได้ครึ่งแพทเอาของกูออกเอาติดสั้นเท่าหามหลอดรีนานสไลด์เมื่อก่อนกูโกงกว่านี้อีกกำแพงกูก็ลงไวสะตั้นล่าสุดแอบเดียวหายตอนนี้กูกำลังบอกให้ไรออสเอาสไลด์กูออกไหนใครอยากให้เอาไรออกอีกอีกนิดนึงคือนีออนออกไปแล้วนะอีกนิดนึงคือนีออนออกไปจากเกมนะไอ้เคียกูดูทรงไม่ตัดพอจัดเลยว่ะไอ้ยาเนี่ยโอ้แต่ตัวแม่งมันไม่รู้ว่าไอ้เฮียนีออนมันแม่งโบเก้นจริงเว้ยไอ้เฮียแม่งมาโบเกมจริงว่ะกูบอกเลยSo if Paper Rex don't change composition, then we will be seeing Jing go back to the raise. So I'm really hoping that would mean his performance is able to come back in this. JJaz I think the thing is they just couldn't get the ball rolling in that map too, especially เอาใหม่NT ไปสักปัดหนึ่งเพื่อ PRX ปาสักปัดหนึ่งเพื่อ PRX จะไปครับเขาเป็น30 บาทคำนึงว่ายังไงแผนออฟซีซั่นหรอโคไบเปอร์อะโอ้แต่มันต้องบีมว่ะแบบนี้ต้องบีมจริงว่ะplaying Bind against them. Yeah, I mean he's been an Achilles heel for everyone. I mean he was probably the heel. มาแบบเดียว FS ไหมเกมแรกมาเหนือเกมที่เหลือมาทำไมหรอไม่เอานะ I just watch him wide peak for no reason on the Viper and kill people, you know. Yeah. So วันดีบางวันดีครับหลุย if he's able to continue to perform, we see Meteor play like he did. See Izu now he's settled. ผมยืนยันคำเดิมว่า RQ ไปเลย FS เข้าหรอ
ถ้าอยากให้เป็นอย่างนั้นก็เป็นปริกก็ต้องชนะวันนี้ว่ะถ้าเป็นปริกแพ้ก็ GG Yeah, I totally agree. I think there's a lot of film there for Paper Rex starting out on this attacking side. ได้กินข้าวยังกินข้าวเรียบร้อยครับก่อนสตรีม We need to see them stop Meteor just walking into bathrooms for free and take มาแต่มันเริ่มหิวข้าวแล้วนะเรากินไปตอนบ่าย2อ่ะตอนนี้มันจะ2 ทุ่มแล้วอ่ะ that T1 like to mix in. And as you can see, no changes for T1, but Paper Rex, this is something wildly different. This is nuts. So we're seeing Forsaken move across to the Fade. It's double initiator with a KO and something is Wait, KO This is a wild composition. This is way off meta. I've not seen a KO on Bind in a very long time, at least in Pacific. So big expectations. Wait, KO Fade veto really special. Pilsky, was that an awful? I mean, the double init is going to help them get into post plant. If they can get into post plants and set up with the veto, that could definitely work for them. To be honest, the KO knives เล่นยังไงคือ setups a little bit, but เบรกน่าจะได้เยอะนะ KO อ่ะเบรกได้เยอะ execution base. So it really comes down to whether Paper Rex has a good read and they can pull it off in the server. ทำไมโค้มันหาได้ออกทารอนเนาะแต่มันเหมือนเรียนอยู่ด้วยดิมันน่าเครียดมั้งเรียนไปด้วยอ่ะ And final map of the series between T1 and Paper Rex. Quack and Komodo, please take it away. New things, wild comps, big ooves, and Komodo. I mean, just break this down for me. Break this down. We know there's a bit of a fun rivalry that something always beats Frost. Now he's going to try and show him how to use veto. What? This is going to be very cool and interesting to see what Paper Rex have cooking. ไอ้กูชอบคัตเตอร์ว่ะคัตเตอร์แม่งโคตรปล่อยไฟอ่ะไอ้เหี้ยคัตเตอร์แม่งโคตรปล่อยไฟอ่ะไอ้เหี้ยซัมติงชนะฟรอสทุกรอบแล้วตอนนี้มันจะโชว์วิธีการเล่นวีโต้ให้ฟรอสดูด้วยเหรอวะ Second ever Brimstone. Don't know what the other one was. วันนี้มันเกิดพี่สาวซื้ออะไรให้ดีอ่ะซื้อเค้กไงน่ารักนะซื้อเค้กอ่ะ Completely unexpected. An Envy on the พาเรา KO แข่งตอนไหน being ครับ wild, but it's like he's มาทุกคน most played แม agent ป from 3 memory, แมป so สุดท้ายของ that คู่ makes นี้ things very นะครับ interesting for me. อย่าลืมโหวตกันด้วยนะ Post plant meta, and we saw a lot more KOs. That was always fun. Yeah, maybe a อินวีมาจากทีมอะไรครับ Secret ครับผม Paper Rex can actually get the spike down. อย่าลืมโหวตกันนะทุกคน As they run พี่ต้นเราจบ into ปิดโหวตนะ T1 starting to get in position, especially if Munchkin alongside. Oh, well, stacks. Completely domed as Jing heads on through. Yeah, you got that Garden 0 point coming down to reveal where Stax was there, and now everyone's just going to be able to fight and hold crossfires on the site where they flood out towards spawn, and it's just a great crossfire right there. Now Munchkin, the only soldier left for T1, and he's got to find 4. I don't think it's going to be happening anytime soon. เราเชื่อคำพี่ทีมได้ไหมไอ้ยาเขาก็ในฐานะโค้ชเขาก็มั่นใจอ่ะใช่ไหมล่ะมันก็ต้องมั่นใจไว้ก่อนดีวะ We get another for Paper Rex, but มาพี่ต้อมมาปิดนะปิดโหวตนะ for the start of this map, and you can throw the worries of Bind away. Single right click is so cheeky in those satchel plays for the Rays back from Jing. Gotta say, Jing's gonna feel comfortable on the Rays on this one. Jing's gonna feel comfortable on the Rays for this one for Paper Rex, because I mean it's something new, right? We've seen Forsaken play the Fade before. Sure. It's been a bit, but he kind of did shift roles with the squad, right? ไอ้เหี้ยคือไอ้จริงไอ้เลือกวิโต้มาคือให้ซัมติงยิงเลยนะ Reminds me on the fracture change ups when we saw that come through, where something played on that Brimstone, and we're really looking for different looks again. It's another kind of ตัวยิงเลยอ่ะวิโต้อ่ะ that we're getting something like that right now, but will it be bad or not? Will it be good? Very early to tell. Can't really take too much from a pistol round and maybe even an anti-eco round. Definitely. เฮ้ย Ambitious. โอเคไม่เป็นไร But at least the rest of the team will be here to continue. ช่วยหน่อย Forward. What? Whoa! Gotta, like, hold on to my words at some points. At Okay, least that's something will crazy, be no? here with the Marshal to clean What the things hell? up. So, okay, Bro playing Free Fire bro right there bro. Just throw everything that you know about Valorant ใช่โค้ชเอาตามมา EDG ครับ out the wazoo. จีนกำลังไปแมป3แมป Mind 2 you, เพิ่ this ง is จ the บ first โอ้ KO that we do see in Pacific for จีนก็กำลังเดือดนะเนี่ย this year in kickoff. Oh, yeah. I know some of the other regions have been toying with it yeah, asคนเรียน well. นะเนี่ย But it's like the only things that come to mind when it specifically comes to Bind, I think. เต็มสเปกเตอร์จีเจเต็มสเปกเตอร์ bro I also had well. เฮ้ยเจสันเล่นลุงไม่ใช่เหรอใช่ครับเปลี่ยนโลแอปเล่นไป2อีนี้อ่ะตอนเนี้ย We'll see what the Pacific variety can do with it.
bold decision not to go with the Euro as well, mind you. I mean, yeah, I mean, there's a different style in that, right? Where we got the Euro Razors or the Euro Waylays. When you got the, composition as well, you could see substituted a Viper for the veto. And then even the KO is just a little bit loosey. So there's some different options. But I do like the style. Just got to wait and see how it comes and plays. Envy caught by himself. No trades. น่าจะ veto first time ครับ something played in the little stall of play. Buzz can have some backup in the form of Munchkin if he does need the saturate for the hunger play. ช่วยด้วย Looking to completely lap up on his opponents. All down. ด้วย2เกมแรกมันคิดว่าเราจะตกมาสายล่างไหมมันก็มีโอกาสนะถ้าเจอแบบบีทเล่นแบบบีทอ่ะแต่ก็เล่นดีอยู่ภาพรวมอ่ะ Yep. End of day though, it is a 2 versus 5, so you definitely want to see some huge amounts of damage for Paper Rex if they could possibly find it. Still going in towards this one on the B side. อย่าบอกตัวเองอดีตไม่เหี้ยอะไรวะ The timing is wrong. Would be a bit of a worry, but now Meteor comes to play. He's sent away. Yeah, should still be fine though. Instant reaction from Izu as he spots Jing flying across, even catching up to the buy. So วันนี้ดูอเมริกาประจาดูจ้า Yep, pretty much. I mean, the way that the map should go, right? Pistol in seconds, flip it over towards the third. And คิดไปคิดมานี่คือแชมป์มาสเตอร์เจอกันใช่ We get to really see Masters Bangkok is Masters Toronto ครับ looks like in towards this new composition for Paper Rex. Got evolution available as well for something, but with no massive ultimates on the flip side as well. You don't necessarily need to see him deploy that super early on. 0-point player going วันนี้จัดมินใครแม่งรันหมดไม่ได้มิน side again. Okay. Gets Garden and Hookah. Stack's gonna avoid it for now though, but at the same time, T1 starting to poke. Master vs Master แต่ไม่ใช่สายบนนะ He's done and dusted even if he takes. โทษเทคไม่เท่าไหร่นะ He's just absolutely locked in. ตอนแรกดูเป็นแบบแรกจบไปไม่อะไรก็ไปนอนทำให้ตื่นมาเป็นอย่างนี้จัดหลุดอะดิ DFM ไม่ให้อย่างโหดอะ I mean, they would have heard it and got him. Izu getting out of there as well. The rest of the team though, what's the plan here? We're going back to A. Funnily enough, Paper Rex are kind of making the right decision to still go towards the A site because you had the full wraparound from Buzz. You know all of the A site was free. So they're just going to play strong side towards B with an exit strategy of Izu. If he needs to support A, you don't even necessarily need to see Buzz throw caution to the wind and try to find a fight. Saturate and light speed to get out, but also one away from convergent paths if he finds a kill. Oh, shoulder checking. I don't think he spotted him. Now he confirms it. Hoping for a kill perhaps, but he's going to get the go signal for Jing. Showstopper, this is his comfort. Yep, but you already see the retreat from Buzz, knowing that this could potentially be played in, and it's just going to switch into a retake for T1. แคปซูกาเหมยมันเกินไปอ่ะคู่นี้แต่จริงไอ้เหี้ยแม่งไม่สบายW flash นั่นน่ะไม่สบายแต่มันเอาสุดนะ Forsaken as well, but unfortunately that's where T1 will be able to brawl. Flash is tossed out, Defy trying to fight back, but not able to hold his ground. Just Jing with paint shells, trying to perhaps play for time. He lobs one across. ลงเหรอวะ He's already gotten it halfway. เฮ้ยกูเพิ่งรู้ว่าเราเด้งตรงนั้นได้นะเนี่ยแชท Can he really buy enough time though? A couple more shots going through, but that is when กูเพิ่งรู้ว่ามันเด้งตรงนั้นได้น่ะ from T1 to tie up the score. As long as you play by มีลิงก์ Discord ไหมครับเข้ามาตกใจดิสเลยครับ you will be fine as dandy. ทารอนนี่มีโอกาสเป็นมาสเตอร์ไหมทารอน Solid efforts in the very ความสั่น beginning ครับ to ผม remove something from the equation. ตีห้าพี่ตื่นหรือยังไม่นอนพี่น่าจะนอนมาแป๊บนึงครับตีห้า The decision-making processes of Paper Rex. Whilst they ultimately do go into the site that they had the weaker opponents on, it's a very difficult situation. ต่อรีพอร์ตช่องหน่อยดิฮะว่าอันนี้กูไม่ใช่นะ Early tied scoreline, another buy permitted for Paper Rex, but it's in the form of a lesser equipped one, a stinger purchase with some sheriffs. And they're just gonna march on through. ถ้า FF ได้เป็นมาสเตอร์ตัดหัวล้านเลยเหรอเอาดิ Yeah, I have a little bit of a sinking อ๋อ feeling. คืออยากรู้จะเอาไปรีพอร์ตช่องเลื้อนช่องนี้ไม่ใช่เนาะ Everyone else from T1 on the other end of it as well, except for Stacks. Wow. Izu will line it up perfectly with the Outlaw. Buzz trying to slow them, catch them on, especially more utility coming in. Divine will find one shot, that's that. Izu, more flash going through.
Device way too low to make anything else happen. วันนี้ดำไม่เห็นว่าเลยว่าเราต้องการพี่ทีมในไลน์อัพอยู่มิดลาวมาก buy for Paper Rex to see how they're going to try and navigate that one. And it แต่ไม่ต้องแชทโทรไปดิ good กริ๊งกริ๊ง form for T1. Getting closer โทรไป towards some of the ultimates. Izu picking his up. You've still got the convergent pass กูไม่เคยเห็นยา available สุกะ as เก่ง well, เท่า so วัน it นี้ could มา be ก่อน a พูดจริง pretty big backed up round next. เฮ้ยแต่จริงๆนะเว้ยทำไมแม่งเจอเราแม่งลั่นทุกคนเลย Paper วะ Rex ไอ้เหี้ย now with their purchase to see what they're going to change up on the attack side. Is it going to be more of a slower pace one? We're not throwing everybody together holding each other's hands. วันนี้ประจำวันนี้ครับซีเคียดกรีมเฮ้ย We are evolving though. เซคิทารี่ครีม Yeah, I will take. Pick this shot together, boys. With me, brother. Taking backside, boys. Should be really, boys. หน้าเล็กร้อนมากเลย Go here, guys. Well, they think they can go A. Let's see if it's going to work out for them with the rotations from T1 already starting to come on over. Good feel on a Meteor. Convergent pass as well will slow things down, but เชี่ completely not ย effective thanks to the กดอันตี evolution. มาไม่โดนเฮียอะไรเลย Game. At the same time now trying to get the spike in. You've got Wait, some wait, wait. flashes, you've got interceptors all throughout. Chokeholds too to gain different angles and elevations. Meteor will try to keep things Whoa, intact, but unfortunately something! continuing to fall as well. Everyone who rotates over, spotted out by something. Yeah. You have Wait, that cross holy cut shit. go through as Holy well. And I shit. thought from the POV of the defenders that they did spot that one out, but it was a good flash lobbed in from Envy that you really couldn't even contend with that and protect your boy. So very nicely done in a bit of an unorthodox variety for Paper Rex for sure with this composition. Look at their player cams. It's been a while since I've seen Ilya something. Look at that like smile. ติงแอบยิ้มนะดิดูดิ Easy though, โดน the กู right เล่น idea ไง to go โดน for กู the เล่นไง save with this โดน operator. กูเล่นไงเนี่ย And I mean, when you've got that evolution coming on in, right, you feel like convergent pass isn't เขายิ้มเลยอ่ะเขาโอ้โหเขามาสเตอร์คลาสอะเราเมื่อกี้ Convergent pass was even utilized as well for Buzz. Not available, right? เฮียเวเล So, กดอันตีอ่ะไม่เป็นไร very well done for มึง Paper ดั Rex ก in เหรอ that round ไม่ to เป็นไร start กู things วา up ร์ป in the ข้าม early แม่ง game of this map. Good way จะเล่น to กิจกรรมที่ไหนนะในนี้ opponent's ults. At the same time to go in for some aggressive TPs, an aggressive veto player right here. And to see it on the replay as well. Good one on towards Munchkin. Doesn't need to worry about What the fuck? volley. He just wallbangs him. Veto a dime a dozen. But when you can come out with him and you can, you know, maximize his kit, you can come เปิด out ไหน with บ้างเกม something ไหมครับ special. เปิดครับเดี๋ยวจบคู่นี้กันครับ Still though, need to build up to another ปาก ult ก็หวาน to find more เอาเข้าไป impact. For now though, Jing back into bats, asserting himself Crazy. alongside Envy. Yep, going to be calling to change over the orb just before you gather it as Jing. Get that null command online and available for Envy. You can regroup to your heart's content, and if it's going to be to this B site, do you have the feeling of the operator here? The jump spot's been coming out from Devi, a secondary one as well from Forsaken. Very nicely No, done to no. acquire How the to information on this sniper. คุณทาวดูเทรนด์ดักก่อนนะครับตำ100นะครับผม You'll hear the clone. นะครับ If you มึง do ดูเรื่องเดียวกับ good กูปะเนี่ย flash อัน and เนี้ย push him off, you've got เหี้ย an avenue to get in with the null command อัน as นี้มึง well. ไปดูที่ไหนมาวะ Just ปลา gotta ช่อน get น่ะ deep in towards this one because the line of sight can still destroy you. That's why. อ๋อ Deadly. Munchkin as well with the judge, and suddenly the spike out of Paper Rex's reach. Yeah, very one-dimensional to a degree. 4 long, 1 short. You lose your short member. Uh-oh. All over Red Rover. 30 seconds to go though, so you'll still try. Look ฟู for เซนชนะ a bit of a ทีนายไหม firefight. โอ้โห If สมัยไหน two เนี่ย easily ก่อน gets caught. สวัสดีครับผม I mean, there's still a double protector on the spike, right? 20 seconds to go. You got to try and retrieve that. You got to get the plant as well. How is the right question? Probably just can't. ใช่เหรอวะ He's got a Phantom now as well. You think he might have left, but nope, he's still around the corner. Not quite able to capitalize onto Jing, but at No this time. point, the round's done. 10 seconds. Meteor's still around.คุณปรับดูนี่ Buzz as เหี้ย well. Everyone from T1 pretty much active. ตกใจนึกว่าลั่นรอบร้อยอ่ะโอ้ยกูกลัวอ๋อขอบคุณทำดูนี่นะขอบคุณทำดูนี่ Yeah, นะ null ครับ command as well. Not going to be providing too much in that one, unfortunately. นี่นะ Goes by กัน the เล่นไว้ก่อน wayside, กัน but เล่น you've ไว้ก่อน got นะ the พวก stoppages เนี้ย from Izu's operator and the judge of Munchkin that kind of was the be-all and end-all in the round at that point forward. Not enough time to re-aggress to get กู the ไม่ซื้อ spike. Got that double flank essentially holding it. Meteor and Munchkin nicely adjusted to come through from T1. We're going to be playing a strong side A this one on the expectations that Paper Rex might be coming their way, but from our POV, if they ramped up towards this B site, it could be very well decided to do so. Izu going to find something.
Something falling first again. ตื่นมากินเค้กแพสซี่นายโอ้เอ็นทีแมนไม่ต้องเศร้าแล้วตอนนี้ไม่ต้องเศร้าแล้วผ่านมานานแล้วเนาะไม่เป็นไรชนะกล้วย100เลยจัดเอาดีบวกเข้าโรตีแก๊งด้วยเหรอเอาดี walked up through it and Stacks trying to combo the ultimate with the C's, not expecting Invi to already be in front of this one, and the showstopper is going to scare you from going in for now. So the plant can look to be established by Paper Rex. Vi has incendiary by a couple of extra seconds as well through towards all strike as well if need be. Same time, Divide continuing to check out towards the back line. มันขายมึงทุกวันจนกูเชื่อว่ามึงซื้อจริงจัดกูไม่ได้ซื้อจริง Drip has been popped as well. T1 fighting for space onto the site, so even though Divide might still be alive with Orbital, I don't know if he's able to fend off the spike diffuser. Izu sticks it down to the last bit, and T1 sneaks yet another round under Paper Rex. มันดูหรือเปล่าครับ When they are overwhelmed. And a single ulti boy can do that job, can't it? Opening engagement for Izu. And a very important dimensional drift as well, figuring out all the required information further. Becomes quite difficult to try to have a bit of comfort in the closing strategy of the round. Devi, unlucky enough, couldn't even stop the defuse from happening despite a low Izu. Timeout. But that happens. เหี้ยน่ากลัว All the bodies coming on through as well. 5-3, no tied scoreline here. Timeout for Alex and Wendler to have some, what feels like very crucial discussions. เมื่อสกินฟันน้องมูสีได้สวยแล้วสีม่วง Put in quite a bit of effort. I mean, that's an understatement. To come up with a composition like this, you've seen some. คือจานอันนี้คือฟูลเซตตกรอบเลยเหรอครับยังครับยังมีวันอาทิตย์อีก1 วันครับผมถ้าวันอาทิตย์ชนะก็แข่งต่อถ้าวันอาทิตย์แพ้ก็ตกรอบครับ And they've seen a bit of the เฮ้ยใช่ผมอยากรู้ว่าตอนเราไปทำสายตาตอนเราไปแบบทำแว่นอะสายตาตอนวัดคือร้านแว่นมันวัดเอียงด้วยได้ใช่ป่ะคือมันไม่ต้องไปหาหมออะไรอย่างงี้ใช่ไหมตอนตัดแว่นอะได้ฮะ Different style to the composition, but you know, something's been picked off time and time again in the very beginning. I still like the chokehold at the front of B. Just make sure you've got that. วัดได้อัพจัดมาดิอันนี้สู้กูละ Capture if you need. รีเวอร์แบนดอลเข้าคนจับไอ้1 วัน VP เอ้ยคุ้มนะวัดได้เอาเปล่าวัดนี่ก็วัดมาโอเค This Izu operator for now. But I think the more important question is ไม่ไหวรู้สึกแว่นเริ่มเบลอแล้วว่ะ towards a short. How are you doing this one? Okay. Gonna be the refract out from Buzz for now. Oh, nice, JJ. Just a full-on steamroll, straight on through, even with a half buy. Need Jing POV on that one, I feel like right now, but maybe Munchkin just want to skedaddle on out of here or not. Something giving up the goods. เรามีอันติบีมเรามีไฟบีม Gun still online. That's Rex and orbital strike as well, especially with the spike down now. So. Trying to work around the positions that they do have. Meanwhile, T1 eliminating initial positions. Forsaken though, clean hooky around the smoke. Stacks, everyone all getting spotted out at the hands of เจอทีมไหนครับวันอาทิตย์เจอทีมที่ชนะพรุ่งนี้ครับต้องดูพรุ่งนี้ก่อนว่าใครชนะเจอฟูลเซตวันอาทิตย์ครับคุณเป็นต้องกระจกตั้งแต่ป .6 เลยเหรอแล้วมันแก้ได้ไหมเอล couple of these rounds, so it's good to see that they do get the advantages. We'll see that quick shot out from Jing on the replay as well, and then the rest of the team, I mean, the fact that they are just flooding in towards the site, ambitious from something, don't get me wrong with that แพงแต่กูใช้มา3 ปีแล้วยังชัดเลยไม่คือจัดแบบคนไม่ใส่แว่นไงตอนกดแรงอะไรเงี้ยใส่แค่แบบตอนแบบข้างนอกขับรถอะไรเงี้ย try and do it again, however here, try and tie things up, and they still have not had an impact on the economy of T1. This round ตัดแว่นสายตาร้านออคูล่าเลยครับจัดก็นะครับร้านแว่นสายตานะครับใครทำงานร้านแว่นนะครับผมหรือว่าแบบรู้จักนะครับอย่างแบบได้คงได้คลิปได้คงได้โพสต์สปอนได้นะสปอนได้นะแต่ใครรู้จักเลยแบบทำงานฝากนะฝากความอกความใจเนี่ยเฮียอะไรเนี่ย Still, though, the nades coming back through. Now, Izu into position out on top of Heaven. Paper Rex trying to get the spike down. Something spots up from top of bench into the back of Spawn. ไม่ต้องไปหวาน Unfortunately, that's the best move that he's got.
has to hold on to the up for an upcoming round. Yeah. Because the team's river has run dry. I kind of want to feel เดี๋ยว good ออฟตั about ดให้ the มึง way รี that วิวเว้น PAPER REX อัน played เนี้ย that round, ไอ้ดามโม right? ดะ Something TPs on top of the truck and amongst the smokes. You've got the flashes lobbed in from Envy there as well to try and get him towards the back of the site. But I'm wondering actually how Munchkin has died because he's died to the orbital strike. โตแล้ว Did he ต้อง waltz ใช้เว้น back into that ช่วย blinded? ระวังไว Was it ซ่า dive? ไวรัสตามอากาศที่มันน่ากลัวจริงเลย Caught in it by a seize. I didn't exactly catch that one. Okay, So I'm like, hoping we can guys, kind of we see don't- that back we- on the radar, like, 'cause calm it down. kind of starts to fumble a little bit when that does happen. You're starting to flood in towards the site. You've got bullets running rampant from Buzz. เป็นแบบที่ trying ผ to ม do บอก what he เมื่อวาน can, เป็น but ไปได้ชนะ it จาก does สาย fall กลาง over. เอเวนชนะ Also, it's สาย risky ล่าง business ไป as มาสเตอร์ well, ทั้ง by the คู่ way, เหรอ to อาสา pick the ธุ operator who's playing at the tower. Envy very lucky to get away with his life and not be traded as well after being legged. Okay, here we go. So he walked back into it. Just Front of around the site. smokes, I suppose. Yeah. What? Anyways, it happens. Tight scoreline. And you've finally broken the economy of T1 going into this next round. วันนี้ภาษาไทย Forcing them ไอ้ to นี่ว่า not have an operator, I think, พูดไม่ is ชัด gonna เลยวันนี้เป็น be ไรไม่รู้อะ quite the big thing. No, I lie. Sorry, they did save that. So they do have to contend with this again. Always. ถูกจัดซื้อจริงไหมไม่ซื้อจริงมันดูเครียดเยียดไข่กูทุกวันเนี่ยกูไม่ซื้ออ่ะ Envy, though, and we're going straight back through into the A site. Hey. Izu this time, weak side out towards B. วันนี้ลิมเปียเป็นลิม There เปียไม่ goes รู้เนี่ย aggressive TPs. Buzz will keep things in check with Buck. Oh, Jin JJ. flies in across into the Oh my smokes. God. He will decimate. โค้ดแกทับอัพ Stacks นี่ครับ alone on the side. Izu again trying to hold on to the op for dear life. เจแจ๊ด Yep, and you got that intercept. ไปซูมไหมวันนี้ไป หลัง We've ดู seen แข่งเสร็จ too much ทำ value กิจกรรม for ใน so มาร์ far เก็ต on แล้ว the ก็ไป stacking ซูม side, but it's fine just to be a bit of a protectant for the spike plant down. You know, no stacks util, no Izu flashes. Always could come in handy. Mm. And exercising some discipline now. And holding the เออ operator ดิสซิ ปลินดีอย่างงี้ดิวะ next round where if removed from hands would not be present. ลดสัก 5% เหรอเขาบอกเดี๋ยวจนทำไงเนี่ยขาด Take ทุน back นะ the lead that they haven't had since the pistol and second in 10. พักผ่อนหน่อยได้แหละช่วงนี้แม่งนอนน้อยจริง Really want to กลับ get มา that แบบ op รัน away, อีกอะ but ไอ้แบบดูทุก it's โซ just นอย่างเงี้ย strong, smart position for Izu. Yeah. They're going to be favoring though the operator in the next rounds to สวยแล้ว6 ราวแบบกัน hero ดีแล้ว operator of sorts. เอาจริงป่ะไหนๆก็สายล่างใช่ป่ะกูอยากให้เจอ global ว่ะเป็นไปได้ป่ะวะแชท Very very nice for them. รักมึงจะไว้รับเหมือนกันครับทามิน่าครับผมลึบๆเนี่ย As is it Divide? โอ้โห buy one get one free ว่ะ Definitely. what the fuck Okay, well. So we're เจ็ด gonna ห้า go ได้ to ไหม the next round ปะ where the op is still present. And it's at the Anti- right มีสอง side right now. One away from the dimensional drift on the back of an opener could be quite ไม่เจอใคร wanted ดึง for ไม่โดน T1. ใคร Rocket going in, clearing a lot of the space at the moment. Ooh. Doesn't do any No chip damage? Oh, towards damn. Munchkin, who is lucky to get away from that one. But they're on the expectation here as Buzz that there's going to be a cheeky TP if it was an มุมดี explosion. ว่ะ Elevate a bit of an off angle as well that does get the better of Jing. Now you just get flushed on over into the open lines. Izu trying to reposition, will land a shot. Maybe goes for another repeat, stacks as เฮ้ well. ยเฮ้ย Couple players incredibly low now, and even with a null command, you just can't do anything around it. But โอ้โหไม่แย่ Izu doing wonders for T1 to tie up the score at the end of the first half. อยากให้ลองอธิบายหน่อยว่าจังหวะนี้แผนเป็นไงบ้างขอความรู้สักแป๊บค่อยเกียร์ต่อโอเคได้อ่าน ถ้าดูเซตอัพเป็นเปเล็กตอนบุกใช่ไหมมีด KO เคลียร์หน้าห้องน้ำพร้อมกับซีสหน้าห้องน้ำใช่ไหมการที่เราซีสคือเราดันคนออกจากห้องน้ำพร้อมมีดพอจังหวะนั้นซีสลงคนเดินออกโดนจับเลนอันตีมาบึ้มแต่จังหวะเมื่อกี้เขาอ่านขาดครับว่าจะมีคอมโบอย่างนี้เขาเลยไม่เล่นหน้าห้องน้ำแผนเมื่อกี้คือเทคเอแต่พอเทคเอไปไม่เจอใครโดนบนทักยิงก็ต้องโรเทตแล้วก็โดนคอร์ดเมื่อกี้ Between the two sites because งงไหม there's no this composition, right? That's something that we see of value in this. ตลาดมืดพอผมรอบนี้ดีอ่ะออฟฟอร์ซาเก้49%โอ้โหคู่แรกใครชนะครับ DFM ครับ 2-1 พอเป็นไปได้อาจารย์ GE น้องแพทลั่นจัดโอ้แต่แพทลั่นจริงเว้ยอุ้ยกำลัง เพื่อนมาเอ้ยตากล้องบอกเขาหน่อยเอ้ยบราเดอร์โอ้เขาเขียนเป็นบทกรเลยเหรอวะแชทเขียนอะไรอ่ะแปลไม่เป็นอ่ะมีใครแปลเป็นไหมอ่ะ
T1 is number one damn bro เอลเจโบลิ่งสวัสดีครับทำไมหน้าดูซึมเซ็งแพ้ซีวันนี้เขาเขียนภาษาโมร็อกโกหรือเปล่าก็เฮียแล้วนะครับอันนี้กูไม่น่าใช่นะ 4 technical lanes that you do have, right? Over through long way, you can see some Yorus be self-sufficient doing those flashes. You can do the same thing. For right now, เป็นชื่อนักแข่งฮะข้างหน้าเว้นวรรคแต่ละบรรทัดเมื่อกี้เป็นชื่อนักแข่งซับเปอร์ไหนมากินยังครับเดี๋ยวเปิดมา You're kind of hoping that there's a lot of members there. It is the flash that's going to come up. It doesn't blind him, but the team go together and win the duel. แต่เดี๋ยวนี้อันนี้บ่อยมากเลยนะสแต็กแล้วก็ไม่ได้หมายถึงสแต็กนะแบบรวมกลุ่มกันแล้ววัดเลยอะอะไรเงี้ย Had util thrown his way a little bit earlier on. Now he's going to have a gun thrown his way, and the buckshot's just going to get him. เร็วมาก Interceptor did not quite take away the century. โอ้ Meteor Initial contact, you start to over-rotate. เลื้อยเป็นงูเลยครับ That is Meteor เลื้อย sneaking around. โอ้โหเลื้อยเป็นงู Shots found. He's repositioning. The rest of the team will look to push on through from Hookah. Buzz low HP though. Need that smoke to go down from Divide. ทำไมตั้งโดนในแบงค์นะครับตอนไหนดูคู่แบบนี้กันเรียนไว้ก่อนครับ Absolutely give you a bad day if you were ปกติผมตั้ง10 บาทแต่อันไหนคู่เรียนผมกันไว้ก่อน way to get in deep towards this site too. The bodies just have to drop on โมร็อกโกคงกลายเป็นตำนานใหม่ช่องจัดอะเฮียแม่งพลาดครั้งเดียวแม่งเอาปุยับเลยเฮีย Luckily for them, Jing is low. แต่คิดว่าเกลือไหมนะมาเก็ตรอบนี้แม่งเกลือทุกรอบอะดิเพื่อน Jing spots them. Going down, no more paint shells. Yeah, I'm quite surprised that there isn't some sort of jump spot from him with the paint shells when that is seen. Spike planted. So Envy and Divide have to do a little bit of heavy lifting here. เห็นนะ Oh, Buzz didn't spot him. เฮียมันยังเอาไปนะหัวเม็ดนึงอะ Divide could pop off of it, and he tries, but the right click's not connecting. It's just Envy at half HP trying to land all the ghost shots, which unfortunately does not come through fruition. It's going to be Munchkin instead. And this time, pistol in the hands of T1. That's opening kill for Paper with the set play. And Divide gets the job done there, but for the rest of it, lurking towards B-side. เป็นไรอ่ะเอาเป็นไรอ่ะโอ้ยเป็นไรอ่ะ things here. There's a bit of damage, there's a kill, there's questions thrown around the map. Where are T1 slotted in at the moment? Did anyone else get through elbow perhaps? And they didn't. Meteor just found a pretty sensational spot. Oh yes. Orb gathered. Waiting for the pop flash play out through Fountain and Buzz. Well, he doesn't necessarily need to give it all. It's actually just going to be the Haunt lobbed in. Not seeing anything. T1 just continue to back off, continuing to hold the angles, lure Paper Rex into the range, where things can be quite lethal, even with the ghost as well. Okay, Buzz. Get involved now with the saturate. Unfortunately, that's where it took Paper Rex to find a couple of shots. Meteor coming back in to bring things back to normalcy. Jing with more swings as well. Izu with a Marshall does simplify things a little bit more, but a little bit of damage done too. 3 ตัวเนาะ Yeah, ได้อยู่ absolutely. Just the 2 Guardians surviving for T1. ยังดูทีมหลอกเด็กอีกเหรอดัดมันไม่ใช่ทีมหลอกเด็ก มันคือทีมที่โหด But we also know that T1 are not going to roll over. Seen 2 rounds so far where Paper Rex are coming out with some set plays on these pistol round บาง styles of กูความเกิดอะไร theirs. ขึ้นนี่นะ Attempting a bit of a thrifty, so when it comes เฮ้ย to the มา rifle ใบ round, เรา you still think that โอ้ there's เจ going to be a 17 set ตัวเลย play เหรอ on some เฮ้ยทุกคน sort of ตื่นได้แล้ว position ค on รับ the ทุก map, คน or are you expecting it to be stock standard default? Look here, boy. One shower. No smoke, He smoke from side hookah, boys. Spotting showers. I'm watching your short. One hookah, prowler it. Go Yola. Oh, they need to get a wriggle on over towards this site for sure. Divide is stuck, spotted. แกหลอกตัวเองทีฉันไม่หลอกตัวเองพี่หวาน 0 point confirming locale on มันคือความจริง 2. That'll stave them off from being able to explode out เขาลองอ into ธิ this บายนิดหน่อย B-site อุ้ย for now. ก่อนนะเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะ T1 still inching มันก็ต้องมีบ้างเนาะนิดนึง This sort of position as well. If the KO was over here, there's that flash on the top that I feel like Forsaken would have absolutely loved. Instead, he's got to hold the single risk angle. He
He will spot the information, a bit of damage delivered to Izu already, but this is the setup for T1 to explode into this site now. It feels like for a lot of these rounds, PaperX just has to be ready, but look at how T1 is looking to explode onto the site, the back end. โอ้ Buzz โห with the judge. ปืนไม่อย่างเลือนอ่ะ Damage done. ปืนไม่อย่างเลือนบึมบัมบึมบัมบึมบัม Something closer up and around Envy as well. He's got a flash to work with. And Jing has a lot of this utility too, already taking the TP, so you just see Munchkin go for a bit of a wrap around in this position. Puts more onus on Buzz and Stacks to do something. Refract called. Stacks with the C's. Paint shells initially through, but not quite landing. Still though the kill into the hands of PaperX because Envy sprinting all across. Munchkin though will catch him, reveals his location, and all that PaperX needs to do now is to keep him off. Oh, nice tackle, JJaz. Just that, PaperX answer back in kind. Yeah, with their first purchase spy for this defensive side, 2 ปืนผม surviving as well. So อะไรนะเปิดตลาดมืดมีแต่ลูกซองกูจะรั่วโอ้โหเฮียมันดวงมึงเฮียจังครับเพื่อน Well, I'm evil sometimes. Stacks is having a really slow start towards this map, and likewise at Forsaken. So both แต่วันนี้อินวิลันเหรอแชทอินวิลันนะวันเนี้ย kill department. So let's see how they're going to set up. เกมท้ายแล้วหรอเกมท้ายแล้ว These prowlers and wow. too, right? Because we've got the facilities here for some good combos. Calm down, brother. Oh, please, brother. This guy stand up every time, bro. After the third round. Interesting. First time out off the map as well. Really want to เล่นเกมแก้เครียดไปก่อนด้วย W man จบเกมนี้จะไปซูปใช่ไหมใช่จบเกมนี้ทำกิจกรรมในมาร์เก็ตแล้วก็ไปซูปถึงเที่ยงคืนแล้วก็เดี๋ยวมาอีกทีตอนตี 5 At the same time though, well, evident from the previous team comm little segment, you start to hear that PaperX is calling out, prowlers and stuff that they notice. What the ใครอ่ะ I have no idea what that means. It's one thing for me as well on this defensive side for PaperX. How are they using the veto utility? Is it all at the choke points, for example, or is it using the interceptor in retakes, in engagements, holding on to it for a little bit longer as well? Because really, if T1 figure out where that is with this composition as well, they can light speed in and gate crash a little bit deeper, but a lot of that extra utility at the points going to be removed. Instead, he wins the race over towards this B site, and that smoke is just disrespected by T1. I don't think the Devi has any idea on how close they really were, and now he's just stuck. A slight chance to play hide and seek around the smoke, so unfortunately sought him. At the same time, straight through the teleporter, PaperX trying to find a couple of hot shots, not quite connected. Buzz trying to set up convergent pass, but will get spotted. PaperX hunker down and eliminate him. I just gotta say, as someone who does play market event through Discord, back in this moment, something it would have been neat when you lost this B side of control, but it's okay. Jing with a showstopper and no satchels to permit him entry. He's going to be trying to find it. What a TP out from Izu. Oh, that's just perfect. Still, though, Envy will find that opportunity to try to push on through, but at the same time, T1 holding Stacks. Something from getting closer in, and at that point, the spike just continues to tick and tick. You want to save as PaperX right now. Well, they don't want to save. They have to save. That's the problem. T1 just giving them no way back in towards the retake at all, hitting the good shots. It's the 1-4 lean that does not go PaperX's way. Gonna feel bad for Devi just getting a shorty straight shot in towards his face. Buzz recognizing exactly what he needs to do in that sort of situation too, just narrowly having enough on the timer to get back to the team as well for the second approach all together as a unit into the site. Well, that's one of those situations for Envy that's a very reactive KO. As soon as you get the kill, you just want to try and deploy the null command immediately to keep going, but time is a ticking. Nicely done. เขียนว่ามันกินใช่หรอเขาเขียนมันกินไฟติ้งอ๋อเขาวาดพี่มันกินหรอเมื่อกี้มันชิคเก้นหรอเขาวาดคือเขาวาดเขาเขียนมันชิคเก้นหรอ what the fuck มันบั๊กอะไรวะเติมเกมแก้เครียดเพิ่มเป่าตังค์มันมีตังค์เครียดกว่าเดิมไอ้เหี้ยเอ้ย Not seeing anything still though for now. Waiting out the gate crash too possibly. A well-timed 0 point
Can reset. เขาไม่ได้เขียนว่า JJaz ขายถั่วร้อนนี่ไม่ใช่นะครับ How long do you wait before trying to gather some information as Paper Rex? อ๋อเขาบอกที่มันกินสู้ๆอ๋อมันกินสู้ๆ with the judge. โอเค No 0 point, no deeper flashes. There is the 0 point เฮ้ย finally. มีหลอกนั่นน่ะ Cleaver's got 2. Perhaps enough. Staying into position. And by Forsaken gets checked. Jing as well. Instant drive-by coming through from T1. Envy on the site, but under constant pressure now. He goes back in and reasserts himself into her slams. Decent opening, but he's still going to need a lot more. Envy back through, pop flash across. Alongside Devi inside of the smokes, Izu keeps them in check. Orbital strike dropped as well, but Meteor just hops on across. Izu out of the gate crash into 2 kills. It's just something, and he's playing around the smokes right around the edges. He gets spotted. Oh, that's a bit of rocky one for Envy as well. When he puts himself in that corner and should have been able to find the duel against Meteor, but doesn't. The orbital strike as well, making things very problematic for T1, but getting in front of that is quite crucial to still just dance around this site when the drift comes into play too, mind you. Envy does get the one. Getting traded out immediately by Izu. I was going to say on the back of the drift after spotting out all the information, getting all the kills, monstrous rounds to come through from him. Bro about to go crazy, bro. Time out เลยอเล็กบอกหัวจะหลุดจริงว่าคุณดูทรงอ่ะดูดิ Somewhat timeout for timeout. Yeah. Well, this is the feeling in the map that you Well, have yeah, to but now we lay wonder lots as of cover. How many more buys do we have to have in good favor? We don't have one right now. We're seeing 11 to T1. We're being a bit เกิดดราม่าหรอไม่รู้ครับแต่นะแค่เติมเกมเติมเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอนนะครับฝากแนะนำ GasTopUp นะครับทุกคนนะเครื่องหมายตกใจเติมเกมในแชทได้เลยนะครับผมอย่าลืมใช้โค้ด JJaz กันด้วยนะมีส่วนลดนะ JJaz ส่วนลดไม่พอเก็บเหรียญแล้วส่วนลดได้เพิ่มอีกโอ้โหเติมบ่อยยิ่งมีส่วนลดใช้โค้ด JJaz ใช้ได้กี่รอบก็ได้ไม่มีจำกัดโอ้โหมันเกินไปหรือเปล่าเกี่ยวกับโฆษณาเลยเนี่ยฝากกันนิดนึงครับ GasTopUp นะเปิดเจอโกส5กระบอกTime out for Paper Rex. We'll see what happens here. Jing going in with the Guardian. What is this comp? It's not a bad comp. But they ain't hitting the shots. That's the thing. Meteor pushing all the way through market. Yeah, Meteor's in the right spot to potentially find things here. That's either information or kills. It's going to be the latter for the first. Will there be a trade for Paper Rex? However, there will. Okay, good trade. And a Vandal retrieved. And the spike if they continue to go. เติมน้ำนะแกท็อปไม่ถึง5 นาทีครับ He's eventually going to have to make his way over or hold this line for the team to come and retrieve the spike. You question, potentially, why is he still there? If you are ก็จะเขียนอะไร VCT PACIFIC Official ครับ Official Co-Stream ครับผม What they can hear, perhaps not fully. Jing thinks to look for an alternate route around. Yeah, I mean, you got to hedge your bets in this sort of situation. Where do you think you can have the most damage found? นี่แหละไอดอลจัดเลยตอนมันเอาให้มันเข้าให้เนี่ย Vandal. เติมโดยใช้โค้ด JJaz ซื้อมา deliver ละเว้ยเข้ามือครับ To the affairs over at this B side, but something and Envy are here. They've got to be ready though. 30 seconds to go. A molly. เอฟเอสเจอใครหรอเอฟเอส Opts for the flash instead. Looking for the fight, but maybe not quite coming yet to him. He's holding on to it. Perhaps ต้องดูพรุ่งนี้ครับ around the spike plant, but look at how Izu goes in for the wallbang, penetrated through. Envy goes down as well. It's just Jing with a scavenged Vandal. He's got a full kit, but 4 เดี๋ยวโดนกู targets. ฟันนะไอยูเซอร์เดี๋ยวโดนกูฟันนะ Izu, the first obstacle. I mean, you're never really expecting this heightened angle from Buzz at this current point in time, would you? No, so okay, well, the boom bot. It's telling lies, Quack. That's what it's doing there. Sees you above, but there's no way that it's going to get you all the way up there. 11 to 7. 1 คิว 4 Pretty คิว damaging attacking side so far from T1 and Paper Rex just feeling เปิด JJaz กลับมานำทีมไทยเล็กอีกครับได้ครับช่วงนี้เป็นวอลปาร์ตี้นะครับโทษนะซีนอก to change up the affairs for them or not.
as well. They did go a little bit hunting in this round. We don't really see the same thing from them on their rifle rounds, do we? มันผัดกันมันโอ้โหสแต็ก111 J3 44เฮ้ยเดวายกับบิม7เท่ากันโอ้เดวายมันกินเฮ้ยกูดูอะไรอยู่เนี่ย Things off T1 hovering around A short. Yeah, gonna get Jing on that orb. Forsaken was one away from the Nightfall, still is one away from the Nightfall. As the operator finally in something possession, no immediate escape route though. Takes a couple of little moments to activate the crosscut, but it's a very powerful line if he can hold this one. Prowler through the TP, spotting info onto Stacks, but for Paper Rex right now, how much do they invest on trying to isolate him here? Well, you might be controlling the extremities of the map. Yeah, you got to have eyes on the prize right now. You got to get over towards this B site when Munchkin does have this orbital and there's a pit available. If the plant goes down, it's going to be very destructive for Paper X's chances. Nightfall returning fire. The bus just heads on through anyway. Orbital as well to discourage Paper X from holding some of the angles that they would have liked. เพิ่งมาดูวันนี้อินวีโดนหลับยังไม่ควรโดนนะแบ่งแล้วเนี่ยวันเนี้ย Entrances out from the back of spawn. Viper's pit though gives T1 all the coverage they need. Oh my god. With a spike planted as well, the objective is very much there. Something, a wild shot, second one going through. Will find one player. มันกด5แล้วมีเสมอในทีมเหมือนจริง At the same time, มันเสมอคนหนึ่งในทีมอ่ะ is still lurking around. Wouldn't even mind seeing the T's thrown into the mix here from something. Got the chokehold available as we're starting to flood the site right now, and it's all Meteor's territory. He is looking to do all of the damage here, and it's not even damage control anymore. There is no time to get in, just one more shots from the sniper of something. Forsaken gets shut down by Stacks, and the operator will be the only thing taken into the next round for Paper Rex. No way in towards that round, and that's why I said the orbital strike going down and the pit are going to be really problematic for Paper X's chances to get back in towards this one. And unfortunately though for Paper X, I mean, fortunately for T1, for me it was that moment from Meteor inside of the pit. ไม่คือไอ้แตกเมื่อกี้ดูดีใจกว่าชนะเกมแล้วยิง2ตัว And it's just absolutely T1 up to map and series point now. Everything in the kitchen sink for Paper X in this round. I mean, Izu's just gone raid boss at the moment in this one. 26 ใช่ kills. มีสิทธิ์เจอ FA ใส่ล่าง Gonna set up the team with a good flash right now to try and get their I don't know what to do. Izu is crazy. He is. With the TP. You'd love a second layer reveal to come out on the back of this to try and find Envy here, but it's not going to come. He's just going to spam him down. What a check. Forsaken though, perhaps this is now his time. Starting to make a couple of noises out through from Bass, but it's not quite enough as Izu hops out across with a shorty in hand. The buy then goes through, Nightfall gets sent. Suddenly you're deafened. Ooh. And this flank coming through from something with the operator is going to be very late to arrive, but it finds value. Jing on a Stacks as well, so it's all down to Buzz. And finally, Paper Rex will get a sorely needed round, but it's another moment where we've got to do it in a run-back fashion. They need 5 rounds again to try and close this map, bring it into overtime. That's 1 out of 5. At least they've got the ultimate to work off perhaps, but at the same time, that's a lot of chances for T1 to close this out. ไม่เคยครับ Yeah, absolutely. Couple of ultis invested in the mix of this one, right? Dimensional drift, Nightfall as well. ไม่เคยนะเว้ยอะไรวะเฮ้ยคิดว่ามันทำเหี้ยอะไรกันวะ Eventually you'll have the cycle come back online. ไม่เคยนะครับกูต้องเป็นคนยังไงเนี่ย Plenty in this round to go at it again. กูต้องเป็นคนยังไงวะ The ultimates are on the flip side for Paper X too. So what are they going to be able to achieve with this one? And the operator back to B with Forsaken as well. And a bit of a pacey one from T1 this time. Looking to try and end it here. หน้านี้วอลไวเปอร์เซนเข้าประตูวางไม่ได้แล้วหรอได้ It's got to be reaction from Paper X that has to be on point. Jing has a showstopper. He's still looking for an angle though. Meanwhile, things get set up. Here's the spike being tapped, and there he goes. Absolutely nuclear alongside Defy. ไอจัดครับเอลครับผมเอล Bats as well. Buzz alongside Izu. Trying to retrieve, trying to recover. Munchkin just goes in full wall bang, but there goes something. Evolution's been popped. Buzz lands an insane flick. Low HP is Forsaken,
He's discouraged from doing anything further. Hunkers down, able to thwart Buzz. The shorty thrown across. It's just Izu left to defend the spike. A slight step. Couple more, but it's 2v1. Surely not. Something just stands right in front. A slight body block for his teammate as well. But Buzz, Izu, he just goes insane in the final moments. First shot, square onto the diffuser, and then back onto something. The map, the series is เพื่อนบอก done. มันเป็นเรื่องวันที่ใจจะจับตูด Very ไม่ทัน nice to ละ navigate on that attacking side from T1 to get the job done, honestly. And a near 30 bomb ไอ้ from นี่เลี้ยงปลา Izu to get it over the line. 29 and 8 is what he will end in. Putting his teammate in the backpack as well a little bit in that one. A change of approach, a change of look for Paper Rex in this series with a couple of different compositions. Maybe left wondering, should we kept it a little bit more mainstream or not? That's what they'll have to figure out before they go into the next series in the now. Oh my god ทำไมต้องแข่งกันเดียวกันด้วยวะไอ้เหี้ยสกอร์เท่ากัน Slow starts from them before T1 to เหี้ยคือตอนนี้เป็นไปเล่นกับฟูลเซนต้องวัดกันแล้วสายล่างอะ in their next engagement. ไอ้เหี้ยถ้าสมมติไม่ได้ไปทั้งคู่นี่เหี้ยเลยนะ And the world to see which teams are going to make it to Masters Santiago and which teams Sylvan MVP that's crazy FULLSENSE DRX Global Genji. I mean, so much to consider. ทีมใดอะเขยไทยมันจะสักทีมเหรอถ้ามันไม่ได้ไปสักทีมมา Completely popping off. We're going to toss it down to the stage with Bella. โอ้โหขายใหญ่เลย Hi guys, it's Bella. T1, the super team, does it once again. And where are Stacks? Mr. Stacks? มันถามนิดหนึ่งคิวรู้สึกไงมันถามดิไอ้เหี้ย Stacks is pleasantly surprised. 네, T1의 스택스 선수 인터뷰 만나보겠습니다. 박수 부탁드리겠습니다. ตอนจีมีโอกาสเต็งฟอนแม้ถ้าแพ้รัวๆ Clean reverse sweep เด้งฟอนได้ฟอนมา against FS เหรอ Paper Rex, and it must give you a little extra kick, knowing that you did one up in your head-to-head record as well. What's going through your mind right now? 이제 페이퍼 렉스를 정말 중요한 순간에 승리를 한 번 더 가져가게 되셨는데 또 전적 우세가 있는 상대인 만큼 오늘 좀 더 킥이 있을 것 같아요. 승리 소감부터 부탁드리겠습니다. 일단 제가 잘했던 맵은 져서 오히려 다행이었던 것 같고요. 제가 밑에 있어서 문띠 걸로 말 대박. 올라갔던 것 같아서 너무 대견스럽고 저희 팀원이 그리고 저희는 페이퍼렉스 จะมีแจกเสื้อทีวันไหมโอ้โหเสื้อทีวันเท่าไหร่ก่อนเถอะ I think it actually makes it better that the map that I was really good at, we let the other team have it. And you know, our team, we actually believe in ourselves. We think that we are a better team and we're stronger. So me being on the bottom of the leaderboard actually helps my team stay motivated and actually pull their weight. All right, well, and also we want to ask you, with Munchkin on board, we expected the weight of the IGL finally being lifted off your shoulders, but it seems like you guys, you know, still help each other out. I want to talk about how the transition has been like for you, and just tell us a little bit more about the detail that goes on. อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับกับแมปเมื่อกี้ครับแมปแรกอย่างลั่นแมป3อย่างงงแบบมีที่มาที่ไปไหมก็นะครับเราเป็นทีมที่เชื่อมั่นในตัวเองมากนะครับผมเรามั่นใจว่าเราเก่งแล้วก็นะครับในการที่ผมบอสแฟกในเกมสุดท้ายครับผมรู้เลยครับมันยิ่งทำให้เพื่อนผมฮึกเหิมแล้วก็ตั้งใจเล่นมากขึ้นนะครับผมนะครับทุกคนก็โฟกัสมากขึ้นนะครับการที่ผมบอสแฟกนั่นเอง 그리고 상범이 형의 IGL 능력이 이제 모든 분들이 아시겠지만 굉장히 뛰어나고 저 또한 이제 오늘 대회하면서도 콜 너무 좋다라고 얘기를 했던 것 같아서 잘해주고 있고 너무 좋았고요. 그래서 이제 저는 제 정체성을 찾아가는 중입니다. I think letting go of that IGL role that I've been so comfortable with and familiar with, it's actually a journey for me to find my own identity as well. And as everyone knows, Munchkin's IGL, his calls are flawless. And you know, throughout today's match, I've actually complimented him numerous times, saying that, hey, your call was so good. And I guess it helps me find my own personal identity as a player as well. And right now, after your win today, DFM waits for you. DFM, and you know, they're dancing on that momentum. Do you have any words to them, especially maybe Akame, a dance battle? เฮ้ยก็พูดถึง IGL กันหน่อยค่ะคือตอนนี้จากที่คุณไม่ได้เป็นแล้วก็มันกินไปแทนอยากรู้ว่า
มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะขนาดไหนคือเห็นพวกคุณยังช่วยคอกันอยู่เลยก็ใช่ครับมันก็ยังมีการช่วยคอกันนิดนึงครับแต่ต้องบอกเลยว่ามันกินนี่มาสเตอร์คลาสนะครับผมชมเขาไปหลายรอบเลยนะครับผมชมเขาไปหลายรอบเลยนะครับกับการคอของเขาในวันนี้นะครับผมมันก็ยิ่งช่วยผมในการหาตัวตนที่แท้จริงของผมเจอด้วยนะครับจากการที่ไม่ได้เป็น IGL แล้วผมก็ยังหาอยู่ว่าผมจะเป็นสไตล์ไหนนั่นเองเนาะแล้วสุดท้ายนี้เจอ DFM อยากจะฝากอะไรถึง DFM ไหมก็อยากจะฝากว่าผมจะ enjoy กับการเต้นของคุณนะครับแต่ชัยชนะจะเป็นของพวกเรานะครับผมดูสเกจโยการแข่งได้ที่ไหนครับ VLR.gg ครับสายล่างมันต่างกับพวกสายบนยังไงล่ะครับไม่เข้าใจก็สายบนมีโอกาสมากกว่าครับแค่นั้นแหละแล้วก็สายล่างก็โอกาสสุดท้ายแล้วก็ซีดิ้งเลยครับไปมาสเตอร์สายบนชิวกว่าสายล่างครับ West Pacific alright let's see ดูต่อหลังครับใช่แต่เดี๋ยวเขาทำกิจกรรมในมาร์เก็ตก่อนอัปเดตอะเอานานไหมน่าจะอะไรในมาร์เก็ตหรอแป๊บนึงไม่นานกิจกรรมเล่นไงครับเดี๋ยวต้องทำผ่าน Discord ครับกิจกรรมในมาร์เก็ตที่งงทีมที่ชนะเจอทีมที่ชนะแพ้เจอแพ้ก็ถ้าแพ้ลงมาใส่ล่างครับคือไงนะโอมมันไม่อัปเดตวะขอดีเขาไม่สนใจดิสเลยในแชทไหนดูสแตทไอ้นี่ดิดูสแตทไออ่ะ63ตัวเห็นว่าไงวะตลาดวัสดุโบดิดนะครับเห็นว่าไงวะเฮดช็อต49% There's no grand final for kickoff. No, there's no grand final for kickoff. There's no trophy. There's no grand finals. Yeah. เข้ามาสเตอร์ไป3 ทีมครับเนี่ย1 2 3 I watch 3 anime in a row before you stack 5 หรอ What you watch วะ IQ หนองชิมทีวันเหรอมึงคิดดูสมมตินะอันนี้กูไม่ได้เที่ยแต่สมมตินะหนองชิมแพ้ upper final middle final แล้ว lower final อ่ะ crazy ปะEMA 5 ทุ่มแต่ EMA ไม่ดูมันก่อนพูดเล่นๆกับจัดวันนี้ DFMP เข้าอ่ะดิ RQ หนองชิมโบ5อันนี้โบ5อันนี้ก็โบ5หมดเลยครับ middle final โบ5หมดเลยครับอะไรที่มีคำว่า final โบ5หมดเลย upper final middle final and lower final จ้าตอนเล่นวาโลเคยมีความรู้สึกแบบจับเมาส์ไม่ถนัดบ้างไหมเคยครับรู้สึกว่าแบบเทียบเหมือนอะไรจับอะไรก็ไม่รู้อะคือเราไม่ได้เล่นนานนะบางทีอะจานรู้ไหมว่าโมร็อกโกประเทศอะไรโมร็อกโกประเทศอะไรแล้วจะชอบโบอะไรใช่ครับสายล่างแข่งเยอะก็คือเราแพ้เราก็ลงมาไงแล้วก็แพ้ลงมามีแต่ตรงเนี้ยมีแต่ไอ้ upper final อ่ะที่จะแบบมันก็ต้องแข่งมากขึ้นอ่ะเราคบกันตอนจบผมคาใจกินข้าวอยู่ดีๆนึกถึงฉากนั้นแล้วมันจะอ้วกไม่อยากกินต่อแล้วโอ้โหมันคาใจเป็นประเด็นเอฟเฟสต้องไปวัดสายล่างใช่ครับทำไมมันเว็บมันไม่อัปเดตวะกูไม่เข้าใจวะต้องเลือกตั้งเสร็จแล้วก็มาเนี่ยอย่างแรกพรุ่งนี้เราต้องดูก่อนว่าใครจะเจอฟูลเซนเซต้าหรือ DIX กูเดาว่า DIX global gen g กูให้ global จะเป็นเล็กว่ะอีก1 รอบถ้าเซต้ากูสยองมาจัดกูไม่หรอเซต้าเราเคยชนะมาแล้วด้วย
เสียใจว่า เฮ้ย GG โอ้โห ครับถ้า PRX 13 0 FS เอาไป500เจิมอนาคตถ้าได้เจอกัน ขอบคุณครับสำ100คำโนว่าขอบคุณครับขอปั๊บโอเคโอเคขอบคุณครับผมไม่เลี้ยงกันนะไม่เลี้ยงกันนะขอนะดูไม่จบดีไรอยากดูไฟฟอร์ดอ่ะพี่จะรออยู่ไฟฟอร์ดพรุ่งนี้เกษตรเฟร์วันสุดท้ายคนไปไหมว่างก็ไปใช่ไหมอยากไปอยู่เหมือนกันเนี่ยเฮ้ยสัตว์นี่ไปสิไม่เอาอ่ะไกลอ่ะดูแข่งดีกว่าอ่ะพวกนี้ไม่แข่งอ่ะสิพวกนี้มันก็ไม่แข่งอ่ะมันจะต่อซูมไหมซูมครับ เดี๋ยวมาทำกิจกรรมในมาร์เก็ตก่อนไหมแล้วก็เดี๋ยวไปซูมวันนี้ไม่ดูยุโรปนะครับยุโรปไม่ดูนะครับผมไม่ดูยุโรปโอเคไหมไม่เอาวันนี้เฉยๆดาว่านาวีชนะ แล้วก็ลิควิดชนะจบแชทเอาไหมเอาเข้าไปแชทเอาไหมไปดูวันนี้เฉยๆวันนี้เก็บแรงไปดูอเมริกาดีกว่าดิมอนวันเนี่ยเอ็นวีอ่ะแล้วก็เซนติเนลเลฟอ่ะ เล่นโดยยอ เล่นด้วยมาโอเคไหมอันนี้ดีกว่ามาดูอันนี้ดีกว่ากี่โมงตี 5ครับมาดูดิมอนวันตอนตี 5ไหนแกย้ายไปเอ็นวี2คู่นี้เฉยๆว่ะเอาจริงนี่ครับ FS ต้องแพ้ใบปากครับ กลับประเทศมาเลือกเต้เลือกตั้ง ไอ้เหี้ยเขาน่าเลือกตั้งล่วงหน้าแล้วมั้งช่องหลักประสาทจะกินปกติครับช่องหลักมันอย่างนั้นอยู่แล้วอ่ะอยากเปิดไหนมาเกิดเดี๋ยวครับน้องผมหมวยซินได้ครับมาเอฟเอสแข่งที่วันอาทิตย์ครับกูเปิดไปแล้วทำไมให้เปิดไปแล้วจอไม่ได้นะแล้วถ้ากูเห็นว่าใครไอดีใหม่ไอดีแบบไอเนี่ยกูไม่รับนะบอกไว้ก่อนนะก็ไม่ไอดีตัวเองนะไปรอดูซีแล้วจ้าเจอกันตอนตี 5จะไปครับขอไปเข้าน้ำแป๊บแชทจะมาเข้าน้ำแป๊บจะมา
อยากเจอดาบบ้านฟ้าอย่าตีกันโอ้ยสับตาวะตาโตมาเนี่ยจัดอะไรกูมันเดิมมันคนแรงกันอยู่เหรอวะต้องทำไงโอเคแป๊บนึงถ้าอยากเขาร่วมแต่ไม่มีจะได้ไหมครับต้องมีไมค์นะครับต้องคุยกันหน่อยอ่ะนะครับกิจกรรมนะครับผมมันต้องแบบแชร์จอแล้วคุยกันอ่ะไปก่อนนะจ๊ะน้อยเป็นเปเลก่อนนะไว้ไม่เป็นไรครับโอกาสยังมีDiscord อยู่ไหนวะ Discord โอเคเดี๋ยวไอ้ที่ไปเข้ามาได้ไงวะไหนมาเก็บแบตเท่าอ่ะไอ้ปาโซเปโซใครเนี่ยที่เดี๋ยวก่อนมึงรอก่อนน้องมิชชั่นeveryone 15 คู่ 30 คนโอเคนะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเปิดห้องในดิสนะในมาร์เก็ตปัญจาบีว่ะมาจากปัญจาบีเหรอจะใช่ครับดูได้ไงเนี่ยห้องไหนมาร์เก็ตโอเคไหม30 คนนะเข้าไว้ก่อนนะเปิดพอมิชชั่นนะเพลย์ลิสต์เหรอ RL คืนนี้เลยไหมลองเช็คตั้ง2 ชั่วโมงไม่ก็โหลดไว้ก่อนเนาะมันใหญ่อยู่เหรอวิวชาแนลนะครับไปครับ30 คนนะ30 คนนะเฮ้ยใครใช้รูปฉันพี่หวานหรอนี่ต้องขึ้นไปไปนี่เข้าไว้ก่อนตรงเนี้ยต้องยังไม่เปิดในมาร์เก็ตแล้วก็มีไมค์นะแล้วก็แชร์จอได้โอเคไหมนี่เปิดไว้แล้วเดี๋ยวเรามาเลือกในมาร์เก็ตกันว่ามันในมาร์เก็ตของใครน่าสนใจกว่าใครชนะได้อะไรได้500 Valorant Point โอเคไหม500 Valorant Point รอบก่อนกูโดนเอลเกียนมึงก็แบบเผื่อวัดคนอื่นแล้วได้ไงนี่คืออะไรวะ FS ปิมคุงเป็นไปได้ไหมที่ปีนี้จะไม่มีเอเชียใต้ไปมาสเตอร์ความหวังอยู่ที่ RRQ และดูฟอร์มดีสุดแล้วเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ครับไอดีเพื่อนได้ไหมไม่ได้นะต้องเป็นไอดีตัวเองนะใครไอดีสมงไอดีเสมอกูเช็คนะเวลน้อยกูไม่ให้นะใครชนะได้ดูจัสไม่ได้ดูตูดนะครับไม่ได้ดูตูดจันนะครับใครชนะไม่มีนะครับผมโอเคไหมมันมีเติมแค่500ด้วยหรอใช่ก็475 475วันนี้มันทัวร์มามืดในทุกโซนจริงครับเล่นยังไงครับก็เข้า Discord แล้วเดี๋ยวจะลากเข้าห้องเปิดวัดกัน2 คนแชทเรียกว่าชอบของใครสุดคนนั้นก็ชนะได้โดนไปวันละ 10,000ได้โดนไปวันละ 10,000ได้โดนไปวันละ 10,000กูคงแจกแล้วแหละเพื่อนเฮียอีกคนนึงออกมากินข้าวข้างนอกอยากกินหิวข้าวว่ะ
ตอนแรกอยากเล่นพอพี่จ้าบอกไม่ได้ดูตูดไม่อยากเล่นละคือมึงอยากดูตูด ชนะได้เข้าสังกัดอาบังขายโรตีแห่งประเทศไทย โอเคครบ30 คนนะครับ วันนี้มียุโรปไม่มีแต่จะไม่ดูยุโรปจะดูอเมริกา ชอบรูปพี่ไหมหรอเดี๋ยวนะนี่มัน แถมไว้สิฉันอัพนะนี่ไง29 คนยังมีโอกาสเนี่ยอีกคนนึงเนี่ยเธอดูสิทำไมไม่32 คน15 คู่ไง30 คน15 คู่โอเคมา10 บาท ก็เงินนะจัสเอาไป ครับ 18 โอเคขอบคุณครับผมเฮียแต่แบบครับขอบคุณครับมาเฮ้ยอย่าออกนะอย่าคนอื่นใครออกนี่คนอื่นได้เข้าแทนนะบอกไว้ก่อนนะ36 32เท่ากับ16 8 4 2 1ไม่อย่าไปคิดอย่างนั้นสิมัน32ก็คือ16แล้วไงคือแบบ32 คน16 คู่16 ผู้ชนะเราไม่ได้สู้ต่อมันสู้รอบเดียวสู้เสร็จจบปุ๊บชนะจบเลยเอาใช้ไปท้ายๆได้ครับวันไหนมากินนะครับกำลังจะเปิดครับโอ้โหอีดอกเฮียเขียวยังไม่มีโคลกราฟิกมันกากจังวะกูชอบไหนมากินแบบแต่ก่อนอ่ะมีใครกินไหมกราฟิกมันกากมากเลยอ่ะเดี๋ยวไหนๆก็ไหนขอเป็นคลิป YouTube แล้วขอเปิดคลิปหน่อยโอเคไหมแป๊บนึงขออันนี้ก่อนขอเปิดคลิปหน่อยจะได้เอาไปตัดลงบ้านแดงด้วยเดี๋ยวเฮียไปก่อนเอาไว้กินนมนะครับ เฮียขอบคุณครับขอบคุณ30 บาทครับแพ้เสีย100เพิ่มด้วยคืออะไรเนี่ยฮะ30 คนนับจันด้วยมันไม่นับจันครับ30 คนไม่นับจัดโอเคมาเฮ้ย Hello YouTube กันนะ Hello YouTube กันโอเคไหมHello YouTube What's up YouTube นายมาร์เก็ตก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มาดูกันว่าในปีนี้พวกคุณจะได้ของดีหรือไม่ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับโอเค W intro bro W intro มาซื้อไฮมาร็อกโกมาทุกคนง่ายๆนะเหมือนเดิมนะต้องแชร์จอเข้าแล้วก็เปิดในมาร์เก็ตทีละใบพร้อมๆกันนะใครเปิดแล้วไม่นับนะกูบอกไว้ก่อนเราไว้ท้ายๆเลยจริงๆโอเคได้แป๊บนึง permission ปิดไว้ก่อนที่คนอื่นจะเข้าโอเคมาครับฉันต้องอยู่ข้างล่างตรงนี้คู่แรกใครดีมัวอะไรกันไหนมาแล้วก็อุ้ยกูชอบชื่อแบทแมนว่ะเข้าดิสไงถ้าใครอยากเข้าดิสนะผมเข้ามาตกใจดิสได้เลยครับโอเคมาฮัลโหลสวัสดีครับถ้ามันขาดคนนึงก็เดี๋ยวค่อยเพิ่มที่หลังแล้วกันแล้วสวัสดีครับ Hey yo, why me first, bro? I don't know bro กดมาเจอเลย bro แบทแมนได้ยินไหมแบทแมนโอ้ย ได้ยินครับ ฮะฮัลโหลแบทแมน ฮัลโหลครับ พี่ชิปมังหลุดมาจากไหน
เฮ้ยน้องคนที่ไหนเนี่ยเนาะ ต้นกล้วยครับ โอเคครับเดี๋ยวแชร์จอกันก่อนนะครับผมไอ้เหี้ยกูดูหนังมาเนี่ยที่ชิปมังมันหลุดมาปะเนี่ยไอ้เหี้ย ผมหนีออกมาจากบ้านครับ น้องเคยแสดงหนังปะเนี่ยอันเนี้ย หนังอะไรพี่ หนังอะไรนะ ไม่ผมถามไงหนังอะไรผม อ๋อหนังอะไรแบบ พี่ ดาราดังโอแปลว่าหลายหนังไม่ดีเราอ่ะมึงแชร์จอก่อนมา ครับโทษครับโทษ โอเคแล้วมันไอ้นี่ไงวะ พี่เห็นไหมผมแชร์อยู่ไหม เฮ้ยใครเดี๋ยวนะใครดูอนิเมะวะ อะไร เฮ้ยมาอ๋อกูไปเหี้ยใครไม่พูดญี่ปุ่นวะไอ้เหี้ยโอเคมาเฮ้ยโหยเฮ้ยแบนเนอร์ดีครับแบนเนอร์ดีครับ แน่นอน ครับโอเคมาเริ่มจากแนะนำตัวครับสวัสดีครับแบทแมนชื่ออะไรครับแล้วคิดว่าวันนี้จะชนะไหมครับ สวัสดีครับผมชื่อเจฟครับแล้วผมต้องชนะแน่นอนอยู่แล้ว ชื่อเฮียชื่ออะไรนะ ชื่อมาวินเดชิปมังครับ มาวินเดชื่อ โอเคครับผมสวัสดีครับนานายครับชื่ออะไรครับแล้วคิดว่าวันนี้จะชนะไหมครับผม ชื่อหัวถั่วครับ ฉายานาไนท์วันนี้ก็ชนะแน่นอนครับ ถึงจะยังไม่ได้เปิดดูก็เถอะว่าสีอะไรบ้าง ขอโทษครับผมไอ้ที่เปิดมาแพ้นะกูดูทรงโอเคครับมาครับเข้าหน้านายมาเกินกี่ก้อนเลยครับผม กี่ทองดีสัก3 ทองไหมเย็ดเกไม่มีทองเลย เฮ้ย มีอยู่อันนึง ขายอยู่ แดง3 อัน2 คนนะครับผม เขียว3 อันนะครับไนท์ชิปมังเขียว1ฟ้า1ทอง1งั้นเราเปิดจะเขียวคนละใบกันก่อนเลยครับไปครับ ไป1 เขียว ไนท์เปิดเขียว1ครับ มา ชิปมังเปิดฟ้า1ครับนี่ชิวๆก่อนชิวๆก่อน มาเป็นน้ำแข็ง พี่โดนดินนี่ดิ โอ้อันนี้มึงจะขายเลยเหรอมึงใจเย็นมึงอย่าเพิ่งรีบขาย ตอนนี้มาวินครับจมูก1นะครับผมเรายังเขียวอยู่ครับไนท์เปิดเลยครับ ไปโอ้ยมาแต่แฟนทอมกับแวนดอลอ่ะ ให้ผมเปิดม่วงเลยไหมพี่ เปิดม่วงเลยครับน้องชายอุ้ยเขาควรรีเวอร์ว่ะไนท์มึงว่าไงวะ โอ้46%ด้วย มึงว่าไงวะ พี่แกะครึ่งนึงเลยนะ จีนะอย่างนี้จีนะ เฮ้ยอย่าเพิ่งจีเรามีชมพูทั้ง3 ใบเว้ยงั้นมาครับวัดชมพูคนละใบนะผมถ้าพร้อมแล้ว ขอใบมาวินขอซ้ายสุดไนท์ขอขวาสุดได้ปะ จัดไป ครับ พี่ชาย 3 เจอ 2 1เปิดครับกูขอสายสุดไม่เปิดตรงกลางไอ้เคี้ยมแม่งทำไมกูตีกูปะวะโอเค เป็นอะไรวะสเปกเตอร์แบบอวกาศกับบูเด็กน้ำแข็งบูเด็กว่ะ บูด็อกน้ำแข็งโอเคครับชมพูอันสุดท้ายนะครับผมมาวินครับนะครับ3 2 1เปิดครับโอ้ยไอ้ไหนไม่โคตรเกลือเรียบร้อยป่ะจี ปืน CSGO พี่ ปืนCSGO เราเล่นวาโลน้องวาโลเกมที่เรารักนะครับครับถูกต้องครับถูกครับเอาถูกครับอันสุดท้ายนะครับผมมาวินครับขอดีๆแจมเผื่อฟุกแต่เขาเปิดมีดนะนายเขาเปิดมีดนะใช่ปืนแฟนทอมแวนดอลมาดีๆก็ชนะมีดได้ถ้ามีดเกลือ3 2 1เปิดครับร้อยไอ้โคตรเกลือเลยไอ้เหี้ยโอเคครับแชทครับฝั่งซ้ายนะครับเลข1ครับชิกมังนะมาวินนะผมฝั่งขวาครับเลข2ไนท์ครับใครครับโบดครับผม2แชท2จัดไปผมอยู่แล้วครับผมจะเอาตังค์ไปเลี้ยงครอบครัวชิมมังครับบนต้นกล้วย ชิมมังเลข1ครับ
เชิดบนต้นกล้วยนะครับชิปมันเล่นเหนือผม มีคนกดสองจริง เฮ้ยมีคนกด2อยู่นะเว้ยมีคนกด2อยู่นะ เอาอะไรมากดสองวะฮัลโหลโคตรเกลือเลย ในเลข แต่ก็ 2 ขอบคุณนะครับที่เชียร์ผมขอบคุณมาก ตอนนี้นะครับผลโหวตนะครับทยอยเข้ามานะครับผม แล้วจากการนับนะครับ ในรอบนี้ แม้ตอนแรกก็จะมีเลข2อยู่ แต่หลังๆนะครับผม มาวินเดอะชิปมังนะครับชนะดีใจด้วยครับผม จีครับจี จีครับผม เจียบเจียบ จีครับ ก่อนไปนะผม มาวินครับ อยากฝากอะไรคนดูก่อนไปไหมครับ ผมฝากโดเนทถั่วให้ครอบครัวผมด้วยครับ ฮะ ถั่วครับถั่วเอาไปกินกันกับครอบครัว ป่าจริงๆครับทั้งสองคนนะครับ อย่าลืม จี นะครับ จริงๆครับ มาวินอย่าลืมทำมาหลังใหม่นะครับผม ครับ ครับจริงๆค ไม่ รั เห็นขอไอ้ บ แจ็คเลยไปละฝาก เฮียมึง ผมต้องทักพี่ทางไหนนะครับ ได้หมดครับ ทักได้หมดครับน้องชายดิสคอร์ดก็ได้จะไอจีก็ได้ครับ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับไม่ไข่วะไอ้ที่นี่มันไข่วะเอาถั่วไปกินเฮ้ยอะไรของมันวะอีนี่เฮ้ยมีบอมโบคลัดมาครับมามีบอมโบคลัดครับกระลอกอันเด็กแมนอันนี้ดูเท่ดีฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลครับเด็กแมนอยู่ไหมครับเด็กแมนดีครับแชท โอ้สวัสดีครับโอเคครับเดี๋ยวแชร์จอกันก่อนเลยครับโอเคเสียงดังจัดมึงแกไอ้เหี้ยเอาเกือบแตกโอเคซังจินวูด้วยว่ะไอ้เหี้ยเอาดีไม่นะเมื่อกี้คือใครว่าแบทแมนกูอยากรู้ว่ะแชทโอเคครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวเริ่มจากแนะนำตัวก่อนครับสวัสดีครับเด็กแมนครับชื่ออะไรครับแล้วคิดว่าวันนี้จะชนะไหมครับชื่อแบนครับคิดว่าวันนี้ครับไม่รู้เหมือนกันเพิ่งหัดเล่นเพิ่งหัดเล่นโอเคครับยินดีต้อนรับสู่คอมมูเกมหมานะครับผมสวัสดีครับมีบอมโบคลัสครับชื่ออะไรครับแล้วคิดว่าวันนี้จะชนะไหมครับชื่อจัดครับคิดว่าแพ้แน่นอนครับชื่ออะไรนะชื่อจัดครับชื่อจัดเฮ้ยชื่อมึงมันดีนะเนี่ยรู้ใช่ไหมชื่อนี้มันแบบชื่อนำโชคอะใช่ปะชื่อนี้แล้วหัวล้านครับเฮ้ยไอ้เหี้ยกูเตะคนออกมาจากไอ้นี่ได้ปะวะจากกิจกรรมอะไอ้เหี้ยทรงผมนำโชคครับทรงผมนำโชคทรงผมนำโชคโอเคครับเฮ้ยอยากรู้ครับชื่อเกมเนี่ยเอาซังจินวูนี่คือแบบอันนี้คืออะไรเราชอบหรอเราเบียวซังจินวูหรอเบียวครับเบียวคือแบบไต่เลเวลใช่ไหมไต่แบบเลเวล99อะไรอย่างงี้ใช่ไหมไต่ลงครับไต่ลงโอเคครับก็มาดูกันครับเปิดไนท์มาร์เก็ตนะครับจะเป็นไงครับโอเคเข้าหน้าไนท์มาร์เก็ตกันก่อนนะครับทั้งสองคนโอ้ยสูสีอยู่นิดนึงเขียว2เท่ากันคนนึงชมพู3คนนึงชมพู2โอ้แต่ไอ้จัดมึงฟ้ามึงเยอะไปหน่อยวะไอ้จัดงั้นเอางี้ครับเราทั้งสองคนครับเปิดเขียวให้หมดเลยครับ2ใบเปิดเลยครับเขียวเราไม่ยุ่งนะครับเขียวเราไม่ยุ่งแต่ตอนนี้นะครับไอ้จัดมึงต้องเปิดสีฟ้านะถึงแม้นะผมเราเปิดสีชมพูสักใบไหนก็ได้นะครับถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เปิดเลยครับยังไม่อะไรเขาอีโก้การเดียนไอ้จันมึงยังมีหวังนะเว้ยมึงคิดว่ามึงจะชนะได้ไหมต้องรอดูโอเคครับเด็กแมนครับชมพู1ใบครับไอ้จันนะครับสีฟ้า1ใบครับถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เปิดครับดีเวอร์โอดินนะครับผมเจอกับสมัยโกดแต่แม้กูว่ายังไม่ต้องรอนะครับทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับคนดูนะครับต่อไปครับได้เปิดสีแดงสักทีนะผมจัดมาครับสีแดงคนละใบ3 2 1เปิดครับผมออฟฟอร์ซาเคน21%เจอกับเรเดียนไคซิตแฟนทอม F5 เลยเหรอมึงไม่วัดแบบอันสุดท้ายเหรอเอเจนซี่
อันสุดท้ายนะครับคนหนึ่งมีดคนหนึ่งปืนครับถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เปิดเลยครับ ไม่มาเป็นปืนอื่นแล้ว ไทม์คลาสสิกกับฟอร์ซาเคนมีนะครับผมแชทครับเรียกครับผมฝั่งซ้ายนะครับเด็กแมนนะครับผมฝั่งขวาครับจัดครับเลข2คนหนึ่งมีมีดฟอร์ซาเคนคนหนึ่งมีออฟฟอร์ซาเคนรีเวอร์โอดินกับฝั่งขวานะครับแฟนทอมไทม์คลาสสิกสมัยโกด โหรอบนี้มัน โอ้แม่งขาดจัดกูนึกว่า FS ดันบาย อุ้ย นะครับผมนะครับโดยการดูผลโหวตในรอบนี้นะครับมติเอกฉันท์นะครับผมดีใจด้วยครับเด็กแมนครับผมดีใจด้วยครับดีใจนะครับจีทั้ง2คนนะครับที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับขอบคุณทั้ง2คนนะครับผมเด็กแมนนะครับอย่าลืมทักมาหลังไมค์ด้วยนะครับเพื่อรับของรางวัลนะครับได้ครับ ครับไอ้จัดคือมึงแม่งอัปมงคลว่ะเพื่อน ก็ตามนั้นอ่ะ เฮ้ยอ้าวเฮียมึงไม่โหมึงไม่แก้หน่อยเหรอวะโหสัตว์จริงๆครับผมมากครับครับผมครับ อีเฮียแม่งไม่คิดจะแก้เลยเอามาครับต่อใครดีเฮ้ยยังเจเหรอเฮ้ยเอาดียังเจแชทยังเจครับเอาใครดีอะเอาแบบคู่ท้ายยังเจหน่อยดิเอาฟิลมีแล้วนะครับเฮ้ยฉันกอด เฮ้ยฮัลโหลสวัสดีครับยังเจตัวจริงเหรอครับเนี่ย ตัวจริงครับเจก็เคยให้ฉันอุ้ม Feel me เฮ้ยสวัสดีครับฟิลมีอันนี้ก็แรปเปอร์เหมือนกันเหรอครับ Feel me โอ้สวัสดีครับทั้ง2คนนะครับโอเคเดี๋ยวแชร์จอกันก่อนนะครับเฮ้ยไอ้เหี้ยเสียงเหมือนยังจีจังวะ การนอนจะเฮ้ยM3 พลังเม็ดครับพลังเม็ด พลัง ไอ้เหี้ยเอ้ยโอเคครับเดี๋ยวเริ่มจากแนะนำตัวนะครับสวัสดีครับฟิลมีครับชื่ออะไรครับ แล้วก็คิดว่าวันนี้จะชนะไหมครับ Feel me เฮ้ย Feel me Feel me ครับ Feel me the fuck แชทเขาพูดได้แค่นี้เขาพูดได้2 คำเหรอ Feel me เหรอวะ Feel me ของกูจัด อุ๊ย Feel me อ๋อโทษโอเคครับต่อไปครับซุปเปอร์ยังเจครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับแล้วก็ บิ๊กเจครับ คิดว่าจะชนะไหมวันนี้ ของผมตึงมากครับรอดู เฮ้ยอันนี้ตัวจริงมาครับเนี่ย ตัวจริงครับเจอกันฉันกอด โอ้ครับพี่ผมเห็นล่าสุดออกข่าวเห็นนอนบนเตียงนี่คือยังไงครับ เป็นหนึ่งครับตำรวจเอาไม่ลงพัทยาชลบุรีมา โอเคครับโอเคเดี๋ยวพี่ยังเจครับ ช่วยเข้าหน้าเกมหน่อยนะครับอันนี้คือM3นี่จะขู่อะไรปะครับเนี่ย ไม่ได้ขู่ครับพลังเม็ดอะ ครับพี่ยังเจM3นี่คือเราจะบอกอะไรหรือเปล่าร อดูครับในมาร์เก็ต เฮียเขาหายไปไหนวะพี่เขาพูดเหรอทำไมกูไม่ได้ยินน่ะ ฮัลโหลจับ ฟังผมดับครับพี่แป๊บนึงนะครับ ไปด้วย พี่ยังเจแป๊บนึงนะครับคำสมตุนนี่ครับแป๊บนึงนะครับกูฟังกูดับว่ะแบตหมดพี่ยังเจแป๊บนึงนะพี่ยังเจแป๊บนึงนะพี่ยังเจเหรอครับพี่ยังเจได้ยินผมไหมครับ ได้ครับจัด เอามาครับเมื่อกี้M3นี่คือจะขู่อะไรฟังนั้นปะครับ
ไม่ขู่ครับรอดูในมาร์เก็ตพอครับโอเคครับโอเคครับฟิลมีพร้อมยัง ฟิลมีโอเคนะครับถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไหนๆก็เรามีเขียวเยอะครับ เราเปิดเขียวกันเลยครับ3 ใบนะครับคนละ3 ใบครับเปิดเลยครับผมโอเคแต่ตอนนี้นะครับโอ้ยโอเคงั้นนะครับเดี๋ยวฟิลมีเปิดสีเขียว1 ใบนะครับยังเจฟสีฟ้า1 ใบเปิดเลยครับสองคนนี้เขาแบบสไตล์เดียวกันมาแบบเดียวกันนะเขียวฟ้าแบบเท่ากัน แต่ตอนนี้นะครับวัดม่วงกับทอนะครับผมวัดกันไปเลยวัดกันไปเลยโอ้ยพี่ยังเจคิดว่าโอ้โหพี่ยังเจคิดว่าจะชนะไหมครับตาลาสิทธิ์ใสโจโจโอเคครับถ้าพร้อมแล้วทีมพูคนละใบนะครับ3 2 1หมดเลยครับโอ้เฮียมันเกิดทั้งคู่เฮ้ยมีคนหลุดคาแรคเตอร์เฮ้ยเจอกันเช่นกันอย่าให้กูต้องล่าเมียมึงพี่ต้องครับพี่ยังเจครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเปิดมีดกันเลยครับพี่ยังเจครับโอเคครับ3 2 1เปิดเลยครับพี่ยังเจโอ้เฮียมึงนะครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงการโหวตนะครับเดี๋ยวถามเลยครับฟิวมีรู้สึกไงบ้างครับกับการเปิดไนท์มาร์เก็ตของตัวเองในรอบนี้ฟิลมีโอเคส่วนพี่ยังเจครับรู้สึกไงครับฟิลมีอุ้ยอันนี้คุณร้อนอย่าให้กูต้องล่าเมียมึงมาผมครับผมฟิลมีโอเคครับแชทครับนะครับมาโหวตกันนะครับฝั่งซ้ายนะครับฟิลมีนะครับผมส่วนฝั่งขวานะครับเลข2ครับพี่ยังเจโหวตให้พี่เจครับอ๋อพี่เจอยากเรียกเสียงคะแนนไหมครับผมให้โอกาสครับตรงนี้อันเนี้ยผมเอาไปจัดพวกพัทยาเมียเนี้ยผมเอาไปจัดชลบุรีแค่นั้นไอ้เย้ยนะครับโอ้โหรอบเหมือนมีคนกลัวนะครับแต่ว่าอาจจะยังเหรอแม่งเดี๋ยวนะมันพัทยาชลบุรีนี่จังหวัดเดียวกันหรือเปล่าครับไม่รู้โอเคครับนะครับโดยดูผลโหวตในรอบนี้นะครับผมคนที่ชนะครับดีใจด้วยครับฟิลมีนะครับผมน่าจะมีเขาดีกว่าพี่ยังเจครับบายยังเจโอ้ my god bro บายยังเจโอ้ my god อย่าให้กูต้องลายังเจโอ้ my god เขาล้อเลียนพี่พี่ยอมเหรอวะจะเคยให้ฉันกอดฟิลมีจีด้วยนะครับพี่แรปเปอร์ทั้ง2 คนนะครับผมขอบคุณทั้ง2 คนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับฝากผลงานด้วยครับได้ครับฟิลอย่าลืมทักหลังไมค์ด้วยนะฟิลมีนะครับผมฟิลมีครับขอบคุณครับส่วนพี่ยังเจอย่าล่าผมนะครับไปแล้วเฮียเขาไปล่าไปเนี่ยฟิลมี รออยู่ voice 1นะจัดเพิ่งถึงบ้าน โชริมาเดสกะเดสนั่นนี่ ฟิล I love kebab I love you เยี่ยมไปเลยสัตว์ขอบคุณ100ครับลิสเทนมีขอบคุณครับรออยู่ไว้ท้องนึงเดี๋ยวล่างนะแป๊บนึงนะเฮ้ยเมื่อกี้เดี๋ยวนะแชทเมื่อกี้เสียงมันเหมือนยังเจจริงปะวะเหมือนปะหรือมันคือยังเจจริงๆวะเมื่อกี้ทำไมเหมือนยังเจเลยวะตัวจริงโดนจับแล้วเหรอเอาในคุกมีดิสคอร์ดไงไอ้เหี้ยใครไปรู้แล้วเมื่อกี้เขาฟิลมีเขาแรปเปอร์ฝรั่งบอกฟิลมีไอ้เหี้ยเขาตึงเขาบอกอยู่ตัวจริงเหรอตัวคนจริงว่ะเมื่อกี้จัดบิดสตรีมเราทำไมโอเคมามีใครอยากคู่กันบอกได้นะเดี๋ยวฉันจะจับมาเป็นคู่นะแล้วสวัสดีครับจัดบิดสตรีมเราทำไมอยู่ไหมครับสวัสดีครับครับมาฟักนิกอยู่ไหมครับอยู่ครับ
จัดบิสตรีมเราทำไมอยู่ไหมครับ อยู่ค่ะอยู่ค่ะ ครับโอเคเดี๋ยวแชร์จอกันก่อนเลยนะครับเดี๋ยวกูบิสตรีมมันตอนไหนวะฮะกูบิสตรีมมันตอนไหนวะบอกกูสิตลอดกูบิดตลอดเดี๋ยวนะนี่มันฮินานี่ว่าไอ้เหี้ยโดนกูจับตัวไอ้ชาวละเคิร์กเดี๋ยวก่อน อ้าวอะไรเนี่ยเดี๋ยวจับผ่าเบนซ์เลย โอ้ยโทษครับพี่กูว่าโคตรน่ากลัวไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวไอ้เหี้ย โหจะพาเบน เหี้ยสังคมนี้ไม่มีแต่คนเถื่อนหวะไอ้เหี้ยโอเคครับมาครับสวัสดีครับ คุณมาฟังนี้ครับชื่ออะไรครับแล้วคิดว่าวันนี้จะชนะไหมครับผมชื่อโก้ครับไม่รู้ครับไม่น่าชนะครับรู้สึกเกลือครับวันนี้รู้สึกเกลือเหรอครับไม่มั่นใจหน่อยเหรอวะโอ้วันนี้เป็นแบดเดย์ว่ะพี่แบดเดย์โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าสวัสดีครับจัดบิสตรีมเราทำไมอยากรู้ว่าชื่อนี้นี่อินสปายมาจากตรงไหนครับอินสปายมาจากจัดบิดบ่อยครับ คนชื่อไอ้จัดมันบิดบ่อยใช่ไหมคือมึงอะบิดบ่อยครับครับแล้วคิดว่าวันนี้จะชนะไหมครับคุณฮินะเกลือครับผมช่วงนี้เกลือมากเกลือทั้งคู่งั้นมารอดูกันดีกว่าครับเข้าไนท์มาเก็ตทั้ง2คนกันเลยครับโอ้โหที่เป็นเกลือกันทั้งคู่จริงว่ะแค่แชทโอเคงั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วครับเดี๋ยวเราเปิดสีเขียวกันก่อนครับทั้ง2คนครับ2ใบเปิดเลยครับผมแต่โก้เขามีมีดนะเขามีมีดในนะโก้อะกลัวที่ไหนอะแต่เรามีชมพู3ใบวัดได้อยู่ไม่เป็นไรสีฟ้าคนละใบครับเปิดเลยครับโอ้โหปืนสงครามโลกแต่เผื่อมีคนชอบไงขายได้เผื่อมีคนชอบแต่ตอนนี้ครับเรามาเปิดชมพูคนละใบนะครับผมถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เปิดเลยครับเอาใบไหนดีพี่เปิดเลยใบนั้นเลยน้องชายโอ้ยริเวอร์โอดิน14%เจอกับการเดียนพาม25%อุ้ยแชทนับดูไว้นะครับแชทนับทุกอย่างอยู่ในมือพวกคุณนะชมพูใบที่2นะผมถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เปิดเลยครับไปเลยอุ้ยแวนดอลบุ๋งหมุง30%เจอกับย้อมแมวกิดป๊อปบูด็อกลบ35%เฮ้ยเผื่อมีคนชอบในทีนะเผื่อมีคนชอบไงใช่ไหมมันไม่ลงทุนนะดิเอาเผื่อมันบุ๋งมีคนชอบคนนี้เขาขายบุงแล้วเอามาดูกันครับอันสุดท้ายทีนะอาจจะคลาชก็ได้นะมีดอาจจะรั่วแต่ปืนอาจจะดีใครไปรู้ใครรู้ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1ไปเลยครับเอาดีโอ้โหพามแฟนทอมลบ36%เจอกับมีดอะไรมันคือมีดแบบอะไรวะเกี่ยวข้าวเหรอเกี่ยวเกี่ยวมาโอ้ยครับแชทนะครับฝั่งซ้ายมีแวนดอลบุ๋งเลข 1นะมีแวนดอลบุ๋งมีการเดียนพามมีมีดครับเลข 1นะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาครับพามแฟนทอมแล้วมีอะไรอีกนะมีโอดินริเวอร์โอดินครับผมนะครับผมมาเลือกได้ครับเลข 1ครับโก้นะครับผมเลข 2ทีนะครับโหวตกันครับเลข 1ครับได้โปรดนะครับเลือก2นะครับไม่เลือก2จับผ่าเบนซ์นะเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยโหพี่ยอมอย่างนี้จะผ่าเบนซ์ที่ยอมอย่างนี้โอ้ไอ้เหี้ยยอกเอางี้เอากี่แขกดีกว่าผ่าเบนซ์โอ้ยไม่เอาเลยไอ้เหี้ยเฮ้ยเหี้ยน่ากลัวไอ้เหี้ยโอ้ยครับดูจากการโหวตในรอบนี้นะครับแม้คุณฮินะเขาจะขู่แล้วก็ช่างนะครับแต่ประชาชนไม่กลัวครับเขาเลือกคุณโก้นะครับผมดีใจด้วยครับผมจริงครับขอบคุณครับจริงครับขอบคุณครับโอ้ยขอบคุณทั้ง2คนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับครับผมอย่าลืมทักมาหลังไปด้วยนะได้พี่ทักได้ไหน
ดิสคอร์ดก็ได้ครับไอจีก็ได้ครับ ได้ครับได้ครับ จับไปครับจีครับ ดีครับนักจัดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ จริงครับโอ้โหขอบคุณครับโอ้เช้าแล้วคือ อุ๊ย จุ๊บ ไม่ มั่ว ใช่ เลยอะฮะ จุ๊บมั่วดีครับ จีครับไอ้เอากูหลอดเลยเยี่ยผ่าเบนซ์น่ะเมื่อกี้โหตกกระจายหมดอะไหนมีใครอยากคู่กับใครเมื่อกี้พิมพ์กันอยู่อะเมื่อกี้ใครอยากคู่กับใครนะแต่ไม่กล้าตอบไม่กล้าต่อตี 5จับเปิดหรือยังตอนนี้ไม่ได้เปิดครับเดี๋ยวจับเปิดคนสุดท้ายครับพี่โคสิกของจัดหน้าเกลืออย่างดูของแชทก่อนผมคู่กับผมคู่กับผมโอเคผมคู่กับผมอันนี้อ่ะตลาดน้องรักพี่มาก็ผมคู่กับคุณไม้จัดไปครับพี่หวานเนี่ยคู่กับใครไหม จัสขอบคุณ ครับ ที่สร้างเสียงหัวเราะให้นะ วันนี้เครียดมาทั้งวันละขอบคุณจัสและแชทจริง ๆ ครับ โอ้ยกอดขามกอดขามไม่ซีเรียสนะเยซุยมาฮัลโหลสวัสดีครับจัดน้องชายจลาดพี่อะไรนะเมื่อกี้น้องพูดอะไรนะ สวัสดีครับ อ๋อสวัสดีครับโอเคยิซุยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเคอ่านถูกปะเนี่ยใช่ไหม ใช่ครับใช่ โอเคเดี๋ยวแชร์จอกันก่อนเลยครับโอเคโอเคครับเดี๋ยวเริ่มจากแนะนำตัวนะครับสวัสดีครับสตีเวนจลาดครับชื่ออะไรครับและคิดว่าวันนี้จะชนะไหมครับ พี่ปอครับดูจากการก็น่าจะ ก็มั่นใจอยู่ใช่ไหม ครับ เราชื่อสตีเวนจลาดทั้งทีนี่คิดว่าเราจะคิดว่าเราจะแบบทำประตูได้ไหมครับ วันนี้ในมาร์เก็ต รู้ครับแต่ได้แชมป์ UCL ก่อนเทอร์ลินแน่นอน ครับผมน้องชายครับสวัสดีครับพี่ซุยครับชื่ออะไรครับและคิดว่าวันนี้จะชนะไหมครับ พี่ครับชื่อมาร์ทครับ คิดว่าวันนี้ชนะแน่นอนครับ โอเคครับจับไปครับมาครับมึงก็เข้าหน้าไนท์มาร์เก็ตเข้าหน้าไนท์มาร์เก็ตกันก่อนเลยครับโอเคอุ้ยตลาดเขาแดง4 ใบว่ะ โอ้ เราพี่ถามแค่นี้เรามั่นใจไหม2 ใบของเราอ่ะ ไม่ครับ ไม่มันต้องมั่นใจดีวะเอาเป็นงี้ครับเดี๋ยวเราเปิดสีเขียวคนละ2 ใบกันก่อนเลยครับเปิดเลยครับแค่สีแดง4 ใบเลยเหรอวะโอเคอันนี้ยังไม่มีอะไรเดี๋ยวเรามาเปิดนะครับมานะครับชมพู1นะครับตลาดยังสีเขียวอยู่นะครับถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เปิดเลยครับ อุ้ยพี่จันเนี่ยเล่นอะไรก็ได้เนี่ย อันนี้คือเรากำลังจะขายไหมสกินเรามันเปลี่ยนสีเปลี่ยนสกินได้เนาะใช่ไหม นี่ ดู เทพเจ้ามังกรบุรีรัมย์ โอเคเทพเจ้ามังกรบุรีรัมย์ครับฝั่งขวานะพามคลาสสิก 25%ไปครับจะหลามสีฟ้าอยู่นะครับมานะครับชมพูครับพร้อมแล้ว3 2 1ไปครับ อุ้ยฟอก อันนี้คือจะหลาครับอยากขายยังไงครับ อันนี้ อ๋อฟอกครับ ฟ็อกแซดใช้เนาะฟ็อกแซดสกินฟ็อกแซดโอเคนะฝั่งขวาครับมิดพังบักกี้ครับคือฝั่งขวานี่เขาแบบไม่ต้องเหนื่อยเลยเนาะเขาก็เปิดอย่างเดียวไม่ต้องพูดอะไรเยอะแต่ไม่เป็นไรครับเราดูชมพู2 ใบสุดท้ายครับคนละใบนะครับจะหลาดใหม่ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เปิดเลยครับ โอ้โห โอ้ยจะหลาดเขาเปิด2 ใบเลยว่ะเขาอันนี้เปิดคูณเลยเหรองั้นมาครับเปิดใบสุดท้ายเลยครับเฮ้ยมีสิทธิ์ได้สู้การเดียนน้ำแข็งหรอกับอีโก้สติงเกอร์เมดพังเชอร์ลีฟกับรีเวอร์สเปกเตอร์แชทครับฝั่งซ้ายครับนักบอลในตำนานที่เคยลื่นมาก่อนนะครับผมสตีเวนจลานะครับฝั่งขวาครับเลข2นะครับมาร์นะครับมีพามคลาสสิกเมดพังบักกี้เตเดเดลการเดียนแล้วก็อีโก้สติงเกอร์ครับโหวตกันเลยครับ1จลาด2 มาร์ครับ
อันนี้คือขายสกินอยู่ใช่ไหมจลาดอ๋อก็ผมจะบอกว่าลูกซองเขามีสกินเดียวแต่ผมมีหลายสกินนะเอ้ยเราอยากจะขายเลยไหมครับมาร์ทไม่มีแบบไม่แบบคลาสสิกเราแบบของดีอะไรอย่างงี้ไม่เอาเหรอเนี่ยคลาสสิกที่ดีที่สุดเลยนะครับผมโอเคครับแชทโหวตครับถ้าดูจากการโหวตในรอบนี้นะผมคือแม้แชมพูเราจะเยอะแต่นะครับโค้งสุดท้ายครับจลาด2 ใบนะครับชนะใจแชทไปได้ครับดีใจด้วยครับน้องจลาดครับเหมือนจะเป็นเมดพังเชอร์ลีฟแล้วก็รีเวอร์สเปกเตอร์ในรอบนี้นะครับผมอุ้ยจีนะทั้ง2 คนนะครับจีครับเอ็นดีนะครับมาร์ทจีครับครับขอบคุณทั้ง2 คนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับผมครับมาน้องจลาดอย่าลืมทักรหัสหลังไมค์ด้วยนะจะไปครับขอบคุณครับพี่จัดครับว่าไงครับน้องชายพี่รู้จักคนที่ใช้ไม่ต้องพยายามไหมมันเทอรี่อ่ะลื่นอ่ะอะไรเฮ้ยไอ้นี่ไอ้กูควรให้มันไหมเนี่ยกูควรให้มันไหมอันเมื่อกี้ไอ้นี่บูลลี่นะไอ้นี่บูลลี่เชลซีกูนะสัตว์เดี๋ยวดึงขึ้นไปนะดึงขึ้นไปนะเอาตัวนี้ก่อนขอเป็นคู่สุดท้ายเหรอปีศาจอุดรพยายามแทบตายได้รองแชมป์ปีศาจอุดรเจอใครเดียถ้าโคปีศาจอุดรขึ้นมามีตัวไหนเลื่อนๆอีกไหมเอลคู่ใครนะเอลคุณนี่หรอปีศาจอุดรมีใครสวยนี่ครับปีศาจอุดรมาครับฮัลโหลสวัสดีครับปีศาจอุดรสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคครับ WCK อยู่ไหมครับดีครับเฮ้ยมันเสียงมันสะท้อนอ่ะปิดหน่อยได้ไหมโอเคเดี๋ยวแชร์จอกันก่อนเลยครับเกียร์ปีศาจอุดรจะยังจริงอีกแล้วหรอวะกูเพิ่งเจอไปกูต้องเจออีกรอบหรอโอเคอุ้ยทำไมมันเหมือนค้างเลยวะเราเขาแชร์จอก่อนถ้าใครไม่มีคู่กูดึงเลยนะอันไหนเอววะนี่เอวอันไหนคุณไม้กูทำไปกี่คู่แล้วกูจำไม่ได้ว่าชิบหายแล้วแชทอันนี้คู่ที่เท่าไหร่วะมีใครได้นับปะเมื่อกี้คู่ทำไมเราเลยเดี๋ยวนะเมื่อกี้คู่ที่เท่าไหร่วะมีใครได้นับปะ4เหรออันนี้5ใช่ปะแล้วพี่สักโอเคมาโอเคครับเดี๋ยวเริ่มจะแนะนำตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ WCK ชื่ออะไรครับแล้วคิดว่าวันนี้จะชนะไหมครับชื่อบีมครับไม่ชนะครับโอ้เป็นมั่นใจเลยสวัสดีครับคุณปีศาจมามีปกปีศาจอุดรครับชื่ออะไรครับแล้วคิดว่าวันนี้จะชนะไหมครับชื่อปีศาจอุดรครับผมเราคิดว่าวันนี้จะชนะไหมครับชนะอยู่แล้วโอ้คืออยากรู้ว่าคำว่าปีแบบชื่อเราครับปีศาจอุดรนี่มันมาจากตรงไหนครับผมปีศาจอุดรครับผมใหญ่สุดแล้วครับอุดรน่ะใหญ่สุดเลยเหรอครับเนี่ยเอาดีของจริงครับผมของจริงโอเคครับพี่ชายใหญ่ครับเดี๋ยวเข้าหน้าไนท์มาร์เก็ตกันก่อนเลยนะครับผมอุ้ยของจริงปะเนี่ยเขาจำบู4 ใบอ่ะเกลือทั้งนั้น ไม่เป็นไรดูเลยรอดูสีทองของผมเขาบอกรอดูโอเคครับงั้นเดี๋ยวบิมนะเปิดสีเขียว2 ใบนะครับ
คุณปีศาจอุดรครับสีฟ้า2 ใบครับเปิดเลยครับเปิดเลยครับสีฟ้าโอเคเฮ้ยแต่ฝั่งซ้ายเข้ามาเป็นตีมนะปีซึมฝั่งขวายังไม่มีนะ เฮ้ยของดีพี่ดูดิ โอ้ไอ้เคียยังไม่ถึงมึงขายละโอเครอดูครับเดี๋ยวนะครับบิมนะชมพู1 ใบนะปีศาจอุดร1 สีเขียวอยู่นะครับถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เปิดเลยครับหุยโอ้นี่แวนดอลปีศาจอุดรมึงว่าไงวะอุ้ยของจริงมันอยู่ที่นี่สีทอง มีดโอเคครับงั้นเราชมพูคนละใบนะครับถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เปิดเลยครับอุ้ยดูดิ โอ้นี่ช็อตที่45%กับคลาสสิกสปาย27%รอดูยังได้อยู่ครับชมพูอีกคนละใบนะครับถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เปิดเลยครับมาเป็นเซตอะมีด โอ้ย ดาบคันตนะ เฮ้ยฝั่งขวาโอ้นี่บูลด็อกฝั่งซ้ายเดี๋ยวอันนี้บิมนี่คือจะเก็บคลาสสิกอย่างเดียวเหรอ คลาสสิกเนปจูนคลาสสิกสปายของดีรอดูครับกับเซตโอนี้หรือเปล่าสุดท้ายนะผมคนนึงเป็นมีดคนนึงเป็นปืนนะครับถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เปิดครับ อุ้ยเขาหากันให้ควัก อุ้ยได้มีดเคียวแชทนะครับทุกคนครับบวชนะครับฝั่งซ้ายนะครับบิมนะครับโอนี่แวนดอลซีโนฮันเตอร์เฟนซิ่งเนปจูนคลาสสิกฝั่งขวาโอนี่ช็อตตี้โซสไตรฟ์แล้วก็โอนี่บูลด็อกครับฝั่งซ้ายเลข1ฝั่งขวาเลข2ครับผมยังไงครับเฮ้ยมีโทษเฮ้ยโอ้ถ้าดูจากผลโหวตในรอบนี้นะครับผมดีใจนะครับปีศาจอุดรนะครับผมของจริงว่ะความมั่นใจมันเต็ม100ว่ะเนี่ยเขาหากันให้ควักในกลุ่มอะโอ้โหเขาหากันแบบเยอะเลยเหรอบินเนี่ยในกลุ่มอะเอาดีที่นะครับผมดีใจนะครับอันนี้คือพลังทางมืดของปีศาจอุดรหรือเปล่ารถโคตรเยอะอะดูดิโอ้โหยังไม่มีขิงเลยครับโอ้โหจีนะครับทั้ง2 คนนะครับขอบคุณที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับจีครับอย่าลืมทักมาหลังไมค์ด้วยนะครับปีศาจอุดรนะครับผมอันนี้อยากรู้ว่าเป็นยากกับยังเจหรือเปล่าครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ละคนนั้นอะอ๋อไม่ใช่ครับอ๋อโอเคถามเพื่อนรู้ใจครับเมื่อกี้เขามาในสตรีมผมไงผมขาใหญ่สุดแล้วครับครับพี่ขอโทษครับนะครับจีครับจีครับผมเสียงไม่เหมือนยังเจเลยวะเฮียอันนี้ก็เหมือนยังเจคนนึงเนี่ยอะไรวะที่ไม่มีแต่คนเสียงเหมือนยังเจอ่ะwhat the fuck ทักได้เลยไหมครับทักได้เลยครับทักทิ้งไว้เลยเดี๋ยวพี่จ้าค่อยแบบเติมให้นะเอาใครดีฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีค่ะเฮ้ยฮะฮัลโหลครับคุณ WY ครับฮัลโหลครับสวัสดีค่ะ มาใหม่ค่ะชื่อเจนรูนามสกุลหมอยเซนเวลาดูนมชอบเอามือหันเปล่าเฮ้ยฮัลโหลฮะอุ้ยเมื่อกี้เหมือนหูฟังผมฮะอุ้ยสวัสดีครับเดี๋ยวช่วยแชร์Valorantกันก่อนครับเฮ้ยเดี๋ยวโอ้น่ากลัวจัดเลยครับเดี๋ยวเข้าValorantกันก่อนครับหยอกอ๋อโอเคครับเมื่อกี้เหมือนจะแบบผิดพลาดทางเทคนิคไปหน่อยนะครับ
เมื่อกี้ AI ใช่ไหมพูดอะไรแบบ ใช่เมื่อกี้เสียง AI AI อาจจะพูดไปเรื่อยอะไรอย่างงี้แบบเราพร้อมไง ใช่ จริงเข้าใจได้อุ้ยเอ้าเฮียกูเผื่อเปิ้ลไหนมากับตัวเองอีสัตว์โอเคครับเดี๋ยวเริ่มจากแนะนำตัวกันนะครับสวัสดีครับคุณซีครับชื่ออะไรครับและคิดว่าวันนี้จะชนะไหมครับผม ชื่อซีค่ะ คิดว่าอาจจะชนะ โอ้ยมีชมพู3ทอง1เป็นไปได้ครับสวัสดีครับคุณ WY ครับอุ๊ยชื่ออะไรครับและคิดว่าวันนี้จะชนะไหมครับผม ชื่อหวานเย็นครับ คิดว่าน่าจะไม่ชนะครับ ดวงไม่เคยดีครับ ผมไม่เคยดีแต่ทอง2นะครับเนี่ยอุ้ยอันนี้คนแรกนะครับ วันนี้ที่เราเจอทอง2ใบงั้นเดี๋ยวเรามาเปิดสีเขียวสีฟ้ากันก่อนเลยครับคนละใบครับมีทั้ง2คนเปิดเลยครับผมอันนี้เราไม่เอานะสีฟ้าสีเขียวเราไม่เอาเปิดเลยครับ โอเควะ เปิดเลยโอเคเรามาวัดปืนกันดีกว่ามีปืนไหนที่อยากได้กันไหมครับคุณซีอยากได้ปืนอะไรแบบเป็นพิเศษไหมครับ อยากได้บูลด็อกกับบักกี้ค่ะ บูลด็อกกับบักกี้มีสกินไหนไหมครับที่อยากได้เป็นพิเศษครับ ไม่มีค่ะ ไม่มีโอเคครับพี่วันดีนะครับมีไหมครับผม อยากได้คลาสสิก4 Skin ครับ โอเคครับมารอดูกันครับว่า ดวงเราจะดีหรือไม่นะครับผมถ้าพ อ ร้อย าม ก แล้ว ได้ ครับ จัดเอลด้วยได้ไหมครับ ฮะเฮ้ยเมื่อกี้ใครพูดอะไรวะ น่า AI นะผมไม่เป็นไรครับ ใช่ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะผมสีชมพูคนละใบนะผม3 2 1เปิดเลยครับอุ้ยเมดพังการเดียนเจอกับแฟนทอมไคสินนะผม33%กับ31%ใกล้เคียงแล้วแต่ความชอบนะครับผมเช่นนะครับใบที่2ครับถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เปิดเลยครับอุ้ย รีคอนแฟนทอม มันเป็นไปได้ยังไงวะ กับเมดพังวันเดล18%นะครับผมเฮ้ยของแรนะอันนี้ของแรนะรีคอนนะแต่ตอนนี้นะพี่หวันยังเปิดมีนะครับผมคุณซีนะยังเปิดสีชมพูอยู่นะครับถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เปิดเลยครับโอ้นี่อีโก้วันเดล41%เฮ้ยลดเยอะอันนี้ลดเยอะกับมีดนะครับมีดยูนิคอร์นะครับ37%สุดท้ายวัดมีดมีใครแบบทั้ง2คนมีมีดในดวงใจที่อยากได้ไหมคารุมบิดริเวอร์ก็ได้คารัมบิดริเวอร์คุณมีดมีเยอะโอ้โหมีดมีเยอะขิงซะด้วยครับครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ3 2 1เปิดเลยครับผมอุ้ยซีโนฮันเตอร์23%กูเพิ่งมีดวงน้องจริงๆกับเมดพังช็อกโกแลต26%นะครับผมเดี๋ยวก่อนอันนี้ก็เหมือนพี่หวันยินแฮกปะเนี่ยไม่แฮกมันอาจจะเป็นดวงแบบทั้งหลายปีอะไรอย่างเงี้ยโอเคครับทุกอย่างอยู่ในมือแชทแล้วนะผมฝั่งซ้ายนะครับคุณซีนะครับมินิมาโกดเรเดียนไนท์เรเดียนไคสิตนะครับผมเมดพังแวนเดลมีดเมดพังอีโก้แวนเดลนะครับมีเซตเป็นเมดพังฝั่งขวาครับเมดพังการเดียนรีคอนแฟนทอมตีโนฮันเตอร์นะครับเลือกกันได้ครับฝั่งซ้ายเลข1ฝั่งขวาเลข2ครับบูดกันเลยครับ อย่าลืมเลือกเอลจัดหรือว่าจัดเอลนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ โอ้โหคือรอบนี้นะครับต้องบอกว่าสกินอย่างโหดครับในมาร์เก็ตของคุณหวานเย็นนะผมดีใจด้วยนะครับโอ้โหอันนี้ของจริงว่ะคุณซีครับ NT นะครับรอบนี้ไม่เป็นไรนะครับรอบหน้าเอาใหม่นะครับผมขอบคุณครับจีทั้ง2คนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับขอบคุณทั้ง2คนนะครับพี่หวานอย่าลืมทักหาหลังไปด้วยนะครับผมได้โอ้โคตรสกินอย่างโกงอ่ะเฮีย
กินอย่างโกงอ่ะเมื่อกี้เอาดีโกงไปกูเจอใครวะต้องลงแชทสรุปเจอใครไม่รู้ว่าก็ไม่ได้เจอคุณไม้หรอผมทำไปแล้วนะครับได้ครับตลาดฮัลโหลสวัสดีครับกอลีฮิโตริสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเคเดี๋ยวแชร์จอกันก่อนเลยครับโอเคเดี๋ยวเริ่มจะแนะนำตัวนะครับสวัสดีครับกอลีชื่ออะไรครับแล้วคิดว่าวันนี้ชนะไหมครับ ชื่อตัวครับผม วันนี้คิดว่าชนะไหมครับ ไม่ชนะครับ แน่ๆครับมั่นใจ ไหนลองดูที่ตัวที่ครับสวัสดีครับพี่ตัวรีครับชื่ออะไรครับเดี๋ยวนะชื่ออะไรนะตัวหรอเมื่อกี้ ชื่อตัวครับ ชื่อตัวครับ อ๋อไม่ได้ตัวเหมือนไอ้นั่นใช่ไหมในเลิฟอ่ะ โดนกระเฉดด่าครับ ว่าไง อ๋อเดี๋ยวโดนกระเฉดด่าครับสวัสดีครับพี่ตัวรีครับชื่ออะไรครับแล้วคิดว่าวันนี้ชนะไหมครับ ชื่อฮิโตริครับ คิดว่าแพ้แน่นอนครับ โอ้โหแพ้เจอแพ้ครับไหนมาดูกันครับ เปิดไหนมากิดกันก่อนเลยครับครับ โอ้ชมพู3เขียว3กับชมพู2ทอง1นะครับผมงั้นเดี๋ยวเรามาเปิดสีเขียวกันก่อนนะครับคนละ2ใบครับเปิดเลยครับอันนี้ มินิมาครับ ของดีครับผม เชื่อผม มาอาจจะมีคนชอบไทเกรสแฟนทอมนะครับก็อาจจะมีคนชอบนะครับผมท่านชายครับ ท่านชาย เดี๋ยวนะครับก่อนนี้ครับสีเขียว1ใบนะครับพี่ตัวนี้สีฟ้า1ใบครับเปิดเลยครับสมัยคลาสสิกเจอกับอบิเซลเชลิปอันนี้ยังเฉยๆอยู่เดี๋ยวเรามาเปิดปืนกันเลยนะผมชมพูคนละใบครับถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เปิดเลยครับเบดพังสเปกเตอร์ 27% เจอกับโอนิช็อตตี้ 40%ฮะ อันที่2ครับชมพูนะครับผมถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เปิดเลยครับโอ้โหไอออนบักกี้นะครับผม 42% เจอกับเรเดียนไคซิตแฟนทอมนะครับผม 31%นะฝั่งขวามันจะเก็บแฟนทอมนะครับอันสุดท้ายครับคนหนึ่งมีดคนหนึ่งปืนนะครับผมมาดูกันว่าใครจะได้ของดีถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เปิดเลยครับ เมดพังครับ เมดพังแฟนทอมเจอกับใครมานับมีดอะไรที่กูไม่เคยเห็นใครใช้เลยนะครับ อันนี้เนี่ยกูไม่เคยเห็นใครใช้เลยครับมีดอันนี้โอ้โหอันนี้กูไม่ต้องรอแชทโหวตครับกูโหวตให้เองเลยนะครับผมรอบนี้นะครับโอ้โห เอาโดมไม่ได้อ่ะ นี่โคตรเท่พี่ มันน้องมึงไม่ต้องขายแล้วมึงชนะแล้วล่ะครับจังหวะนี้นะครับดีใจด้วยนะครับกอเลียนะครับผมโอ้โหคิโตริรอบนี้มันไม่ไหวปะมันหนักไปหนักอย่างมีดเลยครับโอ้โหจีทั้ง2คนนะครับผมขอบคุณทั้ง2ที่เข้ามาในกิจกรรมในวันนี้นะครับครับผมมากครับ ขอบคุณครับกอเลียนะครับอย่าลืมทักหาหลังไมค์ด้วยนะครับผม ครับผม ขอบคุณครับ ไอ้ควาย เฮ้ยฮะไอ้อะเมื่อกี้เขาพูดอะไรนะแชทเมื่อกี้เขาพูดอะไรนะเขาพูดว่าไอ้ควยใช่ไหมแบบเสียใจที่แบบแพ้ใช่ไหมเขาแบบอ๋อเขาบอก I'm fine อ๋อเขาบอก I'm fine เขาสบายดีอ๋อเขาบอกเขาสบายดีI'm fine อ๋อโอเคครับ I'm fine โอเคฝรั่ง I'm fine โอเคครับผมโอเค DRX โอ้โหแม่งข่าวตกรอบเลยเฮียต่อครับ
เออใครดีแชทใครดีเอลอยากเจอใครอะเอลอยากเจอใครเขาขอให้รวยๆอ๋อเขาบอกให้รวยขอให้รวยอ๋อผมบอกบายบายหมูกรอบอิซาเบธ คู่สุดท้ายขอเป็นสตรีมหม้อคู่กับคุณไอ้เอากี่บาท คุณสตรีมเมอร์เจอคุณเอลเหรอสตรีมเมอร์เจอเอลงั้นรอก่อนเดี๋ยวอันนี้รอก่อนเดี๋ยวดูก่อนเนี่ยเว็บคุงครับเว็บคุงพี่ก็ส่งมาแล้ว ฮัลโหลสวัสดีครับเว็บคุง เอาดี สวัสดีครับสวัสดีครับ เปลี่ยนก่อนได้ไหมเปลี่ยนก่อนได้ปะ เปลี่ยนก่อนเหรอได้ครับโอเคได้ครับหรือว่ากันครับนี่แล้วกันฮัลโหลสวัสดีครับเซน นี่ดึงไม่ทันตั้งตัวเลยเนี่ย ทำอะไร ฮัลโหลครับฮัลโหลครับฮัลโหล โอเคเดี๋ยวมาเปิดวาโลกันก่อนนะครับแชร์จอกันก่อน ครับ แชทนี้เริ่มน่ากลัวแล้วกูบอกอะไรจริงได้ทำอะไรกันก็ไม่รู้เนี่ยพวกเธออะโอเคเอ้ยทำไมฉันเป็นอย่างเงี้ยอ๋อลืมอันมิวโอเคครับสวัสดีครับเดี๋ยวเริ่มจะแนะนำตัวกันก่อนสวัสดีครับเซนชื่ออะไรครับแล้วก็คิดว่าวันนี้จะชนะไหมครับผมไซมอนแต่ชิปมัน ฮะฮัลโหลครับอันนี้อะไรญาติชิปมัง1 คนเหรอ ใช่ครับ โอ้ชื่ออะไรครับอันนี้คนเนี้ยชื่ออะไรนะครับเอาชิปมังกุดหายเอา ไซมอนแต่ชิปครับ เฮ้ยน้องคือสำเนียงชิปมังมันฟังยากนิดนึงอ่ะพี่ฟังไม่ค่อยชัดพี่เรียกว่าชิปมังแล้วกันนะครับสวัสดีครับเวฟคุงครับชื่ออะไรครับแล้วคิดว่าวันนี้ชนะไหมครับผม ชื่อเวฟครับ คิดว่าอาจจะชนะครับ อาจจะชนะครับโอเคครับงั้นทั้ง2 คนครับเข้าหน้าไนท์มาร์เก็ตกันก่อนเลยนะผมเนี่ยกูก็ไม่เข้ากูก็เพิ่งรู้นะว่าตระกูลชิปมังเขาดูสตรีมผมด้วยนะครับดีอ่ะนะครับสวัสดีตระกูลชิปมังทั้งทุกคนนะครับถ้าเผื่อใครดูกันอยู่โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากเปิดชิปมังนะครับเปิดสีฟ้า2 ใบครับเวฟนะครับผมเปิดสีเขียว2 ใบครับเปิดเลยครับผมโอ้ชมพูสิเดี๋ยวแล้ววะโอเคตอนนี้ครับชิปมังนะครับต้องเปิดสีฟ้า1 ใบนะครับเวฟนะครับเลือกชมพู1 ใบครับถ้าพร้อมแล้วเปิดเลยครับโซเวเลียนสติงเกอร์37%อ๋อดี ชิปมังม่วงไงวะเพื่อน ใช่ครับใช่ครับ เปิดครับมีการชมมีการชมโอเคต่อไปครับชมพูคนละใบนะครับผมถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เปิดเลยครับ เฮ้ย ออริจินเฟนซี่สกินนี้หมุนได้นะเจอกับอีโก้การ์เดียนครับเปลี่ยนสีได้โอเคไปครับชมพูอีกคนละใบครับถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เปิดเลยครับ โอ้โห ครับอันนี้ ที่ฟังมึงภาษามันฟังยากนิดนึงครับแต่เดี๋ยวผมช่วยแปลนะครับเขาบอกเขาได้ซีโร่แฟงวันดอลนะครับเขากำลังขิงอยู่นะครับฝั่งขวาซิลิสเตียลแฟนทอมครับผมสุดท้ายชิปมังเขาเปิดมีดว่ะเว็บคุงมึงว่าไงวะ อาจจะออกมีวิดีหรือว่า มีวิดีมาดูกันครับผมถ้าพร้อมแล้วครับอะไรนะครับชิปมังคุง ไม่แกะถั่วนะครับ อะไรเขาบอกเขาชอบกินถั่วนะครับเท่าที่ผมฟังรู้เรื่องนะครับถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เปิดเลยครับเฮ้ยมีดอะไรเนี่ยมันเปลี่ยนสกินเหรอวะมีดเปลี่ยนสกินนะครับผมกับซีโร่ซีโร่ฮันเตอร์แฟนทอมนะครับโอเคครับแชนนะครับโหวตให้นะครับผมเลข 1นะครับชิปมังนะครับมีออริจินเฟรนซี่กับมีดเปลี่ยนสกินกับฝั่งขวานะครับโซเวเลียนสติงเกอร์กับกูจะขายไหนได้วะเพื่อนซีโนฮันเตอร์ซีโนฮันเตอร์แฟนทอมนะครับ เวฟคุงเลข 2ครับชิปมังเลข 1ครับเรียกมาครับแชท
หมดแล้วครับผมเมอ๋อเขามีซีโรแฟงวันเดลนี่ด้วยว่านะครับดูจะโหวตในรอบนี้นะครับผม ดูทรงว่าซีโร่แฟงวันเดลน่าโดนใจชนะดีใจด้วยครับชิปมังนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณทั้งสองคนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวชิปมังคุงนะครับอย่าลืมทักมาหลังไมค์ด้วยนะครับ เพื่อรับของรางวัลนะครับผมครับก่อนไปชิปมังขอแบบภาษาชิปมังแบบขอบคุณได้ไหมครับก่อนไปอะครับอะไรนะครับขอใหม่ได้ไหมครับคน เปิดกับจัสและดวงดีจริงงง เพราะดึงดวงจากจัสมา thanks ครับ เฮ้ยจริงๆครับขอบคุณทั้งสองคนครับ จีจีครับ ไอ้ยัยชิมมังหรือจมน้ำวะกูถามจริงเฮียชิมมังมาจมน้ำเหรอวะเมื่อกี้อะฮะกูจะหลุดว่ะเฮ้ยขอบคุณทำโดเนทเมื่อกี้นะพิศาจอุดรเฮ้ยขอบคุณครับมามิปุโก้ขอบคุณครับจีจีครับกูจะหลุดกับแม่งว่ะเฮ้ยเอ้ยไปครับไปเลยครับฮัลโหลสวัสดีครับอุ้ยฮัลโหลสวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับลันนิดแบ็กมายังครับยังครับลันนิดแบ็กยังไม่มาครับโอเคเดี๋ยวแชร์จอกันก่อนเลยครับโอเคฮัลโหลสวัสดีครับโคบี้ครับชื่ออะไรครับแล้วคิดว่าวันนี้ชนะไหมครับโคบี้ครับชนะครับ ฮัลโหลสวัสดีครับคุณ CXZ ครับชื่ออะไรครับแล้วคิดว่าวันนี้ชนะไหมครับชื่อแม็กครับรู้มือครับรู้มือ โอ้รู้มือว่ะคนหนึงบอกชนะคนหนึงบอกรู้มืองั้นมาดูกันเลยครับว่าในมาร์เก็ตเป็นยังไงครับเข้าไปเลยครับผมทอง2ชมพู2กระทอง1ชมพู2สูสีอยู่โอเคครับเดี๋ยวเรามาเปิดเขียวคนละใบกันก่อนเลยครับมินิม่าครับผมกับอะไรก็ไม่รู้นะครับสีฟ้าคนละใบครับเปิดเลยครับอันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ตอนนี้นะครับโอบี้เราเปิดสีฟ้าอยู่นะครับแม่ครับสีชมพู1ใบครับถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เปิดเลยครับพามการเดียนเจอกับอะไรอะแฟนทอมแบบเป็นกระจกเหรอเผื่อเป็นคนชอบลด 46% นะพามการเดียน 41%ต่อไปครับชมพูคนละใบนะครับถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เปิดเลยครับโอ้โหเน่า โอ้โหคลาสสิกอะไรไม่รู้ครับคลาสสิกไวเปอร์กับการเดียนอีก1 อันเฮ้ยอันนี้คือมึงจะเก็บแต่การเดียนเหรอวะแม็กรีเวอร์การเดียน 36%โอเคครับต่อไปแม็กเปิดมีดนะครับโคบี้ครับเปิดปืนอยู่นะใครไม่รู้2ไพ่สุดท้ายอาจจะพลิกเกมได้ครับถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เปิดเลยครับเฮ้ยริเวอร์นะ เฮ้ยขึงมาดิเราได้อะไรวะโคบี้ นี่ไงแฟนทอมริเวอร์เนี่ยโอ้กี่เปอร์เซ็นต์อยู่แค่หรอ33%อ่ะไอ้เหี้ยแม็กมึงว่าไงวะเพื่อนผมก็มีการเดียนนะการเดียนริเวอร์การเดียนริเวอร์โอเคมันอาจจะถอยเฉลี่ยกันได้ปานสู้อันดูสุดท้ายกันดีกว่าครับมีนะผมถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เปิดครับจะไฟนะลีคอนบัตเตอร์ฟลายกับเบลดเอมอนดีครับโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับฝั่งซ้ายริเวอร์แฟนทอมกับมีดบาริซองนะครับของดีคอนฝั่งขวาพามการเดียนริเวอร์การเดียนและมีดเบลดออฟเอมอนดีครับแล้วแต่นะผมเลข1นะผมฝั่งซ้ายเลขขวาเลขฝั่งขวาเลข2ครับเรียกเลยครับ
อ้อันนี้มันสูสีกว่านะ1 2โอเคโอ้เดี๋ยวก่อนนะแม่งใกล้เคียงเกินตรงกูต้องนับเนี่ยตอนเนี้ย11โอเคโอ้ด้วยคะแนนอันฉิวเฉียดนะครับผมดีใจด้วยนะครับกับผู้ชนะในรอบนี้ก็คือโคบีครับผมดีใจด้วยครับขอบคุณครับลีเวอร์แฟนทอมกับมิดบาลีซองว่ะแม็กเอ็นทีว่าเพื่อนรัก เอ็นทีครับเอ็นที จีจีทั้งสองคนนะครับจีจีครับผมทั้งสองคนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับผมแล้วก็โคบี้นะครับอย่าลืมทั้งมาหลังไม้นะครับผมเพื่อรับของรางวัลในวันนี้นะครับผมครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอ้โหไอ้เหี้ย2 ไพ่สุดท้ายปิ่นเกมเอาดีแชทไปต่อเลยนะอีกกี่คู่เหรออีก4 คู่แล้วเปิดไปเท่าไหร่แล้ววะแชทไม่เคยได้นับปะมันกี่คู่แล้วอะจำไม่ได้ว่ะมันเกินเนี่ยแล้วสวัสดีครับถ้าใครอยากเข้ากิจกรรมนะเข้ามาตรงใจดิสไว้นะครับจะได้ไม่พลาดรอบหน้าแล้วสวัสดีครับนิกส์เดี๋ยว อุ๊ยน้องเป็นนักร้องปะเนี่ยฮัลโหลครับ ครับแล้วครับ โอเคครับเราแช่ชอกันก่อนนะครับแค่เรามีนักร้องมาบอกว่าแค่เขาลืมปิดออโต้ตูนมาเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ ขึ้นไหมครับ โอ้ขึ้นครับโอ้โหโอเคครับเดี๋ยวเริ่มจากการแนะนำตัวกันนะครับคุณแดดนะครับผมอ่านยังไงอ่ะสวัสดีครับชื่ออะไรครับแล้วก็คิดว่าวันนี้ชนะไหมครับชื่อปุณครับ คุณครับคิดว่าวันนี้ชนะไหมครับ ไม่น่าครับ สวัสดีครับคุณนิกครับชื่ออะไรครับแล้วคิดว่าวันนี้จะชนะไหมครับผม ชื่อนี้ครับคิดว่าน่าจะไม่เหมือนกัน อันนี้คุณนิกเป็นนักร้องเหรอครับหรือว่ายังไงครับเนี่ย ใช่ครับผมเป็นนักร้องโอ้โห ร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ มีเพลงไหนไหมครับขอสักเพลงได้ไหมครับ อย่าให้กูต้องลา โหเพลงนี้พอไหมครับ เพราะครับเพราะทำไมถึงร้องครับไอ้เหี้ยนะครับโทษทีครับครับเดี๋ยวเข้าหน้าโทษครับเดี๋ยวเข้าหน้าไหนมากันก่อนกันเลยครับผมอย่าลูกศิษย์อย่างเกมมันเยอะว่ะตอนนี้อุ้ย โอ้โหจับผมมาเจออะไรเนี่ย โหคุณครับไม่เป็นไรครับเมื่อกี้2 ไพ่สุดท้ายก็ชนะได้ครับอย่าเพิ่งหมดหวังนะครับผมแต่เอาเป็นว่าเราเปิดสีเขียวคนละใบกันก่อนเลยครับไปครับอันนี้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรานะครับคุณนิกนะครับสีฟ้านะครับคุณนะครับสีเขียวนะครับเปิดเลยครับคุณนี่ครับคุณมีสีชมพูอันไหนที่คุณอยากเปิดไหมครับเลือกมาเลยครับ1 ใบทำไมถึงใบนี้ครับอย่าเพิ่งครับทำไมถึงใบนี้ครับอยากรู้มีความรู้สึกกับใบนี้ห้องดีแน่นอน โอ้ครับผมนะครับขอบคุณครับโอเคครับปุณนะครับสีเขียวอยู่นะครับถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เปิดเลยครับอุ้ยโค้ดเหมือนกันแต่คนหนึ่งรีเวอร์คนหนึ่งอะไรแอปเปิลเชอร์โค้ด-19%นะครับอันแรกนะครับผมคุณอย่าเพิ่งยอมแพ้นะคุณสีฟ้าครับคุณนี่ครับสีชมพู1 ใบครับถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เปิดเลยครับอุ้ย สกิลอะไรวะเนี่ย โอ้โห รีคอนการเดียน31%คุณนี่ครับตอนนี้ความรู้สึกของเราเป็นยังไงครับ ตอนนี้รู้สึกดีครับรู้สึกดี
คุณครับรู้สึกไงครับ ตอนนี้คิดว่าจะคัมแบ็กได้ไหม คัมแบ็กได้ขอ1,000ได้ปะล่ะ เฮ้ยเอาเราแจกของรางวัลไง เราแจกของรางวัลนะครับ ใครชนะคัมแบ็กได้ของรางวัลไงครับ ตอนนี้เรามาวัดสีชมพูกันก่อนนะครับ3 2 1เปิดครับผม อะไรวะเนี่ย ไคโอสเตติดออฟเจอกับเนปจูนบูลด็อกเฮ้อมันเปิดไพ่สุดท้ายเลยแล้วกันนะครับ ดูทรงนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เปิดเลยครับ โอ้โห อุ้ย มีดโซเวเลียน 25% กับเมดพังออเปเรเตอร์ จัด แชทครับ พู ผ ด ม ได้แย่มากเลยจัด เอาเผื่อมีคนชอบมีดเนี่ยใช่ไหม นี่อะไรเนี่ย เฮ้ยของดีนะมีดเนี่ยจะชอบนะของดีนะ เคยใช้ป่ะวะเนี่ย ไม่มีอันเนี้ยทุกคนนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ คุณปุณนะครับ มีโซเวเลียนนะครับ กับไคโอสเตติสออเปเรเตอร์ครับ ฝั่งขวานะครับรีคอนการเดียนริเวอร์โกดเนปจูนบูลด็อกเมดพังออเปเรเตอร์ครับ เลข2ครับ อันเลือกเอาครับมันแล้วแต่ความชอบนะครับ แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ผลโหวตนะครับ คือบางคนมันอาจจะอยากได้แค่มีดเนี่ยก็อาจจะโหวตมีดแบบชอบแค่มีดไม่ชอบสกินอื่น มีอะไรวะเนี่ยเกิดมาเพิ่งรู้จักเนี่ย เฮ้ยมินิเทนะครับเจ็ตเมนเขาใช้กันช่วยขายนะครับ ฝั่งขวานะครับ เลข1ฝั่งซ้ายเลข1นะครับ ฝั่งขวาเลข2นะครับ โอเคครับ ดูจากผลโหวตในรอบนี้นะครับผม ดีใจด้วยนะครับ คุณนิกครับผม นักร้องชื่อดังประเทศไทยครับ คงไม่ได้วอร์ครับ โอ้เอ็นทีนะครับปุณนะครับ มีสวยแล้วแต่ว่าพลาดตบปืนไหมครับจีนะครับทั้ง2 คนนะครับขอบคุณทั้ง2 คนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับผม ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ก่อนไปครับคุณนิกขอสัก1 บทเพลงก่อนไปได้ไหมครับ โอ้เพลงอะไรเพลงอะไร อะไรก็ได้ครับ เอาที่แบบช่วงนี้กำลังร้องก็ได้ครับ ขอสัก1 บทเพลง ยายกูต้องลาเมีย มันร้องไปกันอยู่เพลงเดียวไอ้เหี้ยเฮ้ยโทษครับโทษครับโอ้วนเงี้ยนะตามถึงบ้านนะ โทษครับพี่ขอโทษครับจีครับขอบคุณครับไอ้เหี้ยแม่งเฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ลูกศิษย์ยังเจมันเยอะว่ะลูกศิษย์ยังเจมันเยอะเนาะต่อครับต่อฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้จ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดี ครับ สวัสดีครับโอเคครับเดี๋ยวแชร์จอกันก่อนเลยนะครับ โอเคเขาถูกอยู่สัตว์โอเคครับสวัสดีครับเดี๋ยวเริ่มจากแนะนำตัวเราก่อนครับสวัสดีครับคุณซอยแบร์ครับชื่ออะไรครับและคิดว่าวันนี้ชนะไหมครับ สวัสดีครับ ชื่อแตงครับ ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยชนะบัตเทิลบาร์เลยแบบ ครับ อันเนี้ยในมาร์เก็ต ลองดูครับวันนี้ใครไปรู้สวัสดีครับคุณหมูกรอบอิสตาเบนครับชื่ออะไรครับแล้ววันนี้คิดว่าชนะไหมครับ สวัสดีครับ ชื่อเหมียวครับ ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยแบทเทิลในมาร์เก็ตเลย งั้นโอเคครับเดี๋ยววันนี้เรามาลองกันนะครับ เข้าในมาร์เก็ตกันก่อนเลยครับทั้ง2 คนครับผมแจกรางวัลเลยดีป่ะแชททั้ง2 คนเลยป่ะเฮ้ย โอ้โหคนหนึ่งแชมพู5 ใบ คนหนึ่งแชมพู3 ทอง 1งั้นเอาเป็นว่าเปิดสีฟ้าคนละใบกันก่อนนะครับผมเปิดเลยครับนี่เราไม่ใช้นี่เราไม่ใช้ ต่อไปครับคุณซอยแบดครับยังสีฟ้าอยู่นะครับ คุณเหมียวครับแชมพู1 ใบครับใบไหนก็ได้ครับถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เปิดเลยครับโอเคเมจพังการเดียน
กับปืนจัดอันนี้ยังไม่ซีเรียสแต่เรามาวัดชมพูกันคนละใบเลยครับถ้าพร้อมนะครับผม3 2 1เปิดเลยครับอุ้ยโอ้นี้ทั้ง2คู่คนหนึ่งช็อตตี้คนหนึ่งบูลด็อก26% 24%อาจจะสูสีกันอยู่ใบที่2ครับ3 2 1เปิดเลยครับฟอร์ซาเคนสเปกเตอร์กับไครโอสเตซิสบูลด็อกคุณฟอยแบนครับคิดว่าเรายังจะชนะได้อยู่ไหมครับ แพ้ชัวร์ เฮ้ยใครไปรู้มีดเราอาจจะของดีไงเป็นไป เอ้ย ได้ไหม เขามีมีดนะ เออ เป็นไปได้รอดูครับแชมพูนะครับ อันต่อไปครับ3 2 1เปิดเลยครับผมโอ้โห What ไอออนบักกี้กับอีโก้แวนดัลนะครับผมว่าอาจจะได้วัดอันสุดท้ายจริง รู้ เฮ้ย ปะทุกคนที่ ครั ไอบ จัสมันมีความสุขและยิ้มตลอดตอนนี้ เพราะอะไร เพราะไอจัสมันเป็นอาหวัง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  ขอโทษแป๊บนึงนะครับ อาหวัง แป๊บนึงนะค อา รับ หวังอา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  เอาหวังพ่อมึงอะเด็กเหี้ย โอเคครับ สุดท้ายครับผมมาครับ คนหนึ่งมีมีดนะครับ คนหนึ่งมีปืนนะครับผมถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1เปิดเลยครับ หัว โอ้โห โอ้ อะไรเนี่ยตลาดเนี่ย คิดเอาไว้ว่าใช่ โอเคครับแชทนะครับ ฝั่งซ้ายครับเลข 1นะครับคุณซอยแบนนะครับผมโอนี่ช็อตตี้บูลด็อกบักกี้นะครับแล้วก็มีดใครอ่ะมันไงใครมานะหรอกับฝั่งขวานะครับสปิกเตอร์ฟอร์ซาเกนบูลด็อกโอนี้แล้วก็มีพังการเดียนนะครับผมเลข 2ครับคุณเหมียวนะครับไปครับโอ้โห ขนาดมีมีดแล้วเนี่ย ขนาดมี ดู มี ดิ ด ของโคตรดีอ่ะ เหมือนว่ามีดรอบนี้มัน มันอาจจะไม่ไหวนะครับผม ดีใจด้วยนะครับ คุณเหมียวนะครับ ที่ชนะในรอบนี้นะครับ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณครับอุ๊ยเอ็นทีนะครับคุณซอยแบนนะครับ รอบหน้าต้องเป็นรอบของเราแล้วหรือเปล่า มา2 รอบแล้วจัด เฮ้ยรอบ3เนี่ยอ่ะรอบ third time the ต้อง charm มีรอบ3อีกเหรอ เดี๋ยวมีรอบหน้านะครับผม แต่รอบนี้ขอบคุณทั้ง2คนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับคุณเหมียวนะครับ อย่าลืม ครับ ทักมาหลังไมค์ด้วยนะครับเพื่อรับของรางวัลนะครับผมครับผมไปต่อครับฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เตอร์อยู่ไหมครับ เตอร์ ฮัลโหลครับ โอเคอุ้ยโอ้โหโอเคเดี๋ยวแชร์จอกันก่อนนะครับผม กำลังเล่นดิพี่ เอากำลังเล่นงั้นเดี๋ยวพี่รอโอเคไหม โอเคครับ โอเคครับ เหลือเยอะไหมเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย โอ้เยอะเยอะเลยพี่เป็นกดครับ เพึ่งกด มันมีโทษพอดีไอ้กะเวลาพี่โทษ ไม่เป็นไรน้องจายแต่เพื่อยังมีเพื่อถ้ามันได้อยู่ก็เดี๋ยวพี่เอามาโอเคไหม โอเคพี่โอเค โกบีโกเอโกซีเอ้ยหลังมีเอ้ยมายิงไม่ติงโบ อันนี้พร้อมยังครับอันนี้พร้อมยังครับฮัลโหลครับเดี๋ยวนะเอ้ยยังไม่เปิดหูฮัลโหลครับพร้อมยังครับ มาพร้อม พร้อมโอเคเดี๋ยวแชร์จอกันก่อนนะครับผมไอ้เหี้ยนั่งกดแหลงเฮ้ยแล้วทำยังไงเนี่ยทำไมจันไม่ขอ IG เพื่อช่องแชทคืออยากได้วาร์ปกันเหรอเมื่อกี้แชทอยากได้วาร์ปไหมเมื่อกี้อยากได้วาร์ปไหมไอ้เหี้ยกูถามเขาแล้วผัวเขามาตอบแบบวาร์ปพ่อวาร์ปแม่มึงกูทำไงอ่ะเหี้ยกูตัวสั่นเลยนะเหี้ยกูทำไงอ่ะโอเค
ฮะฮะเฮ้ยโอ้โหวาโลแรนต์วาโลแรนต์144 พีโอ้โอเคครับเดี๋ยวเรามาเปิดนะโอเคนะครับโอ้ว้าวนะครับเผื่อแบบใครคอมแบบกราฟิกอาจจะไม่สู้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มจากแนะนำตัวกันก่อนครับสวัสดีครับวาโลแรนต์144 พีครับชื่ออะไรครับผมแล้วคิดว่าวันนี้จะชนะไหมครับ ชื่อคิวเลอร์ครับ ก็ให้เพนกวินนำทางครับ ให้พิทกุยนำทางนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับปื้มครับชื่ออะไรครับแล้วคิดว่าวันนี้จะชนะไหมครับ ชื่อปื้มครับผม ไม่คาดหวังครับ ไม่คาดหวังครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าครับเดี๋ยวเข้าหน้าไนท์มาร์เก็ตกันก่อนนะครับทั้งสองคนนะครับผมโอ้เมื่อกี้โอ้ยปรับกราฟิกแล้วปรับกราฟิกแล้วโอเคนะครับปรับกราฟิกแล้วทั้งสองคนมีแชมพู3 ใบโอเคแต่ว่าปื้มมีทอง1 ใบนะครับงั้นเอางี้เดี๋ยวเราสีฟ้า2 ใบสีเขียว2 ใบเปิดกันก่อนเลยครับเราไม่อะไรนะครับผมไปเลยครับปึ้มเฮ้ยโอเคครับเดี๋ยวปื้มนะปื้มเปิดแชมพู1 ใบนะครับเดี๋ยวปื้มเปิดคนเดียวกันครับให้มันเท่ากันไปเลยครับโอเคแต่ตอนนี้ครับต่างคนต่างเปิดแชมพูคนละใบนะครับมาวัดกันครับว่าใครจะได้ของดีนะครับถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เปิดเลยครับโอ้ยคลาสสิกนะครับผมปื้มเปิดเลยครับปื้มแชมพูครับปื้มเฮ้ยอะไรอ่ะเอมอนดิวบูลด็อกว่ายังต้องวัดกันอยู่นะครับไปครับแชมพูคนละใบนะครับ3 2 1เปิดเลยครับหุยปื้มเขาเปิดได้รีเวอร์แฟนทอมมาเพื่อนคิดว่าไงวะ วัดเท่านั้นดี คิดว่ามีดเราจะไหวไหม ไม่ ไหวเหรอใครไปรู้นะครับใบสุดท้ายนะครับเขาเปิดมีดนะ3 2 1เปิดเลยครับเฮ้ยโซเวเลียนเฟนซี่กับลูน่าดิเซนครับผมโอเคครับแชทฝั่งซ้ายนะครับผมมีเฟนซี่นะครับโซเวเลียนรีเวอร์แฟนทอมนะครับผมฝั่งขวาครับเอมอนดิวบูลด็อกลูน่าดิเซนนะครับผมซ้ายเลข1ขวาเลข2ครับอันนี้แล้วแต่ความชอบครับบูดกันเลยครับทุกคนเฮ้ยบางคนชอบมีดนะบางคนชอบปืนนะโอเคครับดูจากผลโหวตในรอบนี้นะครับผมดีใจด้วยนะครับกับ Valorant 144 พีครับดีใจด้วยนะครับโอ้โหรีเวอร์แฟนทอมของเรามันของจริงว่ะดีใจนะครับคิลเลอร์นะครับส่วนปื้มคุงครับ NT นะครับรอบหน้านะครับมาร่วมกิจกรรมกันใหม่ได้นะครับผมขอบคุณทั้ง2 คนนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับครับคิดเลยอย่าลืมทักมาหลังใหม่ด้วยนะครับผมโอเคจ้ะเฮ้ยอันนี้คือคอมกลับไปแหลกเหมือนเดิมแล้วใช่ไหมเนี่ยกลับไป144 พีใช่เวลาเข้าหน้าหลักมันจะกระตุกเข้าหน้าหลักจะกระตุกว่านี้เอาจริงนะว่าสวยนะเนี่ยสำหรับใครที่คิดว่ามาเล่นกิจกรรมแล้วจะได้รางวัลนะครับ ตอนบอกว่า ไม่ เปลี่ยนคู่ก่อนคือเพิ่งได้ยูรุ ไม่ตอบคนง่ายๆ กูได้รางวัลจากซุปมันยังไม่ตอบกูเลย เจอครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมJJazหวังพวกกูสิ้นหวังเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมีกิจกรรมให้ตลอดแต่ไม่มีรางวัลให้เธอหรอกเครื่องหมายมีครับรางวัลกูแจกตลอดครับเฮ้ยมึงจะกูแจกตลอดครับทุกคนครับใครที่เคยได้รางวัลจากผมได้จริงไหมครับคนที่ได้รางวัลจากผมนี่ได้จริงไหมครับทุกคนครับได้จริงไหมครับถามคุณเอลคุณวิวันนี่นะครับได้จริงไหมครับในชานมเราโอ้ชานมโอ้ยเราไม่ออกจากบาร์เลยเนี่ยบิดนะบิดนะซุปกดแรงต่อไหมเดี๋ยวซุปกดแรงต่อครับคู่สุดท้ายเดี๋ยวดูทรงอ่ะบิดโกงไม่รู้กูไม่เคยได้บิดจริงไม่มีนะกูแจกทุกรอบบอกกูบิด
ข้าวครับกับข้าว ครับผมมีใครซื้อไหมครับกับข้าวนะครับ มาลาค่ะ ฮัลโหลครับกำยอนครับอยู่ไหมครับคุณทรงรับ วันนี้ไม่มี EMEA หรอมีแต่จันไม่ได้ดูครับจันจะดูอเมริกาครับตี 5ยุโรปมันเฉยๆวันนี้มันไม่น่าหนุกว่ะกำยอนครับกำยอน ครับผม สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนจัด สวัสดีครับ เตอร์จบยังครับเตอร์ เท่าไหร่ครับน้องชาย ไป1112 11แล้วพี่ มึงแชร์จอดิไหนมึงแชร์จอดิไหนมึงแชร์จอดิไหนดูดิ อันนี้พี่ค่อนข้างที่จะเต็ม เดี๋ยวพี่โค้ดเองมา ไปพี่ ฮัลโหลครับกำยอนครับอยู่ไหมครับ เดี๋ยวผมขอปิดเสียงพี่ก่อน ไปเสียงกัน Shadows traveling โรเตต อันไหน12 11เอางี้น้องสโมกเว้นเนี่ยสโมกเข้าไปแล้วก็ไปเทคซ้ายมืออุ๊ย พี่ผมมึน ไม่เป็นไรน้องชายไม่เป็นไรทำลายบอลวิ่งเดินปาโกโบ โกเลยไปเลยตอนนี้เอเคลียร์เชื่อเลย นี่เอเคลียร์นี่ไง พี่พูดถูก แพนเต้เราไปซ้ายเราไปแลมเอ้ยทิ้งเบอร์เลยไปซ้ายเลยซ้ายมือวิ่งเลย ใช่ไหม ปาแล้วขึ้นเฮเว่นไปยิงเลยนะครับนี่นะน้องชายพี่มันโค้ดธรรมชาติด้วยเนาะ ขอบคุณพี่ มีงบ10 บาท หาไข่ดาวทอดมือ1ครับ จัสเป็นคนกลาง เฮ้ย ส่งให้มดเดี๋ยวไหมขอบคุณครับพี่ โอ้ยไม่เป็นไรครับมาเดี๋ยวเตอร์กำยนครับแชร์จอเลยครับผมครับเฮ้ยทำไมเสียงมันสะท้อนมาแชทเลยกูหล่อนวะ เดี๋ยวใครเตี้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมเสียงกูมันยังมาอยู่วะมีใครมีเฮ้ยไปแล้วขึ้นเฮเว่นไปยิงเลย ไอเตอร์วีออฟ ไอ้เตอร์ปิด แคนไปไรมอมีอะไรเหรอครับพี่ อ๋อโอเคพี่ได้ละไม่เป็นไรน้องชายโอเคไอ้ที่กูหล่อนเสียงตัวเองนะเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ข้าวไข่เจียวนะครับ10 บาทนะครับซื้อกันได้นะโอเคมาครับเดี๋ยวเริ่มจะแนะนำตัวนะครับสวัสดีครับเตอร์ครับชื่ออะไรครับแล้วเอ้ยน้องมึงเปิดไปแล้วไอเตอร์โอ้ยไอ ไม่พี่เข้าใจก่อน ผมเข้ามาในเนี่ยในดิสใช่ไหมแล้วผมเข้ามาในเนี่ยไวตอนแล้วเขาก็ดึงผมมาเลยผมไม่รู้เรื่องอะพี่ คือน้องตอนแรกคือน้องนั่งเล่นเกมอยู่เฉยๆนะ ใช่พี่เขาก็ดึงมาเลย ผมไม่รู้ทำไงดูพี่โคตรสวยอะหน้าตึงอยู่นะหน้าตึงหรือยี่หน้ากดแบนมาเชี่ยน่ะเดี๋ยวก่อนโอเคครับถือว่าพี่ได้โค้ดน้องเป็นรางวัลแล้วกันนะครับจริงๆครับน้องชายอิสัตครับผมครับกดแรงสู้ๆนะขอให้ไต่ขึ้นไปเยอะๆนะ ไปนะพี่ไอเวียดนามมันรีบไปหนึ่งไม่ติ้งบุ บอกเพื่อนมันนี้ไม่ไหวกับกูสักคนน่ะ มึงไม่ไหวกับพี่กูสักคนน่ะ เฮียครับครับจริงๆครับน้องชายครับกดแรงให้สนุกนะ ขอบคุณครับจะเป็นแพทแล้วพี่ มันน่ากดมันน่ากดแรงกูก็นึกว่ากูจะหลุดว่ะลากขึ้นไปหน่อยพี่จันเป็นคนเด้งมา FK เหรอมาครับฮัลโหลครับลิสเซนมีครับอยู่ไหมครับฮัลโหลสวัสดีครับโอเคเดี๋ยวแชร์จอกันก่อนนะครับมันเพิ่งเปิดจริงๆนะมันเพิ่งซื้อเลยเหรอ
ก่อนเล่นเกมเหรอไอ้เหี้ยเอ้ยมันอันนี้มันชนะกูได้เลยมันชนะได้เลยนะเมื่อกี้เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูไงวะอ๋อโอเคโอเคครับสวัสดีครับดิซินมีครับชื่ออะไรครับแล้วคิดว่าวันนี้จะชนะไหมครับผมนี่ครับชิว โอ้ชิวครับโอ้โหฝั่งขวาเขาเปิดขู่แล้วเนี่ยสวัสดีครับคุณกำยอนนะครับชื่ออะไรครับแล้วคิดว่าวันนี้จะชนะไหมครับ50/10ครับคุณจัด นี้มาฝากวาโล 0.144p รอบหน้าขอไปคิดก่อนถ้าไม่มีแสดงว่าตัน 55 เฮ้ยคำสั่งดูหน่อยครับผมครับคิลเลอร์ เรียกผมว่าแบ็คฮาร์ดได้ครับ เรียกว่าอะไรนะครับ แบ็คฮาร์ดครับแบ็คฮาร์ด แบ็คฮาร์ดโอ้โหอันนี้คือแชมพู5 ใบนี่คือแบบเราเปิดขู่เขาเลยเหรออ๋อแน่นอนครับจัดไปครับไม่เคยชนะเลยครับโอ้แต่ลิเซนมีทอง2ชมพู2นะลิเซนมีคิดว่าชนะได้ไหมครับชิวครับชิวครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลิเซนมีครับฟ้า1 ใบครับแบ็คฮาร์ดครับเขียว1 ใบครับเปิดเลยครับโอเคอันนี้ยังไม่อะไรครับเฉยๆครับตอนนี้ครับแบ็คฮาร์ดนะครับชมพู1 ใบครับลิเซนมีฟ้า1 ใบครับถ้าพร้อมแล้วเปิดเลยครับโอ้เมจพังการเดียนโอเคแต่ตอนนี้ครับเรามาวัดแชมพูกันแล้วเนาะถ้าพร้อมแล้วนะครับคนละใบ3 2 1เปิดเลยครับเฮ้ยโบเฟนซี่รีคอนสเปกเตอร์อันนี้โบอันแรกนะที่เราเปิดได้วันนี้เนี่ยโอเคต่อไปครับแชมพูนะครับ3 2 1เปิดครับโอ้โหไอ้ฝั่งขวาเขาเปิดได้ของดีฝั่งซ้ายลิเซนมีกูเปิดได้อะไรเนี่ยอะไรครับอะไรคือเราหวังมีใช่ไหมครับลิเซนมีไม่หวังอะไรแล้วครับหวังมีนะครับมาครับคนหนึ่งเปิดมีดคนหนึ่งเปิดปืนนะครับ3 2 1เปิดครับเอาพี่เอ้ยแบ็คฮาร์ดกูหายหรือแบ็คฮาร์ดครับเราสักครู่นะครับพี่ไอ้กูดูว่าเขาเน็ตหลุดหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมเนี่ยน้องโอเคไหมครับเนี่ยน้องคอมค้างเหรอไลฟ์ขึ้นอยู่ไหมครับไลฟ์มันค้างครับน้องชายสักครู่นะครับเฮ้ยมันปิดไปแล้วอ่ะรอแป๊บหนึ่งคอมค้างไปแล้วนะครับรอได้ไม่เป็นไรรอได้แต่คิลเลอร์ว่าสวยมากเลยนะคิลเลอร์เอามาแบบเผื่อเอาไม่นี่ไหมลงดิสคอร์ดไหมเนี่ยแต่ว่าแบบเอามาใช้เป็นแบ็คกราวด์ได้นะว่าสวยมากเลยอ่ะเอาไปรับวอลเลนพอยต์ดิเอาไปส่งวอลเลนพอยต์อ่ะสวยจริงนะของคิลเลอร์อ่ะคามุยเหรออย่าเพิ่งคามุยมายังวะของคิลเลอร์ว่าสวยนะเอาจริงขึ้นแบบวะมันไม่ขึ้นมาแชทอันเนี้ยหรือกูวัดแล้ววะมันไม่ขึ้นนะน้องชายหรือขึ้นแล้ววะขึ้นไหมครับพี่ชายโอ้ไม่ขึ้นครับมันค้างไปเลยนี่เอามาแล้วโอเคมาแล้วโอเคเมื่อกี้เราเปิดได้เลยนะเปิดได้จัดโอเคครับอันสุดท้ายนะผมคนหนึ่งมีดคนหนึ่งปืนนะครับถ้าพร้อมแล้ว3 2 1ไปครับโอ้โหคอนทอกับอีโก้การเดียนใช่ครับเอาครับเลือกครับฝั่งซ้ายนะครับโบเฟนตี้คอนทอครับฝั่งขวาครับเมดพังการเดียนรีคอนสเปกเตอร์ซีโรแฟงวันเดลครับโอเคครับผลโหวตเข้ามาในรอบนี้ดีใจด้วยนะครับคุณแบ็คฮาร์นะครับผมดีใจด้วยครับพี่ชายดีใจครับโอ้ยเอ็นทีนะครับคุณลิเซนมีเอ็นทีนะครับผมครับผม
โอ้อันนี้คือเราเดี๋ยวนะครับ อันนี้เราชิปมังเหมือนกันปะครับเนี่ย เป็นญาติห่างๆกันครับ อ๋อเป็นญาติห่างๆกัน อันนี้ชื่ออะไรครับ แบบตระกูลเรียกว่าอะไรครับเนี่ยอันเนี้ย อะไรนะครับภาษาชิปมังมันแบบอาจจะฟังยากนิดนึงครับโอเคครับขอบคุณทั้งสองคนนะครับที่เข้ามาในกิจกรรมวันนี้นะครับผมนะครับไปค้าน้ำอย่าลืมทักมาหลังไมค์เพื่อรับของรางวัลด้วยนะครับ ได้ครับเพื่อนจ๊าบ ครับจีครับ จัดด้วยนะครับ โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับอุ้ยชิปมัง สตรีมเมอร์น้ำดีครับ ครับอุ้ยขอบคุณครับอุ้ยเฮียหรือกูต้องไปตีตลาดชิปมังแล้ววะไอ้เฮียอุ้ยเอากูเผื่อออกเองเฮ้ยกูต้องไปตีตลาดชิปมังแล้วป่าวะแชทมึงว่าไงวะมันแฟนคลับดูเยอะดีว่ะตลาดชิปมังอ่ะสุดท้าย2คนนี้แล้วกันเนาะให้มันหมดอ่ะมาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเอลอยู่ไหมครับเอลแกเหรอเดี๋ยวฉันเปิดแบบเปิดผ่านๆไงให้มันสู้คนอื่นหน่อยสิไหนดูสิมันจะปากแซบหรือเปล่าเฮียเนี่ยสวัสดีครับคุณเอลครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอเคครับเดี๋ยวแชร์จอกันก่อนนะครับผม จัดบิดช่องแชทเหรอจัด ไม่ได้บีดให้แบบเนี้ยเจอกันไงไม่มึงกูไม่แอลเข้าใจไหมคือกูแชร์จอไปด้วยเปิดไปด้วยมันทำไม่ได้เปิดดูไปด้วยไอ้นี่ไปด้วยมันทำไม่ได้ครับพี่จัดผมอยากเปิดด้วยไว้รอบหน้านะน้องชายมันพี่จัดหมดแล้วอ่ะอันนี้สุดท้ายแล้วไม่สนกูแอลอีกโอ้อันนี้คือคุณเอลเปิดหัวใจให้คุณเอใช่ไหมครับเนี่ยใช่ไหมครับ ผมเปิดให้คุณจัดแล้วครับ อันนี้คือคุณคิดแรกกับผมหรือเปล่า เปล่าครับ ครับโอเคครับผมปรับเป็นหน้าปาโลให้นะครับ ได้ครับโอ้โหคุณเอครับโอ้โหเดี๋ยวเริ่มจากแนะนำตัวนะครับสวัสดีครับคุณเอลชื่ออะไรครับแล้วคิดว่าวันนี้จะชนะไหมครับผม คุณโง่ไปเนี่ยเมื่อกี้คุณก็เรียกชื่อผมอยู่นะ ไม่ก็แบบเผื่อคุณมันเอเค คืนนี้จะยาวเข้าเลยเหรอฮ่าฮ่า อ๋อ ฮ่า มีแบบ ผม ชื่ออะไรครับแล้ว ผ คิด ม ว่าจะชนะไหมครับ ผมชื่อเอลครับแฟนเก่าจัด จัดมินแฟนเก่าจัดมินใช่ไหม แล้วแต่ครับ แล้วคิดว่าวันนี้จะชนะไหมครับ ชนะครับ ครับผมโอเคครับสวัสดีครับคุณเอครับชื่ออะไรครับแล้วคิดว่าวันนี้จะชนะไหมครับผม ชื่อออฟครับ ผมว่าผมน่าจะแพ้ว่ะ โอ้โหผมน่าจะแพ้แต่คุณเปิดมาทอง5ชมพู5ทอง1นะครับเนี่ยโอเคครับโหนะครับตอนนี้คุณกำลังสู้อยู่กับทอง2ชมพู1คุณออฟครับคิดว่าไงครับ ผมว่าสู้ไม่น่าไหวว่ะ โอ้โหสู้ไม่น่าไหวนะครับคุณเอลครับคิดว่าไงครับเขามีชมพู5ทอง1ครับ ผมรักจัดนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะครับคุณเอลนะครับเปิดสีฟ้าครับคุณออฟครับสีชมพู1ใบนะครับถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เปิดเลยครับเปิดมาครับเนปจูนการเดียนนะครับกับเอลเปิดได้เฮียอะไรไม่รู้โง่เปิดได้สกินสวิตแบ็กมาเชลนะครับผมไม่เป็นไรครับ NT ครับต่อไปครับเอลนะครับสีฟ้าเลยนะครับคุณออฟครับสีชมพูครับ3 2 1เปิดเลยครับคุณออฟครับรีเวอร์แฟนทอมนะครับไอ้เฮียโง่คุณเอลนะครับเปิดได้เซตเดียวกันนะครับเป็นสติงเกอร์ต่อไปครับคุณเอลครับ แต่ครับเมื่อกี้เรียกอะไรนะครับ คุณเอลครับเดี๋ยวคุณเอลคุณเอลนะครับต่อไปครับคุณเอลสีเขียวนะครับคุณออฟสีชมพูครับ3 2 1เปิดเลยครับ
โอ้ยโอเค อาจจะมีหวังมีสู้นะครับ มีหวังมีสู้ไฮกี้สปิเตอร์กับเทเดอร์เวลแวนดลอันนี้ไม่เท่าไหร่ ตอนนี้เรามาวัดของจริงกันแล้วนะครับไอ้เฮียเอ้ยคุณเอลนะครับแชมพูนะครับผมคุณออฟแชมพูนะครับ3 2 1เปิดเลยครับเฮ้ยโซสไตรค์แฟนทอมกับดูโดบัตแฟนทอมยังไม่เท่าไหร่วะยังไม่เท่าไหร่นะครับมาครับคุณเอลนะครับเปิดมีดนะครับคุณออฟยังเปิดปืนอยู่นะครับถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เปิดแล้วครับอุ้ยมีดลีเวอร์กับออริจินแวนดลคุณเอลว่าไงครับผมเขาได้อะไร อยู่ นะ ไหมเขาได้คุณเอลได้มีดลีเวอร์คุณออฟได้ออริจินแวนดล อ๋อแต่ผมได้ริมฝีปากจันนะ ผมยอมว่ะ ผมก็ยอมเหมือนกันว่ะเฮ้ยไม่ได้ยอมให้ยอมให้มันนะไอ้เฮียกูยอมกับแม่งเนี่ยเฮียนะครับมาครับอันสุดท้ายครับเรารีบเปิดรีบจบรีบไปนอนนะครับมีคนละนะครับ3 2 1เปิดแล้วผมโหเนปจูนนะครับกับอะไรโอไลออนนะครับผมโอ้ยครับแชนนะครับฝั่งซ้ายนะครับไอ้เฮียเอ้ยคุณเอลนะครับมีมีดริเวอร์นะครับกับโซสไตรค์แฟนทอมนะครับผมฝั่งขวาคุณออฟนะครับริเวอร์แฟนทอมออริจินแวนดลการเดียนเนปจูนนะครับโหวตกันเลยครับผม ไปพูดดีๆให้เดี๋ยวกูต่อย เฮ้ยผมอะไรครับผมพูดคุณอันนี้คือคุณขู่แชทอยู่เหรอ ไม่ผมต่อยด้วยปาก นะครับนะครับอย่าลืมนะครับเลข 1นะครับเฮียเอลเอ้ยเลข 1คุณเอลนะครับเลข 2นะครับคุณออฟนะครับโอ้ยครับดูจากสกินในรอบนี้นะครับผมเฮ้อกินขาดนะครับ ดีใจด้วยนะครับ คุณออฟครับผม ดีใจด้วยนะครับ สกินอย่างโหด ครับ สกินอย่างโหดไม่เหมือนไอ้เครื่องคอยโง่ๆแถวเนี้ยครับ คุณออฟครับเก่งมากครับ ดีใจด้วยครับ ดีใจด้วยครับจี แต่ จี ว่า นะครับ ดูครับดูนะ เฮ้ยจีครับอุ้ยจอปิดเฮ้ยจีครับขอบคุณทั้ง2คนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับผม ครั ขอบคุณ บ ครับคุณออฟ ครับ อย่าลืมทักมาหลังใหม่ด้วยนะครับคุณออฟนะครับ ได้ครับ แล้วก็ ครั นา บ นๆนะครับขอบคุณครับ ฮะอะไรมึงพูดไป ครับ ฮะ จัด ฮะครับ ผม อะไร ผมหมวยเส้น ครับ ทีมที่ดีครับผม ดีครับ ครับ ดีครับ ดีครับที่คุณเชียร์ทีมนี้ครับผมนะครับ ครับเจอกันนะครับ ครับ ที่รั เจอกั ก นครับ ครับเจอกันครับนะครับไอ้เฮียเอลเอ้ยเจอกันนะครับ คุณเอลนะครับ จุ๊บๆ เหี้ยมันเล่นไอ้เฮ้ยนะครับ มาโดนเดี๋ยวกูกลับบ้านก่อนกลับตรงเนี้ยกลับทินควรโอเคนี่มาครับทุกคนมาดูสัตว์เลยกูลืมบทเลยอะกูลืมบทกูเลยว่ะทำไมมาทุกคนมาดูไนท์มาร์เก็ตของผมกันดีกว่าครับว่าผมรอบนี้เปิดได้อะไรบ้างนะครับ อันแรกผมเปิดไปนะครับเน่านะครับสีชมพูอะไรก็ไม่รู้ไอ้เฮียงั้นเดี๋ยวเรามาเปิดสีฟ้ากันก่อนนะครับให้มันหมดโอเคขอแฟนทอมงูได้ไหมแฟนทอมงูแฟนทอมงูเป็นไปได้ไหมแชทนะครับขอนะครับโอ้เมื่อละกกุ๋ยพลังโรตีรอบนี้ ขอแฟนทอมงูเพียงหุยมันดีป่าวะไกอาแฟนทอมอ่ะดีป่ะ
ลีลาทำไมวะจัสเดี๋ยวก็จับแม่มเลย เฮ้ยโอ้โหลีลาไม่ลีลาเนี่ยจบแล้วเนี่ยอันสุดท้ายของกูแล้วเนี่ยอันสุดท้ายมีดขอมีดเท่ๆกับมีดดีๆคืออะไรคือกูผมเยอะมาเลยกูมีดจะรู้ใช่ไหมฮะหัวล้านได้หวีสัตว์นะครับก็จบไปแล้วครับกับคลิปการเปิดไนท์มาเก็ตของพวกคุณในรอบนี้นะครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันให้ด้วยและใครได้สกินอะไรบ้างในไนท์มาเก็ตในรอบนี้ก็อย่าลืมพิมพ์มาในคอมเมนต์และไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับกูปีนโทษอะมาเอาไปหวีผมตัวเองเอาไปหวีผมตัวเองโอเคแชทจบไปแล้วครับไนท์มาเก็ตรอบนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูแข่งอีกทีตอน5 ทุ่มโอเคไหมมาดูแข่งอีกทีตอน5 ทุ่มโอเคไหมไอ้5 ทุ่มเฮียอะไรทัดตี 5โทษทีตี 5 ทุ่มไม่ดูตี 5มันเลข5เหมือนกันไงโทษทีตี 5สรุปมันส่งรูปส่งรูปเอาพอยต์ยังไงนะส่งเมลไปส่งเมลไลน์ออดไปคิลเลอร์มันส่งได้นะแล้วเดี๋ยวเราไปซูปกันไปกดแรงกันสักชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงโอเคไหมไปเริ่มเกมหน่อยเพื่อใครอยากไปเจอกันบนซูมนะโอเคไหมมาอีกที5 โมงพรุ่งนี้ไม่ครับมาอีกทีตี 5นะมาตี 5นะมาตี 5เฮ้ยแล้วกูจะออกทำไมวาโลกดแรงโอเคนะครับเพื่อมาแล้วครับไม่สมัครยากชิบหายแอปผมทีแชทไป8เฮ้ยขอบคุณครับที่มาตรงซูมกันแล้วเนาะนี่เผื่อใครอยากได้ลิงก์นะครับซูมนะครับลิงก์นี้นะมาดูกันต่อได้นะผมมีแจก Battle Pass ต่อนะในซูปมีแจกต่อนะในซูป Battle Pass นะเชียร์เรียคุณจัดจะไม่ดีตี 5ครับไม่ดีตี 5นี่ครับเว็บไซต์ซูปไปเก็บชั่วโมงหน่อยนะมีแจกอีกนะบนซูปนะมีแจกอีกนะครับไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวแวะไปซูปจัดปะโอเคไปก็ไม่ได้ไปก็ได้มีโอกาสได้ทุกคนมีโอกาสได้เจอกันบนซูปโอเคไหมทุกคนไปกดแรงสัก2 ชั่วโมงหน่อยนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้าในสตรีมนี้ขอบคุณสำหรับทุกซับทุกบิตทุก follow ทุก donation นะผมขอบคุณที่มานั่งดูแข่งด้วยกันนะครับใครที่ยังไม่นอนหรือว่าอยากดูกดแรงต่อก็มาเจอกันบนซูมนะครับมาร่วมกิจกรรมกันได้ใครที่จะไปนอนแล้วก็นอนหลับฝันดีไว้เจอกันอีกทีตอนตี 5ไม่ก็ตอนบ่ายโมงนะครับผมนะครับขอบคุณมากๆครับเจอกันบนซูม6 7เจอกัน